Аатырбыт бөҕөстөрүттэн биирдэстэрэ, Советскай Союз уонна Российскай Федерация спордун маастара, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, норуоттар иккардылаах судьуйа Петр Бурцев. Арбитр кимий? А-көбүөр арбитр судьуйата, Саха Республикатын спордун маастара, республика үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас Хапсаҕай республиката турнир чемпиона уонна үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера Ньургун Дьөгүөрэп Хаҥалас улууһа. Чэдьиир. Алексеев аатынан анал бирииһи олохтоотулар. Энньэ гынан 65 килоҕа саамай элбэх төрт бөҕөс тустар. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар А көбүөргэ иккэргии кэнниттэн иккилии кыайыылаах, түөртүү очукуолаах ыйааһын лидердэрэ Владислав Васильев Кэбээйи Мукучута, Михаил Искирябин Хаҥалас улууһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 4 килэ Хилээх 65 килэҕэ биирдэ кыайыылаах, биирдэ хотторуулаах уолаттар бу бөлөхтөрө хотторбут туораан иһэр Гурий Прокопьев Өймөкөөн, Вадим Нестроев Амма Республика бэлэмнэнэллэр Асам Попов, Афанасий Слепцов. Чемпионат салҕанар. Бүгүн дьэ быһаарылаах күннэр. Алта ыйааһыҥҥа эр дьоҥҥо Бэт түргэн кыайан Амма ааттааҕа Вадим Нестроев Тааттаҕа Владимир Андросов бирииһин 21 киһиттэн чемпиона, 19 сыллаах 21 киһиттэн өрүҥ көмүс призера уонна боруонса медалин халкы тустар быраабы ылла. Ыҥырыллаллар Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Асам Попов Таатта уонна Хахайрар куттал уох буолуутун хааччыйар министерство быйылгы түһүлгэтин Хеттон үскүүттэн боруонса призера Афанасий Слепцов, Верхоянскай, Яков Семенов, Айтал Васильев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ тустары Кэбээйи Мукучуттан Дьэ, бастакы баалыттан Владислав Васильевка биэрдилэр. Эдэркээн уол эмиэ Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга иитиллээччитэ Ольга Мото Владислав Васильев наһаа саҥа тустан эрэр киһи диэбэккин, хапсаҕайдьыт диэбэккин, кини номнуо опыттаах, элбэх түһүлгэлэр тайылаахтара, призердара буолар. Эмиэ оттон бу Кэбээйилэр курдук эриэккэс техникалаах своеобразный диэххэ нууччалыы эттэххэ ханнык даҕаны хапсааччытарга майгыннаабат техника бу Кэбээйи уолаттарын чорботор. Ол кэмҥэттэн бу көбүөргэ эмиэ 65 килэ уолаттара туста сылдьаллар. Биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах уолаттар. Оппа! Ол кэмҥэ Афанасий Слепцов. Афанасий Слепцов кыайыыны ситистэ. 65 килэ диэбити. Асам Попову туоратта күрэхтэһииттэн. Бэһэттэн күрэхтэһиибит тоҕустан саҕаланан баран киэһэ аҕыска дылы ыытыллыбыта. Онно бу кэтээн олорбут көрөөччүлэрбит бука бэлэрги полу. Күрэхтэһии хаамыытын ким хайдах иһэрин эмиэ син билэр буолуохтааххыт диэн эрэйэбит. Дьэ, тутуһуу буолаары гынна. Бүтэһик мүнэ бараарынна хоннох аннын биэрдэ Владислав Васильев. Михаил Скрябин дьэ баал ылыах курдук буолаарынна чугаһатан бара сылдьар. Оппо дьэ ону бүдүрүйбэтэ Васильев. Дьэ, төрдүн сүгүндэ хаалла. Көмүскэнэр. Оп, олох. Дьэ, баалын биэрдэ. Оо, аны атаҕын туттар дьэ. Травма ылбатар ханнык диэн бии. Эринэ хаалыаххайын. Атаҕын туттар эчийии. Кыра ини диэн. Быраас наада буолла. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ эмиэ киирсии буола турар. Онно Яков Семенов Ньурба уонна Уус Алдантан Айтал Васильев туста сылдьаллар. Биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах уолаттар. Бу кэннэ дьыкытаанах киирсии буолар доҕоттор. Кирилл Павлов Сунтаар уонна Егор Друзьянов Чурапчы. Эмиэ оттон 65 киилэҕэ иккилии кыайыылаах уолаттар үһүс эргиирдэрин барыахтара. Спорт Якутии телеграм-каналыгар билигин тута тугу таһаарыаҕым? Сеткалары үһүс эргииргэ кимнээх кими кытта киирсэллэрин киирэн көрүн доҕоттор. Күбө хаалла дьэ манна Владислав Васильев кыаттаран иһэрэ доҕоттор. Онон билин дьэ туох баарынан хамсаммахтаан хаалара буолуо. Дьэ хонно оо дьэ ыксаан хаалла. Арыы эрдэ ыксаата хайдах да 11 секунда өссө баар этэ. Хапсаҕайга 11 секунда син элбэх диэ хайынада уонна доҕоттор. Михаил Скрябин Хаҥалас хотойо Ыйааһын лидердарыгар холбосто уонна 5 иһигэр олоро түстэ. Доҕоттор, эҕэрдэлээ Михаил Михаил Скрябини. Хаҥалас буолун. Манна өссө 11 секунда баар этэ. Владислав Васильев хайдах эрэ бу хамсаныыта арыы эрдэ буолла да хайдах дуу. Баҕар Маминов кэллэ дии санаабыта буолуо. Өссө төгүл санатабын. Спорт Якутия телеграм-каналыгар Сеткалары таһаардым. Үһүс эргиир. Хаалбыт хапсыһыылар сеткаларын. Дьэ, кытаанах киирсии саҕаланна. Егор Друзьянов Чурапчы күөх мунуктан уонна кыһыл мунуктан Кирилл Павлов Сунтар. Кирилл Павлов бу чемпионатка эмиэттэн Друзьянов курдук иккилии кыайыылаахтар. Ол гынан Кирилл хайдах эрэ олох хапсыһыыларын олус эрэллээхтик ыыталыһыдьар. Бэһэ икки киирсиитэ өр буолбатахтара. Олох нууччалыы така в доминирующем стиле кыйталаабыта. Егор Друзьянов 96 сыллаах төрүөх. Кирилл Павлов 99 диэн иһитиннэрдэ. Көрдүгэн. Оппа! Ол кэмҥэ ити аллара кыра кыраҥҥа Николай Заболоцкай. Николай Заболоцкай кими кыйдай? Николай Заболоцкай Айтал Антоновы сулларда. Айтал Готовцевы сулларда. Кыра бастакы баллыттан Кирилл Павловка бериллибит. Бастакы балл Кирилл Павловка. Егор Друзьяна патакалыктаах. Егор Друзьяны мытта бэйэтэ билигин Манчаары саха төрүт көрүннэрин сайыннарар киинигэр хапсаҕайга эппиэттээх үлэһит буолар. Хапсаҕай отделыгар баар. Атын республиканскай күрэхтэргэ Егор сүнньүнэн тэрийээччи быһыытынан үлэлиир. Сорох күрэхтэргэ судьуйалыыр. Онтон дьэ бу республика чемпионатыгар анаан-минээн эрчиллэн, дьарыктанан кини дойдутун Чурапчы туһуттан туста сылдьар. Кирилл Павлов чемпионат түмүктэммитин кэннэ Аар Дархаҥҥа бэйэтин холонон көрөрө буолуо диэн саныыбын. Мэлдьи тустааччы, куһаҕаны оҥоту барааччы, ыраатааччы. Дьэ, балтараа мүнүүтэ хаалла. Балтараа эрэ мүнүүтэ хаалла. Опа! Кирилл Павлов. Уонна Кирилл Павлов 5 иһэ киирдэ. Уоппакка кэҥэппэккэ. Ола атахтаан мистэ. Хана манна Егор Друзьянов сытар. Барыта этэҥҥэ диэн эрэйэхэйин турда. Кирилл Павлов Адлай Михаил уонна Михаил Скрябин Хаҥаластан курдук кини эмиэ кини эмиэ лидердэр ахсааннарыгар олоро түстэ. Том 5 А группатын көрдөрөрүн диэбиттэр. Көрдөрүөхпүт. Доҕоттор. Иван Сергеев тоҕо тустубат буолла, ханна тиийдэ Игорь Сафронеев тоҕо тустубат буолла диэн эмиэ ыйытыылар киирбиттэр. Бэһээ эмиэ хоруйдарга эппиэттээбиппит. Сафронеев травмалаах эһиилгэттэн тустуоҕа. Иван Сергееви билбэтибит эмиэ. Эмиэ травмалаах буолуо. Дьэ, Мичил Попов Амма күөх муннуктан таҕыста утарсааччыта Сергей Николаев Кэбээйи Мастааҕа. Бу уолаттар эмиэ 65 килоҕа иккилии кыайыылаахтар. Юрий Опа! Бу олох дьэ Уйбан Сэмэнэп бииргэ төрөөбүт бараата Сергей Николаев ровно үүт-үкчү убайын курдук халбаһынан кыйда. Хамсатан баран тэбэн түһэрдэ уонна дьэ эмиэ биэс иһигэр киирэ оҕуста. Эрке Николаев олох не хуже оригинала оҥортуур убайын курдук. Кытаанах тэбии буолла дьэ көрүн эрэ бу хатылааны көрөбүт. Ити курдук эмиэ убайа Уйбаан Сергеев Уйбаан Хэмэнэп бэһэ эмиэ кими кыйдытэй күүстээх бөҕөһү А, Владимир Афанасьевы оруобуна инник тэбэн түһэрбитэ. Эрэ өссө биир Амма бөҕө таҕыста Валентин Муннашов кыһыл муннуктан уонна утарсааччыта Ньургун Чистяк аптаатта. Бу уолаттар эмиэ оттон биир кыайбыттара биэс иһигэр киириэҕэ. Ол кэмҥэ 65 киллээхтэр Б бөлөхтөрө түмүктэннэ. Б көбүөргэ буола тураллар, оннуттан онно билигин тута хас ыйаан аата тахсаларын этиэхпит. Аҕа 15-тэр ыҥырыллаллар эбит. Б бөлөхтөр барыктара. Бастакы баала кимиэхэ берэллэрий? Худия күөҕүҥэр ыйар. Уонна дьэ Ньургун Чистяховка сэрэтии уонна Валентин Бурнашовка очко биэриэн баҕарар Худия. Дэ. Эппиппит курдук Валентин Бурнашов бастакы баалы сорунна. Бурнашов оттон көҥүл тустууга эмиэ утумнаахтык күүскэ эрчиллэ сылдьар. Кини билин Саха сирин сүмэрдэмэ хамаандатыгар эмиэ баар. Ол гынан баран бу хапсаҕайдаан тустаран эмиэ олус диэн сөбүлүүр. Араас улахан таһымнаах күрэхтэһиилэри эмиэ кэрийэн сөбүлээн тустар. Кини оттон хапсаҕайга аата бастаан Хаҥалас хапсаҕайыгар 2021 сыллаах ааттаммыта онно эдэркээн 17-16 саастаах сылдьан Хаҥалас хапсаҕайын 5 киирэҕэ кыайан турар. Ньургун Чистяхов дойдутугар опа о манна бу өйдөөн истибэккэ хаалла буолаах свистоҕу. Валентин Бурнашов хараҕын туттар Ньургун Тисяхов. Ньургун Тисяхов та билин дойдутугар Тааттаҕа тренеринэн үлэлиир, оҕолору иччийэр. 15 киллээхтэр Б бөлөхтөр туста сылдьаллар. Ити эйиэхэ кыра экраҥҥа ол көстөр Б бөлөхтөр киирсэ сылдьаллар. Ол курдук Яков Филиппов Амма уонна Хэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү туста сылдьаллар. Эйиннигитигэр Онтон дьэ бии Ньургун Тиистээхэп хараҕын оттон баҕарар. Асан Попов бээһиҥкэтинэн диэххэ бытта. Хараҕын отонно үчүгэй баайдык. Николай Иванов мастеркатынан хараҕын хотонно. Сиэҕиттэн. Уонна бэлэммин диэтэ. Константин Власов ок дьарамана Ньургун сигэ батахтаата. Ол гыма көмүскэннэ, бэккэ көмүскэннэ. Константин Власов опа! Күөх кыйда Ньургун Чичахов дьэ бэккэ оҥордо. Ити ити балаһыанньаттан булан ылла. Наадалаах албаһын. Уонна Ньургун Чичахов эҕэрдэлээн биһиэхэ Михаил Скрябин, Кирилл Павлов, Сергей Николаев уонна Ньургун Чистяхов буолла. Билин бүтэһик паара тахсар Бүлүүттэн Аскалон Федотов уонна Үөһээ Бүлүүттэн Ньургун Терентьев. Хатлааһыны өссө төгүл көрөбүт. Бу Хоноолантан улам бэркэ тохсон түһэрдэ. Баар этэйэтэ. Ньургун Терентьевы көрөн биһин күөх мунуттан тустар бөҕөһү. Бу уол икки бу иннинээҕи хапсыһыытын бэһэ мүнүүтэ иһигэр кыайталаабыта утарсааччыларын үрдэ эрэллээхтик киирэн буолуохтааҕын курдук кыайталаама тахсан баран хаалар этэ. Билигин утарсааччыта арый серьезно диэхэ Аскалон Федотов Бүлүү бөҕөһө. Ньургун Терентьев оттон улахан таһымҥа туста сылдьыбыт бөҕөс буолар. Россия чемпионаттара хаста даҕаны Ерегин турнирдарыгар уонна да атын эмиэ аан дойдутааҕы Россия таһымнаах күрэхтэһиилэргэ саха сирин чиэһин көмүскээччи. Хапсаҕайдаан тустара сүрдээх сөбүлүүр. Таарыйда диир. Оппа, маны сразу Увар Тимофеев кубигы бырахта уонна кошелегун хостоото. Билигин Увар Тимофеев хаччатын биэрдэ. Уонна билигин судьялары ыҥыран оттон хатылааһыны көрүөхпүт таарыйда дииллэр эбит. Оо, оло. Оло быраастык көстөн таҕыста, ыраас ууга барыта тахсар. Онуттан Аскалон Федотов эмиэ өйдүүр курдук өссө төгүл көрүөххэйин, кыһыл муннук билигин. Тохтотор. Моментыгар тохтотор. Тайанан ылбыт. Дьэ, уонна Ньургун Терентьев атталан бэйэхэйин туста сылдьар киһиттэн хаан баҕарар билэр. Уонна төннө үрдэ улаханнык тыастаах буолар дииллэр. Таарыйбыта. Дьэ, манна бу 6-15 кириэҕэ 5 буолан хааллылар. Өссө төгүл ааттарын ааттыаххайын доҕоттор. Хаҥаластан Михаил Скрябин, Сунтаартан Кирилл Павлов, Кэбээйиттэн Сергей Николаев, Тааттаттан Ньургун Чисяхов уонна Үөһээ Бүлүүттэн Ньургун Терентьев. Ньургун Терентьев аныгыскы эргииргэ хайыырый? Сынньаныаҕа доҕоттор. Уонна Васильев Павлов, Николаев Тистяхов, Ньургун Терентьев аныгыскы эргииргэ сынньаныаҕа. Дьэ, 75 километрга көһөбүт билигин. 75 километрга А көбүөргэ биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах уолаттар тахсан эрэллэр. То ол кэннэ сотору кэминэн дьэ биһи аны Б көбүөргэ көйөхпүт тоҕо диэн онно 85 киллэхтэргэ А бөлөхтөр бааллар. Онно дьэ оо иккис эргииргэ Револий Самсонов уонна Константин Власов киирсэллэр эбит үһүс эргииргэ. Кытаанах хапсыһыы онно баар эбит доҕоттор соторуттан. 85-тэр билин Б бөлөхтөрө туста сылдьаллар. Опа, дьэ Христофор Потапов Верхоянскай ыччата Серафим Ефремовы кыайда. Серафим Ефремов Горнай уонна күрэхтэһииттэн Серафим туораата доҕоттор. Христофор салгыы боронсу медалиһин тустар кыаҕылла. Түбэһиннэрдэ бэккэ. Дьэ, эмиэ биир сытыы хапсыһыы билим булуоҕа. Хэмэн Владимиров Таатта спорт маастара уонна Андрей Румянцев Уус Алдан. Икки ыаллыы ыытар Илин эҥэр улуустарын бөҕөстөрө таҕыстылар. Ол кэмҥэ Б. Б көбүөргэ дьэ Анатолий Сивцев 15 кирэҕэ дьэ кими кыайдай Афанасий Афанасьев Ньурба Ньургунун сулларда уонна салҕыы эмиэ боруонса медаль иһин киирсэр кыаҕы ылла диэхэйин. Семен Владимиров бэһэ бастакы эргииргэ Тимур Николаевка хотторбута. Сэрэбиэйэ ыарахан оҕус буолбута. Ол кэннэ биирдэ кыайбыта уонна бу дьабы үһүс эргиирин туста сылдьар. Эттон биэс килиҕэ А бөлөхтөрө эмиэ олох абытай. Онно дьэ үһүс эргииргэ биир кытаанах хапсыһыы бар доҕоттор. Онуттан эйиэхэ иһитиннэриэхпин барабын. Онно дьэ Тимур Николаев уонна Уйбаан Сэмэнэп бааллар. Финал тэҥҥэ хапсыһыы биитин күүтэр үһүс эргииргэ. Ону таһынан Петр Сивцев, Ачыржап Ачыржапов эмиэ киирсиэхтэрэ. Сандал Горохов, Рустам Прокопьев, Ньургустан Брощев, Айсен Паскачин. Семен Владимировтан маннык стиллээх наар хапсыһыны сытыырхата сатыыр кыайын иһэрдэ буоллун, хотторон иһэрдэ иһэр буоллун иһин биир Фюбата тахтыыр уонна дьаатаҕын булла. Ыксаамын наада, манна ыксаамын наада. Оппа, Семен Владимиров салгыы тустар. Кыаҕылла, боронса медаль иһин. Бэккэ тахтаата дьэ. Илиитин эрийэ сутан баран. Семен Владимиров салгыы тустар быраабылла. Эттон 5 бу бөлөхтөрө салгыы барабыт. Евгений Дорожкин Хаҥалас уонна Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас тахсаллар. Көрүөххэйин, болҕойон. Ото спорт сонуннарын кырдык эмиэ саҥатан кэпсиир буоллахха бэһэ Хаандыгаҕа Томпо улууһугар республикатааҕы мас тардыһыы буолбута Томпо улууһун маастардарыгар диэн онно Аар Дарханнарынан булбуттар. Эттон киирэҕэ дылы мадьыныларга Василий Чемпин Таатта уонна үөһээ ыйааһыҥҥа Евгений Попов Өлүөхүмэ буолуталаабыттар. Ону таһынан Үөһээ Бүлүүгэ Хотугу многоборьеҕа республика чемпионата ыытыллыбыта. Онно Пелагея Дьячковская, Григорьева наартаҕа ойооһуҥҥа 404 наартан ойон кэрэ аҥардарга республика рекордун олохтообут Георгий Софронов Өймөкөөнтөн 5 көрүҥ түмүгүнэн Аар Дархан аатын ылбыт диэн эмиэ билэбит. Ону таһынан бүгүн оттон дьэ Азербайджан Баку куоратыгар биһи уолаттарбыт, саха уолаттарбыт тустуохтара үс олбут Ариан Төтрин, Ньургун Скрябин Белоруссия аатыттан уонна Македония аатыттан дьэ Владимир Егоров путевка Олимпиада путевканы былдьаһыахтара хапсыһыылар оттон мин өйдөбүппүнэн үс аҥар диэгиттэн биһи бириэмэбитинэн саҕалыныахтара ону миэттэн кэпсии олоруохпут иһитиннэрэ олоруохпут диэн эйиэхэ эрэннэрэбит Анатолий Никитин биир нохсаны кыйын иһэр күөх муннуктан тустар. Мэҥэ Хаҥалас эдэркээн бөҕөһө. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ 85 киллээх ыйааһыннаах бөҕөстөргө Афанасий Матвеев дьэ салгыы боруонса медаль иһин тустар эмиэ кыаҕы ылла. Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө. Б көбүөргэ Леонид Сипсев Өймөкөөн уонна Артур Говоров Уус Алдан таҕыстылар. Тохтобул оһуох барарбыт буолуо диэн сабаҕалыыбыт бүгүн. Эбиэтэ оһуох. Оннук эрэ буоллахпытына дьэ сөпкө түмүктүүрбүт буолуо бүгүҥҥү күнү. Биэһин сэттэлэр А группалар кииристилэр дуо диэбиттэрэ. Биэһин сэттэлэр А группалар үс эргиир бэһэ буолбута. Кинилэр номнуо төрдүс эргииргэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Сетка таһаардым этэ да. Оппа, ол кэмҥэ, ол кэмҥэ дьэ. Артур Говоров бу бөлөххө эмиэ салҕыы боруонса медаль иһин туста кыаҕылла. 15 киилэлэр туста сылдьаллар ити. Кыра экраҥҥа иннигитигэр көстөр. Оппа, ол кэмҥэ дьэ Анатолий Никитин кыайда. Очконан баалын көмүскээтэ. Оннуттан эмиэ салгыы боруонса медали ыларга эмиэ. Республика чемпионатыгар икки боруонса медали оонньонор хаһан баҕарар доҕоттор. Онон үһүс миэстэ икки буолааччы. Быйыл доннук. Туш точно да? Биир диэтэ. Биир эбит. Ото хорох күрэхтэһиилэргэ бытта. Хорох республика чемпионаттары иккилии боруонса баар буолааччы. Онон эмиэ блин, уточнить буолуохпут. Дэрэ Владислав Ефимов Хаҥалас биир боруонса медаль эбит. Манна миэхэ чопчулаан биэрдилэр. Владислав Ефимов Хаҥалас бэһэ Айсен Паскачинтан иккис эргииргэ хотторбута. Онно утарсааччыта Григорий Никифоров Ньурба. Ньургуна. Владислав Ефимовыттан мэлдьи санатабыт. Кини 2019 сыллаахха триумфка буолбут чемпионатка республика чемпионатыгар 98 киһиттэн бастаан турардаах. 105 диэтэ. 105 диэн убайым көрдүгэн өссө. Көннөрөн биэрдэ. Анаан көрөн. 105 киһиттэн дьэ республика бастык диэн хайдаҕый? Ефимов биир нохсаны кыайан иһэр. Манна табылыбытыгар көстүбэт эбит. Ефимов кырдьык даҕаны сумоҕа эмиэ маастар үс тустуу маастара буолар. Көҥүл тустуу Россия маастара, хапсаҕай Саха сирин маастара уонна сумо японскай тустууга Россия маастарын толорбута. Былырыын иллэрэ аһылыта дуо Казань куоракка чемпионакка ситиһиилээхтик кыттан онон дьэ үс тустуу маастара биһини битиэр кыһыл муннуктан Хоно манна дьаһараах баатан Григорий Никифоров холонон көддө. Бүттээхэй проход буолла дьиҥэ. Ол гынан бу Ефимов опыта бэрт буолан дьэ ону бэркэ көрүстэ. Б көбүөргө билигин сотору интэриэһинэй хапсыы буолар эбит. Сааскылаан Данилов Мирнэй уонна Николай Обоев Ньурба. 15 киллээхтэргэ Б бөлөхтөр кинилэр. Обоев бэһэ кимиэхэ хотторбута. Револий Самсоновка уонна дьэ абытайдаах чувство диэн киһибит диэн эппитэ. Револий Самсонова хайдах курдук пароходтаабытын өйдөөн өйдөбөккө хааллым диэн улахан таһымнаах хапсаҕайдьыт диэн инник буолар эбит диэн этэн турардаах. Ол кэмҥэ Михаил Павлов Борис Тарасова уһулларда. Владислав Ефимов ахсааны икки нолга оҕордо. Көбүөр таһыгар күрдьэн таһааран Өссө биири хайар. Өссө биири. Икки нол. 10 секунда хаалла. Дьэ, Дмитрий Никифоров билигин. Григорий Никифоров. Илья даҕаны Владислав Типимов курдук таһымнаах бөҕөс эни-мэни биэрбэтэ буолуо. Оннуттан очконан кыйда. Үс пара хаалла. 15 килоҕа бу бөлөхтөргө Владислав Кривошапкин, Петр Гоголев, Владислав Павлов, Степан Иванов, Владимир Афанасьев уонна Александр Гермогенов. Кыһыл муунтан Владислав Кривошапкин Мэйэ Хаҥалас биһиниитигэр таҕыста уонна утарсааччыта Сунтаартан Петр Гоголев. Оппа, дьэ ол кэмҥэ Николай Обоев Сааскылаан Даниловы утары атахтаһаҥҥа урутаан кыайда. Ити иһэхэ аллара кыра экраҥҥа көстөр Николай Обоев. Салгыы боруонса медаль иһин тустар кыаҕылла. Николай Обоев быйыл сайын үс хатыҥҥа Дыгын оонньууларыгар путевканы ылбыта номнуо билигин онтон хапсаҕайын чочуйа сылдьар диэн сыаналыахха сөп. Манна дьэ күүстээх улахан маастардары кытта хапсаҕайдьыттары кытта тутуһан кини нууччалыы эттэххэ скилларын эбэр, улаатыннарар, сайыннарар диэххэ. Юрий Васильев таҕыста. Таатта уонна Евгений Горностаев мииринэй таҕыстылар. Ити кыра экраны кэпсиибит. Онно 85 киилэлээхтэр тусталлар. Биһин Дмитрий Владислав Кривошапкин уонна Петр Гоголев Сунтар. Сарсыардаттан көрөөччү элбэх диэн тута бэлиэтиибит. Тоҕус аҥаара ааста, тоҕустан эмиэ маннык этэ. Өссө билин сыыйа-баайа өссө элбиэхтэрэ дии. Турар, олорор да миэстэ суох буолуоҕа диэн бүк эрэллээхпин. Юрий Васильев уонна Евгений Горностаев дьэ кытаанах киирсиилэрэ тэҥ байылаах бөҕөстөр киирсэ дьыллар диэхэйин Б көбүөргэ. Оу, манна дьэ көрдөххө, 15 килилэр А бөлөхтөрө кыралаан хамнанан эрэллэр. Кинилэр тахсаллара чугаһаата. Бүтэһик сөкүндэр бардылар. Кривошапкин көмүскэнэр, Гоголев Петр атаакалыыр, Хунтаар уола маннаттан дьиэтигэр уотугар туста сылдьар. Үргэтэ тосхойор эбит туһуох эбит дуу. Көрүөххэ эрэ сүрбэ сөкүндэ хаалла. Маннаттан дьэ рискуйдаан көрүөххэ баара. А, бу манна 75 килэҕэ Б бөлөхтөр, онон биир хото бутара күрэхтэһииттэн туоруур. 10 секунда хаалла рискуйда Петр Гоголев дьэ. Кривошапкин дьэ тустуу эмиэ көҥүл тустуу эмиэ маастара буолар. Онно дьэ көмүскэннэ. Владислав Кривошапкин эмиэ боруонса медаль иһин тустар кыаҕа ылла. Алгыы икки хапсыһыы хаалла. Үһүс эргииргэ 75 киллээхтэргэ бу бөлөхтөргө билигин дьэ Владислав Павлов Мэҥэ Хаҥалас уонна Степан Уйбанов Үөһээ Бүлүү Кулуку тахсыахтара. Степан Уйбанов бэһээттэн күрэхтэһии биир бастыҥ быраҕыытын оҥорон турардаах. Онтон Владислав Павловы биһиги кини классическай тустуу маастар буоларынан билэбит. Россия маастара доҕоттор. Быһыытын-таһаатын көрөн биһин эрэ олох. Уурбут туппут курдук олох. Юрий Васильев ол кэмҥэ кыайан иһэр эбит. 1-0 ахсаанынан Евгений Горностаева бүтэһик сөкүндэр бардылар. Зацепкаларынна. Италлара экраны кэпсиибин. Уонна Юрий Васильев Таатта бөҕө дьэ толуйда. Хо-хо, иннэ тохтоһуоҕа. Бириэмэ бүппүтэ, доҕоттор. Владимир Антонов уонна Савелий Колесников республикатааҕы турнирдарын 105 сыллаах боруонса призера Юрий Васильев икки кыайыылаах, биир хотторуулаах боруонса медаллэргэ хардыылыыр. Владислав Павлов төһө да кыайа сырыттар иһин биир көбүөр ортотугар кини ыга сылдьар күүһэ-уоҕа олох туох да баһаам быһыылаах. Икки мүнүүтэни кыйба хаалла. Уксана бу кэннэ дьэ эмиэ бэрт киси болар эбит. Владимир Афанасьев Чурапчы уонна Александр Гермогенов Амма ааттааҕа биир хото бутура туоруоҕа. Оп, дьэ хамсатан эрэр балтараа мүнүүтэ хаалбытын кэннэ Степан Уймонов күүскэ үллээн эрэр. Онтон Владислав Павлов көмүскэнэр. Ол кэмҥэ 15 килиэхтэр Евгений Шарин икки кыайыытын сорунна. Биир хотторулаах. Ларион Андреев таҕыста. Бу көбүөргэ. Ларион Андреев бэһэ үрдээх кыалаата хотторбута. Иккис хапсыһыытыгар. Сыыһа тэбинэн биспитэ. Атахтатан баран. Дьэ, 30 секунда хаалла. Степан Уйманов дьэ туох баарынан үллиир. Онно ханна мындьаан баран дьэ оппа дьэ. Греко-римскэй маастарын быраҕыыта буолла. Атахтаабакка эрэ дьүбүһээттэн үллээтэ Владислав Павлов уонна Владислав салгыы, салгыы кини боронча медалиһин эмиэ тустар кыаҕы ылла. 75 килоҕа бүтэһик паара тахсар билин Б бөлөхтөргө Владимир Афанасьев Чурапчы спорт маастара уонна Александр Гермогенов Амма эмиэ маастарга олох чугаһатан бара сылдьар бөҕөс. Александр Гермогенов 2023 сыллааҕы ыччаттарга республика чемпионатын первенствотын кыайыылааҕа буолар. Оппа! Ол кэмҥэ дьэ Ларион Андреев уочараттаах кыайыытын ситистэ. А 15 киллэх бөҕөстөргө А бөлөхтөр тахсан эрэллэр да. А бөлөхтөр тахсан эрэллэр. Онтон биһи 75-тэри көтөрөбүт, 15-тэри дуу диэн манна үрдээх сити боппуруостар бааллар, доҕоттор. Онон кыах баарынан көрдөрүөхпүт. Икки хайа түөр кытаанах киирсии, онно биһи баар буолуохпут, доҕоттор. Билин онтон аҕа 15-тэргэ Тааттаттан Алексей Ефимов таҕыста. Муоматтан тардыылаах уол уонна утарсааччыта Дьулустаан Тарасов Сунтаар спорт маастара. Ол кэннэ Револи Самсонов уонна Константин Власов киирсиэхтэрэ доҕоттор. Онтон пока биһиэхэ Александр Гермогенов уонна уонна Владимир Афанасьев киирсиилэрин көрө олоробут. Дьэ ити көрдүгэн иһитиннэрдэ. Бу кэннэ Революция Самсоновна Константин Власов диэбитэр олох зал оо дии түстэ. Онон онтон билигин бары болҕомто Б көбүөргэ буолара буола доҕоттор. Бу кэннэ көһөрбүт буолуо дии. Владимир Афанасьев биир баллаах кыайан иһэр. Александр Гермогенов эккирэтэр. Ол кэмҥэ кыра көбүөргэти кыра экраҥҥа Алексей Ефимов уонна Борис Тарасов тустуулара көстөр. Таатталар уонна Унтаардар. Кыра экраны көрүөххүтүн сөп. Ол кэмҥэ дьэ Алексей Ефимов Борис Тарасовтан киселеригэр ахсаан биир бииргэ буолла. Дьэ, манна төрдүн сүгүндэ хаалла. Гермогена билин туох баарынан үллэҕэ. Владимир Афанасьев туран береһоҕа утары. Контратакалар оҕороттон баҕара дьэ атахтаата Афанасьев. О, бэйэтэ бар, о, бэйэтэ барда дии. Адда эрэ тиэрэ баран эрэр курдук этэ. Уонна дьэ Александр Гермогенов салгыы маастары кыайан доҕоттор. Эмиэ салгыы боронсо медаль иһин тустар кыаҕы ылла. Дьэ били 75-лэргэ А бөлөх тар тахсаллар. Ньургустан Брощев, Айсен Паскачин тахсахтара. Ньургустан Брощев Бүлүү Боотура икки кыайыылаах иһэр хапсаҕайдырын аҕыйахта көрбүтүм ээ дьигинэн ол гамма дьэ үчүгдүк кистэрэбит диэн бэлиэтээбитим эбээһинин түмүгүнэн икки кыайыылаах сылдьар утарсааччыта Айсен Паскачин билиһиннэрэр улахан наадата суох Айсен Паскачины. Константин Власов уонна Револий Самсонов. О, хайа Бурочев атахтаата. Атахтаата. Уонна дьэ куттала балайына туон турар. Уонна дьэ матан ыктыбата болуоя. Ньугустан Бурочев. Олох куттала балаһынньа буолла. Айсен Паскачинга. Оппа! Ньургустан Брошев. Хана, эппипи куду дьэти. Оппа кэппэккэ атахтаан түһэрдэ. Онно өрө баһан таһааран. Көрдүбүт. Дьэ доҕоттор, бары болҕомто Б көбүөргэ кытаанах хапсыһыы финалга тэҥэ хапсыһыы диэххэйин Револи Самсонов Сунтаар уонна Мэҥэ Хаҥаластан республика көҥүл тустууга сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын хапсаҕайга 21 сыллааҕы чемпионэ Константин Власов. Ол кэмҥэ оттон дьэ манна картинка в картинка эмиэ оҕуруохайын доҕоттор. Тоҕо диэн А көбүөргэ 75 киилэлээхтэргэ Петр Сивцев Нам уонна Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас киирсэн эрэллэр. Олоҥхо ыһыаҕын финалыгар көрсө сылдьыбыттар эбит диэн иһитиннэрдэ көрдүгэн. Онно. Револи кыайан турардаах эбит. Эриэбэ, дииллэр манна сүбатын хунтаардар. Намнар уонна хаҥаластар. Ити муннукка бар экраны көрө олоруоххутун сөп. Онно дьэ эһиги тумус тутар уолаттаргыт хабыр хапсыһыылара буола турар. Ахсааннарын этэбин да, Ачыржапов уонна Петр Сивцев 0-1-ге күөх мунуттан Ачыржапов пока инники иһэр. Бастакы бал Револи Самсоновка барбыта. Жебелин Константин Власов хайдах курдук күрдьэрин бары бэркэ билэбит. Дьэ, эмиэ бэйэтэ тааҥка курдук киһи бульдозер курдук. Диэхэйин, хонно ханнылла даҕаны дьэ, онно кини. Көбүөт таһаарар, таах таһаарар переводтара да бааллар. На руках олох үчүдүгүллиир Власов. Револи Самсонов дьэбинин көмүскэнэр. Оппо! Хана! Ол кэмэ Петр Сипцев. Ачыржап, Ачыржапова дьэ. Суулларда. Дьэ, манна то бириэмэни көрөр мүнүүтэ сүрбэ хөкүндэ хаалбыта. Бара турар мүнүүтэ 17, мүнүүтэ 16. Ол кэмҥэ дьэ өссө биир Сунтаар бөҕөһө а көбүргэ таҕыста. Сандал Горохов оппо дьомоно кытаанах хапсылыы буоллар. Туохтоһуох ким да тахсыбата көбүөр таһыгар доҕоттор. А көбүөргэ Сандал Горохов уонна Рустам Прокопьев тустан эрэллэр. Онтон дьомоно бүтэһик мүнүүтэ барда. Бүтэһик мүнүүтэ барда доҕоттор. Константин Баласов билиҥҥи туругунан хотторон иһэр. До конца үлэлиирэ буолуоттан дьэ, ону ол биллэр. Револи күүскэ көмүскэнэр дьэ. Көбүөр кытытын диэки чугаһатан эрэр. 33 сөкүндэ хаалла. Дьэ билин барта. Ох, команда хондоонун икки хонугуттан ылла, билин дьэ таһаарыаҕа. Револи көмүскэнэ. Опа! Константин Власов! Уонна дьэ. Константин Власов Револи Самсоновы баһы тутта охторон кыйда доҕоттор. Ону эмиэ бэлитиэххэ наада. Ол кэмҥэ Б. А көбүөргэ А көбүөргэ Сандал Горохов уонна Рустам Прокопьев тустааччылар Сандал Горохов биир ноо сааны кыайан иһэр. Оппа! Дьэ манна кыйыны биэрдилэр Рустам Прокопьевка. Тоҕо диэн албаһын кини көбүөр иһиттэн оҥорбута команда аннара б көбүөргэ тиийэн уларда. Туох диэн быһаараллар. Свисток таатын бытта дииллэр мин иһиттэхпинэ свисток суоҕа бытта. Свисток баара да доҕоттор. Сандал Горохов, Рустам Прокопьев челлендж көрөр буоллулар. Биһиэхэ манна свисток иһиллибэтэ буолуо. Көрүөххэйин эрэ. Биһиэхэ хатылаһан бар дуо? Биһиги Б көбүөрү солоруппут. Эн бүтэһигин сүүс тохтаатым. Бүтэһиккэ биирдэ сүүс тохтаатым. Тахсан охтубуттарын кэннэ биирдэ. Баран эрэллэр. Баран эрэллэр. Онно сүүс суох суох суох. Оннара сүүс Хатлааны көрүөххэйин. Бу дьоллор көрүөххэйин. Көбүөр иһиттэн атахтаата. Барда барда. Барда барда. Охтубата. Итинни сүүс тохтаабаты ме. Түспүттэрин кэннэ биирдэ сүүс тохтаан баран. Биһиэхэ иһиллибэт. Иһиттэн баар. Кэтэһэбит. Дэ билин удела туох диэн баһарбыттарын көрүөхпүт, истиэхпит. Рустам Прокопьев кыйда доҕоттор. Приема олох ровно көбүөр ортотуттан убудабыта. Көбүөр ортотуттан ити кыракый төгүрүттэн атахха киирбитэ уонна дьэ үүдэ-үүдэн баан дьэ көбүөр бырахпыта. Онтон мин иһиттэхпинэ свисток суоҕа. Свисток кыйбытын кэннэ. Ок, сэнэ доҕоттор. Бута киирсии буолан эрэр. Эмиэ финал тэҥҥэ хапсыһыы. Тимур Николаев уонна Уйбан Сэмэнэп. Бары болҕомто А көбүөргэ. Аҕа 15 көттө кимнээх киирсэ дьалый дии булахна Аян Петров Ньурба уонна Михаил Сидоров Горнай туста сылдьаллар. Уйбаан Семенов онон Тимур Николаев кэлин хаста да кииристилэр. Оттон сыспа булахына Тимур кэлин хото сылдьар. Бастаан утарыта кыйсаллар этэ, хардары-таары, онтон кэлиҥҥи киирсиилэргэ Тимур баайа сылдьар. Тимур Николаев оттон эмиэ мэлдьи буоларын курдук бастакы баалыгар үлэлиир көбүөр ортотугар. Ох, пока оттон мин көрдөхпүнэ атастаһа дьон киирсэллэр уонна дьэ бастакы баалы Худия Клим Наумов Тимур Николаевка иҥэрдэ. Бу уолаттар онтон коллегалар буолаллар, биир үөлэннээхтэр, доҕордуулар уоннаттан биир төрдүс баарны чааска Дьокуускай куоракка үлэлииллэр, үһүс караулга иккиэн тураллар. Оксун дьэ. Тимур дьэ үрдээх куоска удооло хамсанар. Ааспыт эҥсиэри хапсаайыгар биир балаһыанньаттан көр-көрөн бааллы хааллыбытым финалга. Утарсааччыта атахха киирбитин олох Абытай чувство онно баар этэ. Атаҕын хайдах курдук ылбытыттан. Икки мүнүүтэ үрбэ үгүндэ хаалла. Айсен Паскачин Ньургустан Бурощевка хотторбута. Онон дьэ бу кэбээйилэртэн 75 килиҕэ А бөлөххө пока Уйбаан Семенов хаала сылдьар. Тимур Николаев хонноҕун ылла. Хамсатан көрөр. Оксуна хана уонна. Дьэ да, тарахсан биир-бииргэ буолла. Аны билин Тимур Николаев үллиирин көрөбүт. Бириэмэбит хаһый? Мүнүүтэ төрдөн хаалла. Тимур баалын хайдах ылар эбитий? Билиҥҥи балаһынньаҕа уже Тимур үлэлиир. Мүнүүтэ үрбэ. Мүнүүтэ 15. Олох. Бириэмэ Уйбаан Хэмэнэпкэ бырааннык да барар буолуохтаах, Тимур Николаевка бириэмэ түргэнник барар буолуохтаах диэн бука олох сэрии олоробун. Чугаһатта, онно ол кыһыл зонаҕа атаҕын үктэтэн бара сылдьар. Бүтэһик мүнүүтэ бара турар. Биэһин секунда хаалла. Оп! Опа! Тимур Николаев. Ото кыйын, кыйда диэн эмиэ манна. Этиэххэ сөп, аһаҕастык. Ыган, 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 ыган баран, хамсатан баран дьэ. Тимур Николаев кыйыты иһитистэ. Хатлаһаны билин эмиэ көрүөхпүт доҕоттор. Хонноҕонтон дьыл көрүөхпүт билин хонноҕон тылла онно дьэ атахтаан баран. Оппа! Ол кэмҥэ, доҕоттоор! Ханада. Алексей Захаров Денис Максимова баран түһэрдэ. Биһиэхэ ол хапсыһыы баара дуу, суоҕа дуу? Хана манна худья. Кыһылга биэрбит эбит Денис Максимовка. Биһиэхэ хатылаһан бар дуо? Көрөн эрэбит да. Дьиэрэ көрүөххэйин доҕоттор. Алексей Захаров күөх муннук Чурапчы, Денис Максимов былырыын республика чемпиона Сунтаар. Хатылаһаны көрөбүт, челлендж киирбит. Судья кыһылга биэрбит Чурапчылар челлендж бырахпыттар дьэрэ. Бу балаһыанньа хайда буолбутуй? Эй, маны мөккөр суох курдук. Бытта. Ох, да мөккөр суох курдук. Алексей Захаров. Чурапчы чулуута бэһээҥҥэ дьэ. Бэһээ олох өсөдү кисе сылдьар. Дьэ, эмиэ манна. Ох, сана онно Алексей Захаров турар эрэ сальтолу турар. Красавчик дьэ. Ини хайыбыт да. Ону көрдөрбөппүт да. Мөккүөр буолбут буола турар. Сунтаардар олох кыйтырылынан билиниэхтэрин баҕарбаттар. Ол биллэн турар буола тоҕо диэн бу 15 килэкинэн хуттаммыттара. Револи, Заха, Револи Самсоновтара хоттордо. Аны туран билин Денис Максимовтара 15 килэкиннэр олох олох железобетонна кыһыл көмүһү ылабыт диэн кэлбиттэрэ буолуо кэлбиттэрэ буолуо да сылдьыбыттара буолуо ол гамата хомойох иһин дьэ 15 килэҕэ Алексей Захаров кыйын хитистэ доҕоттор. Так, оттон манна этиэххэйин кимнээх кыйталаан иһэллэрин. Манна ким кыйбытай да? Дьэ, 85 килэҕэ бүтэһик паара таҕыста. Константин Лепчиков уонна Айсен Ефимов. Да, Володя. Володя, манна ким кыйбытай? Бу да. Эрэ 15 килэҕэ кимнээх хаалбыттарын этэбит дуо? Төрдүс курукка кыайтары туох хас буолан хаалаллары бу эргиир кэннэ билинэтиэхпит. Биэс буолан хаалаллар эбит. Алексей Ефимов Таатта. Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас. Аян Петров Ньурба. Алексей Захаров Чурапчы. Уонна биир кыайбыттарыгар Манна Тоһунтан представителлэрэ кэлэннэр өссө төгүл туһуластылар. Хатылаһаны көрдүлэр уонна сөп кырдьык даҕаны Денис Максимов төбөтүн таарыйбыт эбит диэн уоскуйан баранна дьэ бардылар төттөрү. Республика чемпионата маннык үһүс, төрдүс эргииргэ төһө даҕаны мэдээллэргэ хапсыһыы чугаһаан истэҕинэ дьэ хапсыылар сытыырхайан иһэллэр. Дьэ, бэттээхэй күрэхтэһии буола турар. Константин Лепчиков баһыйа тутан иһэр билиҥҥи туругунан. Дьэ, хеттон биэстэри кэпсиэхэйин эрэ кимнээх хаалбыттарын доҕоттор. Ньургустан Борощев Паскачин киселерер Борощев кыйбыта. Петр Сивцев Ачажаповы кыйбыта. Рустам Прокопьев Сандал Гороховы, Тимур Николаев Уйбан Сэмэнэби уонна манна Александр Татаринов Таатта уола сынньана олорор. Хас түөрт буолан хааллар да, биэс буолан хааллылар. Татаринов Борощевы кытта киирсиэҕэ, Петр Сивцев Рустам Прокопьевы кытта уонна Тимур Николаев сынньаныаҕа. Төрдүс эргииргэ. Расклад примерно ник. Окконо, дьэ манна, доҕоттор, өссө биир муома бөҕөһө. Айсен Ефимов 5 иһигэр киирдэ. Ону дьэ бу 5 иһигэр 15 килоҕа 2 муома хайалара таҕыстылар диэхайын. Тоҕо диэн том Алексей Ефимов. Тааттаттан тустар Алексей Ефимов бэйэтэ муоматтан төрүттээх буолар. Өйдүүгүт? Бэйэтэ атахтаата уонна дьэ Николай Обоев хайаста диэн ыйыппыттар. Николай Обоев биир кыайтарылаах, икки кыайыылаах баран иһэр. Дьэ, кыра экраны холбоон диэн көрдөспүттэр. Холбуохпут билигин доҕоттор. Да кимнээх таҕыстылар 95 киллээх тахыбыттар. Б бөлөхтөр А көбүөргэ туста сылдьаллар. Онтон онтон бу көбүөргэ кимнээҕий бу көбүөргэ 95 Бу биһини битиэр 95 тэн ыараханы үктүүр уолаттар туста сылдьаллар. Спартак Алексеев уонна Бүлүү Георгий Лопатин Таатта. Онтон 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 А көбүөргэ 95 килиэхтэргэ туста сылдьаллар Дмитрий Нехруков Ньурба уонна Николай Гермогенов Амма киирсэ сылдьаллар. Оксана дьэ уолаттар тутуһу буолла хонно ханнын быдьатан бар сылдьар Лопатин гынан баҕа хардара уверенный оҕус контроллуур курдук Окко хана Гео. Георгий Лопатин Таатта талыыта. Эдэркээн утарсааччытын Спартак Алексеевы баһыйда. Утары албас оҕурда ити. Кыраһыбай кыйы буолла. Хаддар ону кэтэспитчэ үллээтэ. Ити тарда хатаабытын утары атахтаан. Кыраһыбай киһи тистэ диэн бэлиэтиибит биһи. Ок сэнэдэ көбүөргэ. Увар Тимофеев таҕыста. Саха Республикатын элбэх төгүллээх чемпионэ Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Увар Тимофеев уонна тартааччыта Горнайтан Николай Константинов таҕыстылар. Так, маннаттан 95 киллээхтэргэ Алта буолан хаалбыттар А бөлөххө. Ону эмиэ билиһиннэриэхэйин. Эрчим Максимов Уус Алдан, Степан Тобонов Ньурба кисиэхтэрэ. Дьулустан Андреев Ньурба, Айаал Карбаканов Таатта бааллар. Гаврил Михайлов Сунтаар, Иван Алексеев Бүлүү. Полуфинал тэҥэ хапсыһыы буолуо ити. Онтон буоллаҕына, онтон буоллаҕына 95 киллээхтэр эмиэ сырдатыаххайын. 95 киллээхтэргэ А бөлөххө сэттэ буолан хаалбыттар. Манна Дьулустан Калачев, Сергей Николаев кисиэхтэрэ. Айсен Клебеев, Сунтар, Василий Кириллин бэйэн хаалас бу биир центральный хапсыһы бар эбит. Анатолий Кириллин, Тимофеев Нам уонна Николай Николаев Бүлүү бааллар. Уонна Николай Константинов Чурапчыттан сынньанар. Тоҕун бестэри кэпсээтибит, А бөлөхтөрүн тоҕун бестин үһэлэри эмиэ кэпсээтибит. Николай Константинов, Горнай. Увар Тимофеевы бары бэркэ билэҕит. Үөһээ Бүлүү хапытаана. Диэххэ сөп өр кэмнэргэ. Хамаанда туһугар диэн бу ыарахан иһээҥҥэ кэлэн туста сылдьар. Так, оттон Урвар кэлин элбэх күрэхтэһиини көтүтэр. Федерация кубогар оннооҕор тустааччыта суоҕа. Саха Республикатын уһэттааллаах абсолютнай чемпиона. Ыйааһыныгар икки 9 13 14 15 уһэттааллардаах 5 төгүллээх Онтон чемпиона. кимнээх киирсэ дьаларый диэхэйин А көбүөргэ кыра экраҥҥа Павел Николаев Кэбээйи уонна Дьулустаан Попов Үөһээ Дьааҥы туста сылдьаллар. Балыйыы суоҕун кириитэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ манна бу икки көбүөрүнэн повтор үрдээх сүдү көстөр. Ону челлендж бырахпыт сөбүлэспэтэх дьоннор представителлэр кэлэн көрөллөр уонна оо кырдьык даҕаны хотторбут эбиппит диэн бараннар бары бараллар. Онон олох чиэһинэйдик бара турар диэн өссө төгүл тоһоҕолуоххун сөп. Оттон улаханнык быһа аҥарыбахайын үстэһиллибит, үстэ тоҥсуйабыт. Күрэхтэһиибит аҥара буолла. Экваторын ааһан эрэбит диэххин. Биэһин сэттэ сырдатын диэбиттэр, билигин көрүөхпүт эрэ биэһин сэттэлэр кимнээх баалларын. Биэһин сэттэ протокола биһиэхэ кэлэ илик эбит доҕоттор. Онон пока этэр кыахпыт суох. Биэһин сэттэ протокола кэлэ илик. Бойбол Николаев уонна Дьулустан Попов хапсыһыыларыгар ахсааннара биир-бииргэ буолла. Николаев Павел бүтэһик баллаах бириэмэлэрэ биэһин секунда хаалбыт. Оттон манна Увар Тимофеев Николай Константиновка тугу да отторбот. Барытын контролу сылдьар. Николай Константинов эмиэ барытын бэйэтэ өйдүүр. Чубатык устус. Аҕыс бес протоколун аллар. Биэһин сэттэ протокола хаһан кэлэрэ буолла? Биэһин сэттэ протокола. Ыйытар дии. Ох, сен ол кэмҥэ дьэ Дьулустаан Попов. Үөһээ Дьааҥы. Бир хайаан бэрдэ дьэ. Павел Николаевы бэркэ сулларда. Дьэ, Любомир Ефрем Любимов Өймөкөөн уонна Даниил Иванов Хаҥалас таҕыстылар. Ыарахан ыйааһынаахтарга бу үһүс эргиир биирдии хотторуулаах, биирдии кыайыылаах уолаттар Даниил Иванов хайа кимиэхэ хотторбутай диэн баҕар билбэттэр буолуо. Данил кими кытта киирсибитэ? Харысхан Папаайга хотторбута. Тэҥ охтууга арыы илиитэ Данил манна киирэн үрдээх холкутук кыайда. Ефрем Любимовы Салгыы баран иһэбит. Билин Тимур Васильев уонна Андрей Слепцов тахсыахтара. Манна доҕоттор Эдуард Максимов эмиэ бу бөлөххө сылдьар. Эдуард Максимов уонна Даниил Иванов курдук, Увар Тимофеев курдук кытаанах бухатыырдар Б бөлөххө түспүттэрэ. Эдуард Максимов хайда кимиэхэ хотторбутай диэн эмиэ соһуйар буоллаххытына, Эдуард Максимов бэһэ Дьулустаан Андреев Ньурба Боотуругар хотторбута. Харысхан Баппаҕай эмиэ Б бөлөххө түспүтэ арба бэһэ. Гаврил Михайлов Дьэ манна биэһин сэттини аҕаллылар. Биэһин сэттэ кэпсээрин диэн көрдөспүккүт. Манна биэс буолан хаалбыттар доҕоттор. Төрдүс эргииргэ Уйбан Степанов Уус Алдан, Сергей Санников Чурапчы. Егор Находкин, Олег Федотов бааллар эбит уонна Петр Жекусов Чурапчы сынньанар. Өйдөөн иһиттигит да, өссө биэс буолан хаалбыттар, биэһин сэттэлэр. Иван Степанов Уус Алдан, Сергей Санников Чурапчы киирсэллэр. Егор Находкин, Верхоянскай, Олег Федотов Үөһээ Бүлүү уонна Петр Жегусов сынньанар. Ити протоколу кэпсиибит. Бэйэн сэттэлэргэ инник буолан сылдьаллар. Дьэ, Тимур Васильев Ньурба уонна Андрей Слепцов Верхоянскай таҕыстылар. Тимур Васильевтан бу ааспыт бычырдан күрэхтэһиитигэр полуфинал полуфиналга этэ анна этэ Николай Николаевы кыайан элбэх киһини соһуппута. Андрей Слепцова өйдөөн биһин бу дьиҥнээх Дьааҥы бухатыыра. Былыргы сахалар бухатыырдара маннык буолуохтара эбитэ буолуо диэн хайдары. Андрей Слепцова көрөн баран саныыгын ханаалар киирэллэр. Дьэ, халыҥ да халыҥ, доровой да доровой. Ола баҕана курдук буттаах. Эдэккээн уол бэйэтэ греко-римскэй тустуу маастара буолар Андрей Слепцов. Ол гынан бэйэ хотторбут эбит дии. Ону кимиэхэ хотторбутун өйдөөн көрбөккө хаалбыт эбиппин. Дьэрэ түөкүнүнэн Дьэрэ манна Геннадий Аммосов Хаҥалас күөх муннукта А көбүөргэ Антон Николай Ефремов Ньурба. Күөх муннуктан киирсэ сылдьаллар. Дьэ манна Тимур Васильев Ньурба тасааччыта Андрей Слепцов Таастаах Дьааҥы ахсаан 1-0-га 95 аарык күр ыччаттарга биһиэхэ 25 буолан уруттарбыттара. Онтон дьэ билигин үһүс эргииргэ биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах уолаттар Б группалар киирсэ сылдьаллар. Дьэ Ахсаан 1-0-га. Дьэ ол бириэмэҕэ алкабыырга бырахсыы булаар гынна быһылаах. Дьэ А группаҕа кыһыл муннукта Василий Слепцов кыайын иһитистэ. Тынча биир сыллаах төрүөх. Дьарата АКВ-га Айаал Павлов Сунтаар, Айсен Нестеров Таатта ыҥырылыннылар. АКВ-га дьэ манна оттон биһиэхэ улахан экраҥҥа 95 киилэни ааһар үктүүр бөҕөстөр Тимур Васильев, Ньурба, Андрей Слепцов, Верхоянскай 30 сөкүүндэ хаалла. Дьэрэ Андрей Слепцов бырахсыан наада. Дьэрэ бу захватын көрдүүр. Оо, дьэрэ онно Тимур Васильев, Ньурба кыһыл кыайыыны ситистэ. Ньурба Ньургуна. Дабы көрөн эрэ уонна сүр баатыр дьиэ илиитин захватын туппута. Ытан кэспитэ дии. Күүскэ туппута буоллар баар. Бырахсыы буолуо эбитэ буолуо. Бырахсыы буолбатаҕа. Дьэ онтон Эдуард Максимов били кыһыл муннуктан таҕыста. Онтон күөх муннуктан Федоров Федор Сунтар дьэрэ аан дойду чемпиона Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа, призера Күөх муннуктан Сунтаартан. Оо, дьэ уонна Эдуард Максимов хайдах курдук хапсаҕай албаһан тутта умса тардан кэбистэ утарсааччытын. Барыта бэһэмиэ Федор Федоров инник утарсааччыларын тардыалаабыта. Аны билигин бэйэтин инник умса тардан кэбистилэр. Дьэ оттон били Үөһээ Бүлүүттэн Харысхан Баппаҕай тахсыаҕа Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Дьэрэ уонна Кэбээйиттэн Максим Каратаев. Дьэрэ Максим Каратаев Эдэр кэскиллээх хапсаҕай дьиттиэххэ да, эмиэ биир сүрдээх кыраһыабай киирсиилэрдээх буолааччы. Ол курдук баппаҕайа эмиэ биирдэ кыайан турардаах. Оттон бу диэн ханнык баппаҕайын кыайбытын өйдөөбөппүн. Харысханы кыайбыта баалааҕа. Намҥа Эҥсиэли хапсаҕайыгар атахха киирбитигэр атааран кэбиспитэ. Дьэ оттон билигин Тугу гынар эбитий? Оттон бу Осетия студенна уонна Россияҕа эдэрдэргэ чемпиона Харысхан Баппаҕай Үөһээ Бүлүү Кыһыл муннуктан. Оттон бу кэнниттэн А бөлөхтөр киириэхтэрэ Степан Тобонов Ньурба, Эрчим Максимов Уус Алдан тахсыахтара. Ол кэмҥэ Чордун күнэ хаалбыт Айаал Павлов Сунтаар, Нестеров Айсен Таатта киирсэ сылдьаллар. Дьаллара кыра экраҥҥа ыал муннуктан Сунтаар бөҕөһө Айаал Павлов. Ахсаан 1-0-га Айсен Нестерев туһатыгар. Дара А көбүргэ. Сүрбэ күндэ халла. Онтаат боҕоһа кыайан наада. Бэйэтин. Оу, дара, онна Айсен Нестеров Тааттаттан кыайыыны ситистэ. Боруонза. Дьэ, бу кэмгэ Харысхан Баппаҕай кыайыыны ситистэ. Дьэ, онтон билигин иккилии кыайыылаах уолаттар киирсиэхтэрэ. Интэриэһинэй бэрт интэриэһинэй киирсии буолуоҕа доҕоттор. Эрчим Максимов Уус Алдан уонна Степан Тумонов Ньурба. Ньурба уолун көрөн биһээрин бу турар биһинибитир күөх мууттан тахсан Олох самый прогрессирующий тяж диэн көрөбүн хайдах эрэ. Бытта. Бу хапсыыга мин даже Степан Тобонову фаворит кудук көрөбүн. Үдэ сүтэ атахтыыр бэрт түргэн диэн этэллэр утарсааччылара. Степан Тобонову туста сылдьыбыт уолаттар. Онтон Эрчи Максимов самый зрелищный тяж диэн көрөбүн. Дьэ бу көрөбү курдук Степан Тобонов атахтаата уонна Дьэ да полуфиналга тахса дии. Манна алта буолан хаалбыттар эбит. Онно дьэ Степан Тобонов аныгыскы эргииргэ Дьулустан Андреев уонна Аял Карбаканов биирдэрин кытта полуфиналлыга доҕоттор. Максимов Бүттэ атахтыыр бу Степан Томонов. Онно хардара биһи эппиппитин бигэргэтэрди. Бытта тута уһаппакан кэппэккэ. Обычно тяжтар жашлар дебитта. Онтон Степан Томонов оннук тустарын киһи олох аҕайахта көрөр. Китте киирээте быһаарсар. Идэлээх. Дьэ курдук. Дьэ оттон билигин Айаал Кырбакааны аптаатта күөх муннуктан уонна кыһыл муннуктан Дьулустан Андреев Ньурба. Дьэ, бу икки мадьынылар диэн эмиэ этиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, Айаал Карбакаан уонна бары бэккэ билэбит. 2014 сыллааҕы мас тардыһыыга аан дойду чемпиона буолар. Онтон Дьулустан, Дьулустан Андреев Ньурба Ньургуна мас тардыһыыга эмиэ маастар буолар. Кини республика финалиһа гар тиийэ мас тардыһыытын Манчаары өссө призерэ буолуохтаах Дьулустан Андреев сыыспат буллахпына. Быйыл эмиэ киирсибитэ. Күүстээх дэһээкин чемпионатыгар. Ол гомотон ким природный чаш булла. Ким Андреев бытта. Бэйэтэ айылҕаттан. Улахан киһи, бөдөҥ киһи, онтон Айаал Карбаканов бэйэтэ эдэр саастарыгар кини 70 киилэҕэ мас тардыһар этэ. 2013 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар Михаил Ковалигы кыайан бастаан турар. А көбүргэ Мөккүөр буоллабалаах челлендж кытта Анна Айсен Копырин уонна Александр Винокуров хапсыһыыларын көрүөхпүт. Хатлаһаны манна төкөрөллөр. Биһа көстөр, биһа көстүбэт диэхэйин да. Оо, манна дьэ. Быраҕыыны Александр Винокуров оҕорбут, гынан баран төбөтүнэн урутаабыт эбит. Олох лаппа урутаабыт. Доктор Мөттүрэ хоох, саҕай кыттан. Дьэ, Айсен Копырин Хэпкэ челлендж бырахтарбыт. Дьэ. Дьонон бөлгийгэ. Так, манна тон Кыайын эмиэ мөкөрдөөх балаһыанньа буолар биһиэхэ. Күндү доҕоттор. Бытта, тоҕо диэн А көбүөргэ А көбүөргэ туохтар тахсан эрэллэр. Кыйыттырды оҕолоттор тахсан эрэллэр, аны биир сытыы хапсыһыы буолара турар. Дьулустан Калачев Чоропчы уонна Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү таҕыстылар. Онуттан эмиэ кэпсии олорохпут. Манна кыра картинканы эмиэ туруорухайын да. Дэрэ. Дэрэ. Дьулустан Калачев уонна Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү. Ятан бу уолаттар. Үчүгэй быһыылаах таһаалаах уолаттара. Бутта. Хахаларга уолаттардаахпыт диир уолаттар да. Олох ким Аполлон кудут ким? Ким этэй? Сергей Николаев. Онтон. О! Дьулустан Калачев олох өр гыммакка, уоппакка умса тардан түһэрдэ. Дара. Онна ыйар Дьулустан Калачев чуйбадык. Эҕэрдэн эмиэхэйин Дьулустан Калачев, онтон Сергей Николаев Аполлон курдук болана. Дьулустаан Калачев Геракл курдук диэххэ да. Биһи А көбүргэ хаалабыт доҕоттор. Ол кэмҥэ Дьулустаан Андреев Аял Карбаканова эмиэ умса тардан ыраас кыйын иһитистэ. Уонна биир эмиэ хытыы киси буолла, буолар буолла. Айсен Килибеев уонна Василий Кириллин. Василий Кириллин. Дьэ, бу эмиэ киһи кэтэһэр киси Центральный хапсыһы буллай. Бу эргилгэ центральный хапсыһы. Анну. Айсен Килибеев. Дата Алексей Айсен Килибеев дьэ уол да уол 65 киилэ тустаһа дьон 95 киилэҕэ блин киисэ тахсар онно улахан ыйааһыннарга олох үчүгэйдик киисэ сылдьар. Бэрт интэриэһинэй тактическай киси күүтэбит. Икки хапсаҕай. Оттон Василий Кириллин маастарын толору илик хөп. Гынан баран маастар таһымнаахтык хапсаҕайдыыр диэн уже бытта. Уопсай таһыма кини хапсаҕайа тустуута маастарга эппиэттиир диэн олох биһи бүк эрэллээхпит. Геннадий Поповка Прокопий Петрова кыайан турар. Икки таккастанан кэспитэ. Ыстанарыгар туора охсон испитэ. Онтон Алексей Еремеев дьэ виртуоз буолла. Технарь. Технарь. 95 килэлери манна айбарды сылдьарбыта. Бу яһаҥа уже аны хаалара буолуо. Яһанаава. Яһаннан түһэрин ыраҕа дьиир буоллаҕына бу яһаҥа хаалара. Бастакы балы Айсенҥа. Кирдэ киирээт көбүөр ортотун булуна аста. Кириллин оттон вольник буоларын быһыытынан сүрдээх сүрдэ атахтыыр. Онно тутуһууларга обхваттардаах, обдивтардаах. Сен Клевев дьэ олох бултуу сылдьар курдук да. Хайда үөмэн олох хайда эрэ дьэ сыыһа тутуннун даҕаны дьонно бырастыы гыммата буолуо. Олох кыраһыбайдык тустар уол. Этте он киллээх эрдэҕинэ өссө абытайдык тустар этэ бытта. Олох биир турбат этэ киирдэ киирэр олох дьэ тутуһан бырахсан. Атахтартан үктээн элбэх хапсаҕай сүгүрүйээччилэрин сүгүрүйээччилэрин биһирэбилин махталын уонна тапталын ылбыт хапсаҕай дьип буолар. Ол кэмҥэ дьэ эмиэ кытаанах киирсии буола турар доҕоттор. Гаврил Михайлов Сунтаар уонна Иван Алексеев Бүлүү. Бүлүү. Дьонно эмиэ. Биир кыайбыттара финалга тахсар. Иккилии кыайыылаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Биир кыайбыттара финалга тахсар эбит. Полуфинал буола турар эбит. Б көбүөргэ. Уйбан Алексеев Бүлүү Боотура уонна Гаврил Михайлов Сунтаар бөҕөһө. Дьэ Василий Кириллин сотору хобуттанара буолуо. Тоҕо диэтэххинэ, балтараа мүнүүтэ хаалла. Бу ыйааһыҥҥа бу хапсыһыы кэннэ Анатолий Тимофеев Нам уонна Ньукулай Ньукулаев Бүлүү тахсыахтара. Ол кэннэ ол кэннэ буолуо да Николай Константинов Чурапчыттан сынньана олорор эбит уонна Дьулустаан Калачеву кытта киирсиэҕэ аныгыс киргииргэ. Дьулустаан Калачев кимни? Николай Константинов кытта икки Чурапчы уолаттара киирсиэхтэрэ. Онтон Айсен Килибиев Кириллин кыайыылаахтара Николай Николаевы кытта финалга, полуфиналга киирсиэхтэрэ. Николай Николаев Анатолий Тимофеев кыайбыттарын кытта диэххэ. Быһа этээһиннэ. Онтон манна мин ханна эрэ 95 бырыһан Николай баһыйара буолуо диэн эрэллээхпин. Хапсаҕай диэн хапсаҕай булла. Лидерэ булла дьэ. Дьэ бүтэһик мүнүүтэ барда туохха ти икки көбүөрүнэн бүтэһик мүнүүтэ барда. Уйбан Алексеев уонна Гаврил Михайлов тутуһуу буолбут. Дьэ Кириллин үлэлээн эрэр. Аны манна биһиэхэ эмиэ 35 секунда хаалла. О, Гаврил Михайлов. Хана манна дьэ. Василий Кириллин атахтаата. Опа! Василий Кириллин. Василий Кириллин. Ол атаҕын өйдүү хайдах ту. Икки хунтар. Би бу көбүөргэ Гаврил Михайлов кыайда, оттон бу А көбүөргэ хомойуох иһин Айсен Килибеев атахтатан хоттордо. Онтон мэҥэлэр дьоллоругар үөрүүлэригэр дьэ Василий Кириллин ыраас кыайыыны ситистэ. Үрдэ сүт атахтыр диэн бэлиэтээбиппит. Бу ыраас кыайыы. Бытта. Онно Аппааты ытаата даҕаны. Иннэ баар утары ырайыттан көстүбүтэ буоллар. Эрэ уоннатон билин салгыы барабыт. 95 киилэ ыйааһыннаахтарга бүтэһик паара тахсар, үһүс паара. Анатолий Тимофеев нам олохтон чэһинэтэ билбэт буолум эбит. Бу эдэркээн уол бэйэтэ көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктанар уонна саха многоборьетыгар холонооччу республика чемпионаттарыгар уонна да атын күрэхтэргэ эмиэ киирсээччи дэгиттэр уол Николай Николаевыттан бары бэккэ билэбит. Дара. 2023 сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта аатын сүкпүтэ. Сахаада спордун лауреата буолар Николай Николаев. Оппо, дьаатахтаата. О, сөп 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 боло боло. Оппа! Ая дая. Ото хымнаасты бырахта. Бытта. Хымнаасты бырахта. Толкуйдан толкуйдан баран дьэ. Уһуллун да телефоҥҥа. А, телефоҥҥа уһуллубут онно сотору Спорт Якутия борьба саха теле инстаграмыгар таһаарыахпыт ити кырыабай быраҕыыны. Онтон иһи манна көрүн, доҕоттор. Э, күүскэ бырахпыт эбит. Наа сымнаҕас бодох эбит доҕоттор, көрүн биһин. Айка да. Дыгын онньутугар холобур манныкка үөһээ көтөҕөн баран сразу кыйы биэрэллэрэ. Үөһээ көтөхтүн, тохтотоллор. Онтон манна Николай Николаевич өрүскуйдаабата бытта. Аха, ну кулла. Өрүскуйдаабат. Кыйы ата кыйы. Бааллар манна. О, биһэ битирэннэр тохтара кэлэлик. Битирэннэр протоколлара. Битирэннэр протоколларын бүтэрдибит. Ныр доҕоттор, икки көбүөрүнэн ытыктабыллаах бэтэрээннэр таҕыстылар дии. Аха. Оннук. А көбүөргэ 60 киллээх уолаттар, уолаттар дии хайынча. Николай Максименко турар. Кыһыл муннуктан Б бөлөхтөр икки көбүөрүнэн. Табиһа бэтэрээннэргэ 60 киилэҕэ сүрбүс буолар хоруттарбыттара. 70 киилэҕэ 17 бөҕөс баар, 80 киилэҕэ хүрбүс бөҕөс баар, 90 киилэҕэ 16, онтон тоҕуһуна аһарык түргэдэ быһырыыга олох элбэх бөҕөс баар, сүрбэ бөҕөс. Баар этэ дии. Баар этэ эттэн. Это уже аҥаара туораатаҕа дии. Николай Алексеенко 60 килэҕэ эмиэ лидердэр быстарыгар киириэн баҕарталыыр. Ылдьаа Тимофеевы кыайан турардаах биир күрэххэ. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ ким кыйдый? Көтөхөн Хаҥалас бөҕө кыйда. Онтон биһини бүтэр Николай Алексеенко эмиэ кыйда. Протоколлар кэллилэр. Доҕоттор. Дьэ, билигин Алтын киллээхтэрбит салхыллар. Манна хас да паара өссө паара бар эбит. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Алта паара бар. Боронсо медаль иһин билигин Александр Васильев Сунтаар уонна Сергей Хастаев Мэҥэ Хаҥалас тахсан тустуохтара. Өссө төгүл 95 килиэттэн ыараханнык үктүүр эр дьону А группаны кэпсиэхэйин кимнээх хаалбыттарын Ыстапаан Тобонов Ньурба, Дьулустаан Андреев Ньурба полуфинал. Гаврил Михайлов. Биир кыайбыттара Гаврил Михайловтан финаллыыр. Да. Балаһыанньа оннук. Икки Ньурба Ньургуна, оҕустан бу Бүлүү эбэни көрө сытар оройуоннар уолаттара тахсыахтара. Александр Васильев уонна Сергей Хастаев. Сергей Хастаев Мэҥэ Хаҥалас күөх муннуктан, Александр Васильев Сунтаар кыһыл муннуктан. Бэтэрээннэргэ үс мүнүүтэ бэриллэр. Тобо 60 киилэҕэ бу бөлөхтөр 12 буолан хаала сылдьаллар. Оттон А бөлөххө А бөлөххө 6 буолан хаала сылдьаллар. Илья Тимофеев, Кузьмин Юрий икки хаҥаластар тахсаллар эбит. Ох, сана ол кимҥэ Эттон киллэ битэрэннэр тустууларыгар эмиэ бу бөлөхтөр киирсэ сылдьаллар. Онно Бу көбүргэ икки маастар тахсан эрэр Александр Птицын уонна Василий Оконешников. Мен тренер киси буолан эрэр. Дьэ, оттон манна Симак Терентьев Ол эфирбитин көрө олорор эбит. Симаҕа доруобуйаны барҕадаҥа буолуо. Бэһэ уол куоракка самолетунан тиийбитэ. Этэҥҥэ тиийбит. Ол кэмҥэ дьэ Александр Васильев Сунтаар бөҕөһө дьэ биир дойдулаахтан үөртэ. Сергей Хастаевы кыайан салҕыы эмиэ боруонса медаль иһин чарапчыланар. Бүгүн Хойуккалы эфиры барытын көрдөрүөхпүт, хас биир киссиини барытын көрүөхпүт. Онон биһитин кытта бииргэ буолун. Бүгүн эбиэтэ буолара буола дии. Эбиэтэ ох буолара ха. Таанна араастардаттан эбиттээбэххэ да көрдөрүөхпүт. Оттон ити Помощь каналу диэн дьаллара от күөҕүнэн хоруллубут, карта номера хоруллан турар. Донаттыккытын хөп. Ол кэмҥэ быга бүргэ быга бүргэ билин полуфиналлар буолуохтара. Ол курдук Александр Птицын тахсан киирсэ сылдьар. Онно көрдөрүөхпүт. Бу кэннэ полуфиналлары Романна үһүс эргиир бу группалар Дьэ, Василий Оконешников, Александр Птицын, Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан дьаллара кыра экраҥҥа киирсэ сылдьаллар. Онтон полуфиналлар аҕалыахтара А группаҕа. Оттон манна үс эргиирдэр 60 киилэлэр иһин элбэхтэр. Онтон ол бириэмэҕэ биһиги полуфиналлары анараа көбүөрү көрдөрүөхпүт. Дьэ биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан 1-0-га Винокуров Дмитрий туһатыгар Мэҥэ Хаҥаластан уонна Андрей Потапов Ньурба күөх муннук киирсэ сылдьаллар. Бион чордун бэс сөкүүнэ хаалла. Дьэ Потапов ыган эрэр. Дьэ онно билигин оо дьээччэ. Хайаан баран дьэ. Дьэ. Дмитрий Винокуров Мээ Хаҥалас. Кыайыны этистэ. Дәрәттан биһи билигин бу көбүөргэ көһөбүт Дархан Акимов Үөһээ Бүлүү уонна Николай Уйбанов Таатта. Дэрэ сүрдээх интэриэһинэй киирсии буолан эрэр. Икки кыайыылаах уолаттар. 70 киилэҕэ 17 буолан аҕалаабыттартан бу дьэ полуфинал. Бу ыйааһын лидердара Николай Иванов Таатта спорт маастара Дархан Акимов Үөһээ Бүлүү Кыһыл муннук Ото кэнниттэн Айаал Павлов тахсыаҕа уонна Яков Яковлев Кыһыл муннук. Ото ветераннарга үстүү минутэ бэриллэр. 5 буолан хаалбыттар. Эттон киллиэхтэргэ А бөлөхтөргө Николай Иванов, Дархан Акимов. Бу кэннэ Яков Яковлев Горнай спорт маастара уонна Айаал Павлов спорт маастара тустуохтара уонна кинилэри ол полуфинал тэҥэ хапсыһыы буолуоҕа. Айаал Павлов уонна Яков Яковлев. Онтон Николай Иванов уонна Дархан Акимов биир кыайбыттара Ян Михайловы кытта киирсиэҕэ доҕоттор. Ян Михайловы кытта киирсиэҕэ. Бүтэһик мүнтэ барда Иванов. Кэйэн иһэр, оттон бөйдүн манна кини түбэйиннэрэ атахтаах утарсааччытын. Нера чордум бес мүнүүтэ күннэ қалла. Икки тыһыынча сүрбэ биир сыллааҕы Аха эрин бастыҥ спортсменын аатын үрдүгүн аатын ыла сылдьыбыта саха көрүннэригэр Николай Иванов. Ол сыл дьэ сүрбэ сыллаахха биирдэ хапсыһыыны күрэхтэһиини почти кыттарбакка эрэ республика чемпионатын уонна да атын улахан А категориялаах күрэхтэһиилэри көтүппэккэ барытын кыайталаан дьэ биир бастыҥ олоҕор дьэ спортивнай сезону оҥорбута. Дьэ, ыга сылдьар ол гынан баран Акимов Николай көбүөр тутур төнүннэ. Уонна дьэ аҕыйах сөкүндэ хаалла. Эти манна кэлиэттэрбэтэ буолуо. Улаханнык күүрбэтэ да буолуо. Диэххэйин Николай Иванов. Николай Иванов Таатталарга. Кэлэ били Яков Яковлев Горнай уонна Аял Павлов. Яков Яковлевын эмиэ маастар э Горнай. СУФУга научный үлэһит буолар. Кафедраҕа. Утарсааччыта Аял Павлов. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Чурапчы га олохсуйбута быданнаата. Онно кини үлэлиир-хамныыр дьиэлээх-уоттаах. Фаворит буолта. Аял фаворит бэһэ Александр Птицын кыайан турардаах Аял. Эмиэ биир. Александр Птицын эмиэ биир фаворит этэ буолла. Оннук бэйэ буолла дии. Бу яһаҥҥа өссө бу Аял Павлов ту Николай Иванов ту финалга көстүөхтэрин диир эбит буоллахха Ян Михайлов диэн баар Үөһээ Бүлүү эдэр ветерана. Кини бу эргииргэ сынньанар. Зато аата бэргэ эмиэ биир мүнүүтэ хаалбыт, ахсаан биир бииргэ буолан турар эбит. Дьэ уонна атахтаһыы буолла. Оо, атахтаһан баран. Оо, тохтоһох аата бэргэ. Көбүөттэн таһардым дии санаата буола. Онно кимнээх кисиэчилэр дии булахына Анатолий Семенов Сунтаар уонна Александр Протопопов Нам. Унтаардар хаһыылара иһиллэр. Биллэн турар кинилэр Анатолийга ыдьалар бөҕө буолла дии Семеновка. Анатолий бииргэ төрөөбүт убайа Арсен Семенов аҕа уһун килэҕэ манна А бөлөххө сылдьар эсэ аны туран. Онон дьэ икки бырааттыылар дьэ бэтэрээннэргэ тахсаннар, хаҥа тахсаннар туста сылдьаллар. Бэс секунда хаалла А көбүөргэ. Дьэ, Тунтар. Ол кэмҥэ Аял Павлов хапсыһыытын кыайда. Аял Павлов Яков Яковлевы кыайан кини финалга таҕыста доҕоттор. Аял Павлов финалга таҕыста. Онтон полуфиналга Николай Иванов уонна Ян Михайлов аныгыскы эргииргэ киирсиэхтэрэ. Дьара, там билигин. Дьара, аа көбүргэ көһөхпүт доҕоттор манна билигин эхо. Сөп сөп. Тоҕо диэн сотору аа көбүргэ дьэ туохтар тахсастара. Полуфиналлар. Ох, манна алта буолан хаалбыттара. Дьара, Халгаев, Терентий Халгаев. Тарды билигин манна өссө биир киси болар. Биир киси болар. Петр Соловьев Кэбээйи, онно Альберт Ушатов Сунтаар. Бу көбүөргэ 95 киллээх бэтэрээннэр Б бөлөхтөрө таҕыстылар. Дьэрэ Петр Соловьев Кэбээйи Альберт Ушатов Сунтаар күөх муннукта инники таҕыстылар. 60 киилэлээх 23 буолан аҕалаабыттартан билигин биир хотторбут бу күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Оттон бу көбүөргэ тоҕус буолан хаалыахтара Б группаҕа. Петр Соловьев Петр Соловьевы кытта бииргэ эрчиллэбит Түргэ спортивнай клубка. Петр Соловьев. Петр Соловьев 83 сыллаах, онтон утарсааччыта Альберт Ушатов 84 сыллаах. Бу уолаттар мен биир кэмҥэ устудьуоннаабытым. Петр Соловьев кикбоксалыыр этэ, боксалыыр да этэ. Эргэ Хастаев оттон тустар этэ. Эй, Хастаев болу да Альберт Ушатов тустар этэ. Вольный. Апсайдааччы дьаҕаны. Бэйэ бу бэтэрээннэр тахсан баран эмиэ иһин күрэхтэһиилэри кэрийэ сылдьар. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан 1-0-га Соловьев туһатыгар. О, таа көбүөр, бу көбүөргэ дьанна. Оҕо киллэрэ бэтэрээннэргэ бырахсы буолла. Тоҕуон киллэлээх бэтэрээннэр диди. Тоҕуон киллэлээх бэтэрээннэргэ. Еремей Савин кыайынытыста Хаҥалас хайан доҕоһун хулларар. Дөрө ол кэмҥэ ахсааммыт биир-бииргэ буолла Альберт Ушатов утарсааччытын дьэ күбүө таһаарда биир-бииргэ буолла. Дьэрэ. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Дьэрэ Петр Соловьев. Ыгыан наада. Бу хапсыы кэннэ дьэ бу хапсыы. Оо, на бил көрдө бэйэтэ таҕыста. 8 балын ылла. Бу кэннэ дьэ 6-10 киллээхтэр бэтэрээннэргэ А көбүөр А бөлөхтөр барыахтара 6 буолан хаалбыттар. Паараларын ааттыыбыт то. Үөһэ Дьаҥыттан Александр Другин уонна Тааттаттан Терентий Халгаев киирсиэхтэрэ. Иван Друзьянов Чурапчы, Владимир Степанов Үөһэ Бүлүү Кытаанах Кисеваровит уонна икки Хаҥалас хотойдоро Олжа Тимофеев, Юрий Кузьмин киирсиэхтэрэ. Хана, самыт 2-2 буолла дьэ доҕоттор. 2-2 буолла дьэ Альберт Сушатов настройкаланар. Илиитин бараҕаттанар уонна дьэбилиин. 30 секунд иһигэр туора гыныан наада. Бэттээхэ киирси көрдөрөнөллөр бэтэрээннэр. Петр Соловьев механавар турара буолуо. Уон секунда хаалла. Бырахсар булаха билигин бырахсыахха наада. Айыкы уола. Үскэ илии баайсаһыстылар. Тиийбэтэ. Дьэ, доҕоттор. Петр Соловьев. Дьэ, үрдээх наадалаах кыайын иһитистэ диэхэйин бэйэтигэр. Оннуттан дьэ. Эрэ. Соловьев кыайын иһитистэ. Дьэ, 60 киилэҕэ ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ Ол кэмҥэ полуфиналга тахсар иһин хапсыһыы буолуоҕа. Полуфиналга тахсар иһин хапсыһыы буолуоҕа, доҕоттор. Бу көбүөргэ икки хунтаардар тахсан тураллар. Александр Федоров Сунтар, Сергей Григорьев Сунтар. Дэрэ, күөх муннукта спорт маастара Терентий Халгаев таҕыста уонна Верхоянскайтан Александр Другин кыһыл муннук. 60 киилэлээх 23 буолан аҕалаабыттартан дьэ бу алта буолан хаалаатылар А бөлөххө. Уопсайа 297 кыттааччы баара онно 21 улуус. Өйдөтөн эдэр буоллахха Петр Алексеев сырдык кэрэһигэр 27 төгүлүн республика чемпионата ыытылла турар. Ол курдук Сунтаар улууһугар бүтэһигин 2004 сыллаахха буолбут буоллаҕына билигин дьэ 10 сыл буолан баран 2024 сылга республика чемпионата Петр Алексеев сырдык кэрэһигэр буола турар. Оттон бу Петр Алексеев этэр буоллаххына Саха АССР бочуоттаах спорт маастара буоларынан биллэр. Саха АССР бочуоттаах спорт маастара биһиэхэ икки эрэ киһи баар. Биирдэстэрэ буоллаҕына тяжелай туохха баар атлетикаҕа. Онно бу көҥүл тустууга Петр Алексеев. Интириэһиргиир буоллаххытына бэһиҥҥи Бэһэ устуу туохпутугар онно хаҕаланыытыгар баар Петр Алексеев туһунан Александр Васильевич көрдүгэр кини туһунан кинигэ хоруйбута. Онно ким хаһыс хас сыллаахха кыайбыта, хайдах кыайбыта барыта хоруллан турар. Онно Петр Алексеев туһунан даах үчүгэй бэйэтин туһунан кинигэ баар, онно видео оҥоһуллубута. Онно Биһиги былахтана көрөөрүн Петр Алексеев туох киһитий дьир булаххытына. Оттон бу биһи эһиэхэ бу күрэхтэһиини кэлэн Сунтаарга баччараах кэлэн көрдөрө олорорбутугар тобу Сунтаар главата Анатолий Васильевич ыҥыран Хапсаҕай Федерациятын президена Николай Иннокентьевич Румянцев Аҕалтатына манна кэлэн биһиги эйиэхэ быһа эфиры көрдөрө олоробут. Колми компания генеральнай директора таҥкиларга барҕа махталга махталбытын тиэрдиэххэ. Ол курдук манна эмиэ спорт управлениелар, Сунтаар спордун управлениелара эмиэ күүстээх үлэ бөҕөнү оҥордулар. Үрдээх үчүгдүк Сунтаар улууһа көрүстэ диэххэ, эмиэ махталбытын тиэрдиэххэ. 15 секунда хаалла. Эрэ. Терентий Халгаев кыайан иһэр. 10 секундата тулуйара буолуо дии саныыбыт. Кыҥаан көрөр биримэтин. Все бааты другин. Та туох баарына үллиһэ таата. Ол гынан мадьа маастар ата маастар Терентий Халгаев. Дьэ, полуфиналга таҕыста диэ хайан Терентий Халгаева таатта. Халыта. Ариан Васильева достойно солбуйа сылдьар диэн көрөбүт. Степан Владимиров Үөһээ Бүлүү былырыҥҥы республика чемпиона уонна Уйбаан Друзьянов. Уйбаан Друзьянов уонна Владимир Степанов бүтэһик киисэлэрин Уйбаан Друзьянов реванштаан турар. Хаҥалас хапсаайыгар этэ дуу. Онон дьэ билин эмиэн тирэһинэн киирсии икки олоҕу дьэ түп түргэн уолаттар. Хайалара түргэнэ кэйэрэ буолуо. Ону билин көрүөхпүт. Иван Друзьянов педнаука кандидата буолар. Онтон Владимир Степанов акробат, канатоходец. Саха циркатыгар таһаарылаахтык үлэлиир. Үөһээ Бүлүү. Друзьянов Чурапчы Ылаҥа. Былырыын 6 киилэҕэ Сабдьаа Тимофеев үһүс буолбута. Онтон быйыл хайдах буоларый? Степан Родионов Үөһээ Бүлүү кистээбитэ. Былырыын 70 киилэҕэ Николай Иванов эмиэ бастаабыта. Михаил Тихонов иккис буолбута, Александр Птицын үһүс буолбута. Сан Егор Рожин кэлбэтэҕэ эбитти Беханскайдартан. Онно Рожины Русана эмиэ быта эргий да кэлин сөп этэ. Диэххайын. Дьэ, Владимир Степанов олох ыгардагар Оты кыттаран иһэр. Киһи быһыытынан оскуонан баһыйтаран иһэр буолуон. Адаман икки нол буолла. Дьэ доҕоттор. Иван Друзьянов дьэ балаһыанньата тубуста. Гынан баран дьэ билигин Владимир Степанов абытайдык үллэри буола топ парынан киттили ыһытыаҕа. Анна. Оксана Степанова. Көрүөх бэтэрээттэр биир-икки оҕордо. Бэйэҥ киэҥҥин оҕор диэммин хахтыахпын баҕарабын. Бэйэтин киэнэ тугуй? Онтон илииттэн иннэ сүрбаатык тутаһата эрийэ-буруйа быраҕатталааччы. Онон баран ветераннарга олох табыллыбат чеччи. Аты ити тутан көрдө. Да, оме тутуһар манна сүрбаатык эрийэ-буруйа быраҕааччы. Дара Владимир Степанов. Биир мүнүүтэ хаалла. Лоп курдук. Опа! Дьэ доҕоттор. Бэттээхи түргэни көрдөрөн Уйбан Друзьянов полуфиналга таҕыста. Тэрэн бэйэхэйэн дьэ реваншын өссө төгүл бигэргэттэ. Иван Иванович уонна аныгыскы эргииргэ Друзьянов Терентий Халгаевы кытта финалга тахсар былдьаһыахтара. Онтон билин полуфинал. Икки Хаҥалас хотойдоро. Бу көбүөргэ Алексей Сыроватский Кэбээйи уонна Христофор Христофоров киирсэ сылдьаллар. Оттон бэһэ бүтэһик кыһылаах баайы хотторбута Христофор Христофоров Гаврил Слепцовка. Бэрт тыҥаһыннаах кисигэ бытта. Тыҥаһыннаах кисигэ. Айданнаах оҕус киси буолбута онно дьэ. Хабыр хапсыһыы диэн онно баар этэ. Каратык дайбаһын далбыттара. Дьэ, Илья Тимофеев. Юрий Кузьмин Ылдьааны кыайа сылдьыбыт түгэннэрдээх ээ. Ылдьаа онтон кыайбыта элбэх гынан баран Юрий Кузьмин ханнык эрэ күрэххэ кыайбытын эмиэ өйдүүбүн. А бөлөххө Гаврил Ушницкий тахсар эбит. Ону көрбүт киһи. Бу кэннэ араас ато ааҕа көһө буллабыт да. Гаврил Ушницкий Уус Алдантан Былытын Хабытов Гаврил Слепцов полуфинал баар эбит Абытай полуфинал. Эмиэ дьэ кытаанах киси болу. Тимофеев. Дьэ, Дьа Тимофеев. Дьа Тимофеев Хаҥаластан. Хаҥаластар биир саамай эрэнэр бэтэрээннэрэ буолар. Өр сылларга дии. Өр сылларга, аха. Бастакы нүөмэр. Манна тон элбэхтэр эдьиинэн. Алтын кириэҕэ Юрий Кузьмин да бар, Петр Соломонов да бар. Эмиэ. Петр Соломонов быйыл олох көстүбэтэ дии. Уонна өссө биир эмиэ эдэр бэтэрээннээхтэр этэ. Олох 4-5 уоллаахтар бу Алтын кириэҕэ аҥардас. Оп, о, хайа Кузьмин кыйда дии доҕоттор. Челлендж быраҕа көйдүүр. Олдьа Тимофеев гынан баран мин көтөхпүнэ дьэ балаһыанньа уустук оҕус буолла. Мин көтөхпүнэ Ылдьа бастакынан түстэ. Туох да мөккүөрэ суох. Дөрөттөн. Оттон мин көтөхпүнэ Ылдьа кыйда. Оҕунна оҕунна. Ылдьа кыйда да. Дөрөттөн Христофор Христофоров бу көбүөргэ кыайыыны ситистэ. Дьэ, таблемана повтор көрөбүт. Оо, дьэ, дьэ бастаан таарыйбыт эбит. Дьэ, онно Юрий Кузьмин спортивнай олоҕор бастакытын финалга таҕыстабыта. Тэлэн миэхэйин. Дьэ, Тимофеев. Кыылаах баатык оҥорон баран. Бэйэтэ хайаата дьэрэ. Оттон биһи буллаҕына Юрий Кузьмин финалга таҕыста уонна Терентий Халгаев, Иван Друзьянов биир кыайбыттарын кытта Быковерга финалга кыһыл көмүс медали былдьаһыга. Дьэ доҕоттор, кыһыл Б көбүөргэ көһөрбүт ту кыһыл көбүөргэ диэбиттэ. Быковерга. Гаврил Ушницкий. Гаврил Ушницкий Уус Алдан уонна Василий Самсонов Верхоянскай. Это бу Гаврил Ушницкай кытта бииргэ дьарыктанабыт. Эмиэ Түргэн спортивный клуб. Онна бүтэһик кэмнэргэ дьэ бу Дорогая үрдээх финал финалларга тахсар буолла. Биир кыайбыттар финалга тахсар. Эмиэ спортивный олоҕор бастакытын да бу. Бу бэтэрээннэр. Аха. Хайдах диэххэ сөбүй? Да, Гаврил Ушницкий. Соучоос полуфиналга көрсө сылдьаллар. Ушницкий оттон киисилэрин хайдары бэккэ кайталаабыта. Барҕаттаан, охтортоон. Самсонову сүдүк өйдөөн көрбөтөх эбиппин. Хайдах киисэтилээбитин. Да. Суохха абсолютка финаллаабыта Геннадий Поповка тренерин кытта Прокопий Петровтуун тахсан финалласпыттара. Она бэйэтин ыйааһыныгар иккистээбитэ буоллаҕа. Мин обыжыын эмиэ Бэккэ тустубута. Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ Бучугураска үһүстээбитэ. Оттон онон сиэттэрин биһиэхэ аҕыс киилэҕэ бэтэрээннэргэ саҥа лидер тахсан эрэр диэн. Бытта. Лидердэргэ кыттыста диэхэ сөп Оннук. Ол гынан дьэ Самсонов эмиэ Верхоянскай бэрдэ. Оо, анна. Эмиэ лидердэр киирэн баҕарар. Егор Сутаков кыайда. Ати абыйдаһан приема бэккэ оҥорор Гаврил Ушинский. Уус Алдан түүлээҕиттэ сылдьар. Дара Ахсан биир нулга. Охоно Самсонов атахтан көрөр. Я куттала балаһыня боларытта. Дара таста жаңы. Бүтэһик 30 секунда бара турар. Дара Гаврил кытаат. Василий Самсонов дьэбирин токуйдуон наада. Тыын ылар. Уоскуйар. Бүтэһик атака оҥороору. Гаврил Ушницкий ону кэтэһэр. Өте абыйдым баар, өте үчү бат оҥорор эбит дии. Абыйдаһаны олох. 12 секунда хаалла. Гаврил тулуйуон наада, Василий Самсонов атаакалыан наада. О, ханы олох отбрасывание түбэннер хаста. 2 секунда, 5 секунда. О, онно жадоттор. Красавчик. Гаврил Ушницкий аттара мехайын О, вот Түрген спортивный клуб диэни көрдөрөр. Красавчик. Да, да, да. Уллун да тини. Уллун. А, уол да уол. Девет. Гаврил Ушницкий. Механитен ааста. Ровнараран гастым устатырдахпына. Evet. Ата Түргэн спортивный клуб уола битирэҥҥэ тахсан баран дьарыктанан хаҕалаабыта үс сылы быһа кэриҥэ тохтолоох дьарыктанна. Бастакы сылларыгар икки эрэ эргиир барар забытта. Ону ол диэбэккэ кини ол киирсиилэрин кини опыт ылар курдук санаан ылынан ыһыктыбакка, бытта илиитин санаатын түһэрбэккэ Уонна бу бу сылга олох үчүгдүк саҕалаан баран дьэ уонна республика финалыгар таҕыста доҕоттор. Олоҕо бастыгытын. Дьэ. Оу. Уонна Гаврил Слепцов. Битва Титанов. Диэхэйэн. Былытан Хаунов саха аатырбы хапсаҕайдьыта. Гаврил Слепцов Нам эмиэ биир күүстээх бөҕөс буолар буолаттарыттан бэтэрээннэргэ тахсан бараннар эмиэ хас күрэх аайы ирэй көрсөллөр. Оттон улаханнык сыыспат буоллахпына Былатыан баһыйа сылдьар сирэй көссүүлэринэн. Оннук. Көрбө после схватки с Татинским тигром Христофоровым диэби кудукта. Бэрэбэскэлээх Христофору кытта киирсии кэннэ мээнэ ааспат. Хайаан даҕаны тура баас, үүт, суол-иис хаалар. Так, бастакы баалы дьабылатаҥҥа биэрдилэр. Өттээхэй киирсии буола турар. Ити иккилии медаль сылдьар. Ээ, сөп, о, өйдөөтүбүт. Иккилии медали түөстэригэр иилиниэхтэрэ диэн быһаарда Александр Васильевич Көрдүгэн. Ол курдук республика чемпионатын официальнай медалэ уонна Сунтаар улууһа туспа эмиэ медаль оҥорор. Туох памятнай медаль. Онон дьэ оһуобай дии. Призер буоллаххына эн икки медали кэтэҕин түөскэр. А, ну. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Былытын Самонов, Гаврил Слепцов. Слепцов Гаврил бастакы сылыгар бэтэрээннэргэ тахсан баран эмиэ хайдах эрэ табыллыбатаҕа билигин дьэ оннун була сылдьар курдук көрөбүт. 35 секунда хаалла. Бу хапсыһыы мээнэ маннык боростуойдук түмүктэниэ суоҕа. Олох уолаттар бүтэһик секундаларга кытаанах киирсии буолуоҕа. Туох эрэ буолара буолуо дьэ. Үөһэ баа тэбэлиир, дьэ тобугун үрдүнэн тэбэлиир Гаврил. Сэрэти биэрэллэр. Тоҕо үөһэ тэбэҕин диэн. Мары бээһэ эмиэ инник тэбилээбитэ дии. Уон икки күндэ хаалла. Манна балытын биэрбэтэ буолуо да. Аҕыс сөкүндэ, сэттэ сөкүндэ, алта, түөрт, үс, икки, биир. Былатын Хаунап финалга Гаврил Ушницкай кытта кыһыл көмүс медали болдьоһуга доҕоттор. Бүтэһиккэ тэптэ да да. Үсток кэнниттэн сыа көрдүм да. А, бу күскэ байт. Сука, тэбэрин. Оо, ата. Ака бөргө. Оо, ака бөргөттөн икки эмиэ ваставла бэтэрээнин таҕыстылар. Манна аҕа тоҕуһун киле аҕа килелээх бэтэрээннэргэ биирдии хотурулаах, биирдии кыйылаах уота таҕыстылар. Гынан баран дьэ Гынан баран кытаанах уолаттар таҕыстылар. Федор Данилов, Үөһээ Бүлүү уонна Юрий Юрьевич Константинов уолаттар олох иккилии тураллар дии. Иккилии тураллар настрой заряженный уолаттар. Юрий Юрьевич да хапсаҕайдан тустарын олуһун сөбүлүүр. Мирнэй оройуонугар да хапсаҕайы сайыннара сылдьар. Мирнэйтэн араас күрэхтэһиилэргэ дьэ тыһыынча 170 километр айаннааннар уту-субу. Быраттыы Андреевтар убайдара буолар. Онно үрдүкэйдэр. Быраттыы Андреевтары туохха спортка угуйбут киһинэн буолар. Федор Данилов бэһэ үрдээх кыһылаахтык Арсен Семененко хотторбута. Сунтаар. бөҕөһүгэр, бэтэрээнигэр Юрий Юрьевич кимиэхэ кыттарбытын бу диэн өйдөөбөт эбиппин. Ай-яй-яй, Юрий Константинов. Сахаренаға мен кыайар иннигин ырыта О, бу аҕон кире олох мен Федор Данилова супер фаворит диэн ырытым. Да, уол да уол. Юрий Константинов. Дәрәттан билигин Николай Уйбанов, Кэбээйи Петр Сидоров, Сунтаар тахсыахтара. Дэрэ. Ок! Николай Уйбанов Кэбээйи Мастааҕа, Петр Сидоров Сунтаар Киристээҕэ. Дэраттан Гаврил Лушницкая Түргэн спортивнай клубка бастакынан спорт маастарын норматын толордо диэн хоруйбуттар. Финалга тахсан дии. Финалга тахсан Гаврил Лушницкая эҕэрдэлээн биэриэххэйин Уус Алдан Түүлээҕиттэ сылдьар ветеран бөҕөспүтүн. Дьэ оннуку хаһан баҕар никогда не поздно диэн инэ тиэххэ сөп. Хаһан баҕар дьарыктанан аҕалыаххытын сөп, хаһан баҕар тустуоххутун сөп. Дьэ онно бу үс сыл кэриҥэ дьарыктанан уол спорт маастарын норматын толордо. Оттон кини эдэр сылдьан туста сылдьыбытым диэбитэ. Онто ити үлэ семейнэй тохтар дьонтон бу били пенсия тахсан барар. Пенсия диэмэ. Бэтэрээнҥэ тахсан Бэтэрээнҥэ тахсан баран спорт маастарын норматын толорбутунан эҕэрдэлээн мин хаты тус бэйэм үрдээҕин диэн үөрдүм. Инник мотивация да биэрэр. Атын бытта. Атын. Элбэх бөҕөскө спортсменнарга баҕарар сылдьар дьоннор ханааларын ыллара дьоннор элбэхтэр буоллабыттар. Олорго барылары мотивация буолла. Хана Николай Иванов манна дьэ. Николай Иванов. Үлүһүйэн хаалла курдук көрдүбүт. Манна Петр Сидоров. Даҕары. Николай Иванову тэлэмиэхэйин хатлаһаны атын биһи долгуйа көрүөхпүт. Өскөтүн көтүтэн бис кулахатына дьэ хатлаһаны көрөбүт. Умсата дуо бу Умсатарды буолла. Дьэ, билигин былаана Руслан Николаев Үөһэ Бүлүү уонна Уйбаан Попов Таатта. Эмиэ тренер киси буолар. Руслан Николаев бэһэ хаддар кыһылах батык кыттарбыта. Ахсаана 0-1-ге кыттаран иһэр буолла дии. Ону кыйа ниэмин диэн ханаабыт этэ. Онно бүтэһик 15 секундаҕа турбута. Киһитэ эмиэ онтон кыттаран иһэр кыйа нерки атакалаабат буолла. Онно Руслан Николаев кырдык. Онно. Өйдөбөтөх этэ. Тустуу хаамытын очкону. Дөрөттөн мында Симак мастерга үлэлээдьибит. Энигин да. Оннук буолла. Оо, дьэ доҕоттор, бу хапсыһыы кэннэ А көбүөргэ хабыр хапсыһыы булар эмиэ. Прокопий Петров, Хаҥалас уонна Арсен Семенов, Сунтаар. Ол кэннэ эмиэ икки Барашковтар киирсэллэр эбит. Петр Барашков, Марк Барашков. Бу олох классика диэбит да. Наар күрэх көссөллөр, олох утуу-субуу кыйсаллар. Кэлиҥҥитин өссө Марк ылһадьар буолта. Барашка былырыын сезоҥҥа олох ылаттыыр этэ. Онтон дьэ быйыл Марк Барашков ыларын көрбүтүм. Илэ харахпынан диэхэйин. Онон дьикки Барашковтар Марк уонна Петр Кытаанах киирсиилэри буолуо. Ол кэннэ дьэ Михаил Тихонов, дедушка уонна Ким Баня киирсиэхтэрэ. Ким Иван. Дьэ бэттээхэй киисилэр биһини өссө күүтэллэр эбит. Это бу уонна Помощь каналу өйөөбүт дьоннорго барҕа махтал. Инна комментарийга оһуруллан турар карта номера анна бу биһи канал каналбытын өйүүргүтүгэр иһин. Оо, манна дьэ кэннигэр хаамаары бүдүрүйэн хаалла. Оннотон Уйбаан Попову Таатта талыытын Аттар эмээхейин салгыы боруонса медаль иһин тустар быраабы кыаҕы ылла. Бу көрөбүт. Хата хаалан хаалла. Сүрэх баҕарбытын сүһүөх уйбата дииллэр этэ да инниги. Оннук курдук балаһыанньа буолла. Дара, тыһынча хэттэ үс киһи көрө олорор баһаам эбит диэбиттэр. Номнуо диэ. Номнуо. Онтон бу биһи телевизорга алта буолан көрө олоробут диэбиттэр. Ону барытын холбоотоххо диэ. Барытыгар алталыы буолан онтохторуна тыһынча хэттэ үһү алтаҕа төгүллүбүт. Элбэх киһи көрө олороро эмиэ биллибэт. Бүтүн республика көрө олороро боло спорду аҥаарааччылар араас муннуктартан ким эрэ аймахтарын, убайдарын, бырааттарын, кэргэннэрин эмиэ манна ыалдьа олорор буолуохтаахтар дьэ. Онтон атын регионнар да бааллара буолуо. Россия регионнарыттан баҕар атын дойдулартан да баара буолуо. Тоҕо бу интернет диэн кини киэҥ куйаар ханна барар тиийэр. Дьэ кытаанах киси хааланан эрэр. Арсен Семенов хапсаҕайдыырын бэтэрээннэргэ тахсан баран саҥа көрөбүн. Онтон Прокопий Петрову бары бэркэ билэбит. Кинини улаханнык билиһиннэрэр наадата суоҕа буолуо. Оннук. Арсен Семенов оттон тустар кэмнэригэр ити 2 тыһыынча сыллар ортолоругар буолар этэ. Хаамай күөгэйэр күнэ. Онно кини оттон сыспа буллахпына Дмитрий Петрович Коркин аатынан аан дойдутааҕы таһымнаах көҥүл тустууга күрэҕин кыайыылааҕа буола сылдьыбыта. Николай Николаевич Тарскай чемпиона буолар. Арсен Семенов дьэ тустар кэмнэригэр үчүгэй олох үчүгэй этэ. Туспа техникалаах. Бииргэ төрөөбүт быраата Анатолий 60 килэҕэ боруонса мэдээлгэ киирсэ сылдьар. Дьэ, көрөн биһэбит бастакы баалы Арсен бэйэтигэр сурунна. Арсен Семенов оттон онно 2 тыһыынча сыллаах Россия ытыллыбыт чемпионат Россия чемпионатыгар Дьокуускайга ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар эмиэ кыттан турардаах. Еригин турнирдарыгар эмиэ элбэхтэ кыттар этэ. Аха Эрин сүүмэрдэмэ хамаандатын 60 киилэҕэ дьэ бастакы иккис нүмер өр сылларга буола сылдьыбыттаҕа. Кытамана бүтэһик сөкүндэлэргэ үлэлээһин буолара буола дьаһаныбын тоҕо Дьэрэ, бүтэһик 30 сөкүндэни Прокопиттан хайыр ыарахан буолуо натискын тулуйар. Көрүөхпүт Арсен Семеновыттан баай опыттаах, ылыйбат буолуохтаах гынан манча бу көбүөрү дьарыга хайда эбитэ буолла. Прокопий Петров кэлин таһырдьа үүрэр буолла да ити эт сыгынньах. Таһырдьа үүрэр, асыддаайы турар. Үүрэр, онно маннык карта закалкаланар буолуох буолаах дии. Олох муус здоровый киһи. Маннык диэбитэ. Чемпион буолуоххун баара буола хасса да турангын сүүстэ отжиманияла, сүүстэ приседанияла мин наар оннук оҥоробун. Уже привычка да буолбут диир. Ото көрөҕүт ол иһинник. Көрүннээх ол иһин оттон кини элбэх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара бытта пьедесталтан түспэт бөҕөс үксүн наар бастакы үктэлгэ турар. Оннук. Ол иһин бу дьарыкка эмиэ атахпытын наар дьарыктаан тахсар иһин дьахха. Дьэ, киси хаҕаланна диэххэ сөп. 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла дьэрэ. Тутуһума дииллэр манна, сүбэлииллэр. Хайда эбитэ буолла. Тутуматтан ыган баһылар буллаайы. 10 7 хүгүндэ 16 15. Дьэ, бутай киси. Хабыр хапсыы. Табатынан киирэр. Айка дайка. 9 секунда, 8 секунда. Оо, манна эргийдэ дьэ. Оо, хана. Хайда. Хайда. Кура дьэрдидэ. 2 күндэ, 1 секунда. Оо, хайа биримети. Нера. Ас. Дьэ, доҕоччу, челлендж бар, манна барыахтара. А, бутай киси. Ата мен чэһинэ эттэххинэ бу манна ким кыайбытын эппиэтинэһи ылыммаппын. Көрүөххэйин чэ, көрүөххэйин. Дьэрэ. Бырахты! Bir секунда бар ete. Дьэ көрүөххэйин. Биир күндэ баар курдук көрбүппүт. Дьэ, манна мөкөр буолла. Быраҕын да, биир күндэ баар этэ. Челлендж кэллэ. Ол гынама, э, манна көстөр эбит иһин. Түөт. Үс. Икки. Биир. Оо, баар эбит баар эбит. Өссө биирдэ көрүөххэ отор. Өссө тохтотор эти балыгыня. Ии барын, Уонна харахха ньылаата эти. Эми олох көрбөтө. Тохто, тохто. Тохтото. Бар, бар. Биир бар. Көрөбүт өссө борҕолойон. Бар, биир бар. Аа, биир күндэ бар эбит мин көрдөхпүнэ. Онно дьэ мин көрдөхпүнэ Прокопий Петров ыраастык кыайда. Прокопий Петров аҕыйах дэһэтэ сүгүндэ хаалла буолаахпыт да. Дьэ доҕоттор. Прокопий Петров туохха таҕыстай буолаата кини кыайын этистэ. Уонна полуфиналга таҕыста. Марк Барашка, Петр Барашка биир кыайбыттарга тигисиэҕэ. Арсен Семенов оттон дьэ бэрт бэлэмнээҕин эмиэ көрдөрдө бытта. Үчүгэй Хапсаҕайдьыт кэлбит эбит. Нехайын бэтэрээннэргэ. Ата ата мин көрдөххө барса харахха ньылыырта дьэ. Ини бу судья эмиэ көрбөтө. Ата мин бу атын дьин эттэххэ киһи иһин биир туох буолуохтаах нейтральнай буолуохтаах да комментарий диир киһи ата буолбутун иһин бу көрдөхпүнэ олох харахха анньылыырта. Дьэрэ өссө биир полуфинал кэллэ. Дьэрэ икки барашкаптар. Биир кыайбыттара Прокопий Петровута полуфиналлыга. Марк Барашков, Петр Барашков. Классика. Диэххэ сөп. Бэтэрээннэргэ аҕа киилэҕэ бу хапсыһыы. Оннук. Дьэ, маны хапсыһыыга бастакы баалы кимиэхэ биэрэллэриттэн эмиэ сүрдээх тутулуктаах. Баал былдьаһыыта буола турар бастакы баалы былдьаһыы. Уолаттар утарыта Көбүөр тутар олох анньыһыы. Ол кэмҥэ дьэ Петр умса тардаан көрөр. Мин көтөхө пока Марк Барашков ортотун ылан сылдьар. Бытта. Уонна Марк Барашков нам бөҕөһүгэр. Бастакы баал. Дьара. О! Дьара. Тиэрэ көтөн бүстэ. Петр Барашков. Уол да уол. Онно дьэ Петр Барашков аныгыскы эргииргэ финалга тахсан иһин хапсыһыыга Прокопий Петрову тиксиэҕэ. Аны билин полуфинал буолар. Доҕоттор, полуфинал. Он киилэҕэ бэтэрээннэргэ. Оу, Тереһиннэн биспит. Дьэ, Михаил Тихонов дедушка Хэбиэскэ Хөөсунна Россия Саха сирин спордун маастара, мотостачта аан дойдутааҕы кылаастаах көҥүл тустууга спорт маастара Уйбаан Ким. Чурапчы. Хана Тихоновка жо бастакы баалы биэрэн испиттэр ду хайдах туу Манна дьэ көннөрдүбүт. Хапсыы саҕаланна. Саастарынан оттон хас даҕаны сыл арыттаахтар. Лаппа аҕа Михаил Тихонов уонна дьэ бу эдэрдэри кытта кэлэн Уйбаан Кимин эдэр бэтэрээн буолар, 80 сыллаах буолуохтаах. Былырыын бэтэрээннэргэ тахсыбыт сааһа. Михаил Тихонов дьэ бэйэтэ эр дьоҥҥо тустар сылларыгар Аар Дархан аатын элбэхтэ ылан турардаах. Ону таһынан Петр Алексеев чемпионатын эмиэ Аар Дарханын аатын сүгэ сылдьыбыта. 70 киилэлээх сылдьан сүүстэн тахса киилэни үктүүр утарсааччыларын кыйтылыыр этэ. Ол кыайыыларынан дьэ кини легенда буолан хааллаҕа дии. Бүттэ кытаанах дииллэр. Михаил Тихоновы билин даҕаны олох. Бастакы баал Уйбаан кимҥэ? Онно мүнүүтүттэр ордон хаалла. Кыра Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы. Күөх муннукта Иван Ким Чурапчы, Михаил Тихонов Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ, онтон Быковерга дядя Вася тахсан эрэр Ньурба. Онно дядя Саша. Дьэ, дядя Саша тахсан эрэр. О, бля. Дьэ, классика ветеранского тяжелого веса. Дьэ. Александр Румин уонна Василий Афанасьев Ньурба Нам бөҕөстөрө дьэ. Бу уолаттар киирсиилэрэ дьэ. Василий Афанасьев та быйыл аҕыйахта күрэхтэстэ. Бу иккис күрэхтэһиинэ буолуо мин көрөрүм. Турнир Мин ОБЖ-ын киирсэ сылдьыбыттара финалга этэ дуу. Онно очконан, баалынан Румин кыайбыта. Ох, дьэ киирсэн. Тохпар яһанынан бартынан бардабата. Бу хапсыһыыта түмүктэнэн биһи хайаатар даҕаны Аннара көбүөргэ көйүөхпүт. Доҕоттор, тута көйүөхпүт. Румин уонна Афанасьев бастакы баалы ылаарылар дьэ туруктаһыы буола турар. Ол кэмҥэ 15 секунда хаалла Михаил Тихонов манна дьэ. Хайыр эбитий? Ыга хатыһыдьар. 8 секунда хаалла. 5 Тихонов үлэлиэн наада. Быраҕыс диэн хаһытыллар. Ким? Бириэмэтэ бүтэн хаалла. Уонна тэбиһи. Уйбаан Ким финалга таҕыста. Уонна биһи дьэ тута. Б көбүргэ көһөбүт манна дьэ битва титанов буола турар бастакы баалы Александр Румиҥҥа биэрдилэр. Оттон эмиэ биир үчүгэй А көбүөргэ Кэбээйи биир Боросковай уола бээһэ икки киирсиитин атахтата сылдьан кыайбыт уол тахсан иһэр Дима Уйбаныап. Биоһун сэттэ киилэлэр аҕалаатылар А көбүөргэ. Дархан Каримов. Дьэ, маны көрөбүт. Битва титанов. Оо, да, онтука. А көбүөргэ. Дмитрий Иванов. Кэбээйи. Дмитрий Иванов. Мокучутун. Хапсаайга оскуолатын иитиллээччитэ дьэ. Бэртээхэй киһини итистэ. Пантелеймон Николаев тахсар эбит онтон. Оо, дьэ Уолаттар тутуһан тураллар, бэтэрээннэрбит. Дядя Саша уонна дядя Вася. А көбүөргэ 57 киллээтэргэ б бөлөхтөргө Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү уонна Валерий Антонов Ньурба таҕыстылар. Биир хоттобуттара туоруоҕа, биир кыайбыттара боруонса медали иһин киирсэр кыаҕы ылыаҕа. баран иһэргэ. Ахсаан 1-0-га Румин туһатыгар. Ыган эрэрэ бытта. Дядя Вася ыгар курдук төрдүн секунда хаалла доҕоттор. Абытай. Бу көрдөххө турар курдуктарына сүрдээх үлэ бара турар. Оннук бөҕө булла. Туох баар айаһаннарынан ити утарыта анньыһа турар. Оо, хана мана бүдүрүтэн ылла Румина. Дядя Вася. Куотума дииллэр да. Сэрэти биэрэллэр Румиҥҥа. 22 күннэ хаалла. 17 бириэмэ түгэнник да барар. Дядя Вася умса, умса тардан көрөр 12 күндэ. Румин турунан месте дьоло. Үс секунда хаалла. 2 секунда, 1 секунда. Александр Румин кыйын тестэ. Протез бырахтылар. Протез бырахта туох диэн бырахпыттар эбитэ буолла иннэ. Куотар эҥин дииллэр буолаах. Оттон аҕай күннэ кыратык наһан күскө куоппата буолаах мин көрдөхпүнэ да. Хабархалыыр диэтэ дуо хайдах дуо? Харайтан анньар ин диэтилэр буолуо, хэбэ буолуо. Танда. Это манныка протез ким билэр? Ким билэр, ким билэр. Ол кэмҥэ Пантелеймон Николаев уонна Валерий Антонов туста сылдьаллар. Биир киллэх бөҕөстөр. Дядя Вася, дядя Саша хапсыылара хаһан баҕарар маннык сытыылаах, сытыытык барар. Ата манна эмиэ ким күүстээх дьарыктаах диэххэ да. Руминга кыйыны биэрдилэр. Судья Уйбан Птицын бастаан хадара кыылы көтөхпүтүгэр Румин соһуйан ылла. Алхас, алхас маннык гынан ылла. Кыылы көтөҕөн ылбыта Румин Реал Лориан ылла. Румин Адля Мехаин уонна Александр Румин Гаврил Савиновы кытта Былытын Савинов бииргэ төрөөбүт быраатын кытта полуфинал киирсэ. Онтон билин өссө биир полуфинал буолар. Эмиэ биир классика. Степан Гаврилеев. Хаҥалас уонна Дмитрий Арахлеев Таатта. Харбалааҕа Стив. Стив уонна Дима. Доҕотторо Таатталар. Арахлеев Диманы Дималек дииллэр. Онтон Степан Гаврильевы Стив дииллэр. Бытта хапсаҕайдьыттар, тустууктар. Хапсыһыы барда. Бүтэһик хапсыыларын Рахлеев ылбыта дии. Бытта. Таатта харбалаҕар киирсибиттэрэ. Онно Рахлеев баалынан кыйбыта. Степан Гаврильев! Хандар бэлэмнээби куту тухайдахту. Ыган-ыган баран дьэ. Туора охсон. Кыайын дьэстэ уонна дьэ финалга таҕыста доҕоттор. Степан Гаврильев. Финалга таҕыста. Ол кэмҥэ Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Валерий Антонова кыайда. Наратовле Степан Гаврильев хайдах курдук кыайбытын көрүөхпүт. Хатылаһаны көрөбүт. О, бэкэ охсуута бытта. Ити тады ынырык күүс баттаҕа диннэмиэ. Синник киһини Бу атаҕын сыһыба уурбут эбит дии. Арахлеев бастаан ыраах баайы тэйиччи уурбут эбит. Уҥа атаҕын ону Степан көрбүтэ буолуо дуу хайдах дуу. Лидер буолла эмиэ. Дьэ. Александр Румин кэнниттэн сылдьар киһи наар иккис место буолар. Реваншын ылла диэхайын. Дьэ бэйэн киллэхтэр салгыы тустан иһэллэр манна. Өссө даҕаны хас да паара бар. Дьулус Петров, Хаҥалас, Кыһыл Муннук, уонна Сергей Александров, Бүлүү спорт маастара эбит. Да, Сергей Александров республика чемпиона. Сөп, это бу эдэр кэскиллээх көҥүл тустуунан дьарыктанар Прокопий Семенович Ивановка. Ол кэмҥэ дьэ Б көбүөргэ икки хоту дойду хоһууннара киирсэ сылдьаллар. Петр Софронов Өлөөн уонна Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥы. Эмиэ биир дьэ үчүгэй киирсии буола турар эбит диэн бэлиэтиибит биһи. Оттон бу бу группалар киирсэ сылдьаллар Бүөһүнэттэ киилэҕэ иккилии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Бүөһүнэттэ киилэҕэ 35 буолан саҕалаабыттара. Онтон билигин манна биир хотторбут бу күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Бу манна 13 булан хаала сылдьаллар бу бөлөххө. Дьэ Оо, Дьулус Петрову тиэрэ көрөн истилэр. Дьэ спорт маастара диэн спорт маастара Дмитрий Александров. Сергей Александров алҕас бырыстыгынан. Дьэ Христофор Потапов уонна Ростислав Степанов тахсыахтара. Дьэ икки Христофор Потапов бэйэтэ Тааттаттан туохтан Верхоянскайтан тардыылаах кини Уус Тааттаҕа күндү көмүс күтүөт онно онно Тааттаҕа олорор Тааттаҕа үлэлиир тренердыыр Дьарыктар. 65 БГБ-га 65 киилэлэр киирсэ сылдьаллар. Эрэ отон бүөһүнэттэ сүбүдэ төгүллээн эттэххэ 297 кыттааччы бэҕэһээ Аҕалаабыта сүүрбэ биир улуус, онтон бу 35 киилэҕэ 57 киилэҕэ 35 буоланнар киирсэ сылдьаллар. Дара биир мүнүүтэ ааста, ахсаан биир нуулга буолла, Потапов туһатыгар Эрэ онтон Айхаан Антонов диэн ыйыппыттар. Айхаан Антонов тоҕо кэлбэтэҕин билбэппин. Бу уолаттар дьиҥинэ кырдьык кэлиэхтэрин сөп этэ. Кэккэ биричиинэнэн кэлбэтэхтэрэ буолуо. Баай уопуттаах спорт маастара, республика эдэрдэрин чемпиона, Акайынан оҕо хааччыйар министерство түһүлгэтин үс таһымнаах Дьэ, 2 мүнүүтэ хаалла. Степан Степанов Ростислав Верхоянскай күөх муннук уонна Христофор Потапов Таатта. Это биир дойдулаахтар. Дэраттан билигин Быкабиргэ Аслан Трофимов Сунтаар уонна Николай Монастырев Чурапчы тахсыахтара 65 киилэҕэ. Эрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ол тэбэн көрөр. Это бу комментарийга эмиэ хэрэтинэн кыайар диэн эмиэ туох дии дьиибэ баҕайы быраабылла диэбиккэ. Киирсэ сылдьар киһиэхэ эмиэ туох хайдах диэн этиэхпин Иннэ психология эмиэ олох күүскэ оонньуур. Онно эн баалгын ылан бараҥҥын бүтэһик күндэ тулуйуоххун наада. Дьэ итиннэ күүскэ ыктахтарына итиннэ бэйэн дьарыктааҕын психологически, физически күүстээҕин иннэ көстөр. Онно эн эйигин күүскэ ыктахтарына тулуйуоххун наада. Иннэ тулуйарга эмиэ баай опыт наада. Психологическай бэлэм наада. Күүстээх дьарык наада. Дэрэ, эрийэн көрөр. Дэрэ, Христофор Потапов кыайыыны түспүтүнэ Таатталарга уонна очко аҕалла. Христофор Потапов Таатта. Дьэрэ Ян Васильев Ньурба күөх муннуктан бу сүүрэн таҕыста. Онтон Өймөкөөнтөн Гаврил Винокуров бу уол дьарыктанан аҕалаабыта иккис сыла буолла. Түргэн спортивнай клубка эмиэ дьарыктанар. Бу иккис сылын дьарыктаныытыгар дьэ үрдээн күрэхтэһиилэргэ бэккэ киирсэ сылдьар диэхпин сөп. Элбэх эргиири оҥорор. Гаврил көрдөххө улахан курдук утарсааччытыттан Тонорааҥҥа Ян Васильев илии баайан киирэн улаххара киирдэ киирээт умса тардыылыыр эбит. Аны билин Михаил умса тардыан хөп курдук эбитти. Оо, да. Төсөдүк атахха киирэр киирбити. Кутталлаах бырахсыы буолан эрэр. Онно бырахсыы буолан эрэр. Тураллар. Оо, да! Гаврил Винокуров. Дах, кырыһыбай кыайыны хитистэ. Датаманта күөх муннуктар. Нэрэ, блин, повтор. Б группалар киирсэ сылдьаллар. Ата бу илиитэ бастакы түспүт эбит. Кыһыл кыайыны түстэ. Бырахпыт киһиэхэ манна Көрдөххө секунданнар мэһэйдээн кээспиттэр ити. Илии, илии бастакы түспүттэ. Эбит. Онон Гаврил Винокуров кыайыны итистэ. Онно алгыы бронза мэдээлин иһин киирсиигэ барыаҕа. Түргэн спортивнай клуб иитиллээччитэ Өймөкөөн Өрүөлэ Гаврил Винокуров кыайыныытыста. Дьэ, онтон билигин эмиэ биир үчүгэй Киирсии буолар буолла дьэрэ Васильев Олимпий Үөһээ Бүлүү уонна Федор Харлампьев Бүлүү. Федор Харлампьев отон өйдөтөн этэр булахана былырыҥҥы бу ыйааһыҥҥа республика чөмпүйүөнэ. Бэһэ, бэһэ бытта. Олег Федотовка хотторбута. Аутай киирсиигэ. Оттон Олимпий Васильев кимиэхэ хотторбутай? Бу диэн эмиэ Берхох эбит. О, коло киирдэ киирээт Федор Харлампьев дьэбиллээн эрэр. Мантан биир кыайбыт Гаврил Винокуровка барар да. Эхо. Маннык. Маннык. Маннык эбит. Свободный дир. Мантан биир кыайбыт аныгыскы эргииргэ свободный дьыллар. Дьэ Федор Халампьев хайа баара хапсыытыгар бастакы баалынаарылар. Тоҕо диэн кини ыган тустар. Күүнүн уонан арый. Баһыйар курдук өссө биир баалы ылла. Көбүөр таһыгар таһааран 2-0-га Федор Харлампьев. Дьэ, А көбүөргэ. Бу көбүөргэ кимнээх киирсэ сылдьалларый? Оо, бу көбүөргэ бырахсыы буолла. Таастаах дьаҥа Афанасий Слепцов уонна Семен Семенов Яков киирсэ сылдьаллар эбит. Афанасий Слепцов кыайыыны ситистэ. Дьэ, Олимпий Васильев кыайыыны ситиспитинэн эҕэрдэ. Онтон бу эргииргэ Игорь Петров Сунтаар свободнайдаата уонна аныгыс бэһис эргииргэ Дмитрий Ивановтуун алгы бронза мэдээлиһин киирсиэхтэрэ. Дьэ доҕоттор, кытаанах киирсиилэр буолан эрэллэр. А көбүөргэ 5 буолан хаалбыттар. А бөлөхтөр. Уйбаан Степанов Уус Алдан уонна Сергей Хаников Чурапчы таҕыстылар. Икки тэҥ байалах уолаттар диэххэ сөп. Бу кэннэ Егор Находкин уонна Олег Федотов икки спорт маастардара буруолу сылдьар биирэ маастар Егор Находкин, онтон Олег Федотовы бары бэркэ билэҕит. Петр Жекусов бу эргииргэ сынньанар эбит. Уолаттар бу Степанов даҕаны уонна Санников бэһэ күн түмүгүнэн үчүгэй бырахсыылары көрдөрбүттэрэ. Оһуоба Санников кыйылары барта дьэ кыраһыбай амплитуднай өттүк да баара мельница да баара Өттүк Сергей. Эргэ Ханикапка дьэ илигин шувунгалаатын даҕаны көтөҕүн почтибыта. Хонноотто лахана мельница Хонноотто лахана эмиэ өттүктэниэххин сөп. Мельницаҕа да барыккын Эбээ качаргалаабыт этэ бытта. Качарга буолла дии. Ханныыр ууратын таһара азы тута. Бу Прием оҥорбута. Республикаларга наркыттар буолла. Эхо, им кыттар. Бу Владимир Андросов турнирын кыайбыта Хабалаха. Онно баара. Онно Госком ОБЖ эмиэ кыттыбыта, атын да турнирга кыттан баран иһэнтэн мэтэлээх миэстэҕэ кыранан тиийбэт буолааччы. Дала кыраһыбай кисилээх буол. Оттон Уус Алдан Уйбаан Степанов. Уус Алдандар эмиэ бэккэ оҥостон кэлбиттэр. Оннук. Тренердэр олох ыраах дойду эбит. Уу диир этэ. Бастакыбын Уус Алдаҥҥа кэллим диэбитэ. Ээ, Сунтаарга кэллим диир этэ. Виктор Афанасьевич Портнягин диye представитель, команда представителя. Ол турар бэйэтэ. Бастакы баалы Уйбаан Степанов ылбыт. Уйбаан Степанов икки сыллааҕыта үттэ өссө хапсаайтан тустан иһэн армияҕа баран хаалбыта. Былырыыҥҥы сезону көтүппүтэ. Уонна быйыл дьэ кэлэн туста сылдьар. Уйбаан Степанов Уус Алдан Сергей Аников Чурапчы. Чурапчы төлөйүгэр сыыспаппылахпына тренеринэн үлэлиир, оҕолору эрчийэр, тустууга хапсаҕайга. Онтон сүрүннээн тустууга булла, көҥүл тустууга. Эрэ мүнүүтэ 35 хаалла. Сергей Иван Степанов 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Туох буолар эбит. Бириэми барда баран иһэр. Мүнүүтэ буон хаалла. Бырахсыы буолар эбит дуу, хоох дуу. Оттон Оттон мин санааппар баалынан бу уолаттар кыйсыбаттара буолубута. Мин биир ким эрэ охтуоҕа. Манна төлөпүөммүтүн уста турабыт. Олоробут дии. Олоробут. Миэлиссэ өттүк кэтэһэн. Маны олоробут да? Маны олоробут. Тоһурга олоробут биһимиэ. Кыраһыбай видео устаары диэн. Чордон икки күндэ хаалла. Олох тусуспат дии ким. Степанов барытын өйдүүр, барытын билэр буолуохтаах. Эргэ дьэ билигин хонно ханнын көрдүһэтөхтөөх. Ол кэмҥэ биир Уус Алдан уола Николай Заболоцкай 65 килоҕа кыайыыны ситистэ. Дьэ 15 секунда хаалла. 15 секунда Эргэ Хаников дьэрэ туора гына гынар туһуохту. Атахха киирэн баҕарар. Олох Охо! Дьэрэ! Сергей Санников! Өттүк эргейже батайдах барыгы орда. Челлендж келер ду келбет ту, челлендж келер ду келбет ту. Тең соғыстық түстілер, челлендж келле доғыттар. Челлендж келе етеді. Хәрәйілді бізе. Главный судья быт Яковлев Андрей Вячеславович. Спорт. Хатылаһыны көрөбүт. Спорттун мастера. Билигин ким кайбытын судьялыга. Дьэ билин телевизорга хатылаһыны көрүөхпүт доҕоттор. Манна. Бу. Күөх кыйбыт курдук көрдөххө. Сибир. Ракурсынан көрүөххэ доҕоттор. Үксүгэр манна прием оҕорбут киһи улахан туохтаах буолар. Оҕоло. Бэттээхэ барыга буолбут. Аны манна тон контур приемы оҕорботох ти. Хаатар бутта. Уйбан Степанов контур оҕорбута буолар бағар туор хайқой бөтө. Эрге Ханиковаға тәле мехен доттор өс. Түгіл биир эме хапсағай кере түгенин биэхэ белэхтээбитигэр. Дера. Сергей Полуфиналга таҕыста. Полуфиналга таҕыста. Онна аныгыскыга Петр Жигусова кытта киисэҕэ. Киисэ. Икки Чурапчылар. Чурапчы полуфинала буолуоҕа. Дера онна билигин Верхоянскай уонна Үөһэ Бүлүү. Дера Үөһэ Бүлүү бөҕөһө Олег Федотов. Күөх муннук Тус бэйэм хапсаҕайы сүгүрүйээччи буоларым быһыытынан бу уолаттар хүдэҕин астынабын. Находкины олох бытта. Эми мистер Прогиб кыргыбайды тустар уолта Олег Федотова хөбөлээбэт. Ки ол хуга болу ди. Манчары ойнууларын икки төгүл кыайар, онно толох кыргыбайдык тустар. О, Сергей Санников Егор Находкин киселлерин көрөр киһи да. Неме икки бырахсылаа уолаттар дэнэ бырахсан көрдөрүбүттэр. Дьэ, манна тон уолаттар хайдах киселлер эбитэ буолла. Тугу-тугу төбөлөрүгэр толкуйдуу сылдьаллара бэйэлэрэ эрэ билэр буолуохтаахтар, хайдах тактикаланнар. Сирэй көстүбүттэрин өйдөөбөппүн. Баҕар, ото билэр буолахытына, ким эрдэ киирсэн кыайбытын билэр буолахытына, баһаалыста комментарийга суруйун. Серафим Терентьев көрө олорор буоллаҕына билэр буолуохтаах. Үөһээ Дьааҥы уонна Үөһээ Бүлүү. Так, бастакы баалы Егор Находкин сурунна. Егор Находкин бэһэ күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллытыгар, үөрүүлээх быһыыга-майгыга спорт маастарын корочкатын туппута. Онно маны бэлитэһэн баар эбит, биэһин сэттэ килэҕэ маастардарын толорбут уолаттар аныгыскы сезоҥҥа дьэ бары 65-кэ көһөллөр диэн эмиэ этэллэр. Онон баҕар Егор Находкин эһиилгиттэн 65-кэ көрүөхпүт. Баҕар диэн этэбин. Нахо ким? Олег Федотов тутуһан хаһан да тустубат. Наар бу дьэ дистанция көрдөөн. Утарсааччыларын дьэ төбөлөрүттэн умса баттаан баран дьэ ону мин имэрийэр диэн ааттыыбын умса баттаан баран өндөтөр бириэмэлэри атахха дьылыс гынан хаалар. Ол кини килиэбэ. Егор Находкин тугу эрэ толкуйдаабыта буолуо. Хапсыһыы аҥара буолла. Ол кэмҥэ дьэ икки Аммалар киисилэригэр Мичил Попов Валентин Бурнашовы бурхатан түһэрэн салгыы боруонса медаль иһин тустар быраабылла. Оппо! Егор Находкин көмүскэннэ. Осколов Федотов 65 килэ Болгирга свободный дыр. Дантон А бөлөхтөр киирсиэхтэрэ. Дьэрэ доҕоттор, Б көбүөргэ А бөлөхтөр тахсан эрэллэр. Онно Михаил Скрябин Хаҥалас уонна Кирилл Павлов Сунтаар. Киистэн эрэллэр оттон бу хапсыһыы түмүктэннэ даҕаны тута Б көбүргэ көһөх суохпут. Ол кэннэ Сергей Николаев Кэбээйи уонна Ньургун Чистяков Таатта. Ньургун Терентьев ити эргииргэ сынньанар. Дьэ, 15 секунда халла. Егор Находкин билиҥҥи туругунан хапсыһыыны кыайан иһэр. Манна Егор Находкин Куота сылдьара буолуо. Куота сылдьара буолуо. Дьэ, ыган эрэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, манна кыратык туох буолла? Техническэй тохтобул буолла, уоппут баранылла дии, Уот баранылла, барыта арахсан хаалла. Ол кэмҥэ дьэ кэпсиэхэйин доҕоттор. Биэһин сэттэ килэҕэ Олег Федотов кыайтаран иһэн, кыайтаран иһэн дьэ атахха киирбитин Егор Дохокин утары албас оҥорон, утары албас оҥорон өттүктэн түһэрдэ. Олег Федотова уонна Егор Находкин финалга таҕыста. Онтон таһына көбүөргэ Михаил Скрябин Хаҥалас уонна Кирилл Павлов Сунтаар кытаанах хапсыһыыларыгар мөккүөрдээх түгэн буолла утарыта бырахсыы буолбутугар Дьэ балаһыанньа оннук. Онон оттон 5-7 килэҕэ финалга Егор Находкин таҕыста уонна полуфиналга икки чоропчу уолаттара чулуулара Сергей Хаников уонна Петр Жегусов Егор Находкин ким киирсэрин былдьаһыахтара финалга. Это хаамай эппиэттэстээх бириэмэҕэ уоппут баран хаалан дьэ мөккүөр баа таҕыста туох баар повтордары мөккүһүлээ бириэмэлэри барытын биһи көрдөрөлөр буппут дьонон эмиэ мөккүөр күүскэ таҕыста диэххэ. Михаил Скрябин Хаҥалас уонна Кирилл Павлов Сунтаар киирсиилэрин. Дьэ, биһи манна ол бириэмэҕэ А көбүөргэ көһөбүт. Эмиэ челлендж көтөн кэллэ. Манна Акаһырын бочуоттаах спордун маастара Андрей Вячеславович Яковлев главный судья буолар. Эрэ, манна туох буолбутун. Манна эмиэ мөккүөр буолла челлендж көттө. Таарыйда диэтилэр баһыла. Нара билинта кэтэһэбит. Көрдөххө. Повтору көрүөхпүт. Билин главный судья Антах эмиэ. Көрбөппүт эрэ бүтүүдэ. Антах мөккүһэ тураллар. Билин эмиэ главный судьябыты кэлэрин кэтэһэбит. Бу хаччытын бааса. Истээх ойу. Дэр бэйэм даҕаны буккулуннум. Александр. О. Ана Находкин кайда ду? Находкин кайда. Егор Находкин финалга таҕыста. Полуфиналга 5-7 килеҕэ Петр Жегусов уонна Сергей Санников киирсиэхтэрэ. Онтон бу 6-5 килеҕэ бастакы 5 буолан хаалбыттара Михаил Скрябин Хаҥалас уонна Кирилл Павлов Сунтаар хапсыһыыларын биһи хомойуох иһин уопу баран хаалла. Туку бартарсан хаалла. Бэйэбит да кыһыйа абара олоробут. Онтон дьэ Сунтаардар Кирилл Павлов кыйды ииллэр, Хаҥаластар Хаҥалас кыйды ииллэр. Онон төбүлүн дьэ судьялар баһарыахтара. Судьялар онно бааллар. Да-да. Хаама эппиэтинэстээх диэххэ да. Это кэтэһэбит. Пока рекламная пауза, да. Колми, Кытай дойду тыа хаһайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Ловол хампаанньа диилэрэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ. Дьэ, доҕоттор, Михаил Скрябин сенсация оҥордо диэн буолла. Кирилл Павловы көбүөр хаһайынын кыайбыт диэн буолла биһи биһи көрбөтүбүт. Биэхэ уһуох. Көрдүм мин наагала чиэһинэ этим кимиэхэ да албыннаабаппын хайаабаппын чиэһинэ көрдүм быраҕан иһэн киһим илиитинэн тайанна Ото ким да суотах да. Онно устубуттар онно көрдөрбөттөр хаҥаластар бээлэрэ ол иһин онно биир чүөчэгэньиэр көстөр эрээри былыргы туох буолан үсөйдүк манна Просто таарыйан иксэлэ көстүбэт Бу атын момент манна Кирилл Павловтан мен көрбүтүм диир. Көрбү бу кэлэ. Васильевич, э, Вячеслав, ох. Ох, ох, ох. Ох, Ох, Манна ох. Ох, Өссө көрдөр ити маммен баар эбиппат. Бэйте таарыйбыппыт Кыл таарыйбыппат. Били манна бу. Нere көрөбүт, доҕоттор. Оту дальше. Таарыйба. Маны тохтуу. Кыйын тохтообот. Ити. Ити балаһынньа. Атын накус бар. Тохтотор бытардар. Отметить это. Бытардар эрэ олох. Хатлааһыннары көрөбүт доҕоттор. Манна мөкүрдээх балыһынньа буолбут кыһыллар. Челин бырахпыттар. Билин кэлиэҕэ, билин көстүөҕэ. О, ким да таарыйбатах курдук мин көрдөхпүнэ. Мин көрдөхпүнэ ким да таарыйбатах. Оны көстөр да. Бу макатын ылам бизе. Ото манда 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 көрө көрө. Бу буор делите бу. Бу түстэ. Маны Чугаһатара мантын өссөсө. Аны бытаардар Кор бу. Бу көрдүң ити, ити баар. Итини ыытаҕын манна. Итини ыытаҕын аэродромунан. Манна уһуннары манна көрүөххэ. Дэ ол кэмҥэ манна Петр Ксенофонтов Чурапчы чулуута салгыы тустар быраабылла бронза медали. Ити мөкүрдээх түгэни манна Унтаардар кэлэннэр видео көрдөрдүлэр телефоҥҥа, онно көрдөхөттөн Кирилл Павлов прогибты ытаабыт уонна бырахпыт гынан бэйэтэ көхсүнэн түһүнэн түспүт эбит, ол гынан баран дьэ утарсаачта Михаил Скрябин ата илиитинэн тайма курдук көрөбүт хайдаҕа эрэ. Бу тайаммыт аваата бу түспөт да бастыгын. Ол. Онно оттон аныгы технологиялар буоланнар. Ол кэмҥэ дьэ кимнээх киирсэ дьалары 15 килоҕа Христофор Потапов Үөһээ Дьааҥы уонна уонна Семен Владимиров Таатта Чымнаайыта. Оттон икки өттүн манна эмиэ өйдүөххэ сөп, хаҥаластара даҕаны, хунтардар даҕаны. Ол оҕото эмиэ видео көрдөхпүнэ, Михаил Скрябин илиитинэн таарыйбыт курдук. Ким да хаҥалбат Билин өтөтү балаһыанньаны көрдөрүөхпүт. Доҕоттор, телефонтан компьютерга бырахтаран баран ити көстүөҕэ доҕоттор. Охтубут киһи кыайыа суохтаах. Иккиэн тэҥҥэ охтубут буоллахтарына, иккиэн тэҥҥэ охтубут буола спорнай салгыы туһуннар. Биир видеодан холбоор, биир видеода быдан чөйдүк көстөр, биир видео. Дьэ билин көстүөҕэ доҕоттор манна операторбыт Юрген Хайвинов телефонтан устубут кадрдарын көрдөрүөҕэ. Оннотон барыта Ыраастык көстө сылдьар курдук көрөбүн. Ол кэмҥэ Семен Владимиров Христофор Потаповы ыраастык кыайда. Мүнүүтэ 49 секунда хаалбытын кэннэ. Салгы баран иһэбит 75 киллэхтэргэ Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас уонна утарсааччынан кимий? Уонна өрөспүүбүлүкэ күтүөлээх боруонсатын спорт маастара Владислав Ефимов Юрий Хаҥалас. Павлов Дьэ, бу Сунтаар. болҕойон көрбүт доҕоттор Юрий инники бу Павлов 25 телефонунан сылга устубут бырааттык быһыыларга түгэни манна бу 9 Кирилл миэстэни түстэ. Кирилл Павлов Быйыл Сунтаар Акайга уонна куттаах квалификациятын Михаил Скрябин 73 киһитэ чөккүйэн. Республика күтүөлээх боруонсата. Дьэ бу кэллэ, көрүҥ быраҕыы буолла, Кирилл Павлов кэннин таҕыста, уонна быраҕар түгэнигэр кыһыл илиитин көрөөрү Уонна тамана худьялар баарыларынан Сунтаар уола Кирилл Павловка биэрдилэр кыайыыны салгыы. Б көбүргэ көйөхөйөн онно дьэ иккис полуфинал буолар. Сергей Николаев Кэбээйи уонна Ньургун Чистяхов Таатта. Дьэ, мөккүһэн Кыайыыга. Мен көрдөхпүнэ кырдьык үрдүгэр таҕыстыбыт да. Конечно, Михаил Скрябин эмиэ үчүгдүк туһунна. Кини туох бэйэтинэн кыаллара оҕоро сатаата. Ол гыммата бытаартан көрдөххө кини илиитэ урутаабыт эбит диэн. Илиитинэн тайаммыт. Онно өссө эбиитин прием. оҕорбут киһи преимуществолаах буолар. Дьэ. Ити хапсыһыны биһи умнуохха инниэхэ бытта. Билин өссө эмиэ биир кытаанах киси Сергей Николаев онно Ньургун Чистяха биир кыайбыттара 65 киилэҕэ финаллыыр доҕоттор. Тоҕо диэтэххэ, салгыы Кирилл Павлов Ньургун Терентьеви кытта полуфиналга киирсиэҕэ. Ньургун Терентьев сынньаммыта бу эргииргэ. Дара Сергей Николаев Кэбээйи кыһыл муннук Ньургун Чистяхов Таатта күөх муннук. Оттон тэҥ уолаттар уонна бу финалга тахсар иһин хапсыһылар, полуфиналга тахсар иһин хапсыһылар хаһан баҕара сытытык бараллар, мөккүөрдээх түгэннэр баар буолаллар. Ону Оскуостаан бистибит. Эргэ Николаев оттон Кэбээйи. Уйбаан Сэмэнэ бииргэ төрөөбүт бараата буолар. Үс кыайыылаах сылдьар. Ньургун Чиччээх аптаатта. Дойдутугар үлэлиир-хамныыр оҕолору тустууга эрчийэр. Биэһин сэттэҕэ тустар этэ Ньургун. Ол гама бу кэлиҥҥи сылларга 65-кэ тахсыбыт. Онно пока куһааны оту туста сылдьар. Манна то Кирилл Павлов еще бады кэлэн биһиэхэ олох ып-ыраастык көрөн туран эппитэ. Кырдьык, оло мин хаһан да албыннаабаппын диир онно көрөн турдахпына утарсааччым илиитэ бастакы таарыйбыта диэн билиммитэ. Онтон хантан эрэ видеолары аҕалбыттара телефонтан устуулары. Сергей Николаев биир нуосаны кыайан мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Ол кэмҥэ Владислав Ефимов уонна Анатолий Никитин хапсыылара эмиэ бара турар. Онно 38 секунда хаалбыт. Дэрэ тура болла. Оппа! Ото манна мен көрдөхпүнэ ити бырахсыыга Владислав Ефимов кыайда. Олох кыраһыбай киси болла диye. Дэрэ, чордунаҕас секунда халла. Ньургун Сисяхов дьэбилиин кииттэйире боло. Сергей Николаев көмүскэнэр. Дьэ, ыган эрэр. Бириэмэни көрөбүт. Сүрбэ көһүндэ хаалла. Опа! Дьэ доҕоттор! Сергей Николаевка биэрдилэр манна. Судьялар Руководитель ковра, арбитр на ковре. Блин, хатлааһын өттөн көрөн көрүөхпүт. Инне арый кытыы оҕустаххан баран оҕунулар. Онно Сергей Николаев. Республикаҕа бэйэтин спортивнай олоҕор дьэ республика чемпионатыгар финалга таҕыста. Эҕэрдэлэ миэхэ иннэлэркэн бөҕөһү бу көрүөххэ эрэ. Эй, олохтоох да мөкөрү Ньуккун Чистяков бастакынан таарыйбыт эбит. Дьараттар манна А көбүргэ. А көбүргэ биһиэхэ хаһыс А көбүргэ 15 киллээх бөҕөстөр Б бөлөхтөрү туста сылдьаллар. Чирикап таҕыста да. Баар биэн 75 баар этэ. 75. Полуфиналлар. 75. Бу батах. Ого. Эй бу Ага, Семенов Святослав. Петр, Петр Сенфонтов кыйбыта, билин. Владислав Кривошапкин уонна Владислав Павлов икки мээ халас уоттара туста сылдьаллар. Растыгынан Дьэрэ. Онто ол бириэмэҕэ Быгабергэ Анатолий Сивцев тахсан киирсэ сылдьар эбит. Дьэ, ол кэнниттэн Айсен Паскачин уонна Александр Гермогенов тахсаллар эбит эмиэ. Биир үрдээх кэрэһилэй киси. Оһуобай киси болар эбит. Ото манна Ютубка комментарийга аахтахха мөккүөр бэйэтэ буола турар эбит. Спорнай биэрэхтэрин диэбиттэр бу хапсаҕай быраабылатыгар спорнай диэн суох. Биир бырахсыы буолла, тэҥҥэ түстүлэр. Главный судья биир тугу эрэ быһаарыахтаах. Скрябин үөһэ түспүтэ Павлов аллара этэ диэн эмиэ хоруйбуттар. Оттон мин быһаара атаатыбыт. Илиитинэн бастакы тайанна Скрябин. Быраҕыыны. Кири Павлова. Опа! Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ. Анатолий Сивцевы ким кыайдай? Семен Тимофеев. Икки улахан маастардар дьэ тустууларыгар. Челюс бырахсиллэр. Мин көрдөхпө туох да мөккүөр ох. Уонна ким Кирилл Павлов быраҕыыны кини оҥордоҕо. Быраҕыыны кини Паргиев оҥоро сатаата дьэ. Конечно, Михаил Скрябин эмиэ контрприем оҥорор. Ол гаммата илиитэ тарыйаммыт айаммыт. Илиитэ тарыйаммыт ким бастакы түспүттэн хапсаҕай философията. Дьэ Владислав Кривошапкин атахха. Кирилл Гаман Обу Павлов бэркэ көмүскэнэр көрүнэрэ. Олох. Оу, дьэ, өрө баран таһаарда все-таки. Уонна, уонна дьэ. Дьэ, Владислав Карашам кыйда уонна дьэ биир эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа. Икки эмиэ хапсаҕай сулустара. Александр Гермогенов уонна Айсен Паскачин. Айсен Паскачин бу иннинэ хүттэ сүтүп баран иһэн дьэ Ньургустан Бурушевка атахтатан кыттарбыта. Хэттон биэстэри ааттатылыахха Хэттон биэскэ манна оттон А бөлөхтөрү кэпсиэхэйин манна биэс буолан хаалбыттар. Александр Татаринов Таатта, Ньургустан Бурушев Бүлүү кисиэхтэрэ, Петр Сивцев Нам, Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү ити полуфинал буолуоҕа. Уонна Тимур Николаев ити эргииргэ сынньанар уонна аныгыскы эргииргэ полуфиналга Татаринов уонна Бурышев биир кыайбыттарын кытта киирсиэҕэ. Айсен Паскачин күөх муннук уонна Александр Гимногенов кыһыл муннук Амма уонна Кэбээйи. Бастакы баалы Амма уола ылла Гермогенов. Бу кэнниттэн Сандал Горохов уонна Ачыра Чиржапов киирсиэхтэрэ. 75 киилэҕэ уопсай 36 буолан хаҕалаабыттара. Дьэ ол бириэмэҕэ Афанасий Матвеев үрдээх кыраһыабайдык кыайда. Биир бэйэбит инник кыайан турардаах. Артур Говорова кыайбыт эбит дии. Михаил Павлов Таатта уонна Ньукулай Обоев Ньурба ыҥырыллан эрэллэр Б көбүөргэ 15 киллээхтэргэ боруонса медаль иһин туста сылдьар уолаттарга. Паскачин ханна да ыксаабат, бириэмэтин көрөр, өссө да кимиитэ баар эбит диир. Паскачин үрдээх кыраһабайдык киирсэр ол дьэ. Тэннээх олох хапсаҕай. Кыраһыабайын көрдөрөр элбэх киһини үөрдүбүтэ. Оттон бу бу көбүөргэ атахха киирии буолла. Кимнээх киирсэ сылдьалларый? О, дьэ, бутайтах уһун атака буолла, подскочим киирэ. Гынан баран биир баалы сорунна, дьэ, инники таҕыста Айсен. Николай Обоев атахтан турар эбит. Дьэ. Обоев. Уһуннук атахтаата, э? Күчтээх олар. Манна атахха киирэн, о, дьэ, Оо, ону бэйэтэ баран түстэ. Да, блин, челлендж Кыһыл кыйда. Кыһыл кыйда. Ок, дьарыгана Гермогенов манна түүтэлэн эрэр бүтэһик мүнүүтэ барда. Сытыы хапсыһыы. На посадка оҥорон көрүөн хөпөтө дьигинэ. Сүрбэ. Икки күннэ хаалла. О, Гермаш атаққа кире аста. О, Айсен Паскашин. Ол бэйэтин перемоте. О, Туга? О, элита хана таҕыстады. О, Гермагенов. Гермагенов эти хүддэх коварный туохтарды. Александр Птицын онна ким? Энди ташлады. О, дьэ. Дьэ, манна ме. Челлендж көрүхейін доҕоттор. Үчүн баат ити. Дээх бакка, өптөөхтүк көмүскэннэ. Ити хасыы миэхэ, миэхэ бар. Анараа камера хоқтатта. Маны тохтотура, тохтотура. Тохтотор дьэ. Кыска бар та еще. Бара, манна бара. Бу көрүҥүтүй? О, баран түһөдер дии. Ити баран түстэ дьоло. Онну онну тохтотор. О. Кыыл оройунан баран түһөн дьоло. Онну мэһэтэ тииликте. Дьэ, Александр Гермогеновка Абисбаевича биэрэллэр, уколлууллар. Скорыйга барар уола мантан. Дьэ, куһаҕан. Табынна. Быччыҥа. Эти бу Ана манна Николай Обоевка кыйы биэрдилэр аны. Николай Обоев челленджин кыйда. Не, зачем? Э, атын биһи Б көбүргэ көйөхөйүн доҕоттор. Бу көбүргэ 85 килелер. Б бөлөхтөр туста сылдьаллар. Онно Юрий Васильев таҕыста уонна кимий? Айсен Паскачин бүтэһик албаһын көрүөххэ бэдэрэ билим бу. Гермогеновтун тустуутугар. Диэн тардыаҕа. Кэллэ. Ити хаҥас саннын илиитин ылбыт онно дьаттарды. Оо, оо. Айкы. Тустууну көрүөххэ. Тустууну көрүөххэ. Дьэ. Эрэ бу көбүргэ көһөбүт манна Юрий Васильев уонна Евгений Горностаев диэбитим атыттар эбит дии. Евгений Шарин Эго. Бу атын туох кэллэ дии вообще. Аҕам бестер бутукта. Аҕам бестер оны биирэ кими утарсаачта. Үс эргиз. Кэбээйи буола дии. Оппо, хада Юрий Васильев. Юрий Васильев. Ой, полотере бара буолбут абытай. Дьэ, Ларион Андреев. Ларион Андреев уонна Борис Тарасов. Дьулустан Тарасов бырсыгынан. Ларион Андреев Хаҥалас, Дьулустан Тарасов Сунтаар. Иккиэн маастардар буолаттар. Ол кэмҥэ Гермогеновка дьэ көбүөр ортотугар иһин биэрэ сытар. Быраастар көмөлөһөллөр. Ларион умса тардыларын оҥорон көрөр. Дьэ тутуһу буолуох курдук буолла. Эрэ. Ларион Андреев уонна Дьулустан Тарасов. Ларион Андреев Дьулустан Тарасов. Василий Самсонов. Ларион! Ларион кыйда. Ата мана мин өйдөөн көтөхпүнэ бу Василий Самсонов Александр Гермогеновка көмөлөһөдөр. Ветеринарга тустубут бөҕөс бэйэтэ бырас илэлээх буолуо дии. Бытта кини бербэслээн эрэр сүбады. Дара Револий Самсонов. Револий Револьвер Самсонов. Револий Самсоновтан бу үһүс эргирге Константин Власовтан хотторбута. Бутайдаах киисиге. Аныскыга Константин Власов А группаҕа уонна Алексей Ефимов киирсэллэр эбит. Аян Петров, Алексей Захаров уонна Айсен Ефимов өссө биир момуола сынньанар. Ол ата Петров Аян уонна Захаров Алексей хапсыһыылара полуфинал курдук буолуоҕа. Э, салгыы. Бардыбыт отон биһи. Ол кэмҥэ А көбүөргэ биирдии хотторулаах Сандал Гороховтаах Бар. Очиржапа, Очиржапа, онна Сандал Горохов. Уйбаан хэмэнэ быргыга хоннонор эбит. Анна, онна аныскыга Петр Ксенофонтовы тустуоҕа. О, дьара. Дьэрэ революция тахтаата. Күпчээн турар. Михаил Сидоров көмүскэнэр. Куһаҕан уоттук көмүскэнэр диэххэ. Оппа, Революция Самсона дьоһунтаатар. Бары үрдээх үбүлүйлэр уолларын. Да, Революция Самсонов. О, дьэ эмэ Денис Максимов тахсар эбит. Онна Константин Лепчиков. Дара. Денис Максимов, Сунтаар уонна Константин Левчиков, Кэбээйи. Былырыыҥҥы чемпион, республика чемпиона Дара. Денис Максимов. Денис Максимов революция олочуга сылдьаллар эбит, э? Ага. А так Денис Максимов кимтэн хотторбутун Бу иннинэ хотторбута. Ким Алексей Захаровтан этэ дуо? Айсен Ефимовтан этэ дуо? Бу ити ити кинилэртэн кытарбыта. Айсен Ефимов ту, Алексей Захаров ту. Этэ. Дьэрэ, а бөлөхтөр кэллилэр. Аҕа 15 кирэҕэ бу. Муоматтан төрүттээх Таатта талыыта. Алексей Ефимов тахсан турар. Үрдээх эмиэ кыахтаах, уохтаах Боотур буолар диэхэйин. Боотур спортивнай клуб саха многоверетин иитиллээччитэ. Утарсааччыта Көстөкүүн Буласов. Маласов бу иннинэ Револи Самсоновы охторон кыйбыта. Да. Аталлара ати кыра экраҥҥа холбоотубут. Иннэ Ачира Тержапов уонна Сандал Горохов. Сунтаар уонна Хаҥалас киирсэ сылдьаллар. Онтон Уйбаан Сэмэнэп Бэлгиргэ свободнай диир. Оттон Дера. Онно Алексей Ефимов илиитин өлөрдө. Нара. Нэрэ тутуһу буолла. Ачыржапа Чыржапов уонна Сандал Горохов. Бөһөн 5 секунда қалла. Ачыржапа Чыржапов онна Сандал Горохов кисилеригер. Оттоманна Власов Власов охторуга ыарахан буолара буолуо. Икки мүнүүтэ баар. Антон Ачыржап Ачыржапов Сандал Горохов киссилэригэр сүүрбэ күннэ хаалла. Сандал Горохов биир нуул ахсаанынан кыайан иһэр. Ачыржап үчүгэй баата атахха киирээччи. Тэбээччи. Тэбээччи даҕаны. Ата Сандал Горохов эмиэ отунан маһынан оҕоһуллубатах ыччат. Оо, дэ! Ровно түмүктэнээтин кытта биир бииргэ буолла. Эмиэ челлендж көтөн Мин кэллэ. көрдөхпүнэ онтон Ачыржап көбүөр таһаарда. Онно эмиэ мөккүөр. Тому республика улахан күрэхтэһии. Онон синник улахан күрэхтэһиилэргэ лично командный күрэхтэһии ол иһин эмиэ мөккүөр туох элбэх буолааччы. Туох буолла диэн я манна повторга атын көбүөрү көрдөр олоробут ол иһин Дьэ. манна ити сөкүндэтин биһи кыайан көрдөрбөппүт. Сандал Горохов атаҕынан тахсаран тахсыбыта. Тахсыбыта бириэмэ биир сөкүндэ баар курдук этэ. Дьэ, сүрбэ күннэ хаалла Константин Власов атахха киирэн баҕарар. Манна Прокопий Петров бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн дьэ көрдөрөр запись. Сандал Горохов Ачыржап Ачыржапов хапсыһыыларыгар Сандал атаҕын тахсара өссө икки күндэ баар эбит. Онон оттон мин көрдөхпүнэ Ачыржап Ачыржапов ахсаанын этэннээн кыайыыны ситистэ. Доҕоттор. Дьэ доҕоттор, бу полуфинал буолан эрэр. Полуфинал. Аян Петров уонна Алексей Захаров. Аян Чороп. Аян Ньурба, Алексей Захаров Чурапчы. Захаров олох таһарлаах батык туста сылдьар. Атын Власов кыйдади. Власов уонна Айсен Ефимов. Муома олуҥта полуфиналлыктара. Онтон бу Петров уонна Захаров кинилэргэ финалга тахсар иһин хапсыһыы буола турар. Оу, сэнэ. Аны туран, А көбүөргэ. А көбүөргэ дьэ интириэһинэй киси буолан эрэр. Эттон 5 киллиэхтэргэ А бөлөхтөр таҕыстылар. Манна 5 буолан хаалбыттар эбит. Александр Татаринов Таатта, Ньургустан Брощев Бүлүү. Биир кыайбыттара Тимур Николаевта полуфиналлыга. Онтон бу хапсыһыы кэннэ Петр Сивцев Нам уонна Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү полуфиналлыахтара. Дьэ, бу манна. Аты маны ютубка көрдөххө, олох бары комментарий барыта 75 холбоон диэн. Көрдөспүттэр 75 холбоон диэн көрдөспүттэр тыыста бары. Сөп, онно манна еще баты көрүсөбү баһаран биэрдэ. Полуфиналы көрдөрүхэйин диэн. Бу полуфинал буолу турар. Маннатан хапсыы бүтүрэ өссө. Мүнүүтэ 5 секундукут баар курдук. Онон дьэ, доҕоттор кыра экраны иһи пока көрүн, онтон көһүөхпүт. Тулуйа түһүөххэйин, полуфинал ата полуфинал. Константин Власов уонна Айсен Ефимовы кытта тахсыахтара. Онтон билигин биир кыайбыт манна аныгыскы эргииргэ свободнайдыыр. Финалгыыр. Финалга тахсар. Эрэ. Аян Петровыттан спорт маастарын нуорматын толорбута былырыын. 15 киилэҕэ. Ньурбаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатыгар үһүс буолан турардаах. Биир сыллаахха. Уонна дьэ билигин онтон арыый тупсарыан сөп. Алексей Хахаров республика финалыгар туста сылдьыбатаҕа. Онон дьэ биир кыайбыттар эмиэ. Онон арый саҥа ааттар. Оппа! Хайа манна ким түстэй, ким түстэй. Кыһылы дииллэр. Оо, эмиэ челлендж кэлин хайдах туу. Челлендж барда. Олох хапсыылыбы барта. Челлендж так буолан эрэр. Барта челлендж хас биирдии хапсыы челлендж буолан эрэр. Манна эмиэ манна. Камерабыт оператор. Оо, манна эмиэ. Бырахсыы буолла көбүөргэ. Ол кэмҥэ Ньургустан Брощев дьэ доҕоттор полуфиналга таҕыста Александр Татаринова суулларан. Дьэ бу хатылааһыны көрөбүт доҕоттор. Алексей Захарович атахтаата. Түргэннэһин курдук уонна гынан баран микрофон бастыгынан таарыйда. Күөх. Күөх бастакы таарыйбыт диэн буолла. Дьэ бу камера кэллэ. Анна. О. Күөх. Бу Бу күөх иккилиитинэн урут тиийдэ дии санаан көрөбүн мин. Ону оттон дьэ, судьялар билин быһаарыахтара. Онто А көбүөргэ. Аян Петров. Ньурба. Ньургуна. Финаллаата. Дьэ табанна. Рустам Прокопьев тахсан киирсэ сылдьар. Дьэ доҕоттор биһи тута билин. Петр Сивцев Көбөргө көйөхпүт. Бу полуфинал. Петр Ситцев Нам уонна Рустам Прокопьев. Рус... Оп, тохтуулбата. Рустам Прокопьев дьэ. Сэттэ төгүллээх Саха Республикатын призера. Билин кыйдаҕына дьэ Рустам аҥар атаҕынан финаллаан бара сылдьар билигин. Рустам Прокопьев А бөлөхтөр 15 киилэҕэ 36 буолар аҕалаабыттара биир кыайбыт финалга тахсыаҕа. Опа! Рустам Прокопьев онно дьэ олоҕор хаһыс да төгүлүн финалга таҕыста. Уонна дьэ өссө биир тургутук буолла Рустам Прокопьевка. Дьэ эрэ быйыл чемпион үрдүк атын ылар эбит дуу, хайыыр эбит дуу. Челлендж көппөтө. Маннатан манна икки чааскылы тохтобул буолуо дииллэр. Этиэхэйин эрэ манна бу Брощев уонна Тимур Николаев полуфинал. Биир кыайбыттара Рустам Прокопьевыта кыһыл көмүс медали 15 килоҕа былдьаһыга доҕоттор. Уонна икки чааска дылы тохтобул биллэрилиннэ. Уонна рекламная пауза. Колми, Кытай дойду тыа хаһаайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Ловол компания диилэрэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ! Когда ритм большого города угнетает, когда суета и шум заставляют забыть о важном, уединение с природой бесценно. Учур – это не просто одежда. Это ключ к новым впечатлениям, которая позволяет ощущать ветер на лице, услышать шепот леса и увидеть красоту мира. Наша одежда создана для тех, кто любит приключения, ценит комфорт и свободу движений. Она дарит возможность почувствовать каждый шорох листвы, каждую каплю дождя, каждый миг вдохновения. Учур в единстве с природой. Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye, hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition, hope they get the message. Дьэ, доҕоттор, эбиэт түмүктэннэ. Тото-хана бары аһаатыбыт, иһи эмиэ аһаабыкка буолуо диэн эрэнэбит. Уонна дьэ, күрэхтэһиибит салҕанар. Петр Еремеевич Алексеев аатынан 27 республикатааҕы чемпионат бара турар. Дьэ, финаллар чугаһаан эрэллэр, полуфиналлар чугаһаан эрэллэр. Уонна билин атын биһини битиэр 95 килэлээх эр дьоннор Дмитрий Нехоруков уонна Дьулустан Попов. Нехоруков Ньурба, Дьулустан Попов бары билэргэ курдук таастаах Дьааҥы. Онтон Б көбөргө ыарахан ыйаһаннаах эр дьоннор күөх муннуктан дьэ бары көрөн билбикки поло Увар Тимофеев дьэ хаама сылдьар көбөр тутуор. Утарсаачыта Георгий Лопатин Таатта. Финалистар переменно биллэн эрэллэр полуфинальнай паралар бааллар. Холобур, бу 95 килиэҕэ А бөлөххө Николай Константинов Чурапчы, Дьулустан Калачев Чурапчы полуфиналлар. Онтон иккис полуфиналга эмиэ Абытай уолаттар Баһылай Кирилли Мэҥэ Хаҥалас уонна Ньукулай Ньукулаев Бүлүү. Ыарахан ыйааһыҥҥа финалга номнуо тахсан олорор Гаврил Михайлов Кинини ким киирсэрий диэҥҥэ былдьаһыы буолуоҕа. Степан Томонов Ньурба уонна Дьулустан Андреев Ньурба икки Ньурба уолаттара биир кыайбыттара Гаврил Михайловы кытта киирсиэҕэ. 60 киилэ бэтэрээннэрин эмиэ кэпсиэххэйин, онно Юрий Кузьмин Хаҥаластан финалга тахсан олорор. Терентий Халгаев Таатта уонна Иван Друзьянов Чурапчы. Биир кыайбыттара Юрий Кузьмин финаллыаҕа. Онтон 15 киилэ эр дьоҥҥо Финалга Аян Петров Ньурба Ньургуна тахсан олорор. Кинини кытта ким киирсэрин Айсен Ефимов Момо уонна Константин Власов. Мэҥэ Хаҥалас болдьуйахтара дьэрэ Дьулус Попов. Диас дина норуот тараптан ааттааччылар. Дьэ, Дьулус Попов кыайда уонна салгыы эмиэ тустар быраабы ылла. Так, ыйааһыннары кэпсээн баран иһэхэйин аҕа уһун киилэҕэ бэтэрээннэргэ Ким Уйбан Чурапчыттан финалга тахсан олорор. Кинини утары Прокопий Петров уонна Петр Барашков биир кыайбыттара киирсиэҕэ. Салгыы баран иһэбит. Так, бу атын кэллэ. Тоҕон килиттэн ветераннарга Степан Гаврильев Стив Хаҥаластан финалга тахсан олорор. Гаврил Савинов Үөһээ Бүлүү уонна Александр Румин биир кыайбыттара Стивы кытта киирсиэҕэ. Онтон биэһин сэттэ киилэҕэ эр дьоннорго Егор Находкин Үөһээ Дьааҥыттан финалга тахсан олорор. Петр Жегусов, Сергей Санников икки чурапчы полуфиналлыахтара. 75 киилэҕэ эр дьоҥҥо Рустам Прокопьев ахсыс төгүлүн республика медалин кэтэр чиэскэ тигистэ. Кини финалга таҕыста. Үһүс төгүлүн финалга таҕыста. Биэс боруонса медаллаах эбит. Быйыл дьэ туох баар дьэ хапсаҕай таҥаралара Рустам диэки көрөллөрө буоллар диэн биһи ото тус бэйэбит дии. Бытта дыгын. Биһи баҕарабыт Рустам Прокопьев кыһыл көмүс медали ылара буоллар диэн кини үстэ финаллыы сылдьыбыта. Буну биэстэ боруонса медаллаах Тимур Николаев уонна Ньургустан Брощев кинигэттэн кисиэхтэрэ хайалара эрэ. 70 киилэҕэ Айаал Павлов бэтэрээннэргэ финалга тахсан олорор. Ян Михайлов Үөһээ Бүлүү уонна Николай Иванов Таатта былдьайыахтара полуфиналга. Финалга путевканы 65 киилэҕэ эр дьоҥҥо Сергей Николаев Кэбээйи эдэркээн ол финалга тахсан олорор. Ол ханабана Сесов баара дии. Сөп. Онтон дьэ полуфиналга 65 киилэҕэ Ньургун Терентьев Кирилл Павлов дьэ. Тэти курдук уопсайынан. Оттон бу кыһыл муннуктан Геннадий Аммосов Хаҥалас, уонна Василий Слепцов Мээ Хаҥалас тахсан киирсэ сылдьаллар. Ол бириэмэҕэ бу көбүөргэ Увар Тимофеев кыайан иһэр. Дьэ онно мүнүүтэтэ бириэмэ бүттэ. Увар Тимофеев кыайыыны ситистэ. Эдуард Тимофеев биир эрэ хотторуулаах, ол хотторуута Эдуард Максимовтан буолбута бастакы эргииргэ Уонна Увар барыларын кэйэн иһэр. Үс кыайыыланна. Дьоттон билин бу көбүөргэ Тимур Васильев Ньурба уонна Хаҥалас Хахайа Данил Уйбанов. Тахсахтара. Оппа! Ол кэмҥэ түөх мунуктан дьэ Василий Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Кыраһабай тэбиини оҕоро. Дьэ, олох хадда эрэ Николай Иванов тэбиитэр майгынаата да. Атлаһаны көрүөхпүт билин. Бу. Ыган-ыган баран тэҕэн туора оҕуста. Дьэ, онна бу, бу группаларга бүтэһик киирсии. Эхо, аха, нетте. Айсен Нестеров уонна Айсен Копырин Уус Алдан Таатта таҕыстылар. Ол кэннэ дьэ Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү уонна Айсен Килибеев тахсыахтара. Анатолий Тимофеев Нам бөҕөһө бу эргииргэ сынньанар. Сотору кэминэн финалистар биллиэхтэрэ. Бу эргиир кэннэ бары ыйааһыннарга уонна дьэ Б көбүөрдэри Ол кэмҥэ Данил Иванов дьэ Тимур Васильевы күрэхтэһииттэн туоратта уонна бэйэтэ боруонса медаль иһин чарапчылана кыахха киирдэ. Ол кэмҥэ дьэ Айсен Копырин утарсааччытын охторон кыйда. Айсен Копырин Уус Алдан. Дьэ, көбүөргэ билин ари сэргэхсийии буолуоҕа доҕоттор. Ол курдук. Икки. Биллэр көстөр уолаттар таҕыстылар. Эрги Николаев. Үөһэ Бүлүү. Эрги Николаевыттан бары бэккэ көрөн билэрги полу киһи биирдэ көрдөҕүнэ умнубат сэбэрэлээх уол быһыта таата уонна төбөтүгэр баттаҕар бэлиэлээх маҥан Айсен Килибиев Эмиэ улахан билиһиннэриигэ наадыйбат хапсаҕайдьыт буолар. Улахан маастар. Саха сирин үрбэт кыһыллааҕы 75 кириэҕэ дылы Аар Дархана буолар. Это Сергей Николаев онно улахан күрэхтэһиигэ төрдүс эргииргэ ыла. Ол кэмҥэ дьэ Б көбүөргэ кытаанах киси буола турар эбит. Саха сирин оттон бастыҥ тяжтара диэххэ дии. Эдуард Максимов уонна Харысхан Баппаҕай Б бөлөххө түһэн баран киирсэ сылдьаллар. Манна миэхэ баарын доҕорбут коллегабыт Дьулустаан Захаров суруйбута, сетканы та ыыппыта тяжтар кэннэрин онно. Хайа бу Увар Тимофеевы Харысхан Баппаҕайы Эрчим Максимовы Эдуард Максимовы ким хайаатай диир была. Аллара түһэрдэй диэн боппуруос ыйыппыта. Оннуттан финалга манна А бөлөххө үс буолан хаалбыттара. Степан Тобонов, Андреев Дьулустан уонна Гаврил Михайлов. Это Сергей Николаев туһунан кэпсиирэ улахата бу кыһын Саҥа дьылга саҕана бастакы декабрга Саха аренаҕа кыттыбыта Тайсен Килибеев эмиэ кыттыбыттара. Онно Сергей Николаев үс кут мебельнай компания аатын киирбитэ. Онтон бэйэтэ иккиска үөрэнэр төрдүс курс үөрэнээччитэ Дьулустаан Калачеву кытта Денис Максимовы кытта бииргэ үөрэнэллэр, биир группалар. Онон үһүөн үс однокурсниктар, одногруппниктар бу республика чемпионата кэлэн кытта сылдьаллар. Дьэ Айсен Килибиэп атахха киирэн көрдө. Манна Айсен Килибиэп тоҕо Таатта буолбутай диэн эмиэ бэһээ элбэх баар киһи уруйбут этэ. Туо Таатта буолар, туо Сунтаар буолар. Оттон ону этэр буоллаххына Айсен Килибиэп Тааттаттан эмиэ тардыылаах Тааттаҕа эһээтэ Тааттаттан сылдьар. Онон икки өттүтэ Тайсан Килибиэп Чурапчы спорт школатыгар үөрэммитэ. Онтон көрдөххө бу кэнниттэн Калачоп. Дэр Айсен атахтаан турар. Атахтаата. Ыксаабат. Маннатан опыттаах бөҕөстөр маннык балаһыанньа ыксаабаттар ханна даҕаны. Онно дьэбинин туох көрүөхпүт. Дара Сергей Николаев. Атаҕын таһаарда. Бэккэ көмүскэнэ сылдьар диэххэ сөп. Таһаар, таһаар диэн хаһытылла манна хорохторо. Биир дойдулаахтара. Посадкалыы сатыыр даҕаны кыаллыбата. Тайсон манна мээнэ куоттарбата буолуо дьаһаныбын. Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү хайада! Илиитэ атаҕа уһун буолан диэххэ да. Дьэ доҕоттор. Дьэ Сергей Николаев. Дьэ уол эбит. Оттон бу күстэх бөҕөһө кыайда диэххэ да. Ол бириэмэҕэ Эдуард Максимов кыайыны иһитистэ дьэ илиитэ атаҕа уһун буолана ким Ырычаактара. Кими майгыннатта? Ле нучча Агату. Дьэ полуфинал. Доҕоттор кыһыл мунуттан Николай Константинов Чурапчы, күөх мунуттан биир дойдулааҕа эмиэ тоҕус томтордоох Чурапчыттан Дьулустан Калачев. Дэрэ, а бөлөхтөр. Оннук үһүс эргииргэ ким сынньаммыта? Үстүү кыайыылаах уолаттар. Николай Константинов сынньаммыта. Тоҕуһун биэстэр, хүрбэ биэс буолан хаҕалаабыттара. Бу яһыҥҥа Дэрэ, Дьулустан Калачев. Кыһыл муннуктан Николай Константинов, күөх муннуктан Аҕа бөҕөһө, Россия боруонса призера, Кытай сыыркатыгар үс сезон устата Дэрэ, Дьулустан Калачев эһэтин кэпсээн эрэллэр. Дьулустан Калачев эһэтэ Кытайга оҕолору дьэн иитэн дьарыктаан циркаҕа онтон кини иитиллээччилэрэ күн бүгүҥҥэ дылы Владимир Степанов Алексей Несашвилиэтэн бу хапсаайга киирсэллэр. Чолан бу хапсыһыыга фаворит Дьулустан Калачев буолубута. Кини маастар буолар. Кини кыйбыта хоппута да элбэх буолуохтаах. Ол гынан дьэ апсет да буолуон сөп доҕоттор. Оттон бу кэнниттэн Василий Кириллин Мэйэ Хаҥалас уонна Николай Николаев тахсыахтара. Максимов Уус-Алтан Айаал Карпаканов мас тардыһыытыгар аан дойду чемпиона Таатта талыыта Тукаберга киирсэллэрин. Эрчим Максимов быйыл Николай Тарскай бирииһигэр республика чемпионатын улахан дьоҥҥо ыарахан ыйааһыҥҥа боруонса призера, Саха Республикатын анал орто үөрэх заведениеларын Универсиадатын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона Эрчим Максимов. Дөрө ол кэмҥэ Эрчим Максимов Айаал Карбахановы охторон кыйда. Уонна эмиэ салгыы ыарахан ыйааһыннаахтарга боруонса медаль диэки айаннатар. Дьэ, 2 мүнүүтэ баар хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дара Дьулустан Калачев эмиэ сүүһэ кытарбыт. Кытарбыт тоже. Аа, кытара. Умса тарды, тардан баҕарыа билин. Бу иннинэ эмиэ биир утарсааччытын бэккэ умса тардан түһүбүтэ Сергей Николаевы. Тэбэн көрдө. Дара. О, Николай Константинов Чурапчы. О, дьэ, Ыстапаан Тобонов финалга таҕыста диэн буолла. Манна биһи комментаторбыт көрдүгэн иһитиннэрдэ. Ол курдук ыарахан ыйааннатарга Степан Тобонов Ньурба уонна Гаврил Михайлов Сунтар. Сунтар. Кыһыл көмүс медаль былдьаһыктара Дьулус Андреев бырааһынан уһуллубутунан сибээстээн диэн буолла. Түһүлгэҕэ эт-туом кинилэр ветераннар кинилэр Икки Чурапчы чулуулара киирсэ сылдьаллар. Ол курдук күөх муннуктан Дьулустан Калачев, кыһыл муннуктан Николай. Ок, ок, ок. Николай Константинов. Да, да, кырыабайдык тэбэ. Умса тардыды кэллэ. Уонна дьэ Дьулустан Калачев эҕэрдэ миэхин киниттэн бэйэтин эмиэ спортивный олоҕор бастакытын финалга таҕыста доҕоттор. Да, финалларбыт. Чурапчылар оттон иккиэн ол иһин команднай. О, кини еще бата билэҕэ эбит. Да. Тренера Анатолий Анатольевич Сипсеп. Сипсеп буочара көстөр инне. Дэрэ Василий Кириллин уонна Николай Николаев Бүлүү Мэҥэ Хаҥалас киирдилэр кыһыл муннуктан Василий Кириллин Лохбекка настойкаланан киирдэ быһылаах. Николай Николаев бэйэтин көбүөр ортотун турунан кэбистэ. Василий Кириллин атахха киирэн көрүөн сөбө буолуота. Николай Николаев эмиэ атахха бэккэ сүрдүк киирэр. Ол гема маны биир нюанс бар. Николай Николаев хаҥастай дии. Онтон Василий Кириллин коронной прохода туох буолар? Оннук эбитти. Уҥа атахха. Да. Василий Кириллин хас сыллааҕа этэ буоллар? Василий Кириллин алло хадьар бөҕөс. Николай Николаев тоҕуһун сыллаах отут үһэ буоллаайа. Онтон Василий Кириллин бу да эдэр Биир мүнүүтэ аһаҕаста ахсаан биир нулга буолла. Ол кэмҥэ ветераннар бу көбүөргэ таҕыстылар. 11 сылынан аҕа диэтилэр. Олохтонно кэтэһэн баран туруу ким да тутуспат. Онно биир сыыһа хамсаныыны кэтэһэн турдахтара дьэ. Олоҥхо ыһыаҕын чөмпүйүөнэ. Ото манна бу көбүөргэ. Дара, балтараа мүнүүтэ хаалла. Хамсаныы күһүрэн иһэр. Дэрэ, бириэмэ кыра хаалан эрэр. Дара, Василий Кириллин. Мүнүүтэ 5 хаалла. Ахсаан биир нулга Николай биир балынан кыайан иһэр. Дьэ онно билигин Василий Кириллов туора толкуйдаан. Дьэ атахха киирэн көрдүбүт. Николай атаҕын бэркэ алла, бэркэ талла. Биир кыайбыттара Николай. Николаев эбэтэр Василий Кириллин биир кыайбыттара Дьулус Калачеву кытта тустуохтаах. Сүрбэ бэс секунда хаалла. Николай хонтуруоллуур курдук. Накобүөр таһаран, таһыгар таһаран көрүн хөп. 13 секунда. Кириллин күүскэ үлэлээн эрэр. Татта. Аттан Николай баалан биэрбэтэ буолуо. Опа, Николай Николаев. Бүлүү дьөккөнүттэ Хаджас Николай Николаев кыайын этистэ финалга. Дьулустан Колосовтун көрсүөхтэрэ. Дьулустан Колосовтун үстэ көрсө сырыттылар. Түөртэ да буолуо сөп. Онно ахсаан үс бииргэ. Ньукулай туһатыгар. Ньукулай туһатыгар. Онон Дьэ, бэтэрээннэр киирэллэр, таблону үс мүнүүтэҕэ туруорабыт. Дьэ, 60 киилэлэр. Николай Алексеенко, Мэҥэ Хаҥалас. Николай Алексеенко, Мэҥэ Хаҥалас Кыһыл Муннук, онно Александр Васильев, Сунтаар таҕыстылар. Ол кэмҥэ Александр Птицын 70 килэҕэ бэтэрээннэргэ уочараттаах киһитин итистэ. Кини боруонса медаль иһин туста сылдьар. Иннэһин билин күн туругунан аҕайаатылар курдук көрөбүт. Уонна дьэ билин полуфинал буолар Б көбүөргэ. Б-га көһөрбүт буолуо дии. Онно дьэ Николай Дархан Акимов Яков Яковлев Дьэ доҕоттор. Бырахсыы буолла. Ол түмүгэр дьэ Унтаартан Александр Васильев Дьэмэҕэ Хаҥалас бөҕөһүн Николай Алексеенконы бэккэ оохторон түһэрдэ. Дьэ, билин бу көбүөргэ Терентий Халгаев уонна Иван Уйбан Друзьянов Чурапчы уонна Таатта Юрий Кузьмин Быргиргэ финалга тахсан олорор. 60 киилэҕэ сүрбүс ветеран буолан хаҕалаабыттара. Онтон 70 киилэҕэ 17 буолан саҕалаабыттара. Дэр оттон манна Үөһээ Бүлүүттэн Ян Михайлов, Үөһээ Бүлүү уонна Николай Иванов 70 киилэҕэ Дара Ян Михайлов, Үөһээ Бүлүү, Кыһыл Муннук, Николай Иванов, Таатта, Күөх Муннукта. О, кэмҥэ Аакабырга атахха киирэһэн буолла. Дмитрий Винокуров Хаҥалас уонна Уйбаан Барашков. Уус Алдан Дьара. Хана ол кэмҥэ, ол кэмҥэ доҕоттор Николай Иванов хоттордо. Чэйдин кэлин түстэ манна дьэ Ян Михайлов соһуччу оҕустук Кыайыны. Диэххэ дуу хайдах дуу? Отон чэһилэтэ хаспыйдан көрбөххө хааллым. Дьэ онно бу А көбүөрү. Челлендж кэллэ. Челлендж это көрөбү буолла дии. Роман Цыпандинын села қапсағайын призера Дмитрий Винокуров. Хатланы көрөбүт. Дара Дмитрий Винокуров. Оо, тари бутти. О, о, тохто, тохто. Көрүй, сөйді көрүй. Бу. Тобуна, тобуна тари бутти. Мен көрдөхпүнэ тобугунан тарыйбыт Ян Михайлов. Бытаар тохтотон көрүөх манна, манна, манна хоох, манна хоох, манна бар. Дәрә Сибири көрөххө. Манна тарыйбата, онтон билигин кэлиэҕэ. Бу, ити тарыйда. Тэмиэ даҕаны таарыйбатах курдук дии. Таарыйбыт, таарыйбыт курдук көрдүм. Николай Иванов. Күөххэ. Мөккөддөөх буолан аны аны үһэ бүллэр бырахтылар. Аны үһэ бүллэр бырахтылар. Увар Тимофей бэйэтэ кэлэн көрүөҕэ. Кыһыл муннукта үһэ бүлүүлэртэн челлендж көтөн кэллэ. Таарыйбата, таарыйбата. Күлүк, күлүк. Хаттаан үсү көдөрүҥүтү. Дьара. Таарыйбата, таарыйбата, көр, ох. Үөһэ дьэлидэ. О, үөһэ. Дьэ манна эмиэ ол кэмҥэ дьэрэ а А көбүөргэ Петр Соловьев Анатолий Семенов киисиилэригэр Сунтаар ол тоҕо манна О, Петр Соловьев манна Анатолий Семенов үрдээх кырыһабайдык охтордо. Анатолий Семенов Дэрэ анна билигин А көбүргэ былырыыҥҥы чемпион Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү уонна Александр Другин Таастаах Дьааҥыттан кыһыл муннук тахсыаҕа. Нэрэ бу кэннэ полуфинал буолуоҕа. Дьэрэ. Алтон киилэлээхтэр, дьэрэ, алтон киилэлээх бэтэрээннэр сүрбэ үс буолан хаҕалаабыттара. Тоҕус буолан хаала сылдьаллар БГБ-га. Да. Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү мына Александр Другин Верхоянскай баалы Степановка биэрдилэр күөх муннукка Бэтэрээннэр үс мүнүүтэ киирсэллэр. Эрэ Канатоходис цирка Дьулустаан Калачев эһэтэ халтатынан Кытайга баран 5 сыл үөрэнэн кэлбит уолаттар. А так Владимир Степанов Кытайга үөрэммэтэ абатта дии. Билбэтим ээ. Ну, точно диэн этэр кыам оҕо эбит. Майлаан эмиэ этиэхпин сөп. Эрэ Владимир Степанов былырыыҥҥы республика чөмпүйүөнэ. Дьэ биир мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Онтон бу көбүөргэ Бу көбүөргэ тоҕуһун килэлэр Еремей Савин уонна Александр Федоров Сунтаар Мэҥэ Хаҥалас киирсэ сылдьаллар. Төрдүс эргиир тоҕуһун килэлээх табыллаах бэтэрээннэр. Өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх чемпиона Владимир Степанов Оттон быйыл биир хотторуулаах, ол иһин кини чемпионнуур кыаҕа суох диэххинэ. Дьэ. Онтон Терентий Халгаев уонна Иван Друзьянов Хапсыылара бу кэннэ буолуоҕа. Бытта. Онтон Илья Тимофеев Быргииргэ Хынньаныыга Наныскыга Владимир Степанов кыайыыны этистэ. Дьэ Терентий Халгаев Таатта кыһыл муннук. Онна Уйбан Друзьянов тахсыахтара. Биир кыайбыттара Юрий Кузьмины кытта. Финалга киирсиэҕэ. Ол курдук оттон манна санатан аһыаххайын. Юрий Кузьмин финал. Оо, хайо, бүтэрэннэр олох абытайды бырахсаллар. Еремей Савин дьэбэккэ өттүктээн түһэрдэ. Онно тохтоо мөккөрө оһох. Оо, маны. Аха. Друзьяна олох. Сразу киирди киирээт атакалаан эрэр. Икки да, икки маастардар, уолаттар. Иккиэн опыт, баай опыттаах бөҕөстөр буолаллар. Онно көрөн иһэппит. Дераттан. Иван Друзьянов бу иннинэ Владимир Степанова охторбута дии. Охторбута. Дераттан билигин бу көбүөргэ Христофор Христофоров Таатта күөх муннук тахсан киирсэ сылдьар. Онна Семенов Ким Бүлүү кыһыл муннуктан тахсан киирсэ сылдьаллар. Оо, бу Уйбаан Друзьянов хаҥас хараҥа олох иһэн хаалбыт. Бытта. Ахсаан биир нолга буолан турар, биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Друзьянов туһатыгар. Хабыллан хаалбыт хараҥа олох. Аҥар хараҕынан көрө сылдьар курдук буолуо. Мүнүүтэ төрдөн бес, өссө даҕаны бириэмэ элбэх. Дьэ, анараа көбүөргэ Христофор Христофоров биир нуул ахсаанынан кыайан иһэр. Мүнүүтэ үрбэх күннэ хаалла, дьэрэ Халгаев үлэлээн эрэр. Илии баайсыытыгар. Друзьянап дуу, Халгаев дуу. Биир кыайбыт Юрий Кузьмиҥҥа Хаҥаластан финалга тахсыаҕа. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Бөһөн бэс секунда хаалла. Дээрэ. Биир кыайбыттара Юрий Кузьмин кытта финаллыыр. Дьэ, 35 секунда хаалла. Дьэ, республика финалыгар Терентьев, Терентий Халгаев аамай бастакытын тустар диэтилэр. 15 хаалла. Терентий. Бириэмэтин көрөр. Аҕыс секунда хаалла маны О, о, о. Онно дьэ Юрбан Друзьянов биэрбэт буолла быһылаах. Бириэмэ бүттэ, бириэмэ бүттэ. Дэрэ Юрий Кузьмиҥҥа уонна Уйбаан Друзьянов республика бес медалин кавалера диэтилэр. 13 сыллаахха чемпион буола сылдьыбыта. Уйбаан Друзьянов эр дьоҥҥо 11 сыл аннараа өттүгэр эбит. Дьэ ол кэмҥэ бу көбүргэ 5 секунда хаалан турар. Христофор Христофоров 1-0 ахсаанынан кыайда диэххэ. Христофор Христофоров уонна дьэ били бүгүнүттэн Василий Самсонов Верхоянскай уонна Гаврил Слепцов Нам тахсыахтара бу көбүргэ. Дьэ манна Сутаков Егор уонна Василий Сивцев Уус Алдан Оһон килэлээх бэтэрээннэргэ Амма аһыс эргиирдэрэ барда, бэһис э төрдүс эргиирдэрэ төрдүс эргиирдэрэ барда. Того төрдүс эргииргэ. Тоҕус буолан хаала сылдьаллар. Оттон билигин биир хотторбут бу күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Дьэ ол кэмҥэ БГВРга Гаврил Слепцов Нам күөх муннук уонна Василий Самсонов Верхоянскай тахсан киирсэ сылдьаллар. Каһал муннуктан Василий Самсонов Верхоянскай 83 сыллаах төрүөх, 12 тустуу маастара эмиэ 83 сыллаах төрүөх Гаврил Слепцов Намылуха. Гаврил Слепцов Сахайрын 16 сыллаах 34 киһитэ төрүт көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, төрт төгүллээх призера. Эҥсиэли хапсаҕайыны Дэрэ мүнүүтэ чордун хөкүндэ халла. Егор Сутаков кыһыл муннук Амма 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Василий Сивцев Уус Алдан. Василий Сивцев Намҥа Аҥсыра хапсаҕайыгар Прокопий Петрова кыайан турардаах Тааттаҕа Геннадий Поповка финаллаабыта. Дьонон Василий Сивцев дэһик бириэмэлэргэ Дьэ, ол кэмҥэ Гаврил Слепцов Кыайыыны ситистэ. Так, оччоҕуна манна Бронза иһинде. Оннук киссиннэр да. Еремей. Опа! Юрий Ата манна Василий Сипцев уу салдан дьабо. Бөҕөһө. Скорпион. Татуировкалаах эбит. Сүрэҕин үрдүөр. Егор Сутакова абайа тутта. Василий Сивцев олох үчүгдүк киирсэр. Повтору көрөн. Тоорохсон. Үрдээх кыраһабайдык кыайда. Оо, үчүгэй киһи буолар эбит доҕоттоор. Михаил Дедюкин Таатта уонна Юрий Константинов Мирнэй икки хапсаҕай маастардара тахсан эрэллэр. Убаастабыллаах бэтэрээннэр. Михаил Дедюкин республика чемпиона, сүүрбэ биир сыллааҕа. Дара Дедюкин. Михаил Дедюкин Таатта кыһыл муннук. Онно Юрий Константинов Миирнэ. Дьэ, бу эмиэ биир үрдээх интэриэһинэй киирсии. Юрий Юрьевич онно ручка диэн албаһы оҥорор. Элбэх киһини кыайааччы. Тиба, тэбээччи даҕаны. Дьэ, Дедюкин. Бастакы баалы Удья кимиэхэ эрэ биллибэккэ турар, гынан баран дьэ Юрий Константиновка сэрити биэрдэ уонна Михаил Дедюкиҥҥа биир кыайыылаах баал. Оо, Ганганна бырахсыы буолла. Ана Владимир Абрамов Чурапчы бэтэрээнэ Валерий Тихонова абытайдаах быраҕыыны көрдөрдө. Дьэ бу кэнниттэн бу көбүөргэ Василий Винокуров Үөһээ Халыма уонна Илья Попов Бирхаян икки хоту хоту дойду бэртэрэ тахсыахтара. Дьэ манна балтараа мүнүүтэ хаалла. Юрий Константинов уонна Михаил Дедюкин. Таатта уонна Мирный киирсэ сылдьаллар. Охоо! Дэ, ти бар. Бэйэтин албаһынан туоннада. Бэйэтин албаһынан. Михаил Дедюкин дьэ түбэһиннэрдэ. Онтон бу күрэхтэһииттэн Юрий Константинов туораата. Билигин Николай Уйбанов Кэбээйи кыһыл муннуктан тахсыаҕа уонна Уйбаан Попов Таатта. Арыабай, да, албас, ручка диэн, ручник эмиэ дииллэр. Бу кытаанах бэтэрэнэ тахсан эрэллэр, 80 киилэҕэ. Дьэ ол кэнниттэн Арсен Семенов Сунтаар Марк Барашков Нам тахсыахтара, онтон Михаил Тихонов Мэҥэ Хаҥалас сынньаныаҕа бэркигэ. Ол кэннэ полуфинал дии. Прокопий Петров, Петр Барашков. Түмэ элбэхтэ бэйэ-бэйэлэрин көрсүбүттэрэ. Элбэх киирсиигэ Прокопий Петров, Петр Барашковы кыайааччы. Василий Винокуров уонна саха ытыппыт боксера, Эбиэскэ Союз чемпиона, аан дойду боруонса призера, Эбиэскэ Союз мотоноруоттарын кылаастаах маастара Александр Михайлов ийэлээх аҕалара Ол кэмҥэ Василий Винокуров Үөһээ Дьааҥыттан Ылдьаа Попову охторон кыайда. Ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэр хапсыһыыларыгар оо, манна дьэ эмиэ Оо, дьэ манна эмэ. манна эмиэ челлендж барар буолла быһылаах. Челлендж барар буолла Судья быһылаах дьэ, тиба. ыалы көрдөрөр таатталар. Мин көрдөхпө күөх Челлендж бастакы быраҕаллар. бастаата быһылаах. Билигин көрүөхпүт. Билигин көрүөхпүт, доҕоттор. Олох тэбис тэҥҥэ түспүт курдуктар диэмиэ даҕаны дьэ. Дьэрэ. Дьэрэ, тоҕо бириэмэҕэ Афанасий Васильев, дядя Вася Ньурба уонна Александр Григорьев күөх бастакы таарыйбыттар. Мин турдахпына. Өссө төгүл көрүөххэйин. Күөх Өссө биирдэ ити бастакы камерабыттан көрүөххэйин. Бу манна. Күөх бастакы тиийбит. Дьэ, быһаарыы ыллылар. Уонна доҕоттор Николай Иванов. Кэбээйи бэтэрээнэ кыайын итистэ утарыта бырахсыыга Уйбаан Попов улахан претензия суох. Алексей Уваровскай тренерэ. Көрдөрдө диэн буолла. Спордун маастара. Өрөттөҕүнэ Б көбүөргэ Григорьев Александр Сунтаар уонна Афанасий Васильев Ньурба ыаллыы сытар улуустар. Дьэрэ Арсен Семенов уонна Марк Барашков. Дэрэ Марк Барашков Нам күөх муннук. Арстан Семенов Сунтаар Иванна биир киһи Аржека көрдүүһүрдэр. Кутталлаах. О, Арсен. О, Дьэ Арсен Семенов хапсайдаатаҕына Туора тахсыыга, бытта. Сын Семенов мантан ыла күрэхтэһиилэри кэрийиһик. Бириистэри хомуйуһук. Ол кэмҥэ дядя Вася Василий Афанасьев Сунтаар бөҕөһүн Кириэстээх нэһилиэк аҕа баһылыгын Александр Григорьевы суулларан кыайда. Кириэстээх нэһилиэк аҕа баһылыга да. Аҕа баһылыктар кэлэн киирсэ сылдьаллар эбит. Ити үрдээх. Хайҕабыллаах диэххэ да. Кириэстээхтэр Сунтаардар элбэх тустууктар, хапсаҕаччыттар барында бааллар дии. Кириэстээх диэн КСБ диэн баар, Крестьянская школа борьбы диэн. Сунтаар иһигэр оннук баар өссө. Өссө я. Оннук. Бу Сунтаар иһигэр дии. Дэрэ. Билин биһиги Б күбүргү көһүбүт туу хайдах туу тоҕо диэн А күбүргэ Прокопий Петров, Петр Барашков полуфинал, онтон биир көбүөргэ Гаврил Савинов, Александр Румин эмиэ полуфинал. Дьотто. Гаврилов Степан финалга тахсан олорор. Дьоттон механа бар Прокопий Петров уонна Петр Барашкова көрөрбүт. Түргэн хаус киирсии буолан сөп. Оттон Александр Румин тахсан уже киссе сылдьар. Гаврил Савинов Үөһээ Бүлүү. Былатын Хабынап убайа быраата дии. Табанна комментарийга билэр дьоннор Хоруйарын Дэрэ Петр Барашков уонна Прокопий Петров. Биир кыайбыттара Уйбаан Кими кытта финалга киирсиэҕэ. Уонна финалистар бэтэрээннэргэ бары биллэллэр диэххэ сөп. Борокуоппай аҕыйах күнүтэн Намнаах абсолюта чемпиона, ыйааһыныгар 5 төгүллээх чемпиона, 1 төгүллээх көмүс, 4 төгүллээх боруонса призера. Күнүтэн араста Тора Прокопий Петров көбүөр ортотугар туруммата. дии. Биһи кисилерин көрдөхпүнэ наар ыган кыайа сылдьар барыларын баала хоох. Наар баалын биэрэр, бастакы баалын. Ол гынан баран, бу ырыга бастакы баалы, аха, сөп. Петр Барашковка биэрдилэр. Ну, бэйэтэ үөрэтэринэн бастакы баалгын бэйэн ылыахтааххын диэн миигин үөрэтэр. Это бу кини профессор булабыт да. Хайдах баарар. Бу утарсааччыгыттан эмиэ көрөн, кимин хайдаҕын хайдах тустарын көрөн хайыһыдьа буолуохтаах бу хапсыһыы мин санаабар Прокопий Петров сценарийынан баран иһэр буолуохтаах да Буолуна ба. Кини бэйэтэ сценарий. Буолуон сөп диэн этэбит. Оннук ба. Сабаҕалыыбыт. Ол кэмҥэ дьэ Гаврил Сабынов Былытын Сабынов дьэ бииргэ төрөөбүт быраата Александр Румины кытта кытаанах киирсиилэрэ буола турар. Көбүөр төһө ыган баҕарар туох баарынан киирсэ сылдьар дьэ убайа Былытын Румины охторо сылдьыбыттааҕа. Былырыын Эҥсиэли хапсаҕайын Ок, сөнө дьэ. Аардар ханыгар Былытын зацептан түһэрбитэ. Румины. Эрэ. 17 күндэ хаалбыт Румин Сабынов киирсилэригэр. Биир мүнүүтэ хаалла манна Барашков Петров киирсиилэригэр. Это Александр Румина охторугар үрдээх ыарахан бу баччалахан здоровай кытаанах киһини Саха сирин бочуоттаах спордун маастара мээнэ киһи буолбат. Бочуоттаах спорт маастара буолар буоллаххына хаста даҕаны чемпион буолуоххун наада. Манчары 200 балл ылыахха наада диэн этэ да. Опа! Прокопий Петров. Да. Ити бар. Элитин мускуйар. Уонна финал Прокопий Петров. Дьэ билин Спорт Якутия телеграм-каналын аһарын эрэ доҕоттор онно Уйбан Ким онно бэтэрээннэр туохтарын таһаарыахпыт. Финалларын, Финалларын. составын. Киирэн көрүн. Дара бион эттилер диэтилер да. Дара Дмитрий Иванов үрдээх кыраһыбай кисиилээх уол кэбээйи хапсаҕайын оскуолатын иитиллээччитэ хайдах курдук атахтата сылдьар иккитэ кыайбытын көрбүппүт. Дьэ онтон Игорь Петров Сунтар спорт маастара таҕыста. Уолаттар үрдээх диэн аргыый таҕыста кыһын муннуктан ирбит олох сүүрүүнэ таҕыста. Дьэ Б группа группалар тоҕус буолан хаала сылдьаллар. Бүөнэттэҕэ бу бөлөхтөр Бүөнэттэ киилэҕэ 35 бөҕөс суруттарбыта. Дьонтон билигин финалга тахсар иһин киирсиигэ Петр Жугусов уонна Сергей Санников икки чурапчылар финалга тахсар иһин киирсиэхтэрэ. Егор Находкин финалга тахсан олорор. Игорь Петров. Петр Сапронов спорт маастара өлөөн киирсэ сылдьаллар. Дьэ Этиллибити курдук бу кэбиэргэ Игорь Петров Сунтар, Дмитрий Иванов Кэбээйи, Игорь Петров спорт маастара. Дьэ. Ой, Анна, Анна. Көбүөр таһыттан көтүү буолла. Бу көбүөргэ. Бу Дмитрий Иванов диэн үчүгэй баалы баар эбит дии. Саалабыт иһэ өссө итибиккэ дылы буолла да. Анда эрэ итиргээн эрэбин. Мин итиргэ олоробун. Онтон киэһэ финаллар страсти будут накаляться диэххэ тылыттахха. Игорь Петров таманы кыайда. Туох барыта көбүөр иһиттэн оҥоһуллубута. Вера. Атаҕыттан бэккэ харбаабыт эбит. Игорь Петров. Дьохтон иһэн харбаан ылла. Уонна муостаҕа түһэрдэ Айка уолу. Аа, күскэ баайы кэлэн түстэ дии. Дьоттон те, бу Раз колонна тахтаан бара сылдьар. Петр Сафроновы. Дьэ, күүскэ ылла да. Мантан хайдах кутукка виде. Ыарахан. Оо, сыбаар. Аскалон Федотов Бүлүү Боотура Петр Софроновы баһыйа тутта. Ол кэмҥэ биһини бүтэрдэ эмиэ икки хапсаҕай маастардара Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү уонна Сергей Александров Бүлүү. Арсалан Трофимов уонна Иннокентий Щелканов Б көбүөргэ ыҥырыллаллар. 6-15 килэҕэ боронса медаль иһин эмиэ син да билин да элбэхтэр. Биэһин сэттэ килэҕэ эмиэ иһин бааллар. Манна хас да пара бар. Түөт хапсыһыы көрүөхпүт. Ол кэннэ полуфинал. Чурапчинский полуфинал. Петр Жегусов уонна Сергей Хаников. Егор Находкин биэһин сэттэ килэҕэ финалга кэтэһэ олорор. Оппо, Иннокентий Шелканов. Арсалан Трофимова сулларда. Аҕырыллаллары Афанасий Слепцов Бэрхэйэммэттэ хотугу улуустары Эмиэ бэрт сэргэх хапсыһыы буолан эрэр БК-өргө 65 килэлээх уолаттар. Афанасий Слепцов Таастаах Дьааҥы уонна Николай Заболоцкай Уус Алдан эдэркээн бөҕөстөр. Ол иһэхэ ити кыра экраҥҥа көстөр. Онтон биһин үтүөрдэ Пантелеймон Николаев баалынан Сергей Александровтан хойторон иһэр. Быйыл муусукаластара 135 сылларынан түһүлгэ чөмпүйэнэ, былырыын Акайыгар куттал суох буолбут хааччыйары Пристесси түһүлгэтин ыйааһыныгар 107 киһитэ чөмпүйэнэ Пантелеймон Николаев үөһэ Бүлүү уонна Бүлүү Балаҕаччытыттан республика призера Павел Иванович иһин икки төгүллэ чөмпүйэнэ Сергей Александров. Пантелеймон Потапов, Гаврил Винокуров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ дьэ Афанасий Слепцов Николай Заболоцкайы атахтаан турар. Кутталлаах балаһыанньа үөскээн турар. Уһуннук көмүскэнэн эрэр Заболоцкай. Дьэ, онно. Оттон көрөөччүбүт быдан элбээбит. Үс тыһыынчаҕа тиийэ киһи буолбут. Күндү көрөөччүлэр биири көрдөһүүбүтэ лайк туруораргытын умнубан, лайкытын харыстааман, подпискаланын. Төһөнөн элбэх киһи подпискаланан, төһөнөн элбэх киһи лайктыыр, репостыыр, төһөнөн биһиэхэ мотивация буолар. Диэн көрдөһүү эмэтэ. Онно телеграм-каналга Ок, сэнэ. Бэһис эргиир Ата манна мөлтөр суох бытта. Мөлтөр суох. Ыыттым. Пантелеймон Николаев Сергей Александрова кыайда күрэхтэһииттэн туоратта уонна Паана салгыы боруонса мэтээлиһин тустар. Оттон манна биири бириити көрдүм Дыгын. Бэтэрээннэргэ биэс ыйааһынтан үһэ Чурапчы эбит. Үһэ Чурапчы Аха. Үһэ Хаҥалас. Онон дьэ Чурапчылар иһин үчүгэй хамаанданы ыыппыттар диэн көрөбүт. Ону таһынан өссө манна бу Дьулустаан Холочоптара эр дьоҥҥо эмиэ финалга тахсан олорор. Онон иһин бэрткэ бэртээхэй хамаанда ыыппыттар эбит. Чурапчылар диэхэйин. Дара Христофор Потапов уонна Гаврил Винокуров Өймөкөөн уонна Таатта. 6-15 кирэҕэ эмиэ интэриэһинэй хапсыһыы буола турар. Боруонса мэтээл иһин биирдии хотуруулаах үстүү кыайыылаах уолаттар Владислав Васильев Кэбээйи атахтаата. Мичил Попов көмүскэннэ. Дара Гаврил көбүөр таһыттан анньан таһаарда. Бу уол олох лаппа тупсубут дии Гаврил Винокуров. Аха. Улахан спорт маастардарын кытта биир тэнник киирсэтэлиир буолбут. Тата киһини үөрдэр. Оо, атаҕын биэрдэ. Дьэ, тута сылдьар. Ити Владимир Степанов үөрэппит приему оҥоруон сөп. Владимир Степановтыын бииргэ пааралаһааччылар. Түргэн спортивнай клубка дьарыктаналлар. Мин көрөрбүн эти Владимир Степанов үөрэппит приема буолуохтаах. Христофор Потапов улахан спорт маастара көҥүл тустууна күүскэ эрчиллибит баай опыттаах дьаҥыттан тардыылаах Таатта күтүөтэ. Күтүөт буотах диэн манна комментарийга суруйбуттар этэ. Кэргэнэ үрэҕин аҥара эмиэ үөһээ дьаҥыттан сылдьар эбит. Онно тоттон Уус Тааттаҕа тиийэн олохсуйдахтара дии. Оннук эбит. Бырастыы көрдөһөбүт эмиэ кыра алхастар бааллар. Онно Христофор Потапов эмиэ күүһүн көрдөрдө. Көрдөххө бу Гаврил Винокуров улахан улахан доруобай даҕаны илиитэ атаҕа да уһуннэ. Онно оччо улахан киһини бу тутан тутан кэбистэ диэххэ да бу эмиэ Свисток кэннэтэ Свисток кэннэ диэн буолла. Биир баалы Гаврил Винокуров үөйдэ. Тэҥ соҕус түһүү болон кинда мөкүспэтэ бытта. Хата, диэххэ манна эмиэ мөккүөр буолуо этэ. Дьэрэ. Христофор эмиэ тахтаата дьэ. Оо, тохто мөккүөр, ох. Христофор Потапов. Дьэ. Үчүгэй баайдык посадкалаах Гаврил Винокуровы охтордо ол кэмҥэ манна эмиэ атахха бу көбүөргэ атахха киирии буолла. Владислав Васильев Мичил Попов атахтаан турар. Дьоннор үтэн кэбистэ да. Оо, үчүгэй баайдык. Инэнэ опыттаах була баар көбүөр таһыттан ыстаҥалаан биэриэн сөп этэ даҕаны. Эмиэ тахтаата Владислав Васильев. Була хаста үстэ киирдэ баһылаа мин көрдөтөхпүнэ. 5 секунда хаалбыт уонна Олимпий уонна Владислав Васильев хоттордо үрдээх кыһылаахтык. Дара. Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү Кыһыл Муннук Уйбаан Степанов Уус Алдан Олег Федотов Варгига сынньанар. 35 буолан хаҕалаабыттартан дьэ бу бу группаҕа тоҕус буолан хаалан тураллар. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ лайкытын харыстаамаан бу каналы помощь каналы оҥорооччуларга ити номер карт суруллан турар комментарийга итиннэ помощь каналы биһи каналбыт хайдарын туһугар көмөлөһүөххүтүн сөп. Онтон биһиэхэ бу эмиэ бииргэ күүскэ көмө буолбут Хапсаҕай Федерациятын президена Николай Иннокентьевич Румянцев. Олимпий Васильев. Түргэн, түргэн диэн прием курдук оҥордо диэххэ сөп. Оттон Николай Иннокентьевич Румянцев уонтан тахса сыл бу Хапсаҕай Федерациятын сайыннарда, хапсаҕайы сайыннарда Саха сиригэр полный генеральный директорыгар барҕа махталбытын тиэрдиэххэ уонна биһитин бу спорду өйөөбүттэргэ, эмиэ өйөөччүлэргэ ырыы аайы биһи маннык устарбытыгар көмөлөһөр Учур, Учур компания, Гедеон Строй компания итилэргэ барҕа махталбытын тиэрдиэххэ. Ону таһынан форвардтар эмиэ көмөлөһө сылдьыбыттара. Нere доҕоттор? Полуфинал. Чурапчинский полуфинал. Кыһыл муннуктан улахан дьоннорго Петр Жегусов уонна Сергей Хаников. Чурапчылаты бес финалистаммыттар эбит диэн билин. Э, бес болу да. Э, сөп, бес. Бес сен билин жетек қахып. Үрдээх олох хаачыстыбаға хайдағара үлелэһэн курдук көрөбүт. Антан бантан. Оттон механаварында Анатолий Сивцев сөйдү үлэлэспитэ буолла да. Э, уопсай хамаанда үлэ буолар ба. Анда сол Анатолий Сивцев эрэ буолбакка. Улуус баһылыга даҕаны кыттыһыылаах диэххэйин Степан Анатолий Саргыдаев, Дулустан Иванович Егоров спорт управление салайааччыта. Эмиэ күүстээх үлэ ыыталлар. Бары хайысханан диэххэйин. Бастакы нүмэри былдьаһыы буолар буолла бу. Бытта Чурапчы улууһун иһигэр буола тураттан мин билэрбинэн бүтэһигин Таатта Харбалааҕар Владимир Андросов турнирыгар киирсэ сылдьыбыттара. Онно Санников кыайбыта. Сөп. Манна эмиэ бу Хунтаар улууһун тэрийээччилэрин эмиэ үрдээҕин диэн күрэхтэһиини үчүгэй тугунан тэрийдилэр. Открытие үрдээх үчүгэй этэ. Манна кинигэ бэчээттэтэннэр бу үрдээх үчүгэй Петр Алексеев туһунан кинигэ оҥорбуттар. Манна олох кинигэ бөҕөтүн түҥэтэ сылдьаллар. Ол курдук биһиэхэ биир кинигэни биэрдилэр. Онно бу Дашуй спорт управлениета бэйэлэрэ хас биир сүрбэ биир улууска барарыгар подарок бэртэлээбиттэрэ. Дэр оттон Быковергэ Кирилл Оо, эмиэ полуфинал буолан эрэр. Павлов. Кирилл Павлов Сунтар уонна Ньургун Терентьев. Үөһээ Бүлүү. Иннэ. Көһөрбүт Чата манна эмиэ манна эмиэ Чурапчинский финал буолан турар диэххэ эмиэ полуфинал. Да? Даттан хайдах гынабыт? Мына. Ньургун Терентьев, Кирилл Павлов. Дьоттор. Алар чурапчылар түргэн быһаарсаллара буоллар. Оннук ээ. Тута көһүөхпүт этэ дии. Тута көһүө этибит. Жегусов уонна Санников бу чемпионатка олох бырахсылаах хапсыһыыр көрдөрө дьылар бутта. Оһоба Жегусовы, Санниковы бэлитиэххэ сөп. Оттон манна халгыы этэн иһэм Анатолий Васильевич Бохунтар улууһун главата спортка үрдээх диэн күүстээх бэриниилээх манна хас биир спортсменнара барыларын лично билэр, лично дьарыкка кэлэһэр көрөр диэн бэһэми кэпсииллэр этэ. Кыра оҕолортон хаалаан. Кыра оҕолортон хаалаан барыларын көрөн билэр диэн кэпсээбиттэрэ. Ким хантан сылдьарын. Ким хантан сылдьарын. Ийэлээх аҕаларын, бырааттарын барытын олох ис иһиттэн билэр эбиппит Ис иһиттэн билэр Ол сөхтүбүт биһи. Бэһэн дукчиннар сөҕүннэрбиттэрэ. Соно спорту үрдээҕин өйүүр глобалаахтар эбит. Оттон бу спорт управлениелара эмиэ үрдээх маладьыастык үрдүк таһымнаахтык буонна ыалдьыттары кэлбит ыалдьыттары көрүстүлэр. Дьоно дьүүр шуорга эмиэ биһи холобур кэлэн түһэ атабыт. Онно Денис Анатольевич Данилов дьүүр директора көрсүбүтэ. Дьэ курдук. Нера 35 секунда барда. Бүтэһик 30 секунда барда. Эргэ Ханика патакалаан көрөр. Бэйэтин албастарын оҕортолуон баҕарар. Жигусов ону бэккэ билэр буолуохтаах. Бииргэ дьарыктаналлар дуһуоҕу да билбэтим. Оппа! Саника баалын ылла, кыйылаах баалын. Уонна биир бииргэ буолла. 17 секунда хаалла, доҕоттор. Аны Жигусов үллиир. Дәшө прохотадаах буолааччы Жигусов тардыылардаах. Там биир бииргэ. Сэттэ күндэ алта, биэс, түөрт, үс, икки, биир доҕоттор. Сергей Хаников республика финалыгар таҕыста. Бастакы спортивный олоҕор уонна биһиэттэн тута Б көбүөргэ көһөхайын манна эмиэ кытаанах киирсии буола турар. Манна Ньургун Терентьев хараҕын туттар. Дыгын, оттон үчүгэй баатык баарын эппитин дии. Мин Егор Находкин уонна Николай Санников, Эркин Санников киирсиилэрин көрүөхпүн баҕарабын диэбитин дии. Ол түгэммит тосхойдо быһылаах. Бүгүн дьэттон быһылаах буолла да, уже 100% буолар буолла дии. Мытта. Оннук. Ырыаны манна тутатына көспүппүтүгэр Ньургун Терентьев харкастарда. Ол кэмҥэ А көбүөргэ 75 килиэхтэргэ бэһис эргиир саҕаланна. Б бөлөхтөргө Уйбаан Сэмэнэп. Уйбаан Сэмэнэп уонна Петр Ксенофонтов. Дьэ, манна Кирилл Павлов бэйэтин сиэнэтигэр хотторумуон наада диэн Ыйааһын лидердэр бытта. Бытта. 65 килэҕэ мен бу уолаттары көрөбүн лидердэр ахсааннарыгар. Биир кыайбыттара Эдэркээн Кэбээйи бөҕөһүн кытта Сергей Николаевы кытта кыһыл көмүһү былдьаһыахтара. Ол кэмҥэ Уйбаан атахха киирэн көрдө. 30 секунда хаалла. Ньургун Терентьев үллиир. Дьэ, манна Түлүпүөнэ устуу икки Хардаһа дьон устуу буолла. Дьэ, Кирилл Павлов, Ньургун Терентьев 15 секунда хаалла. О, 15 секунда хаалбыт баалын биэрдэ дьэ. О, Кирилл Павлов көбүдэ ахсаан 2 нолга буолла. 2 нолга буолла да. Дьэ. Дьэ, Ньургун Терентьев, Кирилл Павлов. Онно ыһыы-хаһыы бөҕөтө буолла. Ньургун Терентьев туохха эрэ Сэттэ күндэ алта. Хөпкө, олох хөпкө гынна Кирилл Павлов. Тактический дьэ. Тактический нэ өчөһөддер. Хайаан хаалын хөпөтө. Дьэрэ, Уйбаан эмэнэ батахха киирбит. Биир эрэ күндэ хаалла ахсаан икки бииргэ. Ньургун Терентьевтан көҥүл тустуунан олох үскэ дьарыктана сылдьар. Өссө күннэ хаалбыта диэн мөккүһэ тураллар эбит. Оттон Кирилл Павлов үс секунда иһигэр мээнэ охтубата буолуо дии саныыбыт. Дьэ, манна олох күүскэ утарсыыны биэрэ сылдьар дии. Петр Ксенофонтов оттон бэйэтэ туох буолла эмиэ вольник. Онон тустуу оскуолатын ааһа сылдьар хаамай күгэ күнү сылдьар буола эмиэ. Төрчү буола. Оннуга эбит. Ахсаан икки нулга Уйбаан Сэмэнэп туһатыгар Баалын мээнэ биэрбэтэ. Дьотто Терентьевка. Челлендж көтөн кэллэ. Дьэрэ. Уйбаан Сэмэнэп. Уйбаан Сэмэнэп уонна Ксенофонтов кииселеригэр Эккин Олга Уйбаан кайын иһэр ахсаан бириэмэ мүнүүтэ төрдөн хаалла. Өссө да баар курдук. Челлендж кэлэн түстэ да? Онто манна Үөһээ Бүлүүлэр эмиэ манна ким даҕаны хотторуон баҕарбат лично команднай киирсии буолар сүүрбэһэттис төгүлүн Петр Алексеев бочуоттаах Саха СССР спордун маастарыгар ардык кэрэһигэр буола турар республика чемпионата. Дьэрэ, уонна Кирилл Павлов финалга Сергей Николаевы кытта киирсиэҕэ доҕоттор. Кирилл Павлов Унтаардар дьэбиэхтэрэ Михаил Кирилл икки төгүллээх республика боронса призера болар. Быйыл дьэ бастакытын финалга таҕыста. Сунтаардар хаама это биир эмиэ тумус туттар эрэллэрэ буоллаа дии. Оннук ба. Уйбаан Сэмэнэп уонна Петр Ксенофонтов бириэмэлэрэ 33 секунда хаалла. Сэмэнэп кыайан иһэр икки нолосааннан. Оо, дьэ икки иккигэ буолла. Икки бииргэ буолла. Икки бииргэ буолла, ха. Уонна билигин дьэ 30 секунда хаалла. Дьолох, интэриэһинэй киирсии буолла дьахха. Концовка буолар буолла. Бытта. Үчүгэй концовка биһитини күүтүөҕэ. Ксенофонтов биир баал ылла даҕаны кыайар. Онон дьэ. Дара, Уйбаан Сэмэнэп. Бу көбүөргэ 65 килэлээхтэргэ 37 балаһалаабыттарыгар аграллаллары үстүү кыайылаах бүттүү хотуулаах көҕүстэр. Үс секунда, икки секунда, биир секунда айку уола күскэ бэтэбилир даҕаны. Дара манна Этиһэ ыстылар. Сан абытайдаахтык тэбиэлээтэ дьэ. Дьэ. Атаҕа ыарыйда буолар. Дьэ ранна өссө биир интэриэһинэй былырыҥҥы абсолютно абсолютно чемпион Хэмэн Владимиров Таатта кыһыл муннуктан уонна Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона Хаҥаластан Владислав Ефимов. Вероятно, Эмен Владимиров быйыл аҕыйахта күрэхтэстэ диэххэ да. Онно травмалаах этэ. Халдеев турнирын кэнниттэн киирсэ илик. Онно бу хаҥа көстөн диэххэ. Ол кэмҥэ Афанасий Матвеев Бүлүү бөҕөһө Хэмэн Тимофеевы суулларан кыайда, киирдэ киирээт дьэ охтордо. Дьэ оттон Николай Николай Обоев диэн эттилэр. Дьэ абсолютный чемпион былырыыҥҥы Хэмэн Владимиров Таатта. Уонна Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона Владислав Ефимов. Биир мүнүүтэ ааста, Ефимовка биир баалы биэрдилэр. Икки көҥүл тустуу уонна хапсаҕай маастардара диэн бэлиэтиэххэ сөбүппүт. Кин тустууктар. Эмиэ биир ыйааһыҥҥа тустуук буолуохтаахтар. Эмиэ тустуу карьератын биир тэҥ соҕустук бүтэн бүппүт буолуохтаахтар диэ. Хойуккул эмиэ тустан, көҥүл тустуунан тустан бараннар. Дьэрэ. Иккиэн республика чемпионнара. Бытта. Владислав Ефимов республика 19 сыллааҕы чемпиона. Семен Владимиров республика Аар Дархана буолар. Уонна боруонса медаллаах өссө Семен Владимиров. Дөрө ок хада. Оо, дьэ манна челлендж көтөр буолла бе. Эмиэ мөккүөр. Оллун да Эмиэ челлендж. Ара телефонuma араран келистим. Эмиэ челлендж. Көрүөххэйин эрэ. Дьэрэмэ билин челлендж. Дьэ, хатылаһаны көрүөххэйин доҕоттор. Хатылааһын быһаарар диэтилэр. Бу киирдэ. Уонна контрприем оҥорбут эбит Былаадьык. Иккиэн тэбис-тэҥ курдуктар. Олох тэбис-тэҥ түһүү буолбут дьэ. Дьэ көрүөхпүт эрэ билигин. Тэбис-тэҥ курдук. Тэбис-тэҥ курдук оттон. Манна худьялар дьэ бээлэр быһаарахтара. Анна Манна көрдөрүй. Манна көрөххө. Манна көрбө. Миэхэ өстүбэт. Нэр өссө биирдэ көрүөххэйин доҕоттор. Спорный. Дьэ судьялар. Мөккүөр бөҕөтө. Дөрөттө манна Николай Обоев бу көбүөргэ хоттордо. Юрий Васильев кыйда. Манна мөккүөр бөҕөтө. Манна те утары олорбут уолаттар устубуттара буоллар. Онно батааттарын көрдөрүү. Миэхэ мен көстүбэт. Боллу. Атаҕынан таарыйар курдук Бэлэмнэнэллэр Денис Максимов, Алексей Ефимов. Андрей, ол бар. Орна дәммин. Иккин контр биирэ прием оҕордо, биирэ контрдаата диэххэ. Уонна бу контра буолла дьэ манна эмиэ. Ол кэмҥэ дьэ. Дьэ ол кэмҥэ. А вот киси буолу турар эбит. Ларион Андреев уонна Револи Самсонов доҕоттор. Эһиннигитигэр 85 килэлээх бөҕөстөргө биирдии кытарылаах үстү кыайыылаах уолаттар. Дьэ, бастакы баалы Револи Самсоновка биэрдилэр. Биһи пока Б көбүөрү көрүөххэйин. Контролаксаны. Аҕалааһыннан былаажыкыты контролата дьэне. Тэбистең деді. Оо, хона, ол кэмҥэ Ларион Андреев дьэ Революция Самсонова суолларын түһэрдэ, биһи маны повтору эргитэ буккуйа олордохпутуна Ларион Андреев, ата билин хатлааһына бар бытта да, сүргэн. Бар да? Дьэ, хапсыһыыга Семен Владимировы кыайыылаах оҥордулар. Оҥордулар диэн буолуо да, быһаардылар диэн буолар буолла дии. Эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буолан эрэр. Денис Максимов Сунтаар уонна Алексей Ефимов Таатта. Сунтаартан кыһыл муннук Денис Максимов. Үчүгэй Республика чемпиона. Ол кэмҥэ биир бэрт интэриэһинэй хапсыһыы эмиэ А көбүөргэ ыытыллан эрэр дии. Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас уонна Айсен Поскачин Кэбээйи тустан эрэллэр. Александр Татаринов бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ, Денис Максимов, Алексей Ефимов Таатта Муоматтан тардыылаах уол күөх муннуктан оннааҕынтаар былырыҥҥы абсолютно чемпион Денис Максимов. 15 кило чемпиона дии. 15 кило чемпиона. Там бүтэһик кэмнэргэ 95-ке киирсэ сылдьыбыта Денис Максимов. Бэһэ тон 6-7 килени үүрбүт диэбиттэрэ. Бу чемпионатка дьиэтигэр уотугар 15-ке. Трамбаланан элбэх баай күрэхтэһиини көтүтэ сырытта. Нерата Акаберге Айсен Паскаши. Владислав Кривошапкин Мэхаҥаластан күөх муннуктан, кыһыл муннуктан киирсэ сылдьар. 65 киилэҕэ атта 36 буолан саҕалаабыттара, 85 киилэҕэ 37 буолан саҕалаабыттара. Бэһис эргиир буола турар. Бар кииргэниттэн бу киһигэнтэн Алексей Захаров Чурапчы Баргирга ханньанар, онтон Айсен Ефимов уонна Владислав Константин Власов тахсыахтара. Петров Ян финалга тахсан турар. Дьэрэ! Дьэрэ, дьэ! Денис Максимов. Эдэр Сунтаар биир эмиэ хаамай эрэнэр тумус туттар киэн туттар уоллара булар Денис Максимов. Денис Максимов. Коммунистика таарыска билиһин 23 24 сыллардаах улахан дьоҥҥо Дэрэ билигин Айсан Ефимов Муома Онно Константин Власов тахсыахтара. Айсен Ефимов 95 сыллаах төрүөх Чурапчы көчө бөҕөс Ол кэмҥэ Айсен Поскачин уонна Владислав Кривошапкин хапсыһыылара бүтэрэ төрдүн сөкүндэ хаалла. Кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Кривошапкин хапсыһыыны кыайан иһэр доҕоттор. Эй, ахсан биир-бииргэ барыстыгына. Биир-бииргэ Кривошапкин аны кэрэтэ Кривошапкин биир-бииргэ бүтэһик баалы Айсен Поскачин ылбыта. Ол иһин дьэ билигин кыһыл муннуктан Кривошапкин үлэлиир. Бырахсыы буолуоххут буолла. 11 сөкүндэ хаалбыт ити аллара. 2-1 Айсен Паскачин. 3 сөкүндэ хаалбытын кэннэ дьэ. Кэбээйи модьутуттан Сергей Николаев 65 килэҕэ чөрдө киһиттэн финалга олорор. Инникинэн дьомо кучу уолаттара олох үөрэн-көтөн үөһэ көрөн тусталлар. Айсен Поскачин күөх муннук. Ачыржап Ачыржапов Александр Татаринов бэлэмнэнэллэр. Константин Власов, Айсен Ефимов. Сен Паскачин кыайда. Уонна салҕыы. Манна бу 75 килоҕа билин өссө элбэхтэр. Биэс буолан хаалыахтара бу бэһис эргиир кэннэ. Онтон алтыс киһинэн өссө Тимур Николаев уонна Ньургустан Бурычев биир хотторбуттара биллиэҕэ. Чира Чержапов таҕыста А көбүөргэ. Уонна Александр Татаринов таатта. Эрэ Константин Власов 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Александр Татаринов икки тыһыынча биир ыллаах төрүөх Дьохсоҕо нэһилиэгэр Владимир Антуросов, Юрий Васильев бириистэрин призера, Таатта хамаандатыттан Хаамтаҕа ыытыллыбыт Хапсаҕай федерациятын кубогын боруонса призера. Куэккиргэ Намтан маастар Петр Сивцев анньана олорор, бэлэмнэнэллэр 36 киһиттэн финалга кэлиһэн хапсыыга. Россия спордун маастардара Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, Нургустан Рощев Бүлүү. Дьэ, бу кэннэ полуфинал буолуоҕа 15 киллээхтэргэ Тимур Николаев, Ньургустан Брущев. Ньургустан Брущевы дьэ Бүлүү бүтүрбэт бөҕөһүн көрдүбүт. Хайдах курдук киирсэрин бэһээ бүгүн тута олоро. Онно дьэ хайдах эрэ Тимур Николаевка утарсыы оҥороро буолуо дии саныыбын. 75 килэҕэ 36 киһиттэн АК-ын Бу хапсыһыы кэннэ тута биһи көһүөхпүт. А көбүөргэ. Онно дьэ хапсыһыыны түмүктээн биэхэйин диэн баҕа санаалаахпын. Улахаҥҥа дылы тулуйсаллар ини уолаттар. Тимур Николаев. Дэрэ, онна Ньургустан Брощев таҕыстылар А көбүөргэ. Ол кэмҥэ Айсен Ефимов, Константин Власов хапсылыра түмүктэнэн эрэр. Константин Власов манна баал биэриэ суоҕа дии саныыбын. Константин Власовтан баал ылар эмиэ ыараханнардаах буолуо. Охторо даҕаны ахсааннаах, баал биэрэрэ да ахсааннаах. Тотокөйхейн полуфинал А көбүөрү. 15 килэҕэ манна финалга кэтэһэ олорор уолаттары Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү бөҕөһө. Манна Тимур Николаев. Константин Власов, Аян Петров. Финал. Уйбаан Алексеев Бүлүү, Убар Тимофеев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Данил Уйбанов, Эрчим Максимов бэлэмнэнэллэр. Бэргиргэ Эдуард Максимов Дьокуускай ханньанар. Ээ, бастакы баалы көрөрө. Бурущев ылбыт эбиппит Онон дьэнтириэһинэй. Буолууһук, доҕоттор. Кырдьык даҕаны. Обычно Тимур дьэ бастакыны ылааччы. Үксүгэр. Үксүгэр тэ. Тоҕуһун быраһыҥҥабыта. Бу ырыга дьэ. Тимур Николаев баалан ылааччы. Дөрөн таманна. Тэһин Тимуру үөрэттэҕэ даҕаны дьэ. Маннык кайыахха наада, маннык кайыахха наада дьэ. Үчүгэй тактикалаах киирбит буолуохтаах толкуйдаан. Аҥардас үөрэтэн ыарахан буолуо ону дьэ олоххо киллэриэххэ наада. Оннук бин биир бэйэм төбөбөр толкуйдаан. Хайдах Аны туран Тимуру кайыахха сөбүй диэн Малиҥааҥҥылы өйүм хоппокко сылдьар. Ньургустан Брочев ол тухары көбүөр ортотугар сылдьар. Манна дьэ бүлүүлэр элбэҕи толкуйдаах буолуохтаахтар. Хайдах гынан дьэ бу финалга тахсабытый диэн. Тимур Николаев утары. Улаханнык хаҥырбатахпына быһа эппэтэхпинэ бу Тимур Николаев 15 киилэҕэ улахан явный лидер дьэ. Билиҥҥи туругунан олох. Ким даҕаны утары кинини кыайара арбах диэбит курдук буолара буолуо. Да ол эрэн хапсаҕай диэн хапсаҕай. Хаһан баҕар, ким баҕар кыайан сөп, киһирдүгэр киһи баар диэн иһин биир мээнэ эппэттэр. Сангади Ульзатуевы кыайбыта. Саха норуотугар улахан үөрүү буолбута. Хаҥалас хапсаайыгар. Дьэ ол бириэмэҕэ Улаат Тимофеев уонна Умса быһалаах Биир мүнүүтэ хаалла. Лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла. Тимур эмиэ үчүгэй баада атахха киитэлээччи дьэ. О, бутай була Тимур проходтара. Опа! Уйбаан Сэмэнэп силинэн дьалбытта. Батта. Мээнэҕэ караулга олорботтор эбит. Баарга чааска. Тимур Николаев дьэ. Бэттээхэй тэбиини көрдөрдө. Биир мүнүүтэ хаалбытын кэннэ уонна Тимур финаллаата. Да-да. Рустам Прокопьев. Рустам Прокопьев икки үһэ Бүлүү бөҕөстөрө. Икки медаль 75-ка Үөһээ Бүлүүгэ явно обеспечена дьахтала. Уонна оттон манан иһиттэрин этиэхпин баарабын. Бары ыйааһыннарга финалистар билиннилэр. Билин состав финалистов Спорт Якутии телеграм-каналыгар таһааран эрэбин. Онно киирэн көрүн, эмиэ подпискаланын. Наһаа эрэйдээхтэр барыта подпискаҕа ыҥыр-дыҥыр лайктаан диибин. Эмоцияҕытын көрдөрүн. Туох диэм эмодзи диэн буолар Аха. Нето манна эһиэхэ эмиэ күндү көрөөччүлэргэ үс тыһыынча киһи көрө олорор. Онно эмиэ баһалыста биһиэхэ бу страницаҕа туохха ютубка подпискаланын, лайкта харыстааман онно эти донат канал хайдарын туһугар эмиэ итиннэ карта номера суруллан турар. Дьоно бука диэн этэбин. Оттон уже 15. Суоттуга сетката таҕыста. Алтыс эргиир. Эмэ киирэн көрөөрүн. Пост гынан таһарбаккын. Пост гынан таһарбаккын. Таһардым. Өссө төгүл хаҥатабыт. Бэтэрээннэргэ уонна эр дьоҥҥо финалистар барыта билиннилэр. Билигин туох хааларый? Боруонса медаллары кимнээх былдьаһаллара эрэ биллэрэ хаалла доҕоттор. Балтара мүнүүтэ хаалла. Хана! Оо, кэмҥэ Петр Осипов дьэ Александр Птицаны суулларда. Так, оболтус круг. Дьулустан Попов. Дьулустан Попов, Анатолий Тимофеев. Дьулустан Попов спорт мастера. Да. Верхоянскай. Таастаах дьааҥыттан хоту дойду хоһууна. Онно Эҥсиэли Боотура Анатолий Тимофеев Нам Бэлэмнэнэллэр Еремей Савин, Христофор Христофоров. Христофор Христофоров бэлэмнэнэллэр диэтилэр. Оттон күндү көрөөччүлэр биһиги бу туохпутун ссылкабытын репостаан лайкта туруоруун диэн көрдөһөбүн. Төһөнөн элбэх киһи көрөр, төһөнөн биһиэхэ эмиэ үчүгэй, биһиги мотивациябыт эһиэхэ өссө күүскэ мантала күрэхтэһиилэр сырдатыахпытыгар ник хана өрө көтөҕүллэр ким даҕаны спортка наадыйбат хайаабат диэтэхпитинэ эмиэнник улахан хайдыы барбат диэххэ да оттон Дархан Акыымап үөһэ кыайда. Эндекананы Петр Уһакабы кытта чөмпүйүөнү тураатабытыгар. А көберге Василий Слепцов, Мегаголос, Айсен Копырин Уус Алдан, 95 километр толууда көстөрү. Сергей Николаев Тоҕуон бес киилэҕэ үрбэбиэс буолан хаҕалаабыттартан дьэ бу Бу бөлөххө Сэттэ буолан хаала сылдьаллар. Онтон 95 кэлэ илик. Бу тоҕо хаста да хаста кэлэр. Иккилиитэ үстүү индииһи аҕалан кэбиһэллэр эбит. Дьэ Алтыс эргиир ытыктабыллаах бэтэрээннэрбитигэр саҕалана турар. Ол бириэмэҕэ анна эмиэ челлендж көтүтэн аҕаллылар. Еремей Илья Тимофеев 60 килэ, 70 килэ. Ветераннарга бэһис эргийбит. Василий Слепцов, Меганалас. Айсен Копырин Уус Алдан күөх муннуктан киирсэ сылдьар. Онтон кыһыл муннуктан Василий Слепцов Мэҥэ Хаҥалас. 95 киилэлээх ыччаттар. Кэлэр манна эмиэ челлендж көтөн кэллэ. Бүтэһик Христофор Христофоров. Оо, манна манна мөккүөрэ оһох Христофор таарыйбытча. Христофор Христофоровы кыайдылар. Магадан Саргын арыылаах уола дьиэтилэр. Оо, дьара уус уол уол эбит дьаманна сүрдээх кыраһыбай мэдээллэр сүрдээх кыраһыбай Магадан Саргын арыылаах уола Хапсаҕайга федерациятыны дьаралыгын оҥорбута. Ол хапсаҕай федерациятыны эмблемэтэ Петр Еремеевич Алексеев үрдүнэн көстөн турар. Итини барытын Баҕатаан Саргын арыылаах уола оҥорбута. Куддара эмиэ барытын кини оҥорбут эбит. Түһүлгэ ыҥырыллаллар тоҕуһуон килэн аһар түрүөрэхини ыйааһыннаахтары биир боруонсаҕа биэс буолан хаала сылдьаллар. Успуорт маастара Дмитрий Алексеев Таатта, Владимир Абрамов Чурапчы ыҥырыллаллары. Дмитрий Арахалеев Таатта, Владимир Абрамов Чурапчы ыҥырыллаллар. Василий Винокуров, Гаврил Савинов бэлэмнэнэллэр. Быйааһыҥҥа сүүрбэтилэр. Биир боруонсаҕа биэс буолан хаала сылдьаллар. Дмитрий Арахалеев кыһыл муннук Таатта БКВРга ыҥырыллаҕын. Дмитрий Арахалеев Таатта улууһа кыһыл муннук спорт маастара республика кэтигөллөөх боруонса призера. Таатта биристибитэлэ икки тустуу маастара Асан Попов таҕыста. Дмитрий Арахалеев кыһыл муннуктан киирдэ. Республика көтөҕөлөөх боруонса призера. Хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан Россия спордун маастара республика норуоттарын спортивнай оонньууларын көҥүл тустууга иккити көллөөх призера Айсен Капырин Ус Алдан улуһа. Аҕырыллаллар Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү, Ньукулай Көстөкүүнэп Чурапчы, Баһылай Кириллин Хаҥалас сынньанар, бэлэмнэнэллэр Алтон килилээх ветераннары Ылдьаа Тимофеев, Александр Васильев. Кими? Эй, Гоша, привет. Аа көбүөргэ Үөһээ Бүлүүттэн уһэттэ тыһыынча устудьуоннаах Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үрбэк кыһыллаах чөмпүйүөнэ уонна абсолютнай чемпиона Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү уонна Чурапчыттан Николай Константинов. Бэлэмнэнэллэр Илья Тимофеев, Александр Васильев, Алтон кэлэлээх ветераннар. Дмитрий Арахлеев Хакырын спордун маастара аҕыһын түөрт сыллаах төрүөх Хакырын уон уон аҕыс сыллардаах икки төгүллээх боруон призера уон аҕыс сыллаахха сүүрбэ түөрт киһиттэн үһүстээбитэ. Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын боруон призера Намҥа Сергей Лифубириһин абсолютнай чемпиона, ис дьыала министрин түһүлгэтин икки төгүллээх боруонса призера, Чакыр таас хапсаҕайын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Хакыра куттал суох буолун хаачча министерство икки төгүллээх призера, Бөҕө Тараҕай төрт төгүллээх чемпиона, төрт төгүллээх призера. Владимир Андросов бирииһини үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, уон төгүллээх призера, Геннадий Попов бирииһин чөмпүйүөнэ, түөрт төгүллээх призера. Ити барыта Дмитрий Арахлеев, Утассаачы Чурапчыттан Владимир Абрамов. Таатта уонна Чурапчы улуустара ыаллыы сыталлар. Биһантан тахха улуустата кыраныыссалары көссөн дуомакка, хаакымакка, хапсаҕайга барытыгар күрэхтэһэллэр. Аны таһынан Таатта уонна Чурапчы биир депутаттаахтар. Билиҥҥи депутаттара Олимпийскай чемпион Павел Павлович Пинигин Тааттаттан уонна Чурапчыттан. Василий Винокуров, Гаврил Савинов бэлэмнэнэллэр. Мен көтүк диэрий. Хапсыыны кыайда. Саха Республикатын икки төгүллээх боруонса призера, спорт маастара Дмитрий Арахлеев Таатталуха. Агырыллаллары Үөһээ Халыматтан бастакы маастар Василий Винокуров, Үөһээ Бүлүүттэн спорт маастара Гаврил Савинов, Василий Афанасьев Ньурба сынньанар. Бэлэмнэнэллэр 65 килэлээх эр дьоннору. Аскалон Федотов, Иннокентий Щелканов бэлэмнэниҥ. Хапсыыры кыйда кыайда Үөһээ Бүлүүттэн университет түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Сергей Николаев. Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү университет абсолютнай чемпиона кыайда уонна тоҕуһан бэс килэҕэ биир боруонсаҕа төп буолан хааллылар. Алтуон килэлээх ветераннар кинилэр сүүрбэ үс буола хаҕалаабыттара биир боруонсаҕа алта буолан хаала сылдьаллар. Андрей, кэлэрэ. Абсолютайга хааныртар Ылдьаа Тимофеев, Хакайрын спордун маастара Хаҥалас, Александр Васильев Сунтаар ыҥырыллаллар. Дмитрий Винокуров, Анатолий Семенов бэлэмнэнэллэр. Йоо кэмҥэ ыарахан ыйааһыннаах ветераннарга биир боруонсаҕа биэс буолан хаабыттарыгар Үөһээ Халыма соҕотох маастара Василий Винокуров, Үөһээ Бүлүү Хоротуттан Гаврил Савинов киирсэллэр. Бэлэмнэнэллэр 65 килэлээхтэр Аскалон Федотов уонна Иннокентий Щелканов. Туох дедим? Биллэрэбин да. Биллэрэбин да. Андрей. Андрей, туох диибин? Хапсыгыны кыайда кыһыл мундуктан хакаатырбы хапсаҕадьыта Манчаарыс Патриатан икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх призера Илья Тимофеев Хаҥалас улууһа. Аҥырыллаллар Саха сирин спордун маастардара Дмитрий Винокуров, Михаҥалас, Анатолий Семенов, Сунтаар, Владимир Степанов, Терентий Халгаев бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Винокуров Михалас бырабата эттон тыллаах төрүөх Аммаҕа Николай Давыдов бириини икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Чурапчыга Бөҕөтөр аҕай Михалас Роман Сыпандин бириистэрин чемпиона призера, Нам Нэмсэлэ хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера. Хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээли былдьаһыыга үс буолан хаалалларыгар ол иһэ киирдэ Үөһэ Бүлүүттэн спорт маастара Гаврил Савинов. Хапсыыны кыайда Хонтаат сиэйэтиттэн Саха Республикатын спордун маастара Анатолий Семенов уонна биэс эргии кэнниттэн биир боруонсаҕа үс буолан хаалыахтара. Агырыллаллары спорт маастардара Владимир Степанов, Тэрэнтэй Халгаев. Бэлэмнэнэллэр аҕуон килэлэр ветераннар Михаил Тихонов, Баһылай Сипсеп. Петр Ильич Алексеев күннээн тустубут хапсаҕайга киирсибит 65 кырыйааныгар төрт дом бөҕөстөнү биир боруонсаҕа алта буолан хаала сылдьаллар. Аскалон Федотов Бүлүү, Иннокентий Щелканов Мегаҕылас көрсөллөр. Афанасий Слепцов, Михаил Попов бэлэмнэнэллэр. Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү Тэрэнтэ Халгаев Таатта успуорт маастардара киирсэллэр. Биир кыайбыт хап бөҕөс кэнниттэн биир боруонсаҕа үс буолан хаалыахтара. Специально кыыс олордуохпут. Отон сирибиэн таттын. Оттон сирибиэн оҥотторон Хапсыгыны кыайда Бүлүү бөҕөһө Аскалон Федотов. Чурапчыта физкультурнай институт үһүс курсун устудьуона аатырбыт Мукучу хапсаҕайга оскуолатыгар алта сыл үөрэммит бөҕөс Владимир Андросов бирииһин чемпиона Юрий Васильев Выбор Бакалыров бириистэрин призера Геннадий Попов Бочугурас бириистэрин призера Аскалон Федотов кыайда. Афанасий Слепцов Дьааҥы, Мисил Попов Амма ыҥырыллаллар. Ньургун Тиистээхэп, Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыгыны кыайда Үөһээ Бүлүү суола хапсаҕайдьыта Саха Республикатын икки төгүллээх чемпиона Саха бриллиантовай сыыркатын биир быаннан хаамар канатоходеһа Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү улууһа. Агырыллаллар аҕыһуон килэлээх ветераннары. Киллэр 23 буола хаҕалаабыттара, биир боруонсаҕа алта буолан хаалаһадьалларын. Агырыллаллар Советский Союз уонна Хакырын спортун маастара Михаил Тихонов Мехаҥалас уонна Баһылай Сиипсэп Уус Алдан, Михаил Дедюкин, Николай Иванов бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктаны Михаил Тихонов 1971 сыллаах төрүөх утассаачытыттан 12 сылынан аҕа Баһылай Сиипсэп Уус Алдан уола 83 сыллаах төрүөх Михаил Тихонов Саха Республикатын 101 сүйэтэ хаҕалыыр 2001 сыллаах абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар Саха сирин төрт төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, сэттэ төгүллээх боруонса призера, Манчаары спартакиада икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх призера, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона, Ис дьыала министрин түһүлгэтин үс төгүллээх чемпиона, Роман Цыпандин бирииһин төрт төгүллээх чемпиона Михаил Тихонов, Советскай Союз спордун маастара, Василий Сипсев 83 сыллаах төрүөх, Геннадий Попов бирииһин үрүҥ көмүс уонна быйылгы боруонса призера, Эҥсиэлэ хапсаҕайын быйылгы үрүҥ көмүс призера. Хапсыыны кыайда ак эригэр куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ быйылгы түһүлгэтин сеттон искииттэн боруонса призера, Арктическай улуус ыспатыйааларын чемпиона, Ак иһэрэ Татарстан республикаларын матчевай көстүүлэрин кыайыылааҕа Афанасий Слепцов Дьааҥы кыайда. Аҥырыллаллары Ньургун Тиистээхэп Таатта, Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү. Буолаттаттан биир кыайбытын кэнниттэн 65 киилэҕэ биир боруонсаҕа үс буолан хаалыахтара. Бэлэмнэнэллэрэ 15 киилэҕэ Алексей Захаров Чурапчы, Юрий Васильев Таатта. Бэтэрээннэр наҕараадаларынан волонтердарбытыгар благодарственный суруктары. Модун киэнэ. Бу Модун киэнэ бу туттара. Онтон бу Хунтаар улууһун спорт отделын киэнэ бу кыргыттар. Сахалина диэн да. Сахалина. Маны ким туттартын? Павла. Hemen барытын hemen Hep туттар. хорошо. Дьэрэ уона күннэ хаалла. Михаил Тихонов Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара уонна Василий Сивцев Уус Алдан. Дьэрэ Сивцев оттон бүтэһиккэ ыла киирсээччи эрээри дьэрэ Михаил Тихонов кыайыыны ситистэ. Аа кэбэргэ хапсыыны кыайда, акаатырбыт бөҕө. Хүрбэ биирис үйэ аан бастакы абсолютнай чемпиона Михаил Тихонов Мэҥэ улуһа. Дьэрэ Михаил Тихонов кыайыыны ситистэ. Дьэрэ оттон манна 65 киилэлэр Ньургун Терентьев тахсыбыт. Так, 65 киилэлэр. 65 киилэ. Ньургун Терентьев кыайыыны ситистэ. Дьэ, миэхэ 65 протоколу аҕалбатахтартан бу бүтэһик киирсии буолаат Ньургун Тистээхэп уонна Ньургун Терентьев. Икки ньургуннар киирсиилэригэр дьэ. Эра Дюдюкин. Михаил Дедюкин. Онно билигин 85-тэр тахсаллар да. Дэрэ Алексей Захаров Чурапчы Кыһыл муннук Анна Юрий Васильев Таатта Күөх муннук таҕыстылар алтыс алтыс эргиир дэрэ алтыс эргииргэ алтыс эргииргэ алта буолан хаала сылдьаллар бронза мэдээл иһин киирсиигэ ону онно дьэ бу билигин онтон 85 киилэҕэ 37 буолан саҕалаабыттара. Онтон дьэ билигин 6 буолан бронза иһин Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ дьэ, А көбүөргэ 80 килэлээх бэтэрээннэр эмиэ боруонса иһин былдьаһа сылдьаллар. Онно эмиэ аҕыйах буолан хаалан эрэллэр. Михаил Дедюкин баар уонна дьэ бу биһи кыра экраҥҥа эһиэхэ кыһыл муннуктан Арсен Сэмэнэп, Сунтаар уонна Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас тахсан туста сылдьаллар. Арсен Сэмэнэп өттө манна элбэх киһи бириити көрдө быһалаах хапсаҕайдьыттар эмиэ. Дьэ. Дьэ, дьэ. Бэтэрээннэргэ үчүгэй. Аян Петров 85 киилэҕэ Константин Власовтыын тахсыаҕа. Финал бу кэннэ. Ити баар дии. Арсен Петров, Арсен Семенов. Петр Барашковы кыайда. Онно Прокопий ыйда дии. Да? Мы еще встретимся, Еня, да? Эрэ иккиҥаар мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ Захаров, Алексей Захаров биир нуул ахсаанынан кыайан иһэр. Бу кэннэ Афанасий Матвеев Бүлүү уонна Ларион Андреев Хаҥалас тахсыахтара. Дьэ доҕоттор, ол кэмҥэ ыраах күннээх Азербайджан куоратыгар биир хапсыһыы кэннэ Ариан Түтрин тахсар диэтилэр. Да. Кара итиннэрии курдук баҕар эмиэ кэтэһэ маны олорор дьон элбэҕэ буолуо диэн саныыбыт. Табиһи манна эмиэ кубан кэпсээ олоруппут да. Аа, ныгыныахпыт. Табыллар буллаана. Дьэ. Ол кэннэ дьэ эмиэ А көбүөргэ Олег Федотов, Үөһээ Бүлүү, Игорь Петров. Эрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Тахсыбыттар эбит. Балтараа мүнүүтэнэн биир хотторбут бу күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Алексей Захаров даҕаны, Юрий Васильев даҕаны бэккэ турста сылдьаллар диэн этиэххэ сөп. Хамаанда начальниктара бу уолаттарыта хайаан даҕаны иһин биир бэлиэтииллэрэ буолуо, хайхыыллара буолуо, бэртээхэй хапсыһыылары көрдөрө сылдьаллар диэн этиэххэ сөп. Медаль иһин Алта буолан хаалбыттар. Бу биир боруонсаҕа. Бүттээхэй перевод оҕордо Юрий. Алеша Захаров көмүскэннэ. Кыра 35 секунда хаалла. Алексей Захаров 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Юрий Васильев Таатта дьэ туора. Гынан кыайыан наада. Дьэ 15, 13, 10. Туора гына хаттаатта даҕаны саарбаҕым. Дьэ, Алексей Захаров Бу эргииргэ алгыы бронза медаль иһин киирсиэҕэ. Юрий Васильев Оо, хана били үчүгэй киһи буолар эбит, а? Бэттэхэ киси Афанасий Матвеев, Бүлүү уонна Ларион Андреев Хаҥалас тахсан кисиэхтэрэ. Ол кэннэ Денис Максимов уонна Айсен Ефимов. Матвеев, Матвеев улахана да бада да. Дэрэ Ларион Андреев хайыыр эбити, хайдах гынан кыайар эбити дьэ. Көрүөхпүт. Сирэй көсөрүк буолтахтар диэн хандыымы хайдах эрэ. Бытта. Оннук бо. Ох, Олег Петров ол кэҥэ тахтаата. Игорь Петрову. Дэрэ, Ларион Андреев биирне Хаҥалас уонна Бүлүүттэн Афанасий Матвеев. Афанасий Матвеев Хаҥалас хапсаайын чемпионун үһүдүбүтэ буолаҕа дии. Оо. Оо, призердаабыта да дьоно. Ол кэмҥэ аллараа экраҥҥа Олег Федотов Игорь Петрову өрдө тутаһырытта уонна дьэ эрэйдээн баран дьэ суулларда. Дьэ, баалы Ларион Андреевка биэрдилэр. Ларион Андреев көмүскэниэн наада. Оттон эмиэ даҕаны Ларион уонан даҕаны иһин эппиэттэһэр курдук эбит. Ардара чугастан Афанасий Матвеев улахан баай курдук буолааччы. Ларион кыра баай курдук буолааччы. Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Ларион Андреев. Онтон Саха аренаҕа Саха аренаҕа Гедеон Строй компания аатыттан киирсибитэ. Оттон бу Гедеон Строй компания Үрдээх диэн спорду өйүүр тэрилтэ буолар. О, Кларион атахтаан баран куоттаран бистэ. Манна Афанасий Матвеев атаҕа тахсан ылла баһылаах. Тахсыбата баһылаах. Атаҕын көрдөхпүнэ точно тахсыбата. Самыт икки нолга Ларион туһатыгар. Онтон алгыы этэн истэхпинэ Гедеон Строй компанияттан массыына оонньотор дьиэ туттарар буоллаххытына Онно бэйэҕит дьиэ туттара булаха бума компанияны үбэриэллин атэбит. Аар Дарханаатыгар хоруйдары хааланна. Секретариат таһыгар бараммыт кыргыттарга ааккытын-суолгутун, улуускутун буруйдары эрбэйгитин тандыҥ. Аар Дархаҥҥа суруттары саҕаламмыт диэн иһитиннэрдэ. Уолбут көрдүгэн. Хэтто 15-ке дылы, онно хэтто 15 килеттен үһээдэ. Кыайыылаахтары билиэхпит. Чемпионнэргэ икки чемпиоҥҥа пояс баар бриллианнаах сертифицированнай. Ону таһынан сүүстүү тыһыынча уухаччынан. Дьэ, балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан икки нулга бүттэ. Дьэ, Афанасий Матвеев Тугу эрэ гыныан наада. Оо, Хана! Афанасий Матвеев. Хайдах курдук кыайда. Афанасий Матвеев. Бүлүү спорт маастара. Дьэ билин Айсен Ефимов, Денис Максимов. Хатылаһаны көрүөххэ эрэ доҕоттор. Бэртээхэй. Хамсаныы буолла. Бу. Хоннохтон охсон баран дьэ тэмэн түһэрбит. Үрдээх кыраһыабайдык. Бэримнээбит кудук дии. Ол кэмҥэ Пантелеймон Николаев уонна Христофор Потапов хапсыһыылара бара турар. Балтараа мүнүүтэ хаалбыт. Таатта уола дьэ кыайан иһэр биир нол ахсаанынан. О, Пантелеймон Николаев. Пантелеймон Николаев. Бэттээхэй барыганы көрдөрдө. Табагантан Олимпий Васильев уонна Петр Жогусов тахсыахтара. Финалларбыт чугаһаата чугаһаан иһэллэр. 75-ке бу 75 ыйааһынаахтарга боронсо медальга эмиэ хин элбэхтэр. Онно биир үчүгэй киси бар эбит доҕоттор. Ону эмиэ эһиэхэ этиэхпин баарабын. Уйбаан Семенов уонна Петр Сивцев киисиэхтэрэ. Онтон Семен Владимиров, Айсен Поскачин, онтон Ачыржа Пачыржафов, Ньургустан Брощев. Олох алта буолан хаалбыттар үттэ үчү. Диэннээх оттон кырыһыбай хапсаайы көдөрөр уолтар хаалбыттар эбит. Нера Денис Максимов, Айсен Ефимов. Айсен Ефимов оттон билин атарынааҕыта. Константин Власовтыын киирсибитэ. Эдуард Максимов 95 килэ Эдуард Максимов уонна Данил Иванов киирсиэхтэрэ. Онтон биир кыайбыт Увар Тимофеевтыын тахсыаҕа. Эмиэ биир үрдээн тренер киирсии буолуоҕа. Дьэ онон лайкытын харыстаамаан, подпискаланын, биһи ссылкабытын тарҕатын диэн бука диэн көрдөһөбүн. Уонна те аллара комментарийга донат ыытарга карта номера хоруллан турар. Биһи каналбыт хайдарын туһугар көмөлөспүт дьоннорго барҕа махтал буоллун. Оттон Көҥүл тустууга Арыйаан Чүүчүрүн тахсар диэтилэр дии. Ону эмиэ кэтэһэ олоробут. Онтон быһатынан эттэххэ, кыратык киһиргээбэххэ да эттэххэ, ынах хас да киһи үлэтин оҥоро олоробут диэххэ да, телеграмҥа ыытабыт, ватсапка ыытабыт, Инстаграмҥа таһаарабыт, видео устабыт. Онтон бу биһиэхэ Сүргэн Саввинов алта киһи үлэтин үлэлии олорор. Эрэ ахсаан биир нулга буолбут Денис Максимов туһатыгар 15 киилэҕэ бу бөлөхтөр. Опа! Ол кэмҥэ дьэ кыра ыйааһыннаахтарга Олимпий Васильев уонна Петр Жукусов. Петр Жукусов хапсыыларыгар дьэ. Челлендж бырағарыгыннылар. Дэтиннэ челлендж көтөрүгэр Биһи камера Челлендж бырахтылар, билин хаччы. Көрбөт өттүгэр биир чугастан көрүүгэ буолла. Онтон Уйбаан Сэмэнэп уонна Петр Сивцев тахсаары тураллар. Нөрөттөн 15 киилэлэр. Алтыс эргиирдэрэ көрө олоробут биһиги. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Хаччылара суох буолла дуу, хайдах дуу. Маннык бириэмэ өр буллаҕына, бириэмэнэн хайааннар О, Опа, Денис Максимов. Дэрэ оччоҕуна Оннотон биһи манна үс буолан хаалаллар биир боронсо медальга Юрий Васильев, Афанасий Матвеев, Алексей Захаров, Афанасий Матвеев уонна Денис Максимов биир боронсаҕа хааллар. Биһи дьоттон А көбүөргэ көйөхөйөн доҕоттор, А көбүөргэ манна дьэ бэттээхэй хапсыһыы буолан эрэр. Ол курдук Уйбаан Семенов уонна Петр Сивцев икки хапсаҕай Улахан маастардара араас-араас албастара икки өттүттэн үрдээх баай, киэҥ. Дьоттон эмэ бу көбүөргэ эмиэ биир үрдээн тирэһинэ киирсии таҕыста. Денис Максимов, Данил Иванов. Эй, Денис Максимов, Эдуард Максимов. Балыгынан Василий Афанасьев, Дмитрий Алексеев. Петр Сивцев нам уонна былырыын ыйааһыныгар аҕа бииртэн Бастакы баалы Уйбаан Сэмэнэпкэ иҥэрдэ Удьуйа. Семен Владимиров, Айсен Поскачин бэлэмнэнэллэр. Уолаттар ханна да ыксаабаттар. Оннотон аллара кыра экраҥҥа аны эмиэ биир кытаанах хапсыһыы буола турар. Кыра экраҥҥа улахан уолаттар киирсэ сылдьаллар дьэ. Эдуард Максимов уонна Даниил Иванов. Онно ыйааһыныгар Данил Уйбунов чемпионнаабыта, абсолютнайы Эдуард Максимов ылбыта. Билигин республика чемпионатыгар сэминээри былдьаһыыга быраап ылыы киирсиигэ хапсыаллар. 2 мүнүүтэ хаалла. Петр Сивцев онно Уйбаан Хэминэ. Уйбаан Хэминэ биир нол ахсааҥҥа кыайан иһэр. Петр улахан ыйааһыннарбытыгар 2 мүнүүтэ уоһа күннэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ бириэмэ ыраах. Эрэ Данил Уйбанов уонна Эдуард Максимов Нам. Манчаары чемпиона, Хаҥалас хапсаайын чемпиона Данил Уйбанов. Оттон бу Уйбаан Хэмэнэп кэнтэ Владимир Хэмэнэп уонна Айсен Паскачин тахсыахтара. Дьэ мантан тулаха айааһыннарга биир кыайбыт Увар Тимофеевы кытта тахсыахтара. Увар Тимофеев Манна өскөтүн Данил Иванов кыайар түгэнигэр Увар Хэмэнэп автоматически хас буоларый? Тоҕо диэн Увар оттон Опа! Данил Иванов! Да. Дени Эдуард Максимов олох кыһытын кыһыйда буолар. Нөрө бүтэһик 30 секунда барда. Опа! Дьэ, Уйбаан Хэмэнэп. Хайдах хайдах кыайда ити. Дөбөкө да хааллыбы пыһалаах. Та блин, повтору көрүөхпүт. Ээ, бу мельницалаан истээнэ. Аллара тардан истэ дии. Мэттээхэ, утара хамсана болла. Биһи бу көбүрбүтэ хаалыахха, ааҕа. Билин эмиэ биир кытаанах киси болар. Айсен Паскачин Владимир О, бузя. Петр Сычапшы базмен меселәтчи де. Де. Оттон ырахан яннаах ветераннар Василий Афанасьев Ньурба уонна Дмитрий Рахлеев Таатта киирсэ сылдьаллар. Быгабырга. О! Туолла хайа. Дьэ, туох ардьа хайа диэххэ. Билин хатлааны көрүөхпүт. Онно Уйбаан Эвенептиин тахсар буолла да. Көрүөххэ эрэ дьэ. Көттөрөн бүттэ да. Бэйэтин кэннин оҥорбутчахха да. Дьэ, кыраһыабай кыайыы буолла. Онтон ол бириэмэҕэ Дмитрий Рахлеев уонна дядя Вася систэстилэр. Дьэ, мантан бырахсыы күүтэбит. Дьэ да кытаанах тутуһуу буолла. О, Дмитрий Рахлеев дядя Васяны улларда. Дьэ доҕоттор. Бір минута ааста, ахсаан. Биир нолга буолла Брошев туһатыгар. Дьэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ буолан ааспыт Уус Тааттаҕа Геннадий Попов турнирын финала буола турар. Онно биир нэдиэлэ төр Чержапа Чержапов кыайбыта. Чержапа Чержапов онно эмэ Уйбаан Хэбэнэби кыайбыта. Таманна. Оттон бу көбүөргэ 65-тэр таҕыстылар. Афанасий Слепцов уонна Осколон Федотов таҕыстылар. Эмиэ биир сүрдээх интэриэһинэй киирсии буолан эрэр. Дмитрий Рахлеев, Гаврил Савиновтыын тустууга эттэ Сергейгэ. Ого, хана бу Ньургустан Бросев олох. Главное открытие чемпионата диэххэ сөп. Биирдэстэрэ буоллаҕына бытта. Саҥа аат үүннэ. Оттон Ньургустан Бросев бары билэбит. Баарын билэбит. Хапсаҕайдыырын билэр этибит, көҥүл тустарын билэр этибит. Гынан баран бу чемпионакка кини дьэ олох үчүгэйдик туста сылдьар, хапсаҕайдыы сылдьар. Оттон Кэтэрэн иһэр Оо, дьэрэннэ Афанасий Слепцов 65 киилэҕэ Үрдээх кыраһыабайдык кыайда. Гаврил, кими кыйдай? Аскалон Федотовы кыйбыребит. Аскалон Федотовы кыайда. Уонна Ньургун Терентьевтин финалга тахсыахтара. Дьэ, манна Дьулус Попов уонна Василий Кириллин тахсан киирсэ сылдьаллар. Василий Кириллин 95 килэ хүрбэһиттэ буолан хаҕалаабыттартан дьэ билигин түөрт буолан хаала сылдьаллар. Афанасий Матвеев уонна Денис Максимов Сунтаар. Биир кыайбыттара Алексей Захаров Чурапчы уолун кытта боруонса медали былдьаһыаҕа. Ол кэмҥэ Ньургун Скрябин турок Топрак диэни кытта туста сылдьар эбит. Олимпиадаҕа лицензия былдьаһыыта аҕыс-алта ахсаанынан Ньургун кыайан иһэр. Дебет. Икки мүнүүтэ хаалбыт. Кытаанах киирсии буола турар эбит. Баһылай Кириллин Мэҥэ-Хаҥалас 2 миллионнаах төрүөх А-көбүөргэ кыһыл муннук, өрөспүүбүлүкэтэн Алексей Никифоров бирииһин үүнпүт кыһыллаах биһэх диэтин үрүҥ көмүһэ, үүннээх сыллаах чөмпүйүөнэ, Акайрар куттал суох хааччыйан министиэристибэ үүннээх сыллаах алтын Россията боруонса призера, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын Биаловта киинтэн үрүҥ көмүһэ, Дьэ, Василий Кириллин уонна Дьулустан Попов Таастаах дьаҥы. Опа! Дьулустан Попов! Хана бу Баһылай Кириллин курдук күүстээх бөҕөһү Дьулус Попов баһыйа тутта. Эттон 5 кирэҕэ абытайдаах Дьулустан Попов. Боронсу мэтээлгэ үс буолан хааллылар. Уйбаан Сэмэнэп, Айсен Паскачин биир кыайбыттара Ньургустан Бурычевы кытта киирсиэҕэ доҕоттор. Айсенка Быдын Уус-Алдан уонна Үөһээ Бүлүүттэн университет абсолютнай чемпиона Эргей Николаев биир кыайбыт Дьулустаан Попову кытта Ол кэмҥэ Ньургун Скрябин ахсааны 16 оҕордо. 12 6 оҕордо, 14 6 оҕордо, 16 6 оҕордоҕуна ыраас кыйын этистэ. Ньургун Скрябин доҕоттоор! Дьэ, Афанасий Матвеев уонна Денис Максимов киирсиилэригэр Дьэ, Денис Максимов ыраас кыайыыны ытыста. Дьэ, Айсен Копырин уонна Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү дьэрэ. Ол кэмҥэ Владимир Егоров аны кыайа сылдьар эбит. Мухтаров диэн француз улугута 10-0 оҕордо Владимир Егоров. Хана уолаттарбыт уту-субу Баку көбүөрүгэр бэккэ туста сылдьаллар. Үстэһиллибит. Быһа хаҥарбаппыт. Ситиһини баҕарабыт. Оннук дьэ үөрүүлээх күннэр буолан эрэллэр диэххэ да. Дара Сергей Николаев Айсен Копырин Ус Алдан Кыһыл муннук Айсен Копырин Көх муннуктан Сергей Николаев Дара Да, Сергей Николаев Саха арена шортигын кэтэһэрдэр. Саха аренаҕа эмиэ үрдээх үчүгдүк киирсибитэ. Үөһээ Бүлүү хамаандата үс кут мебельнэй компания аатыттан киирсибитэ. Дьонто ити үс кут мебельнэй компания эмиэ үрдээх спорду өйүүр. Дьонон үс кут мебельнэй компанияҕа мебелгитин хаста. Эрэ балтараа мүнүүтэ кэриҥэ хаалла. О! Тэбэн көрдө, күскэ баайтапта буолаа. Сценка пыыры. Туга стойката намыһах баайа атыкка спокойно киирэн Тохтоһох мүнүүтэ уон күннэ хаалла. Копырин 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Там Копырин баай опыттаах. Буолар дьэ мантан тугу эрэ оҥорон көрүөн эбэ буолуо. Дара бөһөн сөкүндэ хаалла. Сергей Николаев туора үлэлиэн наада. Турума диэн хаһатыллар мантан. Айсен Копырин. Тэбэн көрөр, аҕайа сөкүндэ хаалла. Илиитэ атаҕа уһуна буол. Бириэмэтин көрөр. Таблону. Сергей Николаев. Дьара хүрбэ халла. Дьара доҕоттор, ол кэмҥэ Ариан Тутрин швейцарец Эптене 2-0-га оҥордо, 4-0-га оҥордо. Хэтэ үгүндэ хаалла, алта. Оо! Онно бириэмэтэ бүттэ, доҕоттор. Да, Сергей Николаевка кыра тиийбэтэ. Ай, доҕоттор, бу Бакуга, Азербайджаҥа уолаттарбыт бары үһүөн. Досрочно Досрочно кыйтылаатылар, саҕалааһын бар улахан хаҥарбаппыт, но бэлиэтиибит, иһитиннэрэбит. Аныгыскы эргииргэ Дьулустаан Попов уонна Айсен Копырин бронза мэдээлиһин киирсиэхтэрэ. Дьэрэ Илья Тимофеев. Бион сэтте диэтилэр. Аакаберга алтон килэлэ ветераннар. Ылчаатымеппеев Анатолий Семенов. Биир кыайбыт Владимир Степанова кытта буолан сэмэдээли былдьаһыа Михаил Тихонов, Михаил Дедюкин бэлэмнэнэллэр. Аакаберга ыҥырыллаллар 57 килэлээх эр дьоннорго Олег Федотов. Дэрэ Олег Федотов. Уонна Пантелеймон Николаев. Дьэ, Илья Тимофеев Хаҥалас Кыһыл Муннук уонна Анатолий Семенов Сунтаар. Дьэ, оттон манна Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү финалга тахсан олорор. Бронза иһин медаль иһин киирсиигэ 57 киилэҕэ. 35 буолан саҕалаабыттара. Онтон дьэ билигин үс буолан хаала сылдьаллар. Бу көбүөргэ ити кэпсиибин Олег Федотов уонна Пантелеймон Николаев киирсэ сылдьаллар. Онтон манна ахсаан биир нуулга Хэмэнэп Анатолий туһатыгар Сунтаар уонна Илья Тимофеев былырыыҥҥы бронзовай мэдээл хаһаайына. Онтон Владимир Степанов финалга бронза иһин киирсиигэ тахсан турар. Онтон бион эттэн этэр буоллаххына үс Үөһээ Бүлүү уолаттара Хэччи Сергейгэ хаалан тураллар эбит үһүөн. Олег Федотов Үөһээ Бүлүү, Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү, Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү. Дьэ, Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйатыттан сылдьар уолаттар. Дьэ, Оо, дьэ, Илья Тимофеев уонна Владимир Степановтыын бронза медаль иһин киирсиэхтэрэ. Илья Тимофеев уонна Владимир Степанов төһөлөөх элбэхтэ киирсибиттэрин көрбүппүт. Онно иккиэн ара-бара бэйэ-бэйэлэрин кыайсаллар. Бу хайдах курдук кыайбыты көрдүбүт. Сүрбаатык атаҕын ууран биэрбит эбит. Дьэрэ. Икки мүнүүтэ хаалбыт. Хапсыһыы түмүктэнэрэ ахсаан биир нулга Пантелеймон Николаев туһатыгар. Дьэрэ Пантелеймон Николаев, Олег Федотов, Олег Федотов Манчаары чемпиона. Биир кыайбыттара Олимпий Васильевка кытта боронсу медали былдьаһар. Олег Федотов, Пантелеймон Николаев бычырдан финалыгар киирсэн турардаахтар. Онно Пантелеймон кыайбыта. Икки үрүҥ көмүс сэттэ боруонса мэдээллээх. Инньэ гынан өрөспүүбүлүкэ 14 мэдээлин кавалера Михаил Тихонов Манчаары Спартакиадатын күнүгүллээх чөмпүйүөнэ, биир үрүҥ көмүс, биир боруонса мэдээллэрин кавалера, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки министр түөлбэтин үс Оо, атахха киирдибит. Арман Степанкина Да, аатын туох буолар. төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ Олег Федотов бэккэ түскэ ылла. Оха. Оо, реванш. Тамак көрө хоох. Реваншын төннөрдө. Кыайыны түстэ. Реваншын төннөрөн да. Олег Федотов бронза медаль Телеграмнар эми. Честенна. Аэродропун. Олимпий Васильевы кытта үөһэ Бүлүү кытта быдьайа. Эйиэхэнэн ханнык да балаһыанньаҕа биһан киилэҕэ 35 уолтан боруонса медаль үөһэ Бүлүүгэ баран буолла. Агырылланна 75 киилэҕэ 36 буолаһалаабыттарыгар. Былырыын аҕыс киһиттэн чөмпүйэннээбит Уйбаа Биэлэп уонна кини быраата Үттэ кыаллаахха түөртэһиттэ киһитэ чөмпүйэннээбит Айсен Поскачин биир кыайбыты Бүлүү оҕолоро көҥүл тустууга Россия спордун маастара Ньургус Амбросев кэтэһэллэр. Уолаттар бырааттара Сергей Николаев Дэрэ, Уйбаан Хэмэнэп, Кытаанах киси Айсен Поскачин. Бүтэһик кисилери Поскачин ылбыта. Уйбаан Хэмэнэп Ээ, ханна киирсибиттэрэй ол? Ханна киирсибиттэрэ? О, хаманна. Баалы эрэ биэрдилэр. Түбэр таһыгар тахсыбыт диэн. Үлэлээн ылла бастакы баалын. Ол кэмҥэ Михаил Тихонов Михаҥалас, Михаил Дедюкин Таатта Михайловтаах сыллар онон Семенов Ол кэмҥэ дьэ эмиэ икки Саха улахан маастардара, хапсаҕай улахан маастардара туста сылдьаллар. Аа көбүөргэ Михаил Оо, тоҕо үрэйдэ бу? Тоҕо бэрдэ. Олох. Уйбаан Хэмэнэп быраатын Так, манна балаһыанньа манны буолла доҕоттор. Уйбаан Сэмэнэп Ньургустан Бросев. Ньургустан Бросевка хотторбута дии. Сирин көрсөн үһүс эргилгэ. Онон быһалыы Бросев бронза медали ылар дулбат дуу. Ылар буолуохтаах. Көрүөххэйин эрэ. Хатылааһыны. Дьэ манна Уйбаан Уолаттар отон Инала кассадан биэхтэрэ Оччоҕуна дьэ маны итини интэриэһинэй вопрос. Эхо, Ньургустан Брощев кими кыйбыт? Паскачины кыйбыт эрба. Ээ, сапа. Оннук. Оннук, бырасты гынан кыра букуллар бааллар. Дьэ оччоҕуна Айбан Хэмэнэп уонна Ньургустан Брощев үһүс мэдээли. Дьэ доҕоттор, кыракый уоскулан биллэриллэр, ол кэннэ дьэ барыта медаллары былдьаһыы хапсыһыылар. Бастаан боруонса медаль иһин, онтон финаллар булуохтара доҕоттор. Чугаһыыбыт, өрөөбүт, чөрөөбүт, хата ол кэмҥэ аны лицензионный турнирбытыгар атын ыйаһаанна кэлиэхтэрэ, финал бүтэрин саҕана дьэ уолаттарбыт тахсаллар буолуо. Кыратык, кыратык кэтэһэ түһүн. Уганна финаллар буолуохтара. Дьоттон Бүөхүнэттэ киилэлэргэ 30 уопсайа бу күрэхтэһиигэ 85 сааһын туолар үбүлүөйдээх ананар бастакы Саха АССР бочуоттаах маастарын Петр Алексеевич Алексеев сырдык аатыгар 27 төгүлүн республика чөмпүйэнээтэ буола турар. Сунтаарга, Сунтаар улууһугар онно 297 кыттааччы баар этэ, 21 улуус. Олортон дьэ 57 киилэҕэ 35 бөҕөстөн бастакы миэстэһин былдьаһыыга икки Үөһээ Бүлүү бөҕөһө бааллар. Так. Олег Федотов, Василий, Олимпий Васильев за третье место кыратык алҕас сыыһа эттим. Онтон за третье место 65 киилэҕэ Чордун Чордун бөҕөстөн Терентьев Ньургун, Афанасий Слепцов киирсиэхтэрэ. Онтон 75 киилэҕэ 36 буолан аҕалаабыттартан Ньургустан Брощев уонна Уйбаан Хэмэнэп Кэбээйи, Бүлүү киирсиэхтэрэ. 85 киилэҕэ 37 буолан аҕалаабыттартан үһүс миэстэ Алексей Захаров таҕыста Чурапчыттан. Чурапчыга биир мэдээл кэллэ диэххэ. Онтон 95 киилэҕэ 95 киилэҕэ Дьулустаан Попов Верхоянскай Айсен Копырин Уус Алдан киирсиэхтэрэ. 95 киилэҕэ 25 буолан аҕалаабыттартан дьэ бу сэттэ сэттэ киһини кытта сэттэ куруук бараннар дьэ бу курдук буолан таҕыста. Онтон 95-и аһары үктүүр уолаттарга Увар Тимофеев уонна Данил Уйбанов киирсиэхтэрэ. 95 киилэҕэ 23 буолан саҕалаабыттара. Дьэ ити курдук буолан турар. Билигин биир көбүөрүнэн ыытыахпыт диэтилэр. Биир көбүөрүнэн. Онтон бу этэр буоллаххына, бу эһиэхэ эфир кэлэн көрдөрө олорбутугар күүс-көмө буолбут Сунтаар улууһун главата Анатолий Васильевич уонна Хапсаҕай Федерациятын президенэ Николай Иннокентьевич Румянцев, Колми директора. Колми, Кытай дойду тыа хаһайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Ловол компания диилэрэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ. Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition, hope they get the message. Когда ритм большого города угнетает, когда суета и шум заставляют забыть о важном, уединение с природой бесценно. Учур – это не просто одежда. Это ключ к новым впечатлениям, которая позволяет ощущать ветер на лице, услышать шепот леса и увидеть красоту мира. Наша одежда создана для тех, кто любит приключения, ценит комфорт и свободу движений. Она дарит возможность почувствовать каждый шорох листвы, каждую каплю дождя, каждый миг вдохновения. Учур в единстве с природой. Колми, Кытай дойду тыа хаһайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Ловол компания диилэрэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ! Когда рынок переполнен контрафактами. Когда сложно определить, где настоящее, а где подделка. Томс. Оригинальное моторное масло из Японии. Прямые поставки с завода гарантируют подлинность и надежность. Выбирая Томс, вы выбираете доверие профессионалов. Петр Еремеевич Алексеев төрөөбүтэ 85 сылыгар анаммыт Олимпийскай 2024 сылга 105 төгүлүн ыытыллар Саха сиригэр хамаанданнан уонна биирдиилээн хапсаҕайга бастыыр иһин улахан түһүлгэбитигэр 101 хамаандаттан 11 ыйааһыҥҥа 295 килэ киһи тустубутугар дьон киэнэ үс муннуктаахтара түөрт кырылаахтара хааланнар бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса мэдээллэрин былдьаһар хапсыылара ытыллыахтара. А көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннар бу көбүөргэ эр дьоннору хапсыһыахтара. Инньэ гынан ветераннар баһаалыста А көбүөрдиэкки чугаһыы туруҥ. Эр дьоннор ыйааһыннарынан бу көбүөргэ тустуоххут көрөөччүлэргэ чугастыы буолан. Дьэрэ. А көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр, онтон бу көбүөргэ эр дьоннор боруонса медали былдьаһыылара саҕаланыаҕа. Судьялар бэлэмнэр, бөҕөстөр бэлэмнэр. Аҕыйах түгэнинэн мэтээл иһин хапсыһыылар билигин саҕаланыахтара. Доҕоттор, икки күннээх хапс күрэхтэһиибит Сунтаар сиригэр Олоҥхо дойдутугар түмүктэнэн эрэр уоннаттан мэтээл иһин эрэ хапсыһыылар хааллылар. Боруонса бастаан туран, ол кэннэ дьэ кыһыл көмүс мэдээллэри былдьаһыы буолуоҕа. Ол кэннэ аны туран Аар Дархан аатын 75 килэҕэ уонна 75-тэн үһэ барыахтара. Финаллар боруонса мэдээллэри былдьаһыылар составтара эмиэ тахсыбыта. Телеграм-каналга Спорт Якутии киирэн көрөөрүҥ. Маны кыраттан өрүү командный диэни. Аты биһи уулса сүбэнэн эр дьоннор хапсыыларын көрдөрүөххэ диэн буолла. Ол курдук биһин сэртикидэҕэ Б көбүөргэ бастакынан тахсыахтара Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү уонна Олег Федотов эмиэ Үөһээ Бүлүү үчүгэй киирсии буолуоҕа. Онтон А көбүөргэ бэтэрээннэргэ Алтон килэҕэ Владимир Степанов уонна Илья Тимофеев Вот это киирсии буолуоҕа. Былырыыҥҥы финал буолар да? Сыыспа булахпына. Оннук. Оннук. Былырыыҥҥы финал. Былырыын Степан Владимир Степанов бастаабыта. Онтон Илья Тимофеев иккис буолбута. Быйыл финалистар атыттар. Финалистар атыттар доҕоттор. Уопсайынан кыайыахтаах дьоно кыайан кыайыллар диэн буолбатах эбит. Бу хапсаайга Быйылгы Сунтаар көбүөрүгэр элбэх уларыйыы баар, элбэх саҥа ааттар бааллар, доҕоттор. Икки көбүөрүнэн хапсыылар хааллылар. Биһиги били манна картинка в картинке диэн эмиэ туруоруохпут. Бэтэрээннэр хапсыылара. Дьэ кэллэ. Илья Тимофеев уонна Владимир Степанов кыра экраҥҥа, онтон биһиги иннибитигэр Олимпий Васильев, Олег Федотов икки үһээ Бүлүү дьэ биһиэн сэттэ киилэҕэ лидердара буолаллар. 295 бөҕөстөр Хунтан улууһун тустууга ветераннарын ааттарыттан хаччы хомуллаһанньар Ол ону Саха Республикатын спордун маастара Анатолий Тараев 295 бөҕөстөр аамай бастыҥ бөҕөскө туттарыахтара. Сунтаар улууһун ветеран маастардарын Ох, синеманна Сунтаар улууһун ветераннарын ааттарыттан ачча хомулла сылдьар эбит. Ол бириис күрэхтэһии бастыҥ бөҕөһүгэр туттарыллыахтаах диэн убайбыт көрдүгэн иһитиннэрдэ. Туолаттан былырыыҥҥы чемпионакка Владимир Степанов пьедесталы түмүктэригэр Ылдьаа Тимофеев үһүс үктэлгэ турбуттара. Билигин бочуоттаах үһүс миэстэни былдьаһаллар. Иккиэн Саха спортун маастардара. Оттон Миһанцев 35 Эрэ бастакы баал Олимпий Васильевка бэриллибитэ. Кыһыл муннуктан тустарыта Олег Федотов хаһан даҕаны бастакы баалы ыла хайатар да дьулуспат. Владимир Степанов иккис баалын сорунна доҕоттор ол кэмҥэ. Ол кэмҥэ. Ол кэмҥэ Олимпий Васильев уонна Олег Федотов икки Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүүгэ биир хайатар даҕаны икки мэдэл биир мэдэл тиийэр. Олег Федотов былырыын үһүс буолбута. Эрэ Быковергэ мүнүүтэ чордон хаалла. Онтон бэтэрээннэргэ төрдөн аҕыс секунда хаалбыт. Дьа Тимофеевка дьэ хадаачата уустугурда. 2-0 сана хотторон иһэр. Бөрө 30 секунда хаалла. Олар счеттара хас эбитэ буоллар ветеранна. Хирик, хирик. Опа! Ол кэмҥэ Олег Федотов дьэ Олимпий Васильевы сиэрэ көтөн бүстэ. Да, Олег Федотов боруонза мэдээлин кэтэр чиэскэ тигистэ. Эрэ билин хатлааны көрүөхпүт Олег Федотов хайдах курдук кыайбытын. Оҕон көрөбүт. Илиитинэн тартан баран дьэ, утары хамсаныытыгар. Олег Федотовы уонна Владимир Степанов эҕэрдэлээн миэхэйин икки боруонса медаль кыра ыйааһыннарга Үөһээ Бүлүү диэки айанныыр буолла. Салгыы Үөһээ Бүлүү икки медаллэннэ да. Салгыы баран иһэбит. 70 киилэҕэ бэтэрээннэргэ А көбүөргэ тахсыахтара Петр Осипов Ньурба уонна Дархан Акимов Үөһээ Бүлүү. Онтон 65 килэлээх эр дьоҥҥо тахсыахтара Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү уонна Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥы. Афанасий Слепцов үөһэ дьааҥы. Иккиэн даҕаны пьедестал үөһэ өттүгэр ыттарын көҕүстэр. Бэтэрээннэр номнуо таҕыстылар, туста сылдьаллар. Онтон Ньургуннаах Афоня дьэ саҥаһаалаатылар. Кыһыл муннуктан Петр Осипов Ньурба, Дархан Акимов Үөһээ Бүлүү. Хаттон кирилээх бэтэрээннэр кисе сылдьаллар ити кыра экраҥҥа. Онтон этэр буоллаххына манна Ньургун Терентьев уонна Афанасий Слепцов Үөһээ Бүлүү Үөһээ Дьааҥы. Биир кыайбыт үһүс миэстэ. Кирилл Павлов уонна Сергей Николаев 65 килоҕа финалга киирсиэхтэрэ. Кэбээйи эдэркээн бөҕөһө Сергей Николаев уонна Сунтаар ыччата Кирилл Павлов. Тоҕо О, херэ Тоҕо Дьэ ол кэмҥэ дьэ Петр Осипов утарсааччытын дьэ умса тардан баран Дьэ да, сальтулууллар эбит да бэтэрээннэр. Көрдүгүт дуо, кыра экраны, доҕоттор. Тэлээн бэйэхэйин Петр Осипов уонна биир бастакы бронзаны ньурбалар суруннулар. Ручкалаабыт эбит, ручник диэннэн. Ол кэмҥэ дьэ Ньургун Терентьев уонна Афанасий Слепцов 65 килэҕэ боруонса медали былдьаһыыта бара турар Терентьев Ньургун биир баллаах кыайыы баллаах Финаллары хайдах ыыталлар эбитэ буолла биир көбүөрүнэн эмиэ маннык ыыталлар икки көбүөрүнэн ыыталлара эбитэ дуу биир көбүөрүнэн барара эбитэ дуу Хапсаҕай Федерациятын Кубогын үс төгүллээх хаһаайына, Манчаары сүүрбэһис Патриотын ыччаттарга боруонса призера, Хагыры куттал уоппалбын хааччыйар түһүлгэ 98 киһитэ чемпиона, Бырааттыы Наҕабына Биристэн 25 сылла 99 киһиттэн чемпиона, Кучурас 24 сылла 35 киһиттэн чемпиона. Утарсааччыта Афанасий Слепцов Ира балтараа мүнүүтэ хаалла. Ньургун Терентьев биир нолахсаҥҥа кыайан иһэр. Күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ дьэ спортсменнарбыт эдэр уолаттар опыт ылан иһэллэр. Афанасий Слепцов курдук уолаттар. Оннук. Буон хатан. Ханна ким кэлди? Осипов. Да, Макаларын бардым точно хури в Вилюйск диэн не берди. Ini было болбакылар. Дьэрэ сүрбэ үгүндэ хаалла. Афанасий Платонов, Афанасий Слепцов дьэбилин күүскэ үлэлиэн наада. Бириэмэтэ бүтэн эрэр 10 секунда хаалла. Ньургун Терентьев турар. Тугу да отторбот. Баалын бэккэ харыстаата уонна, уонна, уонна Үөһээ Бүлүүгэ үһүс боруонса мэдээли аҕалла, доҕоттор. Ньургун Терентьев Михаил Петр Алексеев чемпионатын үс төгүллээх медаллэрин хаһаайына буолла диэн иһитиннэрдилэр. Аны 75 килэлээх эр дьоҥҥо көһөбүт. Оо, манна мүсүй киси болар. Уйбан Сэмэнэп күөх муннуктан Кэбээйи Мастааҕа уонна Ньургустан Брощев Бүлүү бөҕөһө. Ньургустан Брощев биһиги быйылгы күрэхтэһиибит биир саҥа аата буолла. Ньургустан тустарын хапсаҕайдыырын бары билэр этибит, ол гынан дьаманна хайдах эрэ тыллан-хабыллан, сүүй баатык аһыллан туста сылдьар. Бэркэ таптыыр эбит диэн көрдүбүт. Атахтатан баран эмиэ куһаҕан уохтук тустар. Онон дьэ. Онтон бэтэрээннэргэ эмиэ биир кытаанах киси буолан эрэр. Арсен Семенов диэн бу түһүлгэ эмиэ биир саҥа аата. Сунтаар уонна утарсааччыта республика чемпиона Михаил Дедюкин. Дара. Ньургустан Брощев кыһыл муннук Бүлүү Уйбаан Эмэнэ күөх муннук Кэбээйи Аан дойду чемпиона Уйбаан Эмэнэ 75 киилэ. Стойка толоҕаллара сылдьар Ньургустан Брощев. 36 буолан хаҕалаабыттартан дьэ бу уолаттар Эттэ эргиири бараннар үһүс миэстэ иһин киирсэ сылдьаллар. Бастакы бал Борушевка биэрдилэр. Онон эмиэ интэриэһинэй буолуо. Бу хапсыһыы хайдах салаллан барара. Уйбаан Сэмэнэп бу балаһыанньаларга дьэ көбүөр кытыытыгар кэлэн баран умса тардааччы тутуһууга. Оттон Михаил Дедюкин Таатта ыталлара кыра экраҥҥа күөх муннуктан киирсэ сылдьар. Онтон Сунтаартан Арсен Семенов кыһыл муннукта киирсэ сылдьар. Отон аҕыһым кинилээх бэтэрээннэргэ 105 буолан аҕалаабыттара. Оттон бу 105 буолан аҕалаабыттартан үһүс миэстэни былдьаһыы. Опа, Брусев атахтаата. Атаҕын хайа харбаан ылла дьэ. Хатыйа сатаабытын. Дөрөтойбаан эмэлэ маннык түгэҥҥэ элбэхтэ кыайааччы. Төттөрү соһон киллэрдэ. Көбүөр ортотугар. Дьэ, кутталаах балаһыанньа. Дьэ, манна түннэр көтүөн хөпөтө Уйбаан. Дьэ, оо, балаһыанньата ыараата. Хайда эрэ. Дьэ эрэ, Уйбаан эмэнэ. Бэккэ көмүскэнэ сылдьар. Туох да диир хоох. Көбүөр таһыаттаххан баарар. Хэмэнэп. Маннык балаһыанньа элбэхтэ кыайбыта кыайар. Ол гынан бу Ньургустан Буруча боло үчүгэй турар дии. Олох ханда даксаабат толкуйдуур. Илиитин араара сатыыр эбит Уйбаан. Ыраах тоҥолоҕуттан тардыан наада буолла да. Ок, дьэ хостоото. Дьэ күскэ таһарда. Оо, дьэ манна хаддаара балаһыанньа ыараата. Опа! Оо! Ох, интэн мехтубата. Тоҕо үрэйдэ бу? Дьэ, Уйбаан Эмэнэп. Уол да уол. Дьэ, ыараххан балаһыанньаттан куотта. Дьэ, Брощев. Оо, кэмҥэ Арсен Семенов дьэ. Бэтэрээннэргэ аҕыс киилэҕэ боруонса медаль хаһаайына буолла. Республика чемпионун Михаил Дедюкины баһыйда. Онтон манна биһиэхэ бүтэһик мүнүүтэ барда. Уйбаан Семенов. 2-0 ахсаана кыһыттаран иһэр баалынан. Кыра. Тэбилэрин оҥорон көрөр. Урбаан Хеменев. Онно умсатардан хөпөтө. Сатардыга балаһынна. Ок, тэбэн көрөбүт. Арый күскэ таппыта боллар. Дьэ, хонно ханна үсүтэ болла. Систэһии. Сүрбэ. Үс секунда хаалла. Хеменев иһиттэн таҕыттан. Барыттан тэбилээн эрэр. Бурошев турар. Бурошев туһатыгар. Өссө төгүл хамсата дьэ тирэхтээх уол эбит. 10 секунда хаалла. Бырахса булаха билин бырахсыахха наада. Уйбаан. Оо, дьэ, бириэмэтин көрөр. Тоҕо көрөр хатыыры толу. Хона манна дьэ. Бурошев. Двойкалаан бистэ. Бытта, Клим Иванова санатта. Уонна республика саҥа боронса медалин хаһайына буолла. Ньургустан Бурушев Бүлүү. Да, уол да уол. Аңа. Эмиэ мантан ала бу уол элбэхтэ. Көрөбүт буолуо диэн аатым. 15 килелерге да күүстээх конкуренцияны оҥорор уол хаҥа аат таҕыста. Онон эҕэрдэлээн биэриэххэйин Бүлүүлэри Онтон 85 киилэҕэ Алексей Захаров үһүс миэстэ буолар Чурапчыттан. Оннук Алексей Захаров боруонсаны боруонса медали болдьоспот. Кини быһалыы үһүс миэстэ буола оҕуста. Тоҕо диэн эрдэ эрдэ кыайбыт буолан утарсааччылар Чурапчыга биир медаль кэллэ. Бүлүүгэ өссө биир медаль кэллэ. Үөһээ Бүлүүгэ үс медаль кэллэ. А, көбүргэ көһөрбүт дуо? Онно. Дара Гаврил Слепцов уонна Еремей Савын Мэҥэ Хаҥалас. Гаврил Слепцов бэһээҥҥи Христофор Христофоровута хапсыһыытын суола сылдьар сүүгэр. Россия диэтэ да. Дара. Гаврил Слепцов. Ахсаан биир нулга буолла. Тагон 5 килоға Дьулустан Попов Верхоянскай уонна Уус Алдантан Айсен Копырин. Онтон манна биһиги көбүөрбүтүн көһөрдүбүт. А көбүөргэ Опа! Гаврил Слепцов үрдээх холкутук умса тардан кыайыыны ситистэ. Гаврил Слепцов нам. Боронса медаль хаһайына буолла. Уганыттан. Республика медаля Гаврилга элбэх буолуохтаах диэн сэрэйэбит. Рахлеев Дмитрий Таатта күөх муннуктан тахсыаҕа уонна Гаврил Савинов Үөһээ Бүлүү. Мылытын Савинов бииргэ төрөөбүт быраата. Тоҕурун тиэскилэлээх эр дьоннорго кытаанах хапсыһыыла кэллиттэн сүттэ биэстииттэн боруонса медали ылар чиэскэ тигистэ Уус Алдантан Айсен Копырин Айсен Копырин 95 килэҕэ боруонса медали ылла Дьулустан Попов тахсыбата. Тоҕо тахсыбатаҕа буоллар? Дьэ ким билэр. Бастакы мэдээлин ылла Айсен Копырин. 95 килеттен үһэ үктүүр эр дьоҥҥо хапсыһыы буолан эрэр хабыр хапсыһыы биһи онно сыыйа-баайа көһөрбүт дуо? Тоҕо диэн Увар Тимофеев уонна Данил Иванов киирсиилэрин дьэ улахан экраҥҥа көрөр ордук буолуо этэ. Уолаттар хаҥа тахсан эрэллэр. Дмитрий Рахлеев очконан кыайан иһэр. Онно дьэ, сыыйа-баайа Б көбүөргэ көһүөххэйин доҕоттоор. Онно кытаанах хапсыһыы буолан эрэр. Уонна дьиҥнээх эдэр саас киирсэллэр. Иккиэн Манчаары Баһылай Спартакиадатын аар дарханнара. Оннук иккиэн Манчаары Баһылай Спартакиадатын аар дарханнара буолаллар. Манчаары абсолютнай чемпиона. Данил Ипполов 21 сыллаахха Горнайга ыытыллыбыт 21 Манчаары абсолютнай чемпиона. Дьэ уонна билигин Сунтаарга кэлэн түһүлгэ боруонса медалын былдьааллар. Ол кэннэ ыарахан ыйааһыннаахтарга Гаврил Савинов Үөһээ Бүлүү аан бастаан республика боруонсата былдьаһар уонна ыарахан ыйааһыннаахтарга Бүтэһик мүнүүтэ барда. Арахлеев уонна Савинов киирсилэригэр. Гаврил Савинов үөһээ Гаврил Савинов дьэ үһүс бронза медали ылла. Дьэ үөһээ бүлүүлэргэ төрдүс мэдээл буолла. Онон отто бүгүн суоттаан көрөр буоллахха Саабынаптар биир дьиэ кэргэҥҥэ икки республика чемпионатын медаля барар буолла. Биир боруонса баар. Онтон Палатыҥҥа кыһыл көмүс эбэтэр үрүҥ көмүс Увар Тимофеев, Данил Иванов. Боруонса медали болдьаһыы ыарахан ыйааһыҥҥа. Чемпионер былдьаһыы, үрдүк ааһын былдьаһыы, эни гынан бары чемпионнар барыта ол үрдүк сыанаттан тахсыахтара. Бастаан ытыктабыллаах ветераннар тустуохтара, онтон эр дьоннор. Мүнүүтэ. Jordan 5 хаалла. Дьэ, хамсатан эрэр Увар Тимофеев. Даниил Иванову. Даниил Иванов бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса медалын ылбыта. 30 бөҕөстөн Евгений Алексеев, Никита Семенов Сунтаар уолун кэнниттэн. Никита Семенов өрөспүүбүлүкэ былырыын иккис миэстэни ылан баран Чебоксарга тиийэн аан дойду бастакы оонньууларын үөрэҕин ыйааһыҥҥа абсолютнай чемпион буолбута. Дьэрэ, көбүөр тыһыгар ыган таһаар ыста Увар муннуктарын хаайар. Мүнүүтэ. Аҕыс хаалла хүттэ күүскэ шумунгалаата Увар. Олох. Орто ыйааһыннаах уол курдук көстөр мантан ыраахтан. Данил Иванов дигинэн улахан уола олох. Метр тоҕуонтан тахса. Увар утары хайдах эрэ тонча киллээх киһи курдук көстөр. Увар хамсатан эрэр күрдэ сатыыр. Ытыктабыла ветераннар финалга тустааччылар бука бары сыана кэннигэр ыҥырыллаҕыт. Ол онтон сыанаттан түһүөххүт доҕоттор. Чемпионнар! Чемпион аатын былдьаһааччылар. Дьэ, сүрбэ үгүннэ хаалла Увар хонно-хонно мыдьаата. Уу билик буолла буолаах олох. Данил Иванов дьэ көмүскэниигэ барда күүстээх. Куота сылдьар дии үҥсэр. Үс секунда, 2 секунда, 1 секунда уонна О, Данил Иванов Республика ыарахан ыйааһыҥҥа боруонса медалин кэттэ. Бастакы эргииргэ Данил Иванов. Харысхан Бапаҕайга хотторбута. Харысхан Бапаҕайа салгыы иккитэ хотторбута. Биирдэ кэйэн баран. Былырыын эмиэ үһүс миэстэни ылбыт эбит Данил Иванов. Уонна дьэ билин финалла доҕоттор. Уот күөс баар буолар эбит. Дэрэ. Финал. Вар Тимофеев олох кыһырда. Дьэ, доҕоттоор, ыҥыртаан эрэллэр бэтэрээннэри. Бастаан оттон бэтэрээннэр аҕалыахтара, бу биллэрин курдук. Юрий Кузьмин таҕыста. Хаҥалас хапсаҕайдьыта. Уонна дьэ Юрий Кузьмин утарсааччыта ким буоларый? Ереви буллахха Иван Друзьянов Чурапчы чулуута Манчаары оонньууларын призера, республика чемпиона, элбэх төгүллээх призера Уйбаан Друзьянов. Пет наука кандидата буолар. Финал. Бэйэн 60 киллэ бэтэрээннэргэ. Онон А, Б көбүөргэ көспөккө эрэ биир көбүөрү манаан баран олоробут. Юрий Кузьмин полуфиналга биир дойдулааҕын Ычча Тимофеева охторон турар. Ол иһин финаллаабыта. Уйбаан Друзьянов финалга тахсар хапсыһыыга Терентий Халгаевы кыайбыта. Тааттаттан. Үс мүнүүтэ бэриллэр. Хаҥалас, Чурапчы. Оҕо аймаҕы эт-хаан өттүнэн сайыннарар үтүөкэннээх киһи. Оттон Уйбаан Друзьянов оҕолору үөрэтиэхтээх учууталлары бэлэмниир университет доцена, педагогическай наука кандидата. Хаҥаластарга биир мэдээл, бронза мэдээл кэлэн турар. Чурапчыларга эмиэ. Чурапчылар үчүгдүк бэлэмнэнэн кэлбиттэр эбит диэн этиэххэ сөп. Биэс финалистаахтар да? Биэс финалистаахтар, аха. Онтон урут этэр буоллаххына, инник мээнэ буолбат этэ. Да? Да, да. Биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Баалы күөххэ биэрдилэр. Друзьяновка биир баал. Уйбаан Друзьянов хараҕа баһыллан сылдьар. Бу чемпионатка харсыһыы түмүгэ. Аҥар уҥара хараҕына кыҥаан көрө сылдьар курдук. Дьэ, Друзьянов баалына кыайан иһэр. Еру Кузьмин хотторон иһэр. Ахсаан 0-1-ге. Дьэ, биир мүнүүтэ кэриҥэ хаалла. Мүнүүтэ 10. Дьэ. 45 секунда хаалла. Друзьянов кыайан иһэр. Друзьянов хараҕалах күүскэ бааллыбыта. Үрбэ. Опа! Дэ Друзьянова тахтаата. Ой-ай-ай! Аттара Уйбан Друзьянов дьэ. Республика иккитинчи сүрбүтүт сыллааҕы 6 киилэҕэ ветераннарга чемпиона буолла. Олох үлэлээн ылла. Үлэлээн ылла. Иван Иванович Друзьянов пед наука кандидата. Дьэ, бастакы чемпиону биллибит. Аата уола Уйбан Друзьянов диэн. Чурапчы. Уйбан Друзьянов. Бочуоттаах үс миэстэ боруонса медалин Ньурба Ньургуна успуорт маастара Бүөтүр Уһакап Киччамарыалап Кыһыл көмүс медали былдьаһа киирэллэр Уһэттэ бөҕөстөр. Дьэ, ана 70 киилэҕэ үктэнэбит. Оо, манна дьэ эмиэ классика. Аял Павлов Чурапчы Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта уонна кини утары Николай Иванов Таатта. Эмиэ биир хапсаҕай легендата. Онон дьэ интириэһинэй хапсыһыы иккиэн аһары опыттаахтар. Саха хапсаҕайыгар сатаабаттара суох. Барытын билэллэр, көрөллөр. Тактика, тактически, технически туох баар өттүнэн барыта сайдыылаах бөҕөстөр. Аял Павлов уонна Николай Иванов. Уот күс отомайда. Аял Павлов муннугар Анатолий Анатольевич Сивцев олорор. Владимир Афанасьев эмиэ сүбэ, сүбэһит быһыытынан олорор курдук. Дьэ, Николай Уйбанову көрөбүт. Түт төгүллээх республика чемпиона. Билигин кыайдаҕына пентатрик диэн буолар. Дьэ, оттон биһиги этэр буллаххына финала дьон бөҕөтө көрө олорор. Дыгын маннык эбит. Иккиэн Саха сирин түөттүү төгүллээх чемпионнар эбит. Тетракампионы. Уонна биир кыайбыттара дьэ биэс төгүллээх буола түһэр. Оттон билигин эфирбытын үс тыһыынча киһи көрө олорор. Аха эрэ элбэх киһи көрө олорор дьону таһынан биир телевизорга устройство диэн көннөрөн биэрдилэр. Үс тыһыынча устройство көрө олорор, ону таһынан холобура көрөн эттэххэ телевизорга алталыы, биэстии киһи көрө олоруон сөп. Компаниянан мустан олоронно, ыалынан бытта. Болотону сөптен биһи бүк эрэллээхпит. Онтон бу бастакы баалы ким ылар эбитий? Помощь каналы оҥорооччуларга биһи каналбыт айдарын туһунан күүс-көмө буолбут дьоннорго барҕа махтал. Тиаллара от күөҕүнэ карта номер уһулла турар. Она махталбытын тиэрдэбит. Дьэ, бастакы баалы Николай Иванов сурунна. Таатта талыыта. Аял Павлов. Далбаһалбэх. Олортон биирдэстэрэ. Умса тардыы буолар. Үрдэ сүдү түргэнниир. Наада булана качыргалыр даҕаны Петр Старостины качыргалаабыта. Саха Арена турнирыгар билиҥҥээҥи да харахпар баар. Николай Иванов эмиэ албаһа элбэх. Кытта сылдьыбыта дьэ. Кыттан булла. Эрэ. Мүнүүтэ 15 хаалла. Икки дьэ хапсаҕайга билбэттэрэ суох бөҕөстөр сылдьаллар. Үүтүн хайаҕаһын иһин таһын барытын билэллэр. Ис кухнятын, тас кухнятын. Тыый, Дыманна матайдаах бириис баар эбит. Хаамай күүстээх, көхтөөх ыалдьааччы иэҥҥэ Уус Хунтаар дар диэххэ. Биир чаак арыы биэрэллэр эбит. Онон дьэ көрөөччүлэргэ Оо, тутуһу буолла. Мария Дмитриевнаҕа барҕа махтал донатын иһин биһи каналбыт хайдарын туһугар. Лера 19 секунда хаалла. 19 секунда хаалла 15. Аял Павлов ду Николай Иванов биир кыайбыттар 5 төгүллээх республика чемпионун үрдүк аатын ыллар. 6 секунда, 5 секунда, 4 секунда. Хона! Аял Павлов! Өссө да 3 секунда бар. Дата 3 секунда Аял Павловтан ылар. Ыараххан буолуо. Не доҕоттор. Ял Павловы республика 5 төгүллээх чемпиона үрдүк аатын ылбытынан эҕэрдэлэмиэхэй. Чурапчыга иккис медаль барда. Кырдьык даҕаны. Оннук эбит дии. Да, Чурапчылар. Чурапчыларга эҕэрдэ. Иккис медаллэммиттэргэ Таатталарга биир медаль. Иккис нүөмэрин медаля кэллэ. Аҕыһыан киилэ сүүрбэ үс бөҕөс боруонса медали Сунтаар сиригэр Россия спордун маастара Арсен Семенов хаалларда. Кыһыл көмүс медали Дьэрэ, аҕыс киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр тахсан эрэллэр. Тустуук бэрдэ буоланы Аҕа норуотуттан күн бүгүн диэри собус-соҕотоҕун Украиналар биистэрин бирииһигэр норуоттарыканнаа турнир чөмпүйүөнэ. Украинаҕа норуоттарыканнаа турнир чөмпүйүөнэ. Хунтаарга ыытыллыбыт икки дьалтааллааҕы төрдүс спортивнай оонньуу 60 килоҕа чемпиона буолан массыына хаһаайына Уйбаан Киим Чурапчы чулуута. Уйбаан Киим икки Дьэ, Уйбаан Киим Өссө биир Чурапчы бөҕө таҕыста. Ол гынан оттон манна кыратык көннөрүү баар. Уйбаан Ким бэйэтэ бэйэтэ Уйбаан Ким Сунтаар Элгээйититтэн төрүттээх. Ол гынан баран кини Чурапчыттан киирсэр. Тоҕо диэтэххэ онно олорор, онно үлэлиир, хамныыр. Дьэ, Уйбаан Ким уонна Прокопий Петров. Оо, тастааччыта дьэ. Прокопий Петров. Зато бу донат ыытааччыларга күүстээх махтал. Олох ис дууһабыттан уонна спорду өйүүр, поддержкалыыр дьоннорго махтал буоллун. Татьялара үтүөҕүнэ помощь каналу орулла турар. Икки сыл ааста диэтэ да? Дьоттон бүгүн Дьэ, хапсыһыы саҕаланна, доҕоттор. Дара Прокопий Петров уонна Уйбан Ким. Дара. Там бу диэн эттэхпинэ, Прокопий Петров республика хастагыллаах чемпионы Кыамох. Били иккитин чаһыттааллаах абсолютно чемпион эбит. Бес төгүллээх чемпион эбит. Төрт төгүллээх бронза призера. 11 медаллаах эбит. Республика. Хаҥалас хапсаҕайыгар 14 медаллаах буолуохтаах. Туох Дьэ, оттон биһиэхэ бүгүн түргэннэргэ хайа тардаҕын иһин биир, биир мэдээл кэлэр. Гаврил Ушницкий Былатын Хаабынаап. Онно билигин Прокопий бэйэтэ эмиэ аҕаллаҕына Түргэн спортивнай клубка икки мэтээл дьэ биир баар буолар. Дьэ бастакы баалы Уйбаан кимҥэ биэрдилэр? Да. Уйбаан Ким дуу, Прокопий Петров да. Уйбаан Ким Хонтаарайга этэ Чурапчы спортивнай оскуолатын тренерэ Прокопий Петров Хаҥалас улууһа Мин билэрбинэн сыыспат буоллахпына, баларанна классиктар буолуохтаах этэ. Прокопий аҕа булла дии. Тугун эппитигэр тренердиир диэбитигэр биир одноклассникым Чурапчыга тренердиир диэбитэ аһанара. Дьэ биир мүнүүтэ хаалла. Эппитэ буолуо. Ок, түргэннэн көрөр дьэ. Дьэ. Түргэн спортивный клуб халаяччыта. Түргэннээн көрдө да. Дьэ. Уйбаан Ким. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Дьэ, аны билин Прокопий үлэлиирин көрөбүт. Прокопий Петров Хаҥалас Хатайа, Хотойо, Хаҥалас Хахайа. Тутуһуон наада Прокопий. Хаҥалас Мохсоҕоло. Уйбаан Ким тутуспакка ами куотан ырар. Оо, түчүгүндэ хаалла. Оо, дьэ. Уйбаан Ким көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы класстаах спорт маастара буолар. Чурапчыларга 15 секунда хаалла дьэрэ. Тутуһуу буолла. Көбүөр кытыытын маныыбыт. Өйдөөн көрөбүт. Сэттэ секүндэ, алта секүндэ, 5, 4, 3, 2, Хана! Уйбаан ким тулуйда дии доҕоттор. Уонна Чурапчыларга үһүс кыһыл көмүс медали уһулуччу аҕалла. Тоҕо үрэйдэ бу? Чурапчылар, Чурапчылар үһүс медаллэннилэр. Үһүс медаль. Төрдүс да. А, үһүс, үһүс. Үһүс медаллэннилэр. Соһуйабын диэн этэбин. Дьэ Эй, давай. Уйбаан Ким республика саҥа чемпиона буолла. Хапсаайга. Дьэ, хунтаардар үөрдүлэр. Тоҕо диэн Уйбаан Ким оттон бэйэтэ эргээйиттэн төрүттээх. Да. Уйбаан Ким Чурапчылары, хунтаардары үөрдүннэ, эҕэрдэлээн биэрэхэйин. Дьэ, Гаврил Ушницкий. Дьэ, доҕоттор, Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта Балатын Саунов республика хаһыс да финалыгар тахсан эрэр, тахсан турар. Утарсааччыта Гаврил Ушницкай эмиэ Түргэн спортивнай клуб иитиллээччитэ, бэйэтэ Уус Алдан Түлээҕиттэн төрүттээх республика бастакы финалыгар таҕыста олоҕор спортивнай олоҕор. Гаврил Ушницкай бу Бу финалга тахсан маастарын толорбут буолуохтаах. Бытта. Маастарын толорбута. Быйыл үрдэ элбэх күрэхтэһиини кэрийэ сылдьан, эккирэтэ сылдьан дьэ күрэхтэстэ, бириистээх миэстэлэргэ тиксэтэлээбитэ. Онон дьэ Түргэн спортивнай клубка бастакы спорт маастарын толорбут буолар Гаврил Ушницкий. Уонна бастакынан финалга республика тахсыбыт уол буолар. Ол ошудук киси Киирсилэри оҕордо бу. Түһүлгэҕэ. Манна абыйдаан көрүөн кини абыйдыыр прием үчүгдүк хатыыр. Ол гынан баран дьэ утарсааччыта олох аһары күүстээх бытта. Бу хапсыһыга супер фаворит болар. Аар саарга аатырбыт. Уус Алданнар биир боронса мэтээллээхтэр Айсен Копырин аҕалбыта. Уус Алданнар эмиэ медальга тиксэтилээбиттэр дии. Дьэ. Дьэ, бастакы баалы кимиэхэ да биэрэ Дьэ, Балытын Самоновка бастакы кыайыы баала. Нара мүнүүтэ, 2 мүнүүтэ кэриэтэ бар. Мына Былатын хаабынабы Былатын хаабынан билбэтинэ алҕас соһутан кыайан эмиэ булаабат да. Онто Былатын көрбүтэ буолуо. Финалга ким тахсан эрэрин примерно перейти сылдьара буолуо диэн саныыбыт. Мүнүүтэ хүрбэ хаалла. Опа! Былатын Саабына! Хаатырбыт хапсаҕайдьыта Былатын Саабына. Оо, алтыс кыһыл көмүс медали буолбут доҕоттор. Шестикратный чемпион республики диэн олох абытай диэ. Онну Ол эрэй. Дьэ, Степан Гаврильев Хаҥалас кыһыл муннуктан тахсыа уонна Александр Румис эмиэ диэххэ да эмиэ Үс күннэр-үөстээх, өрүстэрдээх сүүрүктээх Өлүөнэ өрүс кытылын тайааһынар эркээни хочотуттан акырыспытынан хапсаҕайга төрт төгүллээх призера, Кавказын икки төгүллээх призера, Аммаҕа Николай Давыдов Приятель чемпиона Ыстаппаан Хабырылыйап, Акырыспытын спортун маастара. Ыстаппаан Хабырылыйап дойдутугар Аммаҕа Николай Давыдов абсолютнай чемпиона, алмаастаах биирэй бастакы маастара Аркадий Никифоров бирииһини үс төгүллээх чемпиона, Регенте Хандыйа бирииһин төрт төгүллээх чемпиона. Кинини утары ыҥырыллар Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Саха Республикатын хапсаҕайга сэттэ төгүллээх чемпиона Александр Ромин, Эҥсиэли Намсина, Манчаары Спартакиадатын икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх боруонса призера. Дара Александр Румен Саха эрин бочуоттаах тохсус бочуоттаах маастара спорт маастара Утарсааччыта Степан Гаврильев, Стив. Бу уолаттар оттон күрэхтэһии аайы киирсэллэр. Бытта үксүн финалларга тэрэбиэйдэрэ арыы табыллыбатаҕына арыы эрдэ. Ол гынан мин билэрбинэн сыспа кулапына мэлдьи-мэлдьи Александр Румин кыайа сылдьар, иннин ыла сылдьар. Дьэ манна центр былдьаһыыта буолла. Аразы киирди киирээт. Хана дьэ абатайдаах киси буолан эрэр дии Степан Гаврильев настройката абатайбыт заряженный киирбит дьэ онно олох моонньуларыттан үтүрүйсүүһү буолан эрэр. Степан Гаврильев. Ким? Бастакы баалыылар эбитий диэн да. Дьэ, олох. Дьэ, оо, дьэ, Александр Румин олох түмэн киирдэ. Ону даҕаны иһин биир. Стив даҕаны олох бэриммэт, бытта. Аха. Дьэ, хабыр хапсыы буолан эрэр. Бастакы баал туһугар. Дьэ, манна абатайдаах анньыһыы буоллаҕа. турар дьэрэ манна. Ол гама Румин оттон хим бир Хари центр диэки бытта. Да, балын биэрдэ. Бағалаах балын ылла. Дьэрэ. Хари уоскуйуохтара билин. Билен турар. Дьэ, мына, билин. Ким мүнүүтэ бар өссө? На технику үлэлээһин барда. Дьэ, ким манна туохтааҕа биллиэҕэ да. Хайдах гынан кыайабын диэн Степан Гаврильев токкуйдуу турар буолуохтаах. Онтон Александр Румина дьэ кыайарга үрдээх ыарахан буолуохтаах. Степан Гаврильев план А Арих табыллыбата балааппыта. Аны билим план бытыы көспүт буолуохтаах. Олохшоттар олох. Уонна киирсибит уонтан тахсата элбэхтэ Оо, элбэхтэ киирситтэрэй. Аҕыс таһыллара. Наар мэлдьи тобугурахан яһанаахтарга кинилэр илин. Хас күрэхтэһии аайы. Оттон билигин бастаан бэтэрээннэр киирсэллэр. Онтон да билигин бу бу кэнниттэн эдэрдэр киириэхтэрэ, бүөҕэнэттилэр, аҕалыахтара. Саха Бүтэйик мүнтэ барбыта. 15 мүнтэ аста. Мастера Александр Чуурдан хаалла. Ноҕоттор. Тохсус бочуоттаах спорт мастера. Онто спорт мастера бочуоттаах спорт мастера буоларгар 200 балл надо. 200 балл. Хаста да уонча карата, грубо говоря, уончата республиканы кыайыаххын наада. Уончата хаста даҕаны Манчаарыны кыайыаххын наада. Дьэрэ, бүтэһик секундер бардылар. Степан Гаврильев үлэйэн көрөр. Даҕаны, даҕаны, даҕаны. Дьэрэ, тутуһу болла. Хамсатан көрөр, хамсаабат. 6 секунда, 5 секунда, 4 секунда. Александр Румин республика 2-сүүрбэ сыллааҕы чемпионун үрдүк атын ылла. Оу, дядя Сашина Михаил. Дара Александр Румен. Александр Румен былырын 225 сылга Алексеев билигин абсолютно чемпиона. Аҕыс төгүллээх чемпион үрдүк үрдүк атылла. Дядя Саша! Аҕыс төгүллээх чемпион! Аҕыс төгүллээх чемпион. Эрэ. Дьэ, манна аттыбар Андрей Вячеславович турар хас төгүллээх республика чемпионун диэн ыйыппыппар. Айдааппын диэн. Манчаарытын эмиэ баран хаалла. Так, Андрей Вячеславович Яковлев бу түһүлгэ главнай судьята буолар. Онно эмиэ Александр Румин курдук бочуоттаах спорт мастера буолар. Эбиэскэ спордун мастера. Төрдүс, саха сиригэр төрдүс бочуоттаах спорт мастера. Онтон Александр Румин тохсус. Дэрэ. Дьэ, билин олох интириэһинэй финал болор доҕоттор икки бырахсылах уолаттар тахсаллар. Бурул уһуджар республика хапсаҕайын маастара Егор Находкин Таастаах Дьааҥы уонна утарсааччыта Чурапчыттан төрдүс финалист Сергей Санников. Эра өттүк Сергей онна Парагип Жөгөр дьэххэ эмиэ Таастаах Дьааҥы Дэрэ бір хаяннар Бирхаяннарга бэтэрээннэр оһохторо эбит. Оттон бу икки бүтэһик, үс бүтэһик финаллар дии бэтэрээннэргэ туунан түмүктэнилэр. Бытта очконан охторсубатылар. Ото финал диэн оннук хаһан барар финалга бырахсыыны бырахсыгайах буолар тоҕо диэн Оннук бу. Көмүс кыһыл көмүс медаль турар. Дааны рискуйдуон баҕарбат. Бу финалы биһи кэтэспиппит ыраатта. Егор Находкин уонна Икки бырахсылаах уолаттар дьэ. Яра бастакы баалы эмиэ ким ылар эбит диэхэ да. Эмиэ то барыта бүтэһигэр быһаарыллар до хайдах ту. Аҕыйах финал оттон эрдэ түмүктэнээччи түргэнник. Уонна финал хаһан баара дьэ бүтэһиккэ дылы. Бастакы балы Сергей Ханика бэйэтигэр хорунна. Хонтаан улууһун тустууга ветераннарын ааттарыттан бу түһүлгэҕэ саамай Дата бу помощь канала оҥорбут донаттыыр дьоннорго барҕа махтал биһи каналбыт сайдарын туһугар тиаллара күөҕүнэн карта номера суруллан турар. Оннук көмөлөһөргүтүн барҕа махтал буолла. Улуус тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салалтата туттарар. Аардар ханаатын былдьаһыга хас бөҕөс суруттарбыт эбитэ буолла. Уойбут, күрэхтэһиибит солбуллубат комментатора Александр Васильевич Көрдүгэн мотору иһитиннэрэрэ буолуо. Эттон 5 кире онно эттон 5-тин үһэ буолуоҕа. Егор Находкин Үһэйэни Сергей Санников Чурапчы Сергей Санников бу иннинэ киисилэри барытыгар үксүн бастакы баалын биэрэр этэ уонна дьэккэритэ сылдьан өттүктүүр этэ баалларын охтортуур этэ. Онон билин бу ыһыырга дьэ арыы атын балаһыанньа буолан биэрдэ. Егор Находкин тактически бастакы баалы олох биэриэн бистэ. Саха Республикатын спортун маастара Хунтан улууһугар баһаарынай чааһын салайааччы Клим Наумов арбитруйдуур. Эрэ тутуһуохтарын наада. Кэтэһэн тураллар. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дьонто билин хоторунан ыгыы буолара буолуо. Дьэ, Егор Находкин килбэр киириилэрин оҥоруоҕа. Оттон Егор Находкин манна үксүгэр илии баайан аҕалааччы инник. Илии баайан баран быраҕыылары оҥорооччу. Онно ханныттан дьэ бытта умсан киирэн кэнниэр баал түһээччи. Мистер Прогиб диэн биһи ааттааччыбыт гынан барантан быйыл бу күрэхтэһиигэ бытта. Егору үөрэппиттэр ту хайдах тубусынан биир да прогиба оҕорбото. Быратты наҕабыһыннар турнирдарыгар бастыырыгар алта хапсыһыыттан түөртүн прогибынан кайааччы холобур. Бүтэһик мүнүүтэ барда биэһин сөкүндэ. Дьэ, уолта тилигирээн эрэллэр. Тилигириһи барда. Көрө, чордун икки күннэ хаалла. Егор Находкин дуу, Сергей Санников дуу. Күбүөр таһын оппо мунну лапа хамсаны буланылла. Икки өттүттэн. Чурапчы уонна Санников тэбэн көрөр. Иккиэн республика бастакы финаллары буолар бу. 10 7 күндэ хаалла. Дьэрэ, бырахсыы булар дуһуохту, хайдах булар иду. Дьэрэ, 9 күндэ О, Егор Находкин! Ыган, ыган, дьэ, ылла. Егор Находкин республика чемпиона буолла. Уонна доҕоттор, биир этиэмэтэ Республика Уопсайынан күрэхтэһиигэ маастарын ылбыт хапсаҕайдьыт хаһан даҕаны бастааччыта суох, мэдээлгэ тиксээччитэ суох, мэдээлгэ тиксибит ахсааннаах. Ол гынан Егор Находкин ону барытын хайаата диэххэ. Сотон бистэ. Дара Егор Находкин, да уол да уол. Дьаҥыларга бастакы кыһыл көмүс мэдээли аҕалла. Дьонон Эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Дьэ ол Ноговицын уолун үөрэн, илии үөрэн көхсүгэ таһайда. барыаҕа. Дьэ, бэртээхэй киисини көрдүбүт. Барата бүтэһигэр баһарылынна. Мукучакуларын билиигэ уойбут Советскай Союз Россия норуотун үөҕэллиин туйгуна Виктор Иванович Рожин билиһин боруонса призера Сергей Николаев каһылмунну. Кинини арыллаан киин олорор бииргэ төрөөбүт убайа Россия суумаҕа маастара, Акайран хапсаҕайга маастара Уйбаан Семенов. Ээх муннуктан ыҥырыллар Сунтаар улууһун бөҕөһө, Саха Республикатын успуордун маастара Кирилл Павлов! Дьэ доҕоттор, Эрке Николаевту, Кирилл Павловту, уу, манна дьэ бу Сунтаардар. Ыы-хыы, доҕуолунан дьэ уолларын көрсөллөр. Дьэ, Анисия Валерьевнаҕа барҕа махтал, донаатын иһин биһи каналбыт хайдарын туһугар күүс-көмө булбуккар. Эркен Николаев Кэбээйи Мастаҕа уонна Кирилл Павлов Сунтар. Дэрэ 6-12 киилэлэр. 6-15 киилэлэр. Оо, манна дьэ Владимир Егоров Бакуга Азербайджаҥҥа туста сылдьарын эмиэ иһитиннэрдэ. Биһи убайбыт көрдүгэн. Иккис киһитин соруммут Владимир Егоров. Биһи көрбөккө олоробут. Хомойуох иһин биһи маннаттан республика Хапсаҕайга чемпионатын финалларын илэ харахпытынан көрө олоробут. Панфил Еремеевич Алексеев Ленин орденнаах Элгээйи пост Кирилл Павлов биллэн турар маннаттан таһымынан арыйдык боло диһаныбын хапсаҕай өттүнлар болахына ол гынан баран дьэ Сергей Николаев абытай киһи атахха киирбитин бэйэн суллан хаалаҕын Кыра бастакы баалы баран тэбиллэн хаалыаххын сөп Кирилл Павлов хорунна. Уолаттар республикаҕа эмиэ бастакы финаллара. Кирилл Павлов икки төгүл бронза медаль хаһаайына буолар. Онтон Эркен Николаев үһүс да буолар бастакы дьэ. Финалга киирсиитэ. Бииргэ төрөөбүт убайа. Оо, муннукка олорор. Сиэрэй, көстүүмнээх Уйбаан Сэмэнэп диэн аха аатырбыт эмиэ дьэ хапсаҕайдьыта. Бу түһүлгэҕэ 75 килоҕа боруонса медальга хотторон төрдүс миэстэ буолла. Ыра. Эргин Николаев оттон Сорох күрэхтэргэ оп! Дьэ маны Кирилл кэнниэ тахсаһыста. Кэнниэ тахсама дьэ эмиэ өрө баһан таарыма быраҕар идэлээх. Прогиб диэн албаһы. Аха. Илита опа! Кирилл Павлов! Кирилл Павлов Унтаардага бастакы кыһыл көмүс медаль барда доҕоттор эҕэрдэлэ миэхэ унтаардары. Кирилл Павловы Унтаар главатала аһаныыба буолла, үөрдэ. Унтаардарга эҕэрдэ. Оттон манна мин көрдөхпүнэ бу кэнниэ тахсыбытыгар Хориен ытынан мистэ буолар баҕар бытта. Өрө баһаммаан быраҕааччы дии кутталаах баайдык. Онтон баҕар сэрэх эчипитэ буолуо. Баҕар диэн этэбин. Дьэ, Кирилл Павлов. Эрэ Наталья Аркадьевнаҕа биһи каналбыт хайдарын туһугар көмө оҥорбуккар барҕа махтал буоллун. Кстати, аллараа биһиэхэ помощь каналу диэн аллараа картабыт номера оҥоруллан турар. Онтон спорт сайдарын туһугар, биһи каналбыт сайдарын туһугар күүс көмө оҥорбут дьоннорго барҕа махталбытын тиэрдэбит. Дьэ эрэ доҕоттор, биир абытай финал кэллэ эмиэ. Маннаттан Рустан Прокопьев республика чемпионаттарын сэттэ төгүллээх призера, иккитэ икки төгүллээх үрүҥ көмүс уонна биэс төгүллээх боруонса медаль хаһаайына Рустам Прокопьев манна дьэ ахсыс төгүлүн медали кэтиэҕэ. Ол гынан баран дьэ кыһыл көмүс буолар эбитэ буоллар диэн манна оннооҕор үөһэ бүлүүлэр да ыалдьаллар буолуо. Ол гымата Тимур Николаев эмиэ чугас дьоно биллэн турар Тимурга ыалдьаллар. Тоҕо диэн оттон Тимур Николаев республика кыһыл көмүс медаля киниэхэ суох. Эрэ бастакы баалан ылла диэххэ Тимур Николаев көбүөр ортотугар күүскэ турунан кэбистэ. Рустам Прокопьев быдьаһатаабата. Эһиил Манчаары оонньууларыгар 75 киилэҕэ Үөһээ Бүлүүттэн ким барар эбитэ буолла? Ол улахан ыйытык. Манна дьэ Рустам Прокопьев Олох вторая молодость диэххэ да. Ото кини наһаа хаастаах хапсаҕайдьа буотах гынан баран дьэ олоҕуруккаттан бар. Ол иһин биһи кинини Оннук ба. Оннук диэн көрөбүт. Тимур Николаев бу саҥа быйыл былырыын олох күүскэ эптэ хапсаҕайы сөбүлээбит курдук көрөбүт. Бу иннинэ Тимур көҥүл тустууга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын биир лидерэ буолар этэ. Россия чемпионата кыл мүччү финалга тахса сыспыттааҕа. Тутан былырыын 15 кило киирсэ саттаа дьэ Тимур Николаев билигин 75 килоҕа. Быйыл олунньуга Хаҥалас хапсаайыгар дьэ сахалары үөрдүөн үөрдүбүтэ. Сангади Ульзатуев диэн бурят Боотурун финалга кыайан турардаах. Егоров 3-0 3-2 ахсааҥҥа Дингашвили диэн грузин бөҕөһүн кыайбыт диэн кэллэ. Дьонон эмиэ эҕэрдэ хахалар. Оп! Хайал! Уу! Дьэ доҕоттор. Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү Өркүөт орто оскуолатын дириэктэрэ Ыксата ыстада. Дьэ, ыксата ырытта. Оттон бу Өргүөт олохтоохторо, Өргүөт үөрэнээччилэрэ, оскуолатын үөрэнээччилэрэ бары көрө олорор буолуохтаахтар бүгүн оскуола директора финалга туста сылдьар. Дьоннук оскуола директора Марын улуус нэһилиэнньэ баһылыга этэ. Блин, оскуола директора. Дьоттон каналбытын үс аҥаар тыһыынча киһи көрө олорор. Ити үрдээҕин диэн миигин үөрдэр. Маннык элбэх киһи көрө олорортон. Дьэ, концовка баран эрэр. Санаснабын. Оо. 35 секунда хаалла. Тимур Николаев көмүскэнэр. Атахтаата утары. Рустам тэбэн көрөр. Оппа! Өссө биир баалы уһурунна Тимур. 25 секунда хаалла. Дьэ, блин, Рустам Прокопьевка. Охторун эрэ наада буолла. Ахсан 2-0. Рустам оттон туох парны үллиэҕэ дьаһаныбын. Оо, ха. Киссен уже онно Тэ, Рустам кытаат. Бүтэһик күүскэ эрэл бар диэн баран ыстанан көрүөн сөп этэ. Тимур, Тимур Николаев эмиэҕэрдэлэ эмиэхэйин киниттэн быйылгы сезон муҥутуур лидера буоларын өссө төгүл дакаастаата. Уонна дьэ Саха сирин эр дьоҥҥо бастакытын бастаата Тимур Николаев уонна дьэ өрдө сылларга сылдьара буолуо дии саныыбыт. Рустам Прокопьевы республика ахсыс төгүлүн медалинэн эҕэрдэлээн биһиэхэйин доҕоттор. Дьара Тимур Николаев. Онно эмиэ Скрябин түөрт иккигэ кыайда диэн эмиэ кэллэ. Оо, сен тоҕо бэрдэй уолаттар. Скрябин хачы алиевы тиксэртээтэ. Билбэтим аа. Күүтүрүн кыайан иһэр диэн хоруйбуттар. Баар хойутаан көрөрүм буолуо или тобо ровно хоруйалар олор. Бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса медалины тоҕус томтордоох Чурапчыга Дьабарыаҕа Арассыыйа спордун маастара Алексей Захаров. Кыһыл көмүс медали былдьаан киирэллэр. Кыһыл уоннуктары Хахайыгар саамай элбэх абсолюта чемпионатын таһаарбыт Өҥ уоттаах күөх ньурбаттан Саха Республикатын спордун маастара, республика сүүрбэ сыллаах сүүрбэҕис киинтэн боруонса призера, республика сүүрбэстэригэр тириэрдэрдэрин Алексей Никифоров бирииһини Уһун киинтэн чемпиона Айаан Петров! Айаан Петров Байылка Быһан Букатырап бирииһин чемпиона, Бычыттаах бирииһин үрүҥ көмүс призера Аркадий Никифоров, Геннадий Попов бириистэрин призера, Баһылай Эмээсэп бирииһин чемпиона. Кинини утары күөх муннуктан тустууга Аха аатын бөҕөһө, көҥүл тустууга Саха сирин сэттэ төгүллээх чемпиона, республика туруттан спортивнай оонньууларын Күүтүрүн чемпиона, аҕыс үскэ Германия бөҕөһүн кытта киирсэ сылдьар. чемпиона Көстөкүүн Буласов! Ехалас Улуһа! Ехалас улууһуттары Көстөкүүн Буласов хапсаҕай федерациятын кубогын иккис төгүлүн хаһаайына буолбута. Манчаарыбала сүүрбэ спартакиадатын чемпиона, хапсаҕай республикаҕа 16 сыһыаҕын үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх чемпиона, ол иһигэр быйыл Диана Кииттэн бастаабыта. Дьэрэ, аҕыс 5 кило киирэ финала. Айаан Бүтүрөп Ньурба уонна күөх муннуктан дьэ Республика Үбэ кыһылааҕа чемпиона, Манчаары Үбэ биир сыллааҕы чемпиона Константин Көстөкүн Абыласов Мэҥэ Хаҥалас. Аян Петров дойдутугар Ньурбаҕа ыытыллыбыт сүрбэ биир сыллаахха Петр Алексеев чемпионатыгар боруонса мэдээри ыла сылдьыбыта. Көстөкүүн Балааса бу балаһыанньаттан умса тардааччы. Ок, сена манна дьэ бастакы баалы Аян Петровка биэрдилэр. Дьэ бу соһуччу буолла. Обычно оттон үксүгэр Моласов утарсааччыларын ыган бүтэн кыайталааччы. Дьэ, хоннох үлэститэ буолла. Интэриэһинэй балаһыанньа. Дьара Константин Власов Тарскай өттө төгүллээх чемпиона да. Аха. Оо, дьара! Константин Власов барахтаата. Уонна дьэ бырахсыы буолар буолуо да хайдах ту? Дөччө сүдэ тахтаан баран ытан көрүстэ. Опа! Константин Власов! Дьара! Тэлэмиэхэйэн Костяны республика икки төгүллээх кыайыылааҕа буолла доҕоттор. Вау, давай. Дьара, Константин Власов. Эҕэрдэлээн биэриэххэ Мэҥэ Хаҥаластары. Мэҥэ Хаҥаластарга мэдээл аҕалла. Уус-Алдан улууһугар Арассыыйа спордун маастара Айсен Капырин кэлэн калабачанын дьабарыам. Кыһыл көмүс медали былдьаан киирэллэри тоҕус томтордоох Чурапчыттаны, Саха Республикатыны үттэ үс сыллаах 85 килоҕа туһэттэкийтэн боруонса. Дьулустаан Калачев! Хаҥалас хапсаҕай сүүрбэ сыллаах түөрт истиитэ чемпиона, экс-сиэнэ хапсаҕай сүүрбээннэ чемпиона, 24 сыллаах боруонса призера, Геннадий Попов билигин чемпиона, Бучурас билигин үрүҥ көмүс призера Дьулустаан Калачев! Дьулустаан Калачев быйыл өрөспүүбүлүкэ куһун тустууга 92 киилэҕэ боруонса призера, тоҕус томтотоох Чурапчы Дьулустаан Калачев! Дьулустаан Калачев аҕатын бөлөҕө Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитээччитэ, Россия боруонса призера Петр Николаевич Калачев сиэнэ. Тере доҕоттор, 95 киле финалисттара. Оо, дьэ үчүгэй киси буолар бытта. Николай Николаев. Билиҥҥи кэмҥэ таһаама күүстээх бөҕөстөр диэтэхпинэ улахан сыыспатым буолуо. Кыһыл муннуттан дьэ бу оо олох атыыр оҕоһу туруу туруу бу курдук Дьулустан Калачев утарсааччыта оо Саха сирин аатырба хапсаҕайдьыта былырыыҥҥы үрбү сыллааҕы сезон бастыҥ бөҕөһө Ньукулай Ньукулаев. Үс төгүллээх боруонса призера, Барытаҕын алта медалын кавалера, Манчаары балыспытыйаатын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Николай Николаев. Суперфинал. Дара. Икки отол айыкили туралла көрүнөр бу. Оо, оннук деді. Онна хапсыы саҕаланна. Ото бу сири көсүбүттэрэ иһин элбэхтэ, түөттэ көсүбүттэрэ дии. Биирдэ. Үс бииргэ боло. Үс бииргэ Николай туһатыгар. Ол гыма биир абытайдаах кыйыны Калачев Саха аренаҕа хитиспитэ бытта. Аха, умса тардан. Умса тардан дьэ. Умсан киирэн баран тахсан кэлбитигэр Николай суллан түспүтэ. Ол хайда эрэ олох дьэ. Жесткай оҕус этэ. Ол кэнниттэн иннигэр биирдэ, уонна ол кэнниттэн иккитэ Ньукулай кыайан кыайа сырытта. Дьэ да. Бастакы баалбыт дьаһаллар. Улус эрэллээхтик иккиэн финалга таҕыстылар. Тахсааччылары эрдэ. Көбүөр ортотун булун турунан бистэ. Кими да өрө көрдөрбөккө. Дьэрэ. Ньукулай олох кырыһыбайдык атахха киирэринэн биллэр. Шүбайтык переводтар оҥортуур. Дьулус Калачев былырыын Петр Алексеев республика чемпионатыгар 85 килэҕэ боруонса медаль хаһаайына. Николай Николаев оттон республикаҕа кыһыл көмүс медали элбэх. Ону таһынан Аар Дархан хаһаайына эмиэ буола сылдьыбыта Ньукулай. Лучший спортсмен аатын ылбыта үрдүк сыллаахха. Кубок Саха аренаҕа Кубок Азии чемпиона. Саха арена 9 кыайыылааҕа бытта. Оппы, бу ровно нигетеде. Ол балыһыня ровно манна курдук этэ. Николай Николаевич дьэ сэрэниэн наада курдук буоллу. Дьэ 12 сылынан аҕа. Дьэ эдэр эрчим баай опутту. Ох, хонноҕун чуобады. Охсон. Киирэ сырытта. Ок. Ити. Калашов умса тардан кыайа сылдьыбытым диэн оннук наар. Ота икките кырдык түбэһиннэр хастабытта дии. Майгына алла хайдах эрэ. Ол тахсан истэҕинэ утары эмиэ атахтаан көрөр Ньукулай. Эбэт өсүй киси буола турар. Таблону өйдөөн көрөн эрэ бастакы баал Калачевка барбыт. Онон дьэ бүтэһик сөкүндэлэргэ арай тиийэн халахтарына дьэ Дьулус Ньукулай Ньукулаев курдук күүстээх бухатыыр кимиилэрин тулуйар эбит диэн ону эмиэ көрүөхпүт. Бу иннинээҕи хапсыһыылар оттон атах наар Ньукулай атахтаан кыайар этэ да? Атахтаан кыайар этэ. Дьэ, атахтыыра буолуо дьэ. Аныыбын тоҕо эрэ. О, төбөн түөрдэ. Дьэ. Дьэ, баалан ылла. Николай Николаев. Биир бииргэ. Бүтэһик бааллаах Николай Николаев билиҥҥи туругунан хапсыһыыны кыайан иһэр. Дана билин көмүскэнин наада. Дьэ, көмүскэнигэ барара дуу, барбата дуу Николай баалынан кыайара олох ахсааннаах. Оннук Уон хапсыһыыттан биирэ диэтэхпинэ баҕар даже сыһарым буолабыт да. Сүүрбэ хапсыһыыттан биир да буолуон сөп. Николай баалынан кыайарын көрө иликпин буолуохтаах. Атахха күүскэ баай тэптэрдэ. Дьэ, 32 секунда хаалла маннаттан. Хомуллар киһи хомуллуон наада, толкуйдуон наада, саһалыныан наада. Дьэ, концовка барда, хаамай интириэһинэйэ бу саҕаланна. Сүрбэ 5 секунда, Дьулус Калачев хайдах хамсатар эбитий? Умсатардыан баҕарар дуо, хайдах дуу? Сүрбэ секунда бириэмэ тоҕо түргэнник ааҕар дьэ. Ыган эрэр. Үрэх бэтэрээттэр 15 секунда хаала оҕуста. Ыгар, ыгар, ыгар. 12 секунда 11 дьэ. Үлэлии булаха билим үлэлиэххэ наада. О, утары тахтаата. Ыытан бистэ. 5, 4, 3, 2. Николай Николаев биэрбэтэ. Финаллар манды буолааччылар, доҕоттор. Да, Николай Николаев. Дьэ, доҕоттор, Николай Николаев оттон тоҕон 5 киилэ хоруола буоларын эмиэ бигэргэттэ. Лидерэ аатын бир бэйэтин лидерин киһин көмүскээтэ. Дара уонна Сунтаар Ньурба ыаллыы сытар улууста. Хонтаар күндэйтиттэн төрүттээх Ах Республиканы спордун маастара 87 сыллаах төрүөх республика чемпионатаах 19 киһиттэн боруонса призера Манчаары чемпионат чемпиона Гаврил Михайлов Калманов. Гаврил Михайлов Геннадий Дьэ доҕоттор, Анаабыт курдук бүтэһик финальнай хапсыһыыга Сунтаар бөҕөһө таҕыста. Манчаары оонньууларын 17 сыллааҕы 17 сыллааҕы Үөһээ Бүлүүгэ ытыллыбыт чөмпүйүөнэ Гаврил Михайлов уонна дьэ утарсааччыта Ньурбаттан самый прогрессирующий тяж диэн көрөбүт Степан Тобонов. 97 сыллаах Степан Тобонов, онтон Гаврил Михайлов 87 сыллаах бөҕөс буолар. Степан Тобонову көрөөрүн эрэ манна олох мин көрдөхпүнэ бу уолаттар шанстара бэһин да бэһин. Төһө даҕаны Гаврил Михайлов опыттаах буолбут иһин Степан Тобонов дьэ манна тугу эрэ толкуйдаабыт буолуохтаах. Үппэ сыллаах куонаҕас киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Ыстапаан Тобоолоп күөх муннук. Дьэ, табанна биһиэхэ Помощь канала биһи каналбыт сайдарын туһугар көмөлөспүт дьоннорго барҕа махталбытын тиэрдэбит. Тиаллара хаҥас күөҕүнэн суруллубут карта номера турар. Дьэ, туга эрэ баар диэтэ. Сунтаардарга биир кыһыл көмүстээхтэр. Кирилл Павлов 65 киһи албыта. Жарагал, о, бу иккиэн ылку. Ыстапа тобуну көрөн эрэ бу хайдах кудук. Оо, оны бүтүрүйэ ыста дьэ. Кытаанах киси буолан эрэр, доҕоттор. Дьонаттан Гаврил. Тяжтар диэбэккин да киһи. Хамсаныыларын көрөн. Дойдутугар. Дойдутугар кыайыан наада. Бэйэлэрин. Үрдээх эппиэтинэстээх киирсии буолла да. Бастакы баалы Гаврил. Михалки, о, дэрэ, туора болар болла. Төбөтүн булдьатта Тобонов. Кэтэспит баҕалаах. Гаврил. Домашняя заготовка курдук олох хайдах эрэ. О, дьэ кытаанах ыарахан балаһанньа. Гаврил олох бобута тутан турар. Почти болевой прием курдук була дьэ. О, дьэ ыарахан капкаҥҥа киирдэ. Гаврил Степан. Умса тардыан баҕарар дьэ, кытаанах. Гаврил уол. Да, айка, айка олохта. Тулуйар дьэ, Степан Томонов тулуйар. О, ону күтэ гынна. Дьэ, доҕоттор! Гаврил Михайлов. Уол да уол. Дара. Опа! Манна дьэ Хонтар улууһун баһылыга Анатолий Васильевич дьэ Григорьев үөрдэ-көттө. О, атмосфера манна вот дело. Наһаа үчүгэй. Дара, Гаврил Михайлов. Эҕэрдэлээн биэриэххэйин Оттон Ыстапаан Сомунов кэми үтүө тыллары аныха надабытта. Ол уже финала биһиэхэ билэхтээтэ Степан Тобонов доҕоттор. Дьэ, үчүгүйдүк өчөстө. Көрөн кэбиһин доҕоттор, Манчаары сүүрбэс сылга чемпиона, биһиги Каннябыт өрөспүүбүлүкэ чемпиона, ол Петр Ильич Алексеев хааскатын көрөн кэлэ. Ол онно ким улуу илиитин өрө көтөҕөн туралларый? Гаврил Михайлов илиитин өрө көтөҕөн тураллар дии доҕоор. Ити Манчаары Дьэ доҕоттор, омуманан биһи иһитинитэ бараайдаспаппыт доҕоттор. Билигин аҕыйах кэминэн аны Аар Дархан былдьаһыыта буолуоҕа. Вера. Дьэрэ, билигин отору кэминэн абсолютка аҕалыныыга Тамлин протоколу көрөн баран биллэриэхпит. Ити кытта бииргэ буолун, кэтэһин. Аар Дархан диэбиккэ дылы абсолютнай чемпионнарбытын ахтан санаан ылыаххайыҥ. 97 сыллаахха Ньурбаҕа ыытыллыбыт бастакы чемпионакка Петр Ильич Алексеев бирииһигэр кини биир дойдулааҕа Ньурба Ньургуна Максим Баһылайап абсолютайдаабыта. Уолаттарга эдэр дьоҥҥо Ыстапаан Родионов Үөһээ Бүлүүттэн бастаабыта. 98 сылга Дьокуускайга Петр Никифоров Чурапчы чулуута абсолютайдаабыта. 99 сылга Ньурбаҕа 32 киһиттэн Анатолий Андреев Дьокуускайтан абсолютайдаан массыына хаһаайына буолбута. Икки тыһыынча Петр Табынанов Дьокуускайтан Таатта талыыта бастаабыта. 18 саастарыгар диэри Ньургун Чукуров абсолютнай чемпион буолбута. 2001 ылга Михаил Тихонов бу түһүлгэ кыттааччы Мэҥэ бөҕөһө абсолютайдаабыта. 2002 ылга Владимир Семенов Үөһээ Бүлүүттэн сүүрбэ киһиттэн абсолютайдаабыта. 2003 сылга төгүлүгэ Баһылай Афанасьев Ньурба Ньургуна абсолютайдаабыта. 2004 сылга Хонтаарга Баһылай Стручков Чурапчыттан Абыйааттааҕа абсолютайдаабыта. 2005 сылга Үөһээ Бүлүүгэ Валерий Иванов абсолютайдаабыта Үөһээ Бүлүү. 2007 сылга Майаҕа Прокопий Петров абсолютный чемпион буолта. 2000 сылга Покровскайга Николай Рожин Мэхаластан абсолютайдаабыта. Уэттаастарга диэн уолаттарга Антон Корякин бу түһүлгэ кыттыылааҕа абсолютайдаабыта. 2009 сылга Ньурбаҕа Баһылай Афанасьев Ньурбаттан иккис төгүлүн абсолютай буолбута. 2000 уолга Чурапчыга Хеттон килэҕэ диэри Геннадий Прокопьев абсолютайдаабыта. Павел Павлов иккис миэстэ атаххыбыта. Онтон ыарахан ыйааһыҥҥа 19 бөҕөстөн Егор Орожинов абсолютайдаабыта. Онтааттан Александр Григорьев иккистээбитэ. 2012-11 сылга Дьокуускайга 13 бөҕөстөн Николай Чекуров абсолютнай буолбута. 12 ылга Үөһээ Бүлүүгэ Николай Чекуров иккиһин абсолютнай буолбута. 2013 сылга Павел Чемезов абсолютайдаабыта Амматтан. 14 сылга Дьокуускайга Семен Семенов абсолютайдаабыта. 15 сылга Үөһээ Бүлүү хоротугары Платон Савынов абсолютный чемпион буолбута. 16 сылга Дьокуускайга Дмитрий Рушницкай Бүлүү Хеттон килэҕэ диэри ыарахан ыйааһыҥҥа Семен Семенов Уус Алдан абсолютай буолбута. Уэтталга Дьокуускайга Умар Тимофеев абсолютайдаабыта. 18 сылга Хаандыгаҕа Ачиржап Ачиржапов Хеттон килэҕэ диэри Николай Николаев Бүлүү ыарахан ыйааһыҥҥа абсолютайдаабыта. 19 сылга Дьокуускайга Василий Стручков Дьааҥыттан абсолютайдаабыта. Евгений Алексеев ыарахан ыйааһыҥҥа ылбыта. 21 ылга Ньурбаҕа Дьөгүөр Захаров Тааттаттан абсолютнай чемпион буолбута. Ыарахан ыйааһыҥҥа Евгений Алексеев кыайан массыына хаһаайына буолбута. 22 ылга Дьокуускайга Айсен Клебеев Сунтааттан бастаабыта. Ыарахан ыйааһыҥҥа Сергей Семенов бастаабыта. 2025 сылга Былырыын Дьокуускайга Семен Владимиров Тааттаттан абсолютайдаабыта, ыарахан ыйааһыҥҥа Евгений Алексеев бастаабыта. Ветераннарга быйыл ахсыс төгүлүн чемпионнаабыт Александр Урумин Намтан чемпионнаабыта. Дьэ билигин Ааддархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Бу көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаахтар тустуохтара кинилэр уоннар. Эребиэй быһыытынан бастакыннан бу көбүөргэ таккыахтары ыарахан ыйааһыннаахтар Айсен Капырин, Данил Уйбанов, Айсен Климеев, Максим Охлопков, Эрчим Максимов, Тимур Васильев, Павел Николаев, Алексей Шадилин, Харысхан Баппаҕай, Эдуард Максимов. Оттон Эттон 5 килэҕэ диэри кэлэн эбии хуруйтара сылдьаллар. Икки көбүөрүнэн Оттон бу аҕаллылар, эттон биэһ аҕала иликтэр. До финала бүтэ Аҕаллыннар. О, дьэ, хантан буулугар холоһуох буолтады көрөҕүн. Ол иһин ыксаан ити быыскар оруккар диэммин. Ручкабын ханна ылан бардым. Ой, өйдөөх. Үчүгэйи. Кутанаттай деп. Ким этэй? Николай Валерий деп. А? Николай Валерий Гераганов диэммин. Отанаҕа зал аһыллыытыгар ылбыт үһүс миэстэм грамотата баар. Баһылай Ефремович Александров илии баттаабыта, главного дьиэ Ким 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 Александров? Э, бу бу ол эмиэ илии баттаабыт этэ. Ким диэтик? Николаев? Манна эн убайдарыҥ бааллар. Дьууруй Баһылайап уонна Дьууруй Николаев. Бааллар көрбүтүм. Күөмэйиҥ тугу Э, Когда рынок переполнен контрафактами. Когда сложно определить, где настоящее, а где подделка. Томс. Оригинальное моторное масло из Японии. Прямые поставки с завода гарантируют подлинность и надежность. Выбирая Томс, вы выбираете доверие профессионалов. Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition. Hope they get the message. Күндү доҕоттор, абсолютайга эбии хуруйтары бара турар. Ол иһин ити Когда протоколу ритм төттөрү большого бардылар. города угнетает, Инньэ гынан барыта когда хос суета и саҕаланар шум буолла заставляют быһыылаах. забыть о важном, уединение с природой бесценно. Учур – это не просто одежда. Это ключ к новым впечатлениям, которые позволяют Протоколу ощущать аҕала ветер на иликтэр лице, диибин, баһаалыста услышать тулуйа шепот түһүҥ. леса и увидеть красоту мира. Наша одежда создана для тех, кто любит приключения, ценит комфорт и свободу движений. Она дарит возможность почувствовать каждый шорох листвы, каждую каплю дождя, каждый миг вдохновения. Учур в единстве с природой. Колми, Кытай дойду тыа хаһаайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Ловол компания диилэрэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ! Инструменты ЯКТ киин куорат строительнай рыногын уон сэттис павильонугар туох баар тутууга, эр киһиэхэ наадалаах инструменнар барыта бааллар. Биллэр фирмалар удамыр сыанаҕа тураллар. Инструменты ЯКТ строительнай рынок уон сэттис павильона. Хараҥа күҥҥэ ылларан толкуйга киит түһэрэ санааларгын алдьатаҕын бэйэҕин кытта охсуһа орто дойду ыарахана солгун быыһа түһэллэ охтон биэрбэккэ толлуба бэйэҕин Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition. Hope they get the message. Колми, Кытай дойду тыа хаһаайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Ловол компания диилэрэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ! Амбросьев, Ярослав Яковлев, Петр Кистофонтов, Сандал Горохов, Петр Гоголев, Алексей Петров, Семен Владимиров, Владислав Павлов, Александр Татаринов, Михаил Скирябин, Петр Сапуронов, Тимур Николаев, Владимир Афанасьев, Анатолий Никитин, Родион Васильев, Айсен Паскатин, Уйба Хеменев, Давид Чириков, Ачирзап Ачирзапов, Петр Сипсев, Кирилл Павлов. Оттон ыарахан ыйааһыннаахтарга уон биирдэр. Бастайа көссүү эргииргэ көссүөхтэрэ Айсен Копырин, Данил Уйбанов, Николай Николаев, Айсен Клебеев, Максим Охлопков, Эрчим Максимов, Тимур Васильев, Павел Николаев, Алексей Шадрин, Харысхан Баппаҕай, Дьокуускайтан Эдуард Максимов уон биирис нүөмэри тардан маҥнайгы эргииргэ сынньанар. Өрө күүтэр күрэһэ. А көбүөргэ ыҥырыллаллары 75 кило ыйааһыннаахтары. Дьулус Бөтүрүөп Хаҥалас, Христофор Потапов Верхоянскай, Ыстаппар Уйбаноп, Ньургустан Бросев бэлэмнэнэллэр. Это тохтон дикэлин Дьэрэ. Доҕоттоор, икки күннээх тыҥааһыннаах сытыы хапсыһыылар түмүктэнэн эрэллэр. Иннибитигэр дьэ икки ыйааһыҥҥа 75-кэ дылы уонна 75-тэн үһэ Аар Дархан аатын былдьаһыылар саҕаланыахтара. Сеткалары телеграм-каналга таһаардыбыт. Спорт Якутии киирэн көрүн, подпискаланын. 75 кириэҕэ дылы сүрбэ түөрт бөҕөс суруттарда. Суруттарда. Онтон ыарахан иһаннаах бөҕөстөргө 11-дэр. Бастаан бу көбүөргэ ыарахан ыйаанахтар киирсиэхтэрэ, онтон биһи арыый тэтимнээх оҕус киирсиилэри таламмыт А көбүөрү көрдөрүөхтэйин дии. А көбүөрү, онон дьэ Дьулус Петров киирбит 57 киллээх эдэркээн уол Христофор Потапов утары баар Степан Уйбанов, Ньургустан Брощев, Ярослав Яковлев, Петр Ксенофонтов, Сантал Горохов, Петр Гоголев, Алексей Петров, Семен Владимиров баар эбит. Таатта талыыта былырыыҥҥы чемпион Владислав Павлов, Александр Татаринов, Михаил Скрябин, Петр Сафронов, Тимур Николаев, Владимир Афанасьев, Анатолий Никитин, Родион Васильев, Айсен Паскачин, Давид Чириков, Ачыржа Пачыржа. О, бу Айсен Поскачин Уйбаан Семенов эмиэ бааллар эбит. Бэйэ-бэйэлэрин кытта. Чэ көрүөххэйин. Дьулус Петров уонна Христофор Потапов. Кыйтарбыт туораан иһэр. Күрэхтэһии иһигэр күрэхтэһии диэбиккэ дылы. Отто биһи манна үөрэммиппит ыраатта. Апсаҕай түһүлгэтигэр аардар хана суох. Интириэнэйэ суох буолар хаһан баҕарар. Оннуттан дьэ Сорох түгэннэргэ, үгүс түгэҥҥэ Аар Дархан ааттааҕа күрэхтэһии сүрүн геройа буолар диэтэхпинэ улаханнык сыыспатым буолуо. Христофор Потапов, Дьулус Петров ыйааһыннарыгар миэстэҕэлээх миэстэҕэ тиксибэтэхтэрэ. Онтон дьэ ити ыарахан ыйааһыннаахтарга уон биирдэр диэбиппит бастакы эргииргэ бастакы хапсыһыыга таҕыстылар Айсен Копырин Уус Алдан уонна Данил Иванов Хаҥалас. Бу түһүлгэ иккиэн бронза мэдээллэрин хаһаайыннара. Туруорааччылар бэйэлэрэ быһаараллар, эт-комплект килэҕэ тустубут 24 уолтан эбилик өлбүттэригэр туттарыахтара. Бирииһи Боттон нэһилиэгэр оҕо саадын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит педагогическай үлэ ветерана Ньургуйаана Васильевна Петрова туттарыаҕа. Да. Эмэтэ эмиэ түөртүү мүтэ бараллар, хапсыһыылар. Тимур Николаев суруттарбыт. Өссө төгүл этэбит. Бастакы эргииргэ Аар Дархаанатын былдьаһыыга кини Чурапчыттан Владимир Афанасьевы кытта күөн көрсүөҕэ. Маннаттан мин бэлиэтии көрдөхпүнэ ким суруттарбатах эбит дии Аар Дархаҥҥа. Владислав Ефимов Ньургуйаана Васильевна Петрова туттарыаҕа. Быйылгы оҕо сылынан Чемпионнары ааттаан иһитиннэрэ эбитэ доҕоттор. Чемпионнары ааттыаххайын. Баҕар саҥа холбоммут көрөөччүлэр эмиэ бааллара буолуо. Ол курдук оттон 60 киилэҕэ бэтэрээннэргэ Иван Друзьянов бастаата. 70 киилэҕэ эмиэ Чурапчыттан Айаал Павлов бастаата. 80 киилэҕэ эмиэ Чурапчыттан Уйбаан Ким бастаата. 90 киилэҕэ Былытын Саамынов дьэ республика хас төгүллээх буолай? Алта төгүллээх чемпиону буолла. Онтон санатабыт Айаал Павлов биэс төгүллээх чемпиону буолла. Александр Румин республика аҕыс төгүллээх чемпиону буолла ыарахан ыйааһыҥҥа. Эр дьоҥҥо киирэбит. Эр дьоҥҥо дьэ кытаанах финалга Егор Находкин таастаах дьааҥы ыччата 5-7 килэҕэ бастаата. Онтон 65 килоҕа Кирилл Павлов бастаата. Унтаардарга бастакы кыһыл көмүс медали бэлэхтээтэ. Онтон 75 килоҕа Тимур Николаев дьэ биир дойдулааҕын Рустам Прокопьевы кыайан республикаҕа балаҕан манныгытын кыайыылаах аатын сүктэ. 15 килоҕа Константин Баласов Мэҥэтээҕэ Мегинский камень. Ол бириэмэҕэ Данил Уйбанов кыайыыны этистэ. Айсен Айсен Копырина. 95 килоҕа Николай Николаев уочараттаах кыайыытын ситистэ. Уонна доҕоттор ыарахан ыйааһыҥҥа Гаврил Михайлов кыайбытын бары көсбүккүт иһиппикки поло Степан Тобонович моонньуттан бобуту куһоммор умса тардан Хунтаардарга иккис кыһыл көмүс мэдээллэрин аҕалла. Дара Христофор Потапов О, доҕоттор. Петрову кыайда. Билигин Б көбөргө көһүөххэйин. Тоҕо диэтэр манна. Айсен Килибиев, Николай Николаев тахсаллар. Николай Николаев хата суруттарбыт эбит диэн биһи үөрэ санаатыбыт бытта. Түһүлгэ чемпиона 95 килоҕа Айсен Килибиев миэстэ биристээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ билэбит. Ол гынан баран дьэ бу үчүгэй киси буолар. Онто Ньургустан Брощев А көбүөргэ таҕыста, онно Уйбаан Степанов Куллуку. Дара, о, хана! Айсен Килибеев. О, да. Араран бис. Хайа доҕоттор. Хайа да Айсен Килибеев. Атаҕын бэркэ уурда дьэ. Олох. Ол гынан баран, Николай Николаев улахана хомойбот буолуохтаах. Николай Николаев бу түһүлгэ 95 килэҕэ чемпионэ буолар. Онтон Айсен Кирибеевкэ биһиги ситиһини баҕар о батаан уус удуурда дии. Ити Айсен Килибеев Аа, коронката дьэ. Хайлайт видеоларын оҥоро сылдьар. Оо, де. Инстаграм звездата буолар буолла балаах. Дьэ, биһиттэн аны төттөрү хеттон бис килиэ төннөн кэллибит манна. Түһүлгэ боронса призера күөх муннуктан Ньургустан Аброщев, утарсааччыта Ыстапан Уйбанов Кулуку Үһээ Бүлүү. Дьэ. Бэртээхэй күрэхтэһии буола турара. Брощев Иванов. Ол кэмҥэ ыарахан ыйааннахтарга үһүс хапсыһыы буола турар Намтан Максим Охлопков уонна Уус Алдантан Эрчим, Нэх Эрчим Максимов. Эрэ. Бириэмэбитин хастыыны биэрэ олороллору? Түттү мүнүүтэ. Түттү мүнүүтэ. Оттон этэҥҥэ күрэхтэһиибит түргэттээтэҕинэ аҕыска иһэн бүтүөхпүтүн сөп Оннук. Команданан түмүк тахса илик. Тахсыбыта гынан баран Ону олох уларыйыы олох күүскэ хайыттара наада ону чопчулаан уончата сверкалаан бэрэбиэккэлээн сыыһа-халта таххыбатын курдук оннотон күрэхтиибит сүрүн секретара Андриан Сахаров уонна киниэхэ көмөлөһөөччү Вадим Данилов олороллор. Оттон быһа холоон аттаххына Үөһээ Бүлүү бастаах буолуохтаах Таатта. Ото биһи маны этимиэхэ. Э бу туох кудук бар да? Бастакы сыыһа барбыт туох бар да? Аха, сыыһа барбыт курдук бар. Таатта. Сунтаар үһүс миэстэ Чурапчы төрдүс, атак Чурапчы үһүс миэстэ буолла диэбиттэрэ. Хаҥалас бэһис, Бүлүү алтыс, Мээ Хаҥалас сэттис, Верхоянскай ахсыс, Кэбээйи тохсус, Ньурба онус, Уус Алдан 11-ис, Нам 12-ис, Амма уон үһүс, Горнай уон төрдүс, Өймөкөөн уон бэһис, Мирнэй уон алтыс, Муома уон сэттис, Өлөөн уон ахсыс. Сүбэ бес секунда қалла. Брощев атакалыыр, кенне таҕыста, оны таматтан охтороро болу дии саныыбыт. Ньургустан Брощев дьэ күнтэн күн сайдан үүнэн иһэр. Хапсаҕайа тупсан иһэр. Бастакы кыйытын эҕэрдэлиэхэйин. Бу эргиир кэннэ 12 эрэ буолан хаалаллар. Бутта онтон 6 буола түһүөхтэрэ, онтон 3. Да. Румин терминатор диэбиттэр. Румин кыдьы терминатор. Республика аҕыс тугуллаах кыйылаҕа буолла. Дөрө бу күрэхтэһиибитигэр икки курук тустубут Ярослав Яковлев таҕыста Томпо. Боотура утарсааччыта Петр Ксенофонтов. Ярослав Яковлев дьэ дьолун абсолютка баҕар булуоҕа. Ким билиэ баарай? О, дьэ Петр Ксенофонтов атаҕын хостоото. Уонна мантан ыһыктыбата буолуо. О, Кибер тутур төннөн кэллэ. Ыксаабат, толкуйдуур. Оппа! Петр Ксенофонтов. Кыйын систэ. Уонна салгыы 12 иһэр киирдэ доҕоттор. Христофор Потапов, Нюргустан Брущев, Петр Ксенофонтов пока кыайан иһэллэр. Дэрэ Сандал Горохов. Сандал Горохов, Петр Гоголев икки хунтаардар түбэспиттэр. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ Байбал Николаев уонна Тимур Васильев таҕыстылар. О, иһэхэ көстөр. Төттү мүнүүтэ бериллэр. Адал Горохов тэбээтэ эбээн батан сылдьар. Кини манна күтүөттээн олорор. Кини билигин кыһаммын тустар, утарсааччыта атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара, 23 сылга Бүлүүгэ баһылыыр бэрсэр, 24 сылга Бүлүү тоҕоҕор Иван Бакаларов бириистэрин чемпиона, ол турнир бастыҥ хапсаҕайдьыта буолбут Павел Николаев. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэриэхэйин. Хэттон биэскэ дылы хүрбөтүт кыттааччы бар, олортон дьэ биир интириэһинэй паара бар дии. Василий Паскачин уонна Уйбаан Сэмэнэп бииргэ түбэспиттэр. Тимур Николаев, Владимир Афанасьевтин киирсиэҕэ. Кирилл Павлов түһүлгэ 65 килоҕа чемпиона эмиэ уруттарбыт эбит. Кини Петр Сипсев. Петр Сипсеви кытта киирсиэҕэ. А көбүөргэ. Хаҥалас хапсаайыгар төһө элбэх киһи уруттарбыт эбит олор аны өйдүүр киһи. Ыарахан ыйааннахтарга Эдуард Максимов, Харысхан Баппаҕай бааллар. Так бу Айсен Паскачиннаах Баһымынов абсолютка шыды кисээччилэрэ. Ол гыммата бэйэли бэйэлэрин көрсө биспиттэр. Рикыылаах соҕус. Оннук. Уонна Өлүөхүмэҕэ Наппарай билиһин абсолютнай чемпиона буолан убаһа хаһаайына Сандал Куруһап, Утассааччыта Петр Гоголев Сунтаар. Икки тыһыынча сыллааҕы турнир чемпионакка Мунтаан бөҕөстөрө икки боруонсалаах этилэр. Биирдэстэрин Алексей Гоголев аҕалбыта. Билигин Намҥа олорор норуот реконнакциялаах дьиэ Оо, кэмҥэ Павел Николаева Тимур Васильев үчүгэй баайдык кыраһыабай баайдык бырахта. Дьэ Шадрин Алексей Чурапчы уонна Харысхан Баппаҕай. тахсыаҕа. Онтон улахан ыйааһыннарга ити бу эргииргэ Эдуард Максимов свободнайдаата. Дьэ, Бен Бена күннэ хаалла. Андал Горохов Дьэ. Биир очконан кыайан иһэр. Алексей Петров Хаҥалас уонна былырыыҥҥы абсолютнай Семен Владимиров Таатта А-көбүөргэ бэлэмнэнэллэр. Былырыыҥҥы абсолютнай бэлэмнэнэллэр диэтилэр. Семен Владимиров. Былырыын Урбаан Хэмэнэби хайдах курдук кыайбытай? Харысхан баппаҕай үс эргийбэтэ. Бытта. Эмиэ хадара соһуйа. Көрдүм, диэххайа. Ол оннугар Увар Тимофеев дьэ. Увар Тимофеев урутурбатахты. Түстү бэһис буолла. Ыйааһыныгар очко бээтин биэрдэ. Наадалаах очколары. Оппа! Сандал Горохов умса тардан үс секунда хаалбытын кэннэ бытта итак кыайан иһэн салгыы тустар бара буолла Сантал Горохов. Ол кэмҥэ Харысхан Баппаҕай эмиэ кыайыыны ситистэ. Харысхан Баппаҕай кыайда диэн буолла. Онон Эдуард Максимов бу эргииргэ сынньанар. Биэс буолан хааллылар. Максимов. О, Данил Ивановтын киисэҕэ. Айсен Келебеев. Эрчим Максимовтын. Онтон Тимур Васильев Харысхан Бапаҕай. Тимур Васильев кыйбыта да манна. Павел Николаевы. Аха. Харысхан. Алта буолан хаалбыттар эбит. Алта буолан хааллылар. Дьэрэ, онто манна Потапов Христофор Дьэрэ, түһүлгэҕэ. Ньургустаан Бросевтын кистэрдэ. Онтон кэлин ааҕыппыт дии. Хэттэ 15 килиэҕэ дьэ, уолаттарга эр дьоҥҥо таҕыста. Күөх муннуктан, Таатта Чымнаайытыттан көҥүл тустуук уонна хапсаҕайга спорт маастара Семен Владимиров былырыыҥҥы Петр Алексеев күрэҕин дьэ абсолютнай чемпионэ Аар Дархана. А-көбүөргэ таҕыстылар Хаҥаластан Өлөксөй Бөтүрүөп уонна Тааттаттан Россия аҕа республика спордун маастара Дьэ, республика былырыыҥҥы үстэн киһи кэриҥэ көрө олорор эбит. Эддом бэс киһиэхэ диэри үрбээттэкэйтэн абсолютнай чемпиона Семен Владимиров Таатта талыыта Утарсааччыта Алексей Петров, Хаҥалас. Александр Татаринов Таатта бэлэмнэнин. Һэт-туом кэскилэҕэ өймөкөөттөр былырыын сүүмэрдэтилэр. Алексей Петров Хаҥалас былырыыҥҥы абсолютнай Семен Владимиров Таатта киисаайдалар. Владислав Павлов, Александр Татаринов бэлэмнэнэллэр. Ок, сэнэ, ол кэмҥэ Родион Васильев Анатолий Никитини суулларан түһэрдэ. Оо, дьэ, бары болҕомто бу көбүөргэ таҕыста. Булуоҕа. Онно дьэ, Айсен Поскачин уонна Уйбаан Семенов бастакы эргииргэ киирсэн эрэллэр. Эмэн Владимиров бу түгэҥҥэ аны хотторон иһэрэ. Александр биир-бииргэ буолла. Биир-бииргэ буолбут. Биир-бииргэ. Опа, Семен Владимиров кырыһабай кыйын итистэ доҕоттор. Атлаһаны хайан да көрүөхпүт. Бэттээхэй кыйы буолла. Көрөбүт. На. На. Иккис куругун Үһэттэ 15-тен үһэ аҕала оҕустулар. Эдуард Максимов, Данил Уйбанов, Айсен Киребеев, Эрчим Максимов, Тимур Васильев, Харысхан Баппаҕай. Иссиэхтэр. Дара, Уйбан Хэмэнэп уонна Айсен Паскачин. Кэбээйилэр. Бүгүн күннээххэ кисе дьыбытара буолаттар. Бытта. Онно Уйбаан кыайан турардаах Айсена. Айсен кыайан иһэр убайын. Айсен Лохшеев болла болан иһэр. Да? Рутта шүйетэй, билин даҕаны өссө шүй болан иһэр. Ол кэмҥэ Александр Татаринов уонна Владислав Павлов киирсэ сылдьаллар. 15 килэҕэ А көбүөргэ. Давид Чириков онно Ачыр Ачыржапов киирэллэр эбит. Интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Дьоркуйаана Васильевна Петрова оттон оҕо саадын сэбиэдиссэйин педагогическай үлэ ветерана туттарыаҕа. Иннигинэн 75 киилэҕэ абсолютнай чемпионатын иккистээбит бөҕөс анал бириис хаһаайына буолуоҕа. 75 килэҕэ Аар Дархаҥҥа иккис миэстэ буолбут бөҕөс эмиэ бирииһинэн наҕараадаланыа диэн иһитиннэрии кэллэ. Дьэ, 4 секунда буолла. Уйбаан Сэмэнэп күөх муннук, Айсен Паскачин кыһыл муннук. Дьэрэ ким кыайар эбитий? 30 секунда. Уйбаан Сэмэнэп тэбэн көрөрө буолуо. О, умсаҕардан көрөр дьэ, Айсен. Э, Семенов кыайын иһэр эбит. Семенов кыайын иһэр эбит манна. Э, кырдьык даҕаны. Мында биһиэхэ тоҕо? Сөп сөп Семенов кыайын табло Семенов кыайын иһэр. Опа! Уйбаан Семенов Айсен Паскачин ыксаан. Ото сүтэрэр оҕото иһин биир атын. Мытта. Манна таблобута кырдык сыыһа халта баран хаалбыт. Онно. Айсен Паскачин тоҕо да активнайдаан эрэри баллаах дьоммун дии олоробун. Дьэрэ Давид Чириков Сунтаарга үөрэнэ сылдьар Бирхайаан бэрдэ, Эрчимэн бэргэн, чөмпүйүөнэ Шөй Барик умса тардыбыта. Уонна Очиржап, Очиржапов. Дьэ, Кирилл Павлова кэтэһэбит. Баҕар абсолютка эмиэ кыайан эбэ буолуо да. Тустааччы ханнары финаллаабыта дии, отутааҕыта. 65 киле дьыҥгаман кыттарбыта. Та бу Чириков диэн уолу көрөбүн үчүгэй уол тахсан эрэр баһылаах дэммин. Дьааҥыларга. Опа, ол кэмҥэ Владислав Павлов утарсааччытын Александр Татариновы ыраастык кыайда уолаттар. 10 секунда хаалбытын кэннэ. Эти билин Александр Татаринов диэн ыйытар утарсааччысыттан уонна судьуйаттан мин кыайан испитим ну диир. Оксанар биир бииргэ турар этэ. Оны кыттыран иһиннен рискуйтан киирэн өссө умса баран түстэ. Онно секунданыттан ыйытар оны кыайан испитим бытта диир. Онно кеме болар. Ата контролу худья ханата бартан бытта. О, кемге жап. Ачыржап, ачыржап. О, бу киси болар. Эки технардар Түһүлгэ 65 килоға чемпиона Кирилл Павлов уонна Петр Сивцев. Нам. Хада. Кидде кирәт. Бырақса ыстылар. Петр Сивцев обая. Сергей Сивцев биһиэхэ түргэҥҥэ дьарыктанар. Ил Түмэн депутата. Арктика. Саха многоборьетын, Хотугу многоборье федерациятын халаячыта анаммыта. Дороги Арктики. Ага. Директорын обуячы бу үлелиир. Міне биир үчүгэй хапсаҕай дьэрдинлигинэ. Кини манна эмиэ улахан ыйааһыннарга кэлбитэ буоллар дьэ эмиэ үчүгэй көрдөрүү оҕоро этэ. Туох да оһох. Тимур Николаевтыын абсолюткалы сылдьыбыттар эбит. Ааспыт нэдиэлэҕэ Уус Тааттаҕа Геннадий Попов күрэхтэһиитэ буолбута. Ону Тимур бастаабыта да? Абсолютка. А, манна тугу эрэ букуйдулар Это абсолютка дии. Тимур уоҕа анна Уус Тааттаҕа. А, туора буккуйдулар да. Дьэ, оннук. Аты тем көрдүгэн кэппитин эттим. Ок, дьэрэ Кирилл Павлов туһун баҕарар. Бириэмэлэрэ. Төбөтүн былдьатта эмиэ. Голгомар атаҕыттан тутта. Кирилл Павлов. Саккалаан, хардылаан биэрэн наада. Кирилл Павлов. Ол кэмгэ дьэ Петр Сафронов. Петр Сафронов кыайда да? Дьэ. Михаил Скрябина кыайан салгыы эмиэ туста бара буолла. Петр Сафронов өлөн. Дөрө Тимур Николаев уонна Владимир Афанасьев. Бу граната мын кисе дьуптара ботахта. Яһаннарыгар. Яһаннары бүгүн бэһэ кисибэтэхтэрэ. Владимир Афанасьев Уйбаан Семеновка хотторбута. Хөп хөп оннук этэ Дьэрэ оттон бу көбүөргэ миэһүттээх интэриэһинэй Эдуард Максимов, Данил Уйбанов тахсан иһэллэр. Онно көһөрбүттү. Онно ону көрөбүт да. Эдуард Максимов уонна Данил Иванов хапсыһыылара ари интэриэһинэй буолара буолуо дии саныыбыт. Оннук. Тимур Николаев уонна Владимир Афанасьев киисэлэрин кэпсии олоруохпут. Да. Иккиэн подвижнай оҕус тяжтарбыта. Атахтыыллар, түргэннэр, сымсалар, хамсаан тусталлар. О, дьэрэ. Аха, бэккэ атахтаатын баран. Оо, дьэ. Эдуард Максимов. Бэккэ оҥорон иһэн дьэ. Оо! Опа! Оо, тайана мисте дии. Эдуард кыйда, мин көтөхпүнэ. Аха. Челлендж көппөтө. Атак тайамматаҕа бүссөп. Гынан баран тэһин биир олох кыратыктарынан урутаата. Урут түспүт. Тим Максимов, дьэрэ. Оо, мен интэрине киисиже. Вот да. Дьэрэ. Дьэрэ, Килибиев манна. Ой, Ой, доҕоттор! Килибиев, Хатаровна, Айсен олох табыллан тустан эрэр доҕоттор. Ол Гамажаныскай илгэ кини Эдуард Максимовы ытты кисиэҕэ. Көрүөххэйин доҕоттор. Хаатылаһаны көрүөххэйин. Эрчи Максимов кыйдаҕына да кыттадаҕына мэлдьи үөрэ сылдьар. Хаан да санаатын түһэрбэт. Дьэ, абытайда ахтарды буолла. Килибиев соһутта дьэ. Аллы диэбитэ. Да, да, халлы хунтаар улабит. Айсен Килибиев. Дьэ, полуфинал. Биир кыайбыттара финалга тахсар. Тимур Васильев. Ньурба Ньургуна уонна Харысхан Баппаҕай. Дьэ, манна ким кыайыаный? Алта мүнүүтэ бериллэр. Алта мүнүүтэ бериллэр, оттон манна тэҥ оҕустар буолуо. Мин Харысхан Баппаҕай отто чинэттэхэ олох элбэҕи кэлэспитим. Онон баран оттон аҥардас саха хапсаҕайын ылар буоллахха Тимур Васильев манна ордук буолуон сөп дии Дьэ, манна ахсаан биир-бииргэ буолла. Владимир Афанасьев уонна Тимур Николаев. Бүтэһик баалы Тимур ылла. Тимур ылла, дьэ. Ахсааннара биир-бииргэ. Тимур Николаев кыайан иһэр. Бу биһини бүтэр буола турар хапсыһыы. Алта мүнүүтэ барар. Доҕоттор, тоҕо диэн бу финал аҥара. Онтон финаллар аҕыс мүнүүтэ барыахтара. Дьэ, 35 секунда хаалла Владимир Афанасьев. Тугара гына толкуйдаан соһутуон наада. Быычырдаҥҥа Афанасьев Николаев финал буолбута дии кырдьык. Тимур Николаев өрүү болорун курдук баалын харыстаата. Очконан кыайда. Оо! Хайа төттөрү таһатта онно дьэ. Сырста Харысхан Баппаҕай. Итэҕэттэ. Онно финаллаата доҕоттор. Челлендж бырахтылар батта. Челлендж бырахтылар. Көбүөр төһө тахса сырытта диэтилэр. Ол гыммытын хапсыһыы инникке тохтообот. Захват бар. Онон дьэ Харысхан Баппаҕай финаллаата да. Ыйааһыныгар миэстэлэспэтэҕэ. Ол гынан баран Аар Дархаҥҥа дьэ финалга таҕыста. Айсен Кирибеевтаах Эдуард Максимов дьэрэ. Ото билин кинилэр ыҥырыктара оһо тоҕо диэн арый кэтэһиэхтэрэ. Бириэмэ биэрэхтэрэ кинилэр. Икки сэргир, икки көбүөрүнэн. Том 5 киллээх кытты буолуоҕа. Андрей! Дара. Протоколбутун аҕалаллар. Көрдүгэн манна үүрекелээн эрэр бэйэтэ протоколун көрдүүр. Тромбез килэҕэ үппүтүөк бөҕөстөн 12 киһи хаалла. Билигин икки көбүөрүнэн хатыһылаах хапсыһыылар салгыы 12 киһи хаалла. А көбүөргэ Христофор Потапов, Ньургустан Прощев, Петр Константинов, Сандал Горохов, Семен Владимиров, Владислав Павлов, Петр Сопронов, Тимур Николаев, Альон Васильев, Уйбаан Ахмедов, Акирзап Азакизапов, Кирилл Павлов күөн көрсүөхтэрэ. Дьэ, Гаврил Михайлов олорор чемпион форматын кэппит. Дьанна ыалдьааччылар көрө олороллор. Эрэ протоколбут бытаарда. Инструменты ЯКТ киин куорат строительнай рыногын уон сэттис павильонугар туох баар тутууга, эр киһиэхэ наадалаах инструменнар барыта бааллар. Биллэр фирмалар удамыр сыанаҕа тураллар. Инструменты ЯКТ строительнай рынок уон сэттис павильона. Хараҥа күҥҥэ уларан толкуйга киит түһэрэ санааларгын алдьатаҕын бэйэҕин кытта охсуһа орто дойду ыарахана солгун быыһа түһэллэр охтон биэрбэккэ толлуба бэйэҕин Колми, Кытай дойду тыа хаһаайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Ловол компания диилэрэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар, эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ! Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what Когда ритм большого города угнетает, когда суета и шум заставляют забыть о важном, уединение с природой бесценно. Учур – это не просто одежда. Это ключ к новым впечатлениям, которая позволяет ощущать ветер на лице, услышать шепот леса и увидеть красоту мира. Наша одежда создана для тех, кто любит приключения, ценит комфорт и свободу движений. Она дарит возможность почувствовать каждый шорох листвы, каждую каплю дождя, каждый миг вдохновения. Учур в единстве с природой. Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bull Bullseye hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition. Hope they get the message. Дьэрэ Христофор Потапов Ньургустан Брощевы кытта Ньургустан Брощев күөх муннук Бүлүү Христофор Потапов Верхоянскай Дьэрэтэ Христофор Потапов Боросковай уол Греко-Римскайынан тустунан дьарыктанар, бэйэтэ тренердыыр билигин. Онно билигин Кыһыл муннуктан таххан иһэр Өлөөн соҕотох бөҕөһө Саха Республикатын успуордун маастара Нэрэ 4 мүнүүтэ бэриллэр. Бу кэнниттэн Петр Ксенофонтов, онтон Сандал Горохов тахсыахтара. Хэмэн Владимиров Таатта, Александр Татаринов Таатта икки Таатталар бэйэ-бэйэлэригэр түбэспиттэр. Онтон Тимур Николаев уонна Петр Сопрунов киирсэ сылдьаллар. Быкабүөргэ Быкабүөргэ Тимур Николаев, Петр Сопрунов. Петр Сопрунов Өлөөн. Спорт маастара эмиэ Петр Кыһыл Сафронов. муннук. Ок, туора буоларгынна. Ньургустан Брощев биир баалына кыайан иһэр. Дьэрэ. Кэҥэр мүнүүтэ бар. Садаҕына бириэмэ элбэх. Манна биир спорт улахан аналитигыттан ыйыттым ким финаллыаҕа диэн. Тимур уонна Кирилл финаллыахтара диир. Кирилл Павловта. Аха. Да, төһөп кэппитин көрөхпүт. Таванна эмиэ. Спортка наар инник ким туох этэргэ ыла билиҥҥи омуктарга өссө фанбет диэн курдук баара буоллар. О, кушай-батык зацепты. Атата. Дьонтон Брощев олох быдан бөдөҥ дьэ. Оннук. Христофор Потаповтар. 15-ка ровно эбит. Быыта таһата. Оннук. Аха. Оо. Оо, таарыйда дьэ. Дьэрэ, манна доҕоттор, свисток баара диэн Брощев этэр. Бүт эрэ диир Христофор Потаповы. Анна та челлендж эбиэкэтэн кэлэр. Таһаарбытым диир. Онтон Клим Наумов арбитр. Ол кэмҥэ Тимур Николаев Петр Сафронову суулларда. Уонна дьэ үһүс иккис кыйытын сурунна. Дьэрэ, на челлендж. Челлендж. Принимайдылар дуу, хоох дуу. Дьэ, ол кэмҥэ биһиттэн Б көбүргэ көйөхейин. Онно Уйбаан Сэмэнэп уонна Ото биһэ билин манна повтор Родион Васильев. Повторы, повторы көрөр, көрөрбүт боло, көтөрөллөрө боло. Густав Брощев. Оу, Уйбан Семенов дьэ. Бэт, тылбартык Родион Васильевы сулларын түһэрдэ. Түргэннэн бистэ. Оу, дьэ. Бэт, кыйы болла. Уонна дьотон кимнээх киселерин өссө төгүл баһарыхайын доҕоттор манна билин Ира Кирилл Павлов уонна Нам уонна Ачира Держапа. Ира Дьэ, билин көрүөхпүт. Поптор дииллэр. Кып кырдык кытыйхайын. Кырдык кытыйха. Дьэ манна. Манна олох камера не кэлэн турар. Көрүн, көрүн, көрүн. Хаамай туохха мөккүһэ тураллар. Дьэ Манна мөккүһү бара турар. Ол тухары. Арбитр Григорий. Тохторгутун көрүҥүтү үчүдүк. Көрүҥ бу, табыктыы түсчэди. Тохторгуту сүдү көрбөккө мөккү. Көрө, табыктыы түсчэди. Бу маны көр, маны. Маны көр, маны, маны көр, бу, бу. Табыктаата дии. Күөккэй табык. Көр, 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 көр. Көр, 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 табыктаата дии. Ити, ити, ити түстэ, табыктаата. Бүттэ. Бүттэ, бүттэ, табыктаат. Сөшүт көрүөххэ дииллэр. Оттон мен көрдөхпүнэ Христофор Потапов кыйбыт курдук. Бытта. Христофор Потаповка кыйыны бердилер. Дара Христофор Потаповка кыйыны бердилер. Дьэ бу киси буола турар. Сандал Горохов. Ачыржапов онна. Кирилл Павлов иккен дьэ түргэн сылбарха уолаттар. Петр Ксенофонтов Чурапчы, онна Сандал Горохов Сунтаар таҕыстылар. О, дьэ, тахтаата. Кирилл Павловы. Онна мантан дьэ. Дьэ. Арсенала элбэх ачыр. Арсенала элбэх. О, диварда. Сыра марын манна биир прогнозтаабыттара туолбата. Кирилл Павлов финаллы диэбиттэрэ. Ачыр-ачыр жапап. Дэрэ иһи көрөөччүлэр ким финаллыы дьаһаныгытый. Холобура Христофор Потапов бу Ньургун Бросев эмиэ чемпионы кыайда да. Так, манда балаһыанньа маннык доҕоттор. Аныгыскы эргииргэ пааралары ааттыбыт да. Христофор Потапов, Ксенофонтов уонна Горохов биир кыайбыттарын тахсыаҕа. Онтон Владимир Семенов Семен Владимиров биир кыайбыт Семен Владимиров уонна Александр Татаринов биир кыайбыттара Тимур Николаевы кытта. Онтон Уйбаан Семенов Ачыржап Ачыржапов киирсэллэр. Дьэ, реванш. туохха Ачырзап Ачырзапов кыайбыта Геннадий Поповка ааспыт нэдиэлэҕэ буолбукка. Онно ол иннинэ Уйбаан Хэмэнэп Ачырзап Ачырзаповы кыайбыта. Дьэ доҕоттор, Петр Ксенофонтов атахтаата Сандалы. Сандал күүскэ көмүскэнэр. О, ханах, дьэ. Онно утары үлэлээн эрэр дьаны Сандал. Баалы кимэ биэбиттери Сандал Горохов биир баллаах. Ньара. Ди күрэхтэһиибит скораһан мөккүһэннэр хайаан көстүлэр бытаардаастылар да Дьэ оттон хата аныгы үйэ буолан Үһүс тиэргиргэ Эддон Кэскилэҕэ үүппүтүн мөҕүстэн алта буолан хаалыахтара. Үһүс эргииргэ Дэптэни ытыктабылаах ветераннар таҕалааһын буолуоҕа. Нөрө. Петр Ксенофонтов уонна Иһиллэ даһам. Андал Горохов. Уолаттар 75 килэҕэ ыйааһыннарыгар хини 4-5 эргиир барбыттара. Клим, Клим. Чордан сөкүндэ хаалла. Сандал Горохов оттон бу аардар ханарга эмиэ табыллан тустааччы ардыгар. О, ким эрэ таайда, улахан матыас тыһаата. Челлендж бырах диэтилэр. Тыас үспэтэ буолла, энне тос гынан. Эми, эми челлендж көтөн кэллэ. Онтон бу көбүөрбүтүгэр тохтоһуох. Кимини таһара иликтэр. Килиби тах хойут тахсаллара буолуо дии. Ол хаама сылдьар. Дэ эмиэ мөккүөр. Хата финалларбыт ник мөккүөрө хааста диэххэ да. Онно. Э, алгы тустар боллар. Аччык үдүрэмман киһилэрэ кэлбэтэ. Булбатылар. Иэс көрдүү дьылар хантан эрэ. Донтон. Хантан кыйын иһэр. Чэ көрүөххэйин диэн буолла. Чэ көрүөххэйин. Так, таайбатах курдук мин көрдөхпүнэ. Өссө көрү, өссө бытаатан көрүөххэйин. Бу камерата көстүбэт, үчүгүйдүк өйдөммөт. Дыгын саҥата оҕолор диэбиттэр. Бытаардан көрөбүт. Тохтоһуох. Хачча хаалла. Бал красному өссө аны. Кыһалҕаланныктан Чурапчы чулуута Петр Ксенофонтов күөх муннуктан Сунтаар уола Сандал Горохов. Андал, тарыйда бытайыр. 30 секунда хаалла, биир-бииргэ болон турар. Дьэ, хапсыы барда. Аны туран дьэ, Ксенофонтов кыайан бу түгэҥҥэ. Аһары кутумун наада. Бириэмэ бүтэн эрэр. Үс секунда, 2 секунда, 1 секунда. Оо, ити челлес бырахпатахтара буоллар диэбит курдук да. Лучше киисэ дьыбыттара буолла. Онно Сантал Гороха билиитин биэриэн наада. Федор Ксенофонтов салгыы тустар быраабылла. Уонна биринче биир хапсыһы буолуоҕа. Семен Владимиров уонна Александр Татаринов икки Таатта ыччаттара. Таатта талыылара. Семен Владимиров бэлэм. Манна Александр Татаринов буотах этэ. Манна Владислав Павлов этэ. А, та атын дere уларытан бириэхтэрин атын инне. Семен Владимиров таатта Александр эмиэ буккулуннубут. Владислав Павлов. Мэҥэ Хаҥалас Павловская. Намна Александр Татаринов диэн А, Татаринов баарын кытарбыта. Дьэрэ, Эмен. Дьэрэ, Эмен Владимиров баар Бытта. Былырыҥҥы аата хаммыт баар. Наме финаллыын эбэбит. Оннук по. Иккитэ, 75 килэҕэ Аар Дарханын ылбыт, субуруччу ылбыт бөҕөс Үрбэ биир сүүйэҕэ уһуга буолуо. 75 килэҕэ. Бытта. Аты бу орто ыйааһыҥҥа кэлин оҥорор буоллулар. Аҕыйах ылга. Бэтэрээ өттүгэр. Оп! Семен Владимирович атахтаан көрөр. Аха, дьэрэ. Үрдэх, о, хада, о, Опа! Семен Владимиров. Семен Владимиров. Дьэ, доҕоттор, манна алта буолан хааллылар. Тимур Николаевтын киирэр буолла да. Христофор Потапов, Петр Ксенофонтов киирсэр, Семен Владимиров, Тимур Николаев, Николаев уонна Уйбан Семенов Ачыржап Ачыржапов. Бары да үчүгэй буолтар Дии. Дьэ, үрдээх тренер киси буолар буолла. Уйбан Семенов уонна Ачыржап Ачыржапов киирсиилэрэ полуфинал буолар эбит. Эрэ Семен Владимиров Тимур Николаев Тимур Николаев Дere. Дere. Уйбаан Хэмэнэп уонна Ачыржап-Ачыржап тахсыахтара диэтилэр. Дere реванш. Ааспыт нэдиэлэҕэ Уйбаан Эминэби Ачыыр Ачыржапов кыайбыта. Дьэрэ Бу көбүөргэ тахса иликтилэр дии. Ачыыр-ачыр жаапаптаах Уйбаан Хэмэнэп. Колми, Кытай дойду тыа хаһаайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Лобол компания диилэрэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ! Дьэрэ, бу көбүөргэ 75 кириаҕадлы Аар Дархан аатын былдьаһыыга финалга тахсар иһин хапсыһыы. Икки саха хапсаҕайын дьэ улахан маастардара Ачиржап Ачиржапов күөх муннуктан уонна утарсааччыта республика 75 кириаҕадлы былырыыҥҥы чемпиона Уйбаан Сэмэнэп. Дьэрэ бу Ачиржап Ачиржапов тута көбүөр тотунлан бистэ. Онтон А көбүөргэ Петр Ксенофонтов уонна Христофор Потапов киирсэ сылдьаллар. Христофор Потапов уонна Петр Ксенофонтов иккиэн хайдах эрэ кыйбыттара бутта дии. Өттүттэн оҕус балаһынньаларга дьоннорун охторботтор диэхайын. Чэллин симбэтэ бар этэ. Оннуттан кыйата кыйыы. Нера. Петр Ксенофонтов биир баала хорунна. Алта мүнүүтэ бериллэр. Дьэ, бастакы баалы Полуфинал. Ачыржап, Ачыржаповка бэрилиннэ. Арый көхтөөх этэ. Дьэ, Уйбаан Хэмэнэп манна күүскэ бэлэмнэммит буолуохтаах. Бу ырыга кыайабын диэн туруммут буолуохтаах. Ааспыкка олох кыһыйбыта сүрдээх курдук этэ. Ачыр уонна Уйбаанабыс Элбэхтэ көстөн тураллар. Хардырыта кыйсааччылар гына мото мин билэбинэ кэлин наар Уйбанабыс кыйыһа дьарбалаах дии. Сирэй көрсөн. Онтон аспыт неделя ачыыр кыйбыт. Ээ, туохха диэ? Поповка. Геннадий Ананьевич Попов турнирыгар уустааттаҕа. Ону билбэт эбиппин. Икки мүнүүтэ аһа оҕуста. Ааһан эрэр. Банабыс аны иннир киирэн эрэр дьэ. Иккиэн да тэбэрдээх уолаттар. Ол гыммарын ачыыр дьэ бүттэх түргэнник олох сылбырхайдык атахха дьылыс гынааччы Уйбаанабыс атахтатааччы атахтатар оҕус хапсаҕайдьыппыт да элбэхтэ атахтатааччы ол гымман дьэ ол атахтатааччы кини кыйааччы атахтатан иһэн атахтата сылдьан Онон эмиэ рискованный оҕус. Ити илиини тардан баран атахха киириэн сөп. Ыраахтан. Икки нолга буолла. Петр Ксенофонтов. Христофор Потапов. Инники икки баара кыайыылаах кытта аат барханаатын бутуйан. Аат барханаатын ылбыт бөҕөстөргө Хака уран тарбахтаах уйҕа Мелодист Баҕатан Саккыны арыылаах Держапа Держапов 2010 сыллааҕы республика чемпионатын Аар Дарханын аатын ыла сылдьыбыта. Ол саҕана республика чемпионатыгар Аар Дархан орто ыйааннарга хеттон киирэҕэ дылы диэн этэ. Онно финалга Егор Иванову Үөһэ Бүлүүттэн дьэ хатыйан түһэрбитэ. Аматыйдаах тэбиитэ. Ок. Икки аҥар мүнүүтэ хаалла. Эвенептеме оппа, абытай тэбии буолла. Ачыржап бэлэм буолан биэрдэ ити түгэҥҥэ. Онтон Христофор Потапов уонна Петр Ксенофонтов хапсыһыыларыгар икки нолга бүтэһик сөкүндэлэр бардылар. Нура, Христофор Потапов олох тэбиэлиир да тэбиэлиир. Бэс сөкүндэ хаалла. Алла. Киирэн көрдө даҕаны. Икки мүнүүтэ хаалла. Киирэн көрдө даҕаны. Суох, дьэрэ ачыыр. Ачыыр аспыкка мен маннык же кыайбытар. Да, оо, дьэрэ. Маннык балаһынньанан Уйбаан Сэмэнов онтон куотта, бытта. Кэннин диэки хардылаан дьэ икки баалы биэрдэ. Ахсаамыт 0-2-гэ ачыыр кыайан иһэр. Дьэрэ. Уйбаныбыз биир баалы төнүннэрдэ. Ахсаан 2-1-ге. 1-2-ге. Ярата. Ол кэмгэ дьэ, доҕоттор. Семен Владимиров таҕыста кыһыл муннуктан. Уонна Тимур Николаев көх муннуктан таҕыста. Биир кыайбыттара Петр Ксенофонтовы кытта финалга тахсар иһин хапсыһыы буолуоҕа. Оо, дьара чире тахтаата, балаһынньа буолла. Оо, дьара. Чир, атаҕын булла, Уйбанабыс атаҕын. Дьара. О, аһара миэтэ. Дьара. Ол кэмҥэ Тимур Николаев Семен Владимиры Владимировы умса тардан кыайда. Оттон манна кытаанах балаһыанньа буолла Уйбаан Семеневкэ. Дьара. Атаҕын уйда. Бириэмэни көрөбүт. Аһаран биэрдэ. Опа! Ачир Чижапов республика Аар Дарханын финалыгар иккис төгүлүн таҕыста. Доҕоттор. Хаҥалас хапсаҕайдьыта Ачиржап Ачиржапов. Ачиржапов. Дьара. Онон дьэ Уйбаан Сэмэнэп хомойуох иһин бу түһүлгэҕэ Сунтаар сиригэр-уотугар мэтээлэ суох диэлиир буолла. Оттон Тимур Николаевтаҕа таһааран баран төттөрү тэмистилэр. Ветераннар награждениелара буолар буолла. Оттон биһиги билигин награждениены көрдөрбөппүт. Тоҕо диэтэххэ, ол бу музыкалар тыаһаатахтарына YouTube блокируйдаан биһэр. Ол иһин награждениены көрдөрүөхпүт суоҕа. Это пока рекламнай пауза. Сыанаҕа ыҥырыллар Хаҥалас улууһун аҕа баһылыгын солбуйааччыта Юрий Юрьевич Никифоров. Юрий Юрьевич Никифоров көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр Саха Республикатын 2 тыһыынча сыллаах чемпионатын сэттэ килэҕэ 37 киһиттэн чемпиона. Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа үс төгүллээх боруонса призера Юрий Юрьевич Никифоров Хаҥалас улууһун дьаһалтатын аҕа баһылыгын солбуйааччы. Петр Еремеевич Алексеев бирииһини 2 тыһыынча сыллаах 70 килэҕэ 37 киһиттэн чемпиона, Россия спордун маастара, Саха спордун маастара. Боруонса призер Петр Капка Ньурба. Иккис миэстэлээх республика төрт төгүллээх чемпиона Таатта талыы уола Николай Ойбонов. Уонна кыһыл көмүс медаль Чурапчы чулуута республикаҕа бэһис төгүлүн чемпионнаабыт Айал Павловка билигин кини үрдүк Чурапчы улууһун киинэ дьиэрэйэ. Сэрии бэтэрээнэ дьон чаҕылы талларыгар Чурапчы улууһун өрөгөйүн ырыата ньиргийэ. Бар Чурапчым, хатыҥнарадаах, чараҥнарадаах, хампа солоко, алаастардаах, оттуун-мастыын нарын намчы, ол мин дойдум бар Чурапчым. Бары чемпионнарга, призердарга Сунтаар улууһун нэһилиэктэрин анал бириистэрэ туттарылыннылар. Чахчы, дэхси сирдээх мин Чурапчым. Хатыҥнарадаах, чараҥнарадаах, хампа солоко, алаастардаах, оттуун-мастыын нарын намчы. 80 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар 23 буола тустубуттарыгар биһиги үөрэхпит иһин Сунтаар Элгээйититтэн төрүттээх. Билигин Чурапчыга Дмитрий Петрович Коркин аатынан оҕо спортивнай школатын тренерэ Уйбаан Ким пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Саха сирин бэс төгүллээх чемпиона уонна абсолютнай чемпиона Хаҥалас хапсаҕайдьыта Прокопий Петров. Үһүс миэстэни ылан Сунтаар Үөттэ Россия спордун маастара көҥүл тустууга Саха сирин 2006 чемпиона, Сибирь уонна Дальний Восток зонатын чемпиона, Дмитрий Коркин бирииһигэр норуоттар икки чемпиона Арсен Семенов Сунтаар Сиэйэтиттэн төрүттээх бөҕөс. Наҕараада туттарарга сыанаҕа ыҥырыллар Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев. Анатолий Васильевич Григорьев Сунтаар улууһун аҕа баһылыга кини кыһамньытынан, кини өйөбүлүнэн Петр Еремеевич Алексеев чемпионата 20 буолан баран Сунтаар улууһугар тэриллэн биһиги бөҕөстөрбүт улахан бириистэри ыла тураллар. Боруонса призер Сунтаар уола Россия спордун маастара Арсен Семенов оҕо аймаҕы эт-хаан өттүнэн сайыннарар биһиги биир дойдулаахпыт тренер. Иккис миэстэлээх саха аатырбыт бөҕөһө Россия, Европа уонна аан дойду аччыгый судаарыстыбаларын чемпиона, республика алта төгүллээх чемпиона Прокопий Петров Хаҥалас улууһа. Уонна чемпион кыһыл көмүс медалэ Сунтаар Элгээйититтэн төрүттээх 2006 Сунтаардааҕы спорт Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын чемпиона Иван Ким. Уонна биһиги уолбут чиэһигэр Чурапчы өрөгөйүн ырыата үс төгүлүн ньиргийэр. Таптаан миигин бачча киһи бар Чурапчым. Хатыҥнарадаах, чараҥнарадаах, хампа солоко, алаастардаах, оттуун-мастыын нарын намчы, ол мин дойдум бар Чурапчым. Тоҕуон килэлээх толуолаттарга Саха Республикатын аат-дархана Былатыан Саабынап Саха Республикатын бэс төгүллээх чемпиона буолбутун ити истиҥ эҕэрдэ! Санкт-Петербурга аан дойду тустууга фестивалын чемпиона, Монголия норуодун республикатын икки төгүллээх чемпиона. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Уус Алдантан Майаҕатта Бэт Хара сиэнэ Гаврил Ушницкай быйылгы Буучурас бирииһин, быйылгы Геннадий Попов бириистэрин призера. Үһүс миэстэни ылла Намтан Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Иннокентий Халдеев бирииһин Уус Алдаҥҥа Эҥсиэли хапсаҕайын Намҥа түһүлгэлэрин абсолютнай чемпиона. Наҕараада тутарарга сыанаҕа ыҥырыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаҕай Федерациятын бастакы вице-президенэ Прокопий Дмитриевич Рахлеев. Прокопий Дмитриевич Рахлеев, Ил Түмэн Государственнай Мунньах депутата, Российскай Федерация үтүөлээх шахтера, Саха Республикатын үтүөлээх горняга, Шахтерскай албан аат бэлиэ маҥнайгы иккис үһүс степеннэрин толору кавалера, Таатта улууһун бочуоттаах гражданина. Барон Сабридер икки тустуу маастара Гаврил Слепцов Эҥсиэли хочото Нам сирэ. Бочуоттаах иккис миэстэ Хакайрыгар спортивнай хамсааны төрүттээбит Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ 100 сылынан Уус Алдан уола Гаврил Ушницкай. Уонна чемпион кыһыл көмүс мэдээлэ Хака аатырбыт бөҕөһө, республика аат дархана, бэс төгүллээх чемпион, Манчаары спартакиаданы икки төгүллээх чемпиона Былатыан Саабынапка Үөһээ Бүлүү улууһа. Уонна Былатыан Саабынап үрдүк аатыгар Үөһээ Бүлүү өрөгөйүн ырыата ньиргийэр. Абаһын күөллэрин батыһа Хороҕор муостааҕы сэлэҕи үрдүтэн Оллохтуу көспөтөн тэнийэн кэллэхпит. Үөһэ Бүлүү, Үөһэ Бүлүү, үрдүккэ кэрэҕэ дьулуһар Сахабыт инники кэскилин сайдыытын түстэһэр аналлаах. Үөрэхпит билибит эйгэтин баһылаан, үгүс да сайдыылаах ыччаппыт таҕыста. Сахабыт норуотун самныбат саргытын салайсар үтүкэн дьоннору үүннэрсэр. Үөһэ Бүлүү, Үөһэ Бүлүү, үрдүккэ кэрэҕэ дуу. Ханнык бара күрэхтэһии бухатыырдарынан аатырарым. Тоҕуон килэни арыктырыар ханьяһыннаахтар сүүрбэ буола тустубуттарыгар ахсыс төгүлүн Хакайрын чемпионун үрдүк аатын ылла Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Россия ветеран маастардарын чемпиона, аан дойду ветеран маастардарын призера, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара Александр Уромин Нам улууһа. Бочуоттаах иккис миэстэни ылан Саха Республикатын биэс төгүллээх призера буолла. Хадданалаах кытыллардаах сырдык ыраасылаах кыыс Амматтан төрүттээх Хаҥалас хапсаҕайдьыта Степан Гаврильев Саха Республикатын спордун маастара уонна бэйэтин спортивнай олоҕор аан бастаан республика мэдээлин кэтэ чиэскэ тигистэ Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара Гаврил Савинов, Уус Алдаҥҥа Уйбаан Соловьев, Үөһээ Бүлүүгэ Буучугурас бириистэрин абсолютнай чемпиона. Наҕараада тутарарга сыанаҕа ыҥырыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаҕай Федерациятын вице-президенэ Вячеслав Анатольевич Нестеров. Вячеслав Анатольевич Нестеров хапсаҕай сайдыытыгар улахан кылааты киллэрэн ааспыт сылга саха хапсаҕайдьыттарын Алтайга, Тыыбаҕа, Чувашияҕа барытын илдьэ сылдьан саха хапсаҕайын үрдүк таһымҥа таһаарда. Саха Республикатын бочуоттаах меценатын үрдүк аатын Саха Республикатын Ил Дархантан ылбыта. Бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса мэдээлэ Гаврил Савиновка үөһэ Бүлүү. Иккис миэстэ бэһис төгүлүн республика призера буолла спорт маастара Ыстапаан Хабыралыйап Хаҥалас хапсаҕайдьыта. Уонна ахсыс төгүлүн Республика чемпионун үрдүк аатын ылла, былырыыҥҥы абсолютнай чемпион, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара Александр Уромин. Бары чемпионнар призердарга иккили медаль туттарылынна. Александр Уромин үрдүк аатыгар Набылуһун өрөгөйүн ырыата. Ытыктабыллаах ветераннар бары чемпионер призердара өйдөбүнньүк кааскаҕа пьедесталга ыҥырыллаҕыт. Александр Егелевич хаалыҥ өйдөбү кааска түһүү. Көрөн кэбиҥ ветераннар өйдөбүнньүк кааскаҕа иккилии медали кылаба чаппытынан кааска түһэллэр. Судьуйалар, түргэн төрүттээччилэр уонна спонсордары өйдөбүнньүк кааскаҕа чемпионнары, призердары кытта түһэллэр. Көрөн кэбиһиҥ! Биһиги ытыктабыллаах ветераннарбыт Сунтаар сирэ кэлэн кыайан-хотон түөстэригэр иккилии мэдээли кылбатан тураллары. Кинилэр бэйэлэрин төрөөбүт улуустарын дорҕоонноохтук ааттаттылар, кыайдылар-хоттулар, улуустарын үрдүк таһымҥа таһаардылар. Барҕа махтал буолуохтун ытыктабыллаах ветераннарбытыгар. Өссө даҕаны кыайыҥ-хотуҥ, дойдугутун ааттатыҥ, дьоҥҥутун-сэргэтиҥ үөрдүҥ диэн алгыыбыт. Дьэ билигин икки көбүөрүнэн Аар Дархан аатыгар финалга таххар иһин хапсыы алталыы мүнүүтэ икки көбүөрүнэн буолуоҕа. Хэттон бэс килэҕэ сүүрбэ түөрт бөҕөс тустубутугар Хаҥаластан республика Хаандыга ыытыллыбыт өлгөтүн түөрдөн киһиттэн абсолютнай чемпиона, былырыыҥҥы түһүлгэ аҕыс киһиттэн үрүҥ көмүс призера Ачыржап Ачыржапов финалга таххан олорор. Кинини кытта аҕыс мүнүүтэлээх киирсиигэ чемпион үрдүк аатын былдьаһыыга быраапылар иһин киирсиигэ ыҥырыллаллар. Петр Кистофонтов Чурапчы, Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 11 бөҕөстөөх ыарахан ыйааһыҥҥа Харысхан Баппаҕай финалга олорор Эдуард Максимов Дьокуускай, Айсен Килибеев Сунтаар. Алталыы мүнүүтэ киирсэбит, баал төһө баҕарар. Алта мүнүүтэ. Эдуард Максимов хакайрар куттал хуох болун хааччыар министерство хүрбэ иккаллаах абсолюта чемпиона. Быйылгы Геннадий Попов-Билигин абсолюта чемпиона. Айсен Калибеев республика сүүрбэк кыһаллаах абсолюта чемпиона. Республика эдэрдэрин абсолюта чемпиона. Инекенте Халдеев бириһин Дьэ. Ытыктабыллаах бэтэрээннэри наҕараадалаһан сиэри-туома түмүктэннэ. Аны билигин дьэ биһини битиэр икки көбүөрүнэн полуфиналлар буола тураллар. Тимур Николаев, Петр Ксенофонтов. Онтон Б көбүөргэ Айсен Келебеев уонна Эдуард Максимов киисэлэрэ буола турар. Дьэрэ. Бу кэннэ эмиэ парад сиэтилэр да? Аны эр дьонно кини булар. Дьэрэ. Тимур Николаев. Петр Ксенофонтов, онтон бу көбүөргэ дьэрэ Айсен Килибеев уонна Эдуард Максимов таҕыстылар. Дьэрэ, о, Айсен Килибеев атахха киирэр. О! Эдуард Максимов Айсен Килибеевы хабырытта. Онна баппаҕай харысханы кытта тахсыаҕа. Дьэрэ Петр Ксенофонтов Чурапчы, Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. Да, бириэмэ өссө ыраах. Үс аҥаар мүнүүтэ баар. Дэрэ. Ол дэрэ атахха киирэн көрөбүт. Сүүстүү тыһыынча Аар Дархаҥҥа абсолютканы ылбыт киһиэхэ. Уонна кур биэриэхтэрэ. Аха быһаҕа баар буолуохтаах. Василий Данилович Федотов Акрыс бүгүн спортун маастара, Хонтаарга маастар нормалаах турниры бэйэтин аатынан элбэх хапсаҕайдьыты ыытан таһаарбыт үтүөкэннээх Оо, билигин сотору бүтүөҕэ дии. уонна оҕолорун аймахтарын ааттарыттан Күрэхтэһиибит анал бирииһи Нөркуяна бу Васильевна бу Петрова кэнниттэн финал өр сылларга Бордоҥҥо оҕо саадын Эдуард Максимов уонна Харысхан Баппаҕай онтон балтан биир кыайбыт Очир Очиржапка тахсыаҕа. Бу хапсыһыы кэнниттэн награждение буолуоҕа. Онтон абсолютка түмүгүн билиэхпит. Икки мүнүүтэ хаалла. Тимур Николаев биир нуул ахсаанынан баһыйан иһэр. Бу Сима Терентьев, Тимур мистер подсечка буолаары гыммыт диэтэ. Онтон Сима Терентьев бүгүн биһиэхэ бу күрэхтэһиигэ кэлбэтэҕэ. Оттон кэккэ биричиинэнэн аварияҕа түбэһэн трамвата ылан бэһээ Дьокуускай куоракка тиийбитэ. Оттон Сима кытаат үтүөр барыта үчүгэй буолуоҕа. Доруобуйаны көрүнүөххэ наада. Диэн этэбин. Эрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Тулуппат Тимир Тимур диэн ааты иҥэрдэ. Онтон ыла инник ааттар иҥэриллэрэ буолуо. Дьэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Дьэрэ Петр Ксенофонтов баҕар соһутуон сөп, атахха киирэн көрүөн сөп. Хапсаҕай диэн хапсаҕай. Оттон Тимур бэйэтэ көмүскэнэринэн, күүстээхтик көмүскэнэринэн биллэр. Көҥүл тустуунан күүскэ дьарыктаммыта. Былырыын 85 киилэҕэ тустара ылар билигин 75 киилэҕэ туста сылдьар. Ох, ох, ох. Тохтоһуох. Дьэрэ, ыгыы буолла. Оо, дьэрэ! 13 секунда хаалла. Петр Ксенофонтов Чурапчы. Дьэ, финаллыыр буолла да. Хада. Тимур Николаев ыган эрэр, ыган эрэр. Тохтоһуох, 4 секунда хаалла. Оо, соһутуу буолла дьэ. Дьэрэ, Петр Ксенофонтов Чурапчы чулуута. Дьэ, финалга таҕыста. Дьэрэ. Петр Ксенофонтов в финале. Дьэ, соһутуу буолуон сөп диэбитим курдук, кырдьык. Тимур Николаевка Үөһээ Бүлүү абсолютнай финалыгар тахсыбата. Дьоттон били награждение диэтилэр. Салгыы кыайыылаахтарбытын награждение буолуоҕа. Так, оттон хатылаан этэр буоллаххына бион сэттэ киилэҕэ 35 бөҕөстөн бастакы миэстэни Егор Находкин Верхоянскай, иккис миэстэни Сергей Санников Чурапчы, үһүс миэстэни Олег Федотов Үөһээ Бүлүү. 65 киилэҕэ Чордун бөҕөстөн Кирилл Павлов Сунтаар, Сергей Николаев Кэбээйи, Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. Дьэ, онтон 75 киилэ 36 буолан аҕалаабыттартан Тимур Николаев бастаата Үөһээ Бүлүү, Рустам Прокопьев иккис буолла Үөһээ Бүлүү, Ньургустан Бросчев Бүлүү үһүс миэстэ буолла. Онтон 85 киилэҕэ 37 буолан аҕалаабыттартан Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас бастаата, Аян Петров Ньурба иккис буолла, Алексей Захаров Чурапчы үһүс буолла. 95 киилэҕэ Николай Николаев Бүлүү бастаата, Дьулустан Калачев Чурапчы иккис буолла, Айсен Копырин Уус Алдан Үһүс миэстэ буолла 95 киилэҕэ 25 буолан аҕалаабыттартан. Дьэ оттон 95 киилэни аһар үктүүр дьоннортон Гаврил Михайлов Сунтаар бастакы миэстэ буолла. Степан Тобонов Ньурба иккис миэстэ буолла. Данил Уйбанов Хаҥалас үһүс миэстэ буолла. 23 буолан саҕалаабыттартан. Оттон билигин награждение Призера буолбут күүстээх-уохтаах эр дьоннорбут бүгүн бэлиэтэнэр аҕа күнүнүгэр республикаҕа ылбыт мэдээллэрин кэтэ көмүс көлөһүн ырытахпыт түһүлгэлэрин кытыытынан киирэллэрин Эллэй Дмитриев Чурапчатааҕы физкультурнай институт кэнниттэн дойдута Ньурба Күндээдэтигэр физкультура учууталынан үлэлиир республика кочевлаах ходьуйа таһаарыаҕа. Аныскы ботагар билге баппаҕайа кэлэ билет. Билэбит. Моруот киэнин ыыта. Яһуох болорун буолар аах баҕай дейитти. Отон учуталбар кэлэрим буолар. Отон эрденнору энэҕэраллы. Онтон баламмыта хаатуттара бытыйды бу. Хэминин барды. Чэ, Эллэй Ахмедович бардыбыт. Көрөн кэбиһиҥ эр дьоннорго Олимпийскай 24 сылга Саха Республикатын 25 чемпионатын Петр Алексеев төрөөбүтэ 85 сыланаммыт улахан түһүлгэ чемпионнара уонна призердара таххан иһэллэр. Саамай чэпчэки биһан сэттэкили яһаннаахтарга чөмпүйэн үрдүк аатын 35 киһиттэн ылла. Бэҕэһээ түһүлгэни үөрүүлээхтик ыһыыга успуорт маастара буолбутун туоһулуур дастабырыанньаны туппут Бэркайаан бэрдэ Егор Находкин. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла тоҕус томтордоох Чурапчыттан Манчаары Балыс Патриаратын үрүҥ көмүс призера Сергей Санников. Саха Республикатын үс төгүллээх боруонса призера буолла. Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары спортыгар икки төгүллээх чемпиона, Буучугурас төрт төгүллээх чемпиона, Буучугурас уон массыыната хаайына Олег Федотов. Наҕараада туттарарга сыанаҕа ыҥырыллар Хаҥалас улууһун аҕа баһылыгын солбуйааччыта Юрий Юрьевич Никифоров. Юрий Юрьевич Никифоров көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга Аҕа республикатын успуордун маастара. 62 килийааннаахтарга Петр Еремеевич Алексеев чемпионатын кыһыл көмүс медалин кавалера Юрий Никифоров. 2000 сылла чемпионакка 37 киһиттэн республика чемпиона. Барон Сэбэдэл үһүс төгүлүн Хаха албанаатта хапсаҕадьыта Олег Федотовка Манчаары икки төгүллээх чемпионыгар туттарыллары. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла тоҕус томтордоох Чурапчыттан Манчаары үрүҥ көмүс призера Сергей Санников. Уонна өрөспүүбүлүкэҕэ сүүрбэ кыһыллаахха ылбыт боруонса мэдээлин быйылгы кыһыл көмүс мэдээлгэ кубулутта Буруолу ыдьары успуорт маастара бэҕэһээ түһүлгэ үөрэхтээһигэ маастар буолбут Егор Находкин Верхоянскай. Чемпион Егор Находкин албан аатыгар Дьааҥы оһону өрөгөйүн ырыата ньиргийдэ. Чемпион уонна призердар кэлэҥҥит биэстэҕитэ туттубут. Анал бириистэр туттарыллыылара бары чемпионнары призердарын аҕалааһын кэнниттэн буолуоҕа. 65 килоға Петр Еремеевич Алексеев күннән тустубут яһыныгар саамай элбэх төрдөн ки тустубутуга чемпион үрдүгө атынылла Хонтар бөҕөһө, спорт маастара, республика көтөҕөллөөх боруонса призера Кирилл Павлов. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Кэбээйи Букутутуттан Сергей Николаев, республика лидерин призера, Быыбар быкылара бирииһин чемпиона. Бочуоттаах үһүс миэстэни ылла бэйэтин спортивнай олоҕор аан бастаан республика боруосата кэтэ чиэскэ тигистэ Хапсаҕай Федерациятын кубогын үс төгүллээх хаһаайына Ньургун Терентьев. Наҕараада тутарарга сыанаҕа ыҥырыллар Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев. Анатолий Васильевич Григорьев бу сүүрбэт чемпионат ыытылларыгар саамай сүүрдүк-көппүт, тэрийсибит, үтүөлээх киһибит улуус дьаһалтатын аҕа баһылыга. Боруонса призер Ньургун Терентьев. Иккис миэстэлээх Сергей Николаев. Уонна чемпион кыһыл көмүс медалэ икки төгүллээх боруонса призеры быйылгы чемпион Хонтаар уола Кирилл Павловка. Һэттон бэс килэҕэ 36 бөҕөс тустубутугар чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла, хахайыгар хапсаҕай уйатын аатырар Үөһэ Бүлүүттэн Россия спортун маастара Тимур Николаев Чебоксары куоракка аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона. Бочуоттаах иккис миэстэни ылан Хахайрын аҕыс төгүллээх призера буолла. Саха Республикатын спордун маастара Үөһэ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев. Уонна аан бастаан республика улахан дьонугар миэстэлэстэ көҥүл тустууга Россия спордун маастара Ньургустан Бросев Бүлүү улууһа. Наҕараада тутарарга сыанаҕа ыҥырыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаҕай Федерациятын президенэ Николай Иннокентьевич Румянцев. Николай Николай Иннокентьевич Румянцев Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха сирэ туруктаах буоларын туһугар нэһилиэнньэни массыынаннан уонна тыраахтырынан хааччыйар Куолми улахан тэрилтэн төрүттээн күн бүгүнэ диэри үлэлии-хамсыы сылдьар ытыктабыллаах киһибит. Барон Сапельор Ньургустан Бросев Бүлүү улуһа. Иккис миэстэлээх Рустам Прокопьев Саха Республикатын аҕыс төгүллээх призера, кубок бэс төгүллээх хаһаайына. Уонна бэйэтин спортивнай олоҕор аан бастаан Хакайрын улахан дьонун чемпионун үрдүк аатын ылла Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү улууһа. Үс бүлүбүт кытылын буламмыт, Үрэҕин алаһын көллэрин батыһа, Хороҕо. Сайдыытын түстэһэр аналлаах. Үөһээ Бүлүү өрөгөйүн ырыата ньиргийдэ. 85 килэлээх ыйааһыннаахтарга 37 бөҕөс тустубутугар хапсаҕайга хакырын икки төгүллээх чемпионун үрдүк аатын ылла. Көҕүл тустууга Саха сирин сэттэ төгүллээх чемпиона Көстөкүүн Былаасап Манчаары Баһылай баҕанатынан көтүппүт Мэҥэ улуһа. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла, 21 ыллааҕы боруонса мэдээлин кыһыл көмүскэ кубулутан успуорт маастара Айаан Бөтүрүөп өрөспүүбүлүкэ 25 сиригэр диэри эдэрдэрин чемпиона. Уонна үһүс миэстэни ылла тоҕус томтордоох Чурапчыттан Россия спордун маастара Алексей Захаров. Наҕараада тутарарга сыанаҕа ыҥырыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаҕай Федерациятын вице бастакы вице-президенэ Прокопий Дмитриевич Рахлеев. Прокопий Дмитриевич Рахлеев Ил Түмэн Государственнай мунньах депутата, Россия үтүөлээх шахтера, Саха Республикатын үтүөлээх горняга, шахтерскай албан аат мебелия толору кавалера, Таатта улууһун бочуоттаах гражданина. Чем барон Саприжор Россия спортын маастара Чакыртаас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Алексей Захаров Чурапчы. Иккис миэстэлээх Үрдэ бир ыллаах барон Саприжор Аян Бөтүрүөп Ньурба. Уонна Хакырыны көтөҕөллөөх чемпиона буолла. Манчаары чемпиона. Республика голсустуга сэттэ чемпиона Көстөкүн Власов. Уонна кини үрдүк аатыгары Мэхаҕала сулуһун өрөгөйүн ырыата ньиргийэ. Николай Николаев бэлэмнэнэр. Константин Васильев Власов үрдүк аатыгар Мэхаала сырыатын өрөгөйүн ырыата ньиргийдэ. 95 килэҕэ 25 киһи тустубутугар үһүс төгүлүн ыйааһыныгар республика чемпионун үрдүк аатын ылла. Хахайрын 18 сыллаах Аар Дархана Манчаары спартакиадатын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Николай Николаев Олоҥхо республикатааҕы 16 сыһыаҕын Аар Дархана Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Николай Танскай бирииһин быйылгы боруонса призера Дьулустаан Калачев Чурапчылууһа. Үһүс миэстэни ылла көҥүл тустууга Россия спордун маастара Айсен Копырин Уус Алдан улууһун бөҕөһө. Наҕараада тутарарга сыанаҕа ыҥырыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаҕай Федерациятын вице-президенэ Вячеслав Анатольевич Нестеров. Вячеслав Анатольевич Нестеров Хаҥалас улууһунааҕы Нөбүгү килиэп собуота улахан тэрилтэ генеральнай директора, Саха Республикатын бочуоттаах мецената, Хаҥаласка Саха сиригэр культурнай, спортивнай тэрээһиннэри барыларын көмөлөһөр, спонсордыыр үтүөкэннээх киһибит. Чемпион кыһыл көмүс мэдээлэ. үһүс төгүлүн ыйааһыныгар бастаабыт республика аат дархана Николай Николаевка Бүлүү улуһа. Ыараханы ааннаах толуолаттары 95 килен арык түргэ үрбэ үс бола тустубуттарыгар 17 аллааҕы Манчаары юбилейдаах сүүрбэс патриады чемпиона Гаврил Михайлов Сунтаар улууһа пьедестал үрдүк үктэлигэр ыллар. Өрөспүүбүлүкэ сүүрбэк кыһыллаах боруонса призера. Бочуоттаах иккис миэстэни бэйэтин спортивнай олоҕор аан бастаан ылла Ньурба Ньургуна Ыстапаан Табанов. Үс миэстэ таҕыста Манчаары сүүрбэ биирис патриотын Аар Дархана, республика лидерин Аар Дархана Даниил Ойбонов. Наҕараада тутарарга сыанаҕа ыҥырыллар Петр Алексеев сырдык аатыгар 27 төгүлүн ыытыллыбыт хапсаҕайга биирдиилээн уонна хамаанданнан бастыыр иһин Саха сирин чөмпүйэнээтин главнай судьуйата Андрей Вячеславович Яковлев. Андрей Вячеславович Яковлев Сэбиэскэй Союз спордун маастара, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, аан дойду кубаан хаһаайына, Саха сирин үс төгүллээх Аар Дархана, Манчаары Баһылай 16 патриаратын Аар Дархана Дьокуускайга ыытыллыбыт Сибиир уонна Дальнай Восток норуоттарын бастакы фестивалын абсолюта чемпиона Андрей Вячеславович Яковлев. Барон Саприжер Данил Иванов, иккис миэстэлээх Ньурба Ньургуна Ыстапаан Табанов уонна чемпион кыһыл көмүс мэдээлэ Гаврил Пантелеймонович Михайловка Сунтаар улууһа. Дьэбилигини түһүлгэ анал бириистэрин туттарары саҕалыбыт. Анал бириис туттарыллар 65 киилэҕэ бастакы миэстэҕэ тахсыбыт чемпионнээбит Кирилл Павловка. Анал бирииһи туттарар Алексей Алексеевич Панфилов, Петр Алексеевич Тастыҥ быраата. Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр 65 килоҕа кини күннээн тустабыт ыйааһыныгар түөртэн киһиттэн бастаабыт Кирилл Павловка, онтон бөҕөһүгэр Алексей Панфилович Алексеев дьиэ кэргэн анал бирииһин туттарда. Павлов Кириллга эмиэ 65 киилэҕэ чемпионнээбит спортсмеҥҥа Сунтаар улууһун Кириэстээх нэһилиэгин тустууну таптааччылар ааттарыттан биир дойдулаахтарыгар Кирилл Павловка туттарар Владимир Владимирович Торап тустуу бэтэрээнэ. Кириэстээх нэһилиэгини тустууну таптааччылар ааттарыттан анал бириис Кирилл Павловка. Чуукаар нэһилиэгин баһылыгын Артур Юрьевич Федоров анал бирииһэ биэһэн тыһыынча солкуобай харчыга сертификат туттарыллар 85 киилэҕэ иккис миэстэҕэ тахсыбыт Аян Петровка. Наҕарааданы туттарар Чуукаар спортзалын директора Изабелла Константиновна Ген Иннокентьева. Петр Еремеевич Алексеев Чуукаар сиригэр төрөөбүтэ, Чуукаарга көмүс уҥуоҕа көтөҕүллэ сылдьар. Энньэгэлэн Ньурбалаттан бастыҥ көрдөрүүлээх Айаан Петровка Чуукаар нэһилиэгин анал бирииһэ биэс тыһыынча куобайы мэктиэлиир сертификат туттарылынна. Сунтаар улууһун нэһилиэгин баһылыктарын ааттарыттан Кириэстээх нэһилиэгин баһылыгар чемпионат кыттыылааҕар Александр Николаевич Григорьевка анал бэлэх туттарар Аллыҥа нэһилиэгин баһылыга Николай Васильевич Спиридонов. Александр Григорьев, Саха Республикатын спордун маастара, Чурапчыга ыытыллыбыт республика чемпионатын абсолютнайга иккис миэстэлээҕэ, Бүлүүгэ Баһылай Гаврильевич Румянцев бирииһин абсолютнай чемпиона. Бастакы ситиһиитинэн быраатыгар Сергей Николаевичка анал бирииһин туттарар Баҕатан Саргын Арыылаах уола. 25 тыһыынчаҕа харчыга сертификат. Сергей Николаев 65 килэҕэ бочуоттаах иккис миэстэни ылбыт биир дойдулааҕар 105 тыһыынча куобайы уран тарбахтаах уус мелодист ытыктабыллаах киһибит Баҕатаан Саргыны арыылаах уола туттарда. Пьедестал үүсүктэлигэр аҕырыллар Кирилл Павлов. Кирилл Павлов Хонтааттаттан чемпион үрдүк аатын бөҕүс Кирилл Павловка Хонтаар тустуга ветераннарын ааттарыттан хаччыннан бирииһи туттарар Саха Республикатын спордун маастара Анатолий Тараяров. Кирилл Павлов пьедесталга. Пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар биэнсиэттэ килэҕэ чемпионнаабыт 35 киһиттэн бастаабыт бэҕэһээ спорт маастара буолбут Егор Находкин. Верхоянскай улууһа Егор Находкиҥҥа Верхоянскай улууһун булчуттарыгар уонна балыксыттарыгар аналлаах Сонор улахан тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ, Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Василий Попов тус бэйэтин аатыттан хаччыннан бирииһи туттарар. Өссө ким хаалла? Агырыллары аҕыһуон килэҕэ бастаабыт Сунтаар бөҕөһө Гаврил Пантелеймонович Михайлов. Гаврил Пантелеймонович Михайловка Саха Республикатын спордун маастара Анатолий Тараяров эмиэ бэйэтин ветераннар ааттарыттан анал бирииһин туттарар. Дьэ билигин тустууктар кыайаллара хотоллоругар өрүү көмөлөспүт көхтөөх бастыҥ ыалдьааччы диэн анал бирииһи туттарар Сунтаар улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччы ытыктабыллаах Владимир Федорович Анисимов пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар икки күн устата үөгүлээбит хаһыытаабыт ытыктабыллаах ыалдьааччы Егор Юрьевич Чалбанов. Ханан баарый? Киһибит параҕа Э баар эбит. Егор Юрьевич Чалбанов икки күн устата үөгүлээбит хаһыытаабыт ытыктабыллаах ыалдьыккым уон киһилэ арыы туттарылларым. Владимир Федорович Анисимов сааскы киһи салбаммытынан эйнэ кыланча уон киилэ арыыны ыһыахха диэри сиэҕэ. Чемпионат үрдүк таһымҥа ыытылларыгар күүс-көмө буолбут волонтердарга Баһылай Манчаары аатын аатынан Модун төрүт спорду сайыннарар киин аатыттан махтал сурук туттарыллар Уюсхан Сергеевич Егоровка. Бирииһи туттарары Хонтаар улууһун дьаһалтатын успуорка управлениета Россия уонна Саха Республикатын успуордун маастара Чурапчытаҕа Манчаары спортсмен чемпиона Семен Андреевич Павлов Саха Республикатын хапсаҕайга алта төгүллээх призера. Бу Манчаары Баһылай национальнай киин махтал суруга. Сунтаар улууһун спордун отделын махтал суруга туттарыллар Сахалина Николаеваҕа, Юлия Поповаҕа, Айталина Поповаҕа, Алина Николаеваҕа, Нарыйа Ивановаҕа, Юлианна Андрееваҕа, Айсена Васильеваҕа уонна Александра Ивановаҕа. Бу ааттаммыт волонтердар бука бары сыанаҕа тахсаргытыгар көрдөһөбүт. Махтал суругу туттарар спорт отделын салайааччыта Семен Андреевич Павлов. Дьэ, икки күн устата тиргиччи буолбут булаҕан түһүлгэҕэ волонтер быһыытынан сүүрбүт-көппүт, үлэлээбит, көмөлөспүт волонтердарга улуус спорка управлениетын салайааччы ытыктабыллаах Семен Андреевич Павлов анал бириистэри туттарар. Дьэ, бары чемпионна призердар өйдөбүнньүк кааскаҕа пьедестал таһыгар таххабыт. Андрей Хановар. Андрей Вячеславович, пожалуйста, кэлэрэ. Дьэ билигин ааттар ханаатын былдьаһыы буолуоҕа. Ааттар ханаатын былдьаһыы аҕыс мүнүүтэ ыытыллыаҕа. Хэттом бэс килэҕэ диэри хүүрбэ бөҕөстөн аҕыс мүнүүтэлээх кииссигэ ыҥырыллаллар. Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас, Петр Кистофонтов Чурапчы. Барбыта. Дьэ доҕоттор. Ыйа амбары чемпионнарыгар Сунтаар улууһун уран тарбахтаахтара таптайан олорбут саха быһахтара туттарылыннылар. Аны билигин, аны билигин Ачыржап, Ачыржапов Хаҥалас, Петр Кистофонтов Чурапчы. Аҕыс мүнүүтэлээх Петр киирсии. Ксенофонтов бу иннинэ Тимур Николаевы биир бииргэ ахсаанынан баһыйан, билин дьэ республика финалыгар таҕыста доҕоттор. Ачыржап Ачыржапов 2018 сыллаахха Хаандыгаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатыгар Аар Дархан аатын ыла сылдьыбыттааҕа, онтон билигин дьэ иккис төгүлүн финалга таҕыста. Каһыл манныктаны Петр Ксенофонтов Чурапчы соһуччу Ачыржап, Ачыржапов Хаҥалас, күөх муннуктан Петр Кистофонтов Чурапчы. Аҕыс мүнүүтэ киирсэбит. Аҕыс мүнүүтэлээх финал доҕоттор. Дьэрэ, дьэрэ. Аҕыс мүнүүтэлээх финал. Биһи көбүөрбүт. Көбүөрбүт. Оператордарбыт. Дьэ, финал саҕаланна. Ачыржапов Хаҥалас. Кыһыл муннук. Ачыржап, Ачыржапов Хаҥалас. Петр Ксенофонтов. Чурапчы. Күөх муннук. Чурапчы. Дьэ, ким да билбэт бу хапсыһыы хайдах түмүктэнэрин. Ханнык баҕарар финалга бөҕөстөр шанстара 50 на 50 буолар. Хаһан баҕарар, ханна баҕарар доҕоттор. Төһө баҕарар сэрэтиигэ дылы бараллар. Ол гынан сэрэтиинэн эмиэ кыайыахха сөп. Бу финал сэрэтиинэн түмүктэмэтэ буолуо диэн биһи баҕа санаалаахпыт. Бастакы баалы оттон Петр Ксенофонтов ылыах курдук быһыылаах кини арыый-арыый көхтөөх.